July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11 ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Komol o phaina bagwi. Tai chini Swarna Komol ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and GA political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sekar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and GA political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. May I request Honorable Governor, sir, to In a recent reshuffle of the Tripura State Cabinet, newly inducted Cabinet Minister Kishore Barman has been entrusted with three key portfolios: Panchayat, Higher Education and General Administration Political. The portfolio allocation was announced today by the Chief Minister's office. The alliance government of tri-party IPFT, Tipra Motha and BJP has been trying to fill the 12 cabinet ministers of Tripura. To complete the cabinet comprises another two cabinet ministers because earlier there was only 10 cabinet ministers in the state. MLA Rampada Jamatia and MLA Kishore Barman was nominated to fill these two vacant cabinet. However, MLA Kishore Barman was appointed as cabinet minister on the last 3rd July and the oath-taking ceremony was held at Raj Bhavan. But MLA Rampada Jamatia was not appointed as a cabinet minister. Sources indicates that MLA Rampada Jamatia will be appointed as cabinet minister in the next session. The portfolios of the newly appointed cabinet minister was supposed to be assigned after 1 or 2 days of the oath-taking ceremony. However, the department was held for some times because there was disagreement happening between the state and the central government over the distributions of departments, which is why it took 8 working days to assign the portfolios to Cabinet Minister Kishore Barman. Finally, on Friday, through a government notification, the newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of the State Chief Minister. The departments of the minister with immediate effect is assigned to Panchayat, Higher Education and GA Political. With the latest reshuffle, the Tripura cabinet now comprises 11 cabinet ministers and one minister of state. Despite appointing cabinet minister to Kishore Barman, Brishaketu Debbarma was not appointed as cabinet minister and still remain half minister with no portfolios or power vested in him. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. According to the incident, it was learned that Sanjit Biswas went for fishing along with his friends. Meanwhile, he got drowned in the pond. Sanjit's friend informed his family and the fire brigade was informed immediately. Sanjit Biswas was later taken out from the pond after searching and taken to Agartala GB Hospital by the fire brigade personnel. হ্যাঁ? জলে পড়া হইছে। জলে পড়ছিল। আচ্ছা, কোন জায়গাতে জলে পড়ছিল? ইয়া, বৈশ্যপাড়া। মানে, দেখি কোনো পুকুর আছিল? হ্যাঁ? পুকুর আছিল নাকি? পুকুর আছিল। কি কারণে গেছিল পুকুরে? কি কারণে গেছিল? তো বুঝছি, বন্ধু বান্ধবের লগে ঘুরতে গেছে। কতজন, কতজন গেছে? তিন চারজন। এরপরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? খবর ফায়ার সার্ভিস গেছে, তারপরে পাশে হের লগে স্কুলে যাইতো। হ্যাঁ, স্কুলে যাইতো পরে হ্যাঁ খবর দিছে। দৌড়ে আইছে। দৌড়ে আইছে, এরা কইছে, "তোমার ছেলে জলের নিচে।" তো কতক্ষণ পরে আপনারা পাইছেন, মানে, ছেলের দেহ? মনে করেন 2টার সময় পড়ছে, তারপর যাইতে যাইতে 3টা বাজে জায়গা, 3টা 10। যে সময় পাওয়া গেছে ছেলেরে, তখন কি জীবিত আছিল? এটা কইতে ফায়ার সার্ভিস আছে, ফায়ার যেটা দম পাওয়া হয়েছে। ছেলের নাম কি? সঞ্জিত বিশ্বাস। বয়স কত? 13-14। কোন স্কুলে পড়াশোনা করতো? সুকুমার স্কুল। আপনার নাম কি? আমার নাম নারায়ণ বিশ্বাস। ওই তো জলে পড়ে। জলে পড়ে বলতে মানে কিভাবে হইছে বা কোন জায়গাতে গেছিল? চিনাই না থেকে জলে পড়ছে, এখন তো কিভাবে পড়ছে এটা তো আর আমরা দেখছি না। পোলাপানে বলছে জলে পড়ে গেছে গা। এটা কি কোনো পুকুরে আসলো না? পুকুরে। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? চিনাই নি। কার সঙ্গে গেছিল পুকুরে? এই তো পোলাপানের নাম বলতে পারতাম না। আচ্ছা, কতজন গেছিল? এমন ছিল নাই। হ্যাঁ। কতজন? ওই তো তারা তিনজন মনে আছে। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? তো এক বাচ্চারা খবর কইছে, তারপরে বাপ গেছে, ভাই গেছে। তা আপনারা গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমরা তো বিচারে পাইতাছি না। ওটা সময় সে বিচারে। কতক্ষণ পরে পাইছেন আপনারা? তো মনে হয় আধা ঘন্টা বিচারার ভিতরে পাওয়া গেছে। তো অনেকে জীবিত আছিল? না। নাম কি ছেলেটার? সঞ্জিত। বয়স কত? 14 বছর। হ্যাঁ? 14 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? চিনাইনি। বাবার নাম কি? নারায়ণ বিশ্বাস। The doctor on duty declared the person dead after examining the body and later handed over to the family after postmortem. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. Speaking at the press meet, Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, said that the Power Ministry had recently said that any customer can install an old meter and a smart meter side by side if they want. He raised the question of why the old meter is being changed if both meters are correct. He also said that TSCL was a profit-making company. That organization has been converted into a non-profit organization. Currently, there is an attempt to privatize electricity by installing smart meters. It is being said that installing smart meters will not cost anything. In reality, the entire cost of installing smart meters will be collected from the customers in cash. আমরা ত্রিপুরা electricity consumer অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে রাজ্যে TSECL এর পক্ষ থেকে জোর করে, ভুল বুঝিয়ে, ভয় দেখিয়ে মালিকের অনুপস্থিতিতে স্মার্ট মিটার লাগিয়ে দিচ্ছে। এই smart meter smartly গ্রাহকদের টাকা লুট করার একটা যন্ত্র। গত 8 তারিখে বিদ্যুৎ মন্ত্রী বলেছেন যে স্মার্ট মিটার এবং পুরনো ডিজিটাল মিটার পাশাপাশি বসাতে পারবে যদি কোনো গ্রাহক চায়। তাহলে দুটোই যদি সঠিক থাকে, ওইটাও যদি সঠিক থাকে, তাহলে স্মার্ট মিটারটা কেন? স্মার্ট মিটারটা হচ্ছে কর্পোরেট হাউসকে, আদানি, টাটা, টরেন্ট, এইরকম যে কর্পোরেট হাউসগুলি আছে, তাদের লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা সারা দেশের এই বিদ্যুৎ গ্রাহকদের এই মিটার বাবদ তারা লাভ করবে। সেই লাভের জন্য এটা খুলে দিয়েছে। পাশাপাশি আমাদের টিএসইসিএল লাভজনক একটা সংস্থা, সেই সংস্থাকে ধীরে ধীরে ক্ষতির দিকে নিয়ে গিয়ে একটা অলাভজনক সংস্থায় পরিণত করেছে। করে এখন সেটাকে যাতে 1-2 বছরের মধ্যে এই স্মার্ট মিটার লাগিয়ে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেবে, এই পরিকল্পনার জন্য আজকে ত্রিপুরার 10.5 লক্ষ, প্রায় মানে 10,26,000 গ্রাহকদের জন্য যে মিটার, সেই মিটারের এক একটার দাম 8 থেকে 10 হাজার টাকা। গড়ে 10 হাজার টাকা ধরলে পরে হাজার কোটি টাকা লাগবে। সেই টাকাটা এখন গ্রাহকদের দিতে হচ্ছে না, কিন্তু এই টাকাটা বকলমে আমাদের কাছ থেকেই সমস্ত টাকা আদায় করবে। ফলে আমরা তার বিরোধিতা করছি। পাশাপাশি এই যে পাওয়ার পারচেজ অ্যাডজাস্টমেন্টের নামে প্রায় 11% বিদ্যুতের দাম বাড়িয়েছে, তার পাশাপাশি এই মাসের বিদ্যুতের মধ্যে ফুয়েল চার্জ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ধরনের চার্জ ঢুকিয়ে, সান্ড্রি charge, duty charge, এর নামে আরও বাড়তি টাকা আদায় করছে। ফলে গ্রাহকদের কাছে একটা যেন টাকা লুট করার একটা সুযোগ পেয়েছে। আমরা তার বিরোধিতা করছি। আবেদন করছি, সমস্ত গ্রাহকরা আপনারা এলাকায় এলাকায় ঐক্যবদ্ধ হয়ে আপনারা আন্দোলন গড়ে তুলুন। আমাদের কাছে যারা বিদ্যুতের স্মার্ট মিটার লাগাতে চান না, আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম আছে, আপনারা নিয়ে নেবেন, সংগ্রহ করবেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে। আর যাদের লাগিয়ে ফেলেছে, তারাও যাতে এই মিটারটা খুলে নেওয়ার যে আবেদন, সেই আবেদনটাও আমাদের কাছে আছে এবং সেটাতে আইনের ধারা অনুসারেই আমরা এটা করেছি। আইন অনুসারে ইচ্ছার বিরুদ্ধে টিএসইসিএল কোনো মতেই স্মার্ট মিটার লাগাতে পারবে না এবং পারে না। এটা একটা স্কিমের মাধ্যমে কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছে, সেটা আইন নয়। Therefore, he called upon the consumers to take up agitation in their areas against the smart meter. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. In a tragic incident on Friday, a bike and a tipper vehicle collided. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segar Court, Dargabari area. The injured biker was later rescued by the fire brigade personnel and later taken to Hapania Hospital immediately after the accident. দেখলাম কি আমাদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সবাই তারপর ওইটাকে গাড়ি দিয়ে তারপর আপার হসপিটালে পাঠিয়েছি। তো ফায়ার সার্ভিস ছিল, ফায়ার সার্ভিস একটু মানে রাস্তাতে লেট ছিল। তারপর রুগী এখানে একটু হালকা, এত বেশি ইনজুর্ড হয়নি, আবার একটু ইনজুর্ড হয়েছে। তো আমরা ফ্যামিলি ওকে হসপিটালে পাঠিয়েছি আর কি। এই জায়গাটা কি? জায়গা দাওয়ারি। There was a sensation created in the area on this day due to the collision place tragically. Reporter Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Sopon Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. In the past few days, many people across the state start procession different places on the same issue of smart meters. Allegations and complaints were made of the issue of smart meters. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. The common people allege that it is taking additional charges which is beyond the daily usage of the common people. As such situation created in the state, on this day, the officials of the Department of Tripura State Electrical Corporation Limited called a press conference regarding the burning issue of smart meters. Conference was organized to teach on the functioning of smart meters. The department officer gave detailed information regarding the press conference. আজকে মেইন যে বিষয়টা, ওটা স্মার্ট মিটার নিয়ে। তো সেই জন্য আমরা এটা একটা প্রেজেন্টেশনে রেখেছি, সো that আমরা যা বলবো এটা এভিডেন্স বেসড হবে, সাথে সাথে আমরা এভিডেন্সও দেখাবো। তো সেই বিষয়টাতে যাওয়ার আগে একটা ভালো নিউজ আপনাদের শেয়ার করতে চাই। সেটা হচ্ছে, আমরা আগে বলেছিলাম ত্রিপুরাতে একটা পাম্প স্টোরেজের অপরচুনিটি আছে 800 মেগাওয়াট। তো আমরা এনএইচপিসি কে দিয়েছিলাম, এনএইচপিসি পিএফআর বানিয়ে জমা করছে এটা। আর আমরা আপনাকে দেখাবো, এটা CEA, central electricity authority accepted. এখন ইন্ডিয়া পাওয়ার আমরা ডিপিআর এর অর্ডার প্লেস করব। কেবলিং এখনো কিছু হয়, তো আমি অনেক আগে ছোট থেকে শুনে আসছি পাওয়ার হাউসের ওই জায়গায় কেবল হচ্ছে এবং স্মার্ট স্যার, এটা করতে সময় লাগে। আগে টেন্ডার হয়েছে, টেন্ডার নিয়ে এটার ইভলিউশন, তারপরে বোর্ড অ্যাপ্রুভাল হবে, তারপরে তো অর্ডার প্লেস করতে পারবো। এই মাসে করে দেবো আমরা। কোনটা এটা? আগরতলা smart grid, Agartala smart grid. Smart. What will be the facility with that? ওই তো ইন্টারাপশন কম হবে, ইন্টারাপশন কম হবে। আর এই রাস্তায় যে পোল তো এগুলো থাকবে না, পুরো underground separate control room হবে এখানে স্ক্যাডা দিয়ে। The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and the officials were present at the press conference. Meeting presentation. Next page. এখন হয় কি, এরিয়াতে আপনারা জানেন যে কোনো Reported by Amit, Agartala, Chini Khorang. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. CSC Divas is a vibrant and inspiring annual celebration that honors the extraordinary achievements and unwavering dedication of village-level entrepreneurs who power the Common Service Center, CSCs, across India. These grassroots digital pioneers are the backbone of India's digital transformation, bringing essential services to the doorsteps of rural citizens. In the state of Tripura, this vision has been realized with remarkable success. All 1,178 Gram Panchayats are now covered by CSCs, creating a robust digital infrastructure across state. Today's celebration was inaugurated by AMC Mayor MLA Deepak Majumdar. He then later addressed his speech at the program. প্রাণবন্ত এবং অনুপ্রেরণাদায়ক বার্ষিক অনুষ্ঠান, যার অর্থে গ্রামাঞ্চলের সঙ্গে গ্রামাঞ্চলে common service centre যেটা আমরা বলি, সেই সাফল্যকে তুলে ধরা হয়। এই ডিজিটাল পরিষেবা সেবকরা হতে ডিজিটাল রূপান্তরের মূল চালিকা শক্তি, যারা গ্রামীণ নাগরিকদের দ্বারা গুরুত্বপূর্ণ পরিষেবা পৌঁছে দিচ্ছে। আমরা জানি আমাদের এই সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা কি কি পরিষেবা আমাদের এই ভারতবর্ষের নাগরিকরা গ্রহণ করে কি, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যেও। উনি বলার চেষ্টা করেছেন এখানে যে রেকর্ড আছে যে আমাদের রাজ্যে সিএসসি মডেল সফলভাবে বাস্তবায়িত রাজ্যের 1178 গ্রাম পঞ্চায়েত উদ্যোগে সিএসসি আওতায় এসেছে, যার একটি শক্তিশালী ডিজিটাল পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে। বর্তমানে রাজ্যে প্রায় 3000-রও বেশি সক্রিয় ভিজিট আজকাল জনগণের জন্য নানা প্রয়োজনীয় পরিষেবা প্রদান করে থাকে। তা আজকে এই দিনটাকে আমার বেশ ভালো লাগছে। আমাদের সিএসসি থেকে কি কি পরিষেবা পাই, এটা সম্বন্ধে আমাদের যারা আজকে এই সভায় উপস্থিত আছেন এবং আমরা যারা আজকে মঞ্চে আছি, অনেক জানি যে সিএসসির মাধ্যমে রাজ্য ও কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন পরিষেবা প্রদান করা, ব্যাংকিং, বীমা, পেনশন সংক্রান্ত সেবা, দক্ষতা উন্নয়ন এবং শিক্ষা সংক্রান্ত পরিষেবা প্রদান, স্বাস্থ্য যেমন আয়ুষ্মান কার্ড, কৃষি সংক্রান্ত সেবা যেমন পিএম নিধি, এখানে বিভিন্ন প্রকল্প সুবিধাগুলি আমরা সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা পেয়ে থাকি। আর আজকে যেটা নতুন সংযোজন হয়েছে, আমি খুব আনন্দিত আগরতলা পৌর নিগম মেয়র হিসেবে বা আগরতলা শহরবাসী পৌর নাগরিকদের সুন্দর নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমাদের সরকার আসার পর আমরা তৈরি করার চেষ্টা করছি। তারই একটা ধাপ আজকে এগিয়ে গেছে, আমি বলবো যে এখানে দুটি বিষয়কে সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে যে পরিষেবা দেওয়া হবে, যারা পেছনে তাদের আর লাইফ সার্টিফিকেট ওই আমার অফিসে গিয়ে লাইন বা কোথাও গিয়ে কালেকশন করতে হয় না, তারা নিজেরাই ইচ্ছে করলে ঘরে বসে সেই সুবিধা গ্রহণ করতে পারবেন। আর প্রপার্টিসের ক্ষেত্রে যেমন সম্পত্তি কর যেটা আমরা প্রদান করি বিভিন্নভাবে, সেটা এখন আর অফিসে সরাসরি যেতে হবে না, এটা ইচ্ছা করে নিজেই সেন্টারের মাধ্যমে কি ঘরে বসেই সেটা প্রদান করতে পারবেন। এটা নতুন একটা দিক আমি বলবো আগরতলা শহরবাসীর জন্য আমাদের এই দপ্তর। আমি সরকারকে ধন্যবাদ জানাই যারা উদ্যোগ গ্রহণ পর্যন্ত তাদের ধন্যবাদ জানাই। আমরা স্বাধীনভাবে আমাদের যে যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষে ডিজিটাল ইন্ডিয়া আমরা যেভাবে সমস্ত ব্যবস্থা অনলাইন সিস্টেম বা আমাদের পৌর এলাকায় এবং পৌরসভা, পৌর নিগমও আমরা চেষ্টা করছি প্রতিটি ক্ষেত্রে। On this day, besides AM Mayor MLA Deepak Majumdar, Technology Department Secretary Kiran Gitte, including other prominent guests were present. Report Amit from Agartala, Chini Khorang. Now it's for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and GA political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sekar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Tribal Youth Federation has submitted a deputation to TRBT chairman proposing a four-point demands on Friday. YTF President GS Sujit Tripura and other members were present. On that day, the TYF members has submitted a deputation to the TRBT chairman, placing four major demands. The first among them was the regular conduct for the teacher eligibility test twice a year to provide more opportunities for aspiring candidates, while the second was to address the existing issues related to the STGT and PGT examination and to ensure timely conduct of these exams. The third demand was to prepare the Kokborok language question paper using the Roman script. The fourth demand was to set the ST category cutoff at 80% of the general cutoff, which is 50%. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত, ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানের যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্তপনা করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি, আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini President oro kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini twi chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam bisibrum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. Dui number dabi tongo chini STGT plus PGT, ST PGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo. Jate omo songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khaiwi kaisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A thief was caught by locals while attempting to steal during the night. The police rushed to the scene after receiving such information. A young boy named Rahul Dev was caught on the hands of the villagers while trying to steal in Tomshabari village during the night. It was learned that Rahul Dev is addicted to drug abuse. After receiving such information, the police rushed to the scene. Now let us wait and see what action the police take in this matter. সবাই দাবি যে এটা যাতে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয় এবং প্রশাসন যাতে এটার পদক্ষেপ নেয়, এটাই আমরা দাবি সবাই। বিশেষ করে এই কর্মকাণ্ডটা কেন হয়, কেন হইতাছে এই কারণটা? নেশার লেগে হইতাছে। কি নেশা? নেশা তো বিভিন্ন নেশা করতেছে তারা, নেশা করে এসে তারা মানুষের বাড়ি ঘরে ঢুকে চুরি করতেছে। কতদিন যাবত? আজকে 2-3 বছর যাবত হের লেগে কিচ্ছু রাখা যাইতেছে না। আরো আগে থেকে, মানে, এই কয়দিন আরো বেশি বাড়ছে, এই কয়দিন আরো বেশি বাড়ছে। তারা যা পাইতেছে, জুতা, বিছা, হইতে যা পাইতেছে, সব নিতেছে। তো আপনার এলাকাবাসী কি দাবি রয়েছে? আমরা চাইতেছি এলাকাবাসী যে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয়োক এবং সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়, তারা নেশা বন্ধ করুক। অসুস্থ আছে, আমার মা ডাক্তার কাছে গেছে, কে সোমবারে না মঙ্গলবারে ঘরে ঢুকে খাইয়া সব কিছু চুরি চলে গেছে, থাইকা, আইকা, মুইতা, পরে সব করে গেছে। তে বাদ দিছে না কিচ্ছু, চলে গেছে। কালকে 11টার সময় আমার স্কুল ব্যাগ, ছাতি সব লয়ে গেছে। আমার কিচ্ছু রাখছে না, stand fan, stand fan, কারেন্টের চুলা, গ্যাসের চুলা, কিচ্ছু সব লয়ে গেছে। আজকে পর্যন্ত কিছু করা আজকে কি হইছে? আজকে কি হইছে? আজকে মনে করছে আমরা বাইতে আইছি না। আজকে কি হইছে? এরপর দৌড়ান দৌড়ানে। দৌড়ান দৌড়ানে। কেউ যদি চুরি না করে, তাহলে ভাগে সব সময় আমরা বাড়ির নারিকেল, সুপারি, সারা বছর বাবুরে আমরা পুলিশে কালকে আমরা রাত্রেবেলা 6টার সময় আইছি, গিয়া 7টার সময় পুলিশে কমপ্লেইন করছি। আজকে 7টা অবধি 24 ঘন্টা হইছে, একটা পুলিশ আইছে না। আর পুলিশে ফোন করছি পরে, একটা পুলিশে কিছু কইছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Kishore Utkarsh Mancha was organized at Udaipur Rajarshi Kalakshetra on Friday. At the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majumdar and other members were present. Already come to the lamp to inaugurate today's program. On that day, speaking at the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy shared many points to the students and the youths. At the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majumdar, MLA Ranjit Das, Chairman of Udaipur Municipal Council Sital Chandra Majumdar, President of Gumoti Jila Parishad Deval Debroy, and other members were present. কিশোরী উৎকর্ষ এই মঞ্চ আমরা বিগত বেশ কয়েক বছর যাবত প্রত্যেক বছরই সেটা সরকারের পক্ষ থেকে, এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আমরা এটা করে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা সেই সমস্ত ছাত্রীদেরকে, যারা বিভিন্ন ভাবে তাদের পারদর্শিতা, যাদের মধ্যে যে গুণাগুণ আছে, সেগুলোকে চিহ্নিত করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ করে এটা স্টেট ওয়াইজে আমরা যাচ্ছি। স্বাভাবিকভাবেই একটা প্রশ্ন তো জাগে যে দেশ তো স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। তো ওই সময় যদি এত ডিটেল বলবো না, আমি সংক্ষিপ্ত বলি, সেখানে ভালো করে সুন্দর মতো ব্যাখ্যা করেছেন তিথি দেববর্মন মহাশয়, আমাদের বিধায়ক রঞ্জিত বাবু। তো একটা জিনিস পরিষ্কার যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সনে। একটা সময় আমাদের এই দেশ, বিশেষ করে ভারতবর্ষে মহিলাদের পর্দার আড়ালে থাকা, এই ছিল তাদের প্রচলিত নিয়ম। এবং তার থেকে বেরিয়ে আসার জন্য বা তাদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় তাদের সমাজের সঙ্গে সবকিছু এগিয়ে আসার জন্য আমাদের বহু মনীষীরা, বিবেকানন্দ, স্বামী বিবেকানন্দ থেকে শুরু করে অনেকে অনেক সময় এটা বলেছেন, অনেক এর ভিতরে অনেক ব্যাখ্যা আছে। Report by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. The traffic police recovered the stolen laptop and handed over to the rightful owner, which had been stolen in the Siddhi Ashram premises. The owner expressed gratitude for their prompt and honest action. Sujit, কার্ডটা আছে না? কার কাছে দিলেন এই ল্যাপটপ? Regarding the incident, information came that a person named Sukanta Saha accidentally left his laptop bag behind while boarding into a vehicle. After the incident, he complained to the traffic unit. Immediately after the complaint, the traffic unit started searching and found the bag and later handed over the laptop back to its rightful owner. বলতে পারেন আপনি। আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আগরতলা ট্রাফিক ডিপার্টমেন্টকে যে আমি যে আমার পুরো সম্পূর্ণ হারিয়ে যাওয়া জিনিসটাকে উনাকে ফিরিয়ে দিয়েছেন। আমি প্রথমত আমার যখন হারিয়েছি, আমি গাড়ির নাম্বারও জানি না, কিছুই জানি না, বাট আমি সঙ্গে সঙ্গে ট্রাফিক ইউনিটে এসেছি, এসে আমি ওনাকে কমপ্লেন করেছি, স্যারকে আমার প্রবলেমটা বলেছি এবং ট্রাফিক অফিসার সবাই আমাকে যথেষ্ট পরিমাণে হেল্প করেছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমার সামনেই ওরা সমস্ত ওনাদের ট্রাফিক কন্ট্রোল বা ইউনিট আছে, ও সবাইকে ইনফর্ম করেছে, আমার ফটো টোটো নিয়েছে, নিয়ে সবখানে পাঠানো হয়েছে, যেটা আমার সামনেই হয়েছে, ইমিডিয়েটলি খোঁজ করার জন্য। এবং উইথ 30 মিনিটসের মধ্যে আমি আমার হারানো যে ব্যাগ জিনিসটা আছে, ওটা পেয়ে গেছি এবং কাস্টমারের যে, মানে, যার গাড়িতে ছিল, ওটাও আমি, ওনার নাম্বারও আমি সম্পূর্ণ পেয়ে গেছি ওনার। এবং এখন আমি সম্পূর্ণ এই জিনিসটা হ্যান্ড ওভার করছি। আমি অনেকটাই খুশি হয়েছি যে ট্রাফিক এত ভালো কাজ করেছে ওনারা। আমি আমার এসপি ট্রাফিকের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে সকল মিডিয়া ভাই এবং বন্ধুদেরকে স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে সকালে আনুমানিক 10:30টার সময় আমি যখন অফিসে আছি, বসে আছি, তখন একজন অপরিচিত ব্যক্তি, ওনার নাম সুকান্ত সাহা, ওনার বাড়ি উদয়পুর। উনি উদয়পুর থেকে হেঁটে তেপানিয়া থেকে একটি ইকো গাড়িতে চড়ে উনি সিদ্ধাশ্রম আসেন। ইকো গাড়িটার number TR 03 S 427। উনি বাজাজ কোম্পানির মধ্যে ফাইন্যান্সের কাজ করেন। উনি সিদ্ধাশ্রম এসে নেমে হয়তো 5, 7, 10 মিনিট হয়ে গেল, গাড়িটা চলে আসছে। তো হঠাৎ ওনার মনে হয়েছে যে ওনার ব্যাগটা গাড়িতে রয়ে গেছে। তখন উনি গাড়িটার নাম্বারও জানেন না, শুধু বলতে পারছে ইকো গাড়ি। উনি থানায়ও যাননি, উনি ডাইরেক্ট আমার ট্রাফিক অফিসে প্রায় 10:45টার সময় চলে আসছে। এসে তাই কাহিনীটা বললাম ওনাকে, বললো, "আমি কী করে বের করব?" তখন আমি একটা চিন্তা করলাম যে ওনার একটা স্ন্যাপ নিলাম, স্ন্যাপ নিয়ে আমাদের জিবিতে যে আইটি ভবন আছে ওখানে পাঠালাম। ওকে বললাম যে 9:30টা থেকে 9:45টার মধ্যে এই ব্যক্তিটা কোন ইকো গাড়ি থেকে নেমেছে মার্ক করা যায়, ট্রেস করা যায় কিনা। যথারীতি আমরা একটু পরে গাড়িটা ট্রেস করতে পেরেছি। পারার সঙ্গে সঙ্গে ওই গাড়িটাকে আমরা সার্চ করে ওই গাড়িটার সঙ্গে যে টেলিফোন নাম্বারটা লিঙ্ক আছে, ওই নাম্বারে আমরা রিং করলাম। রিং করে উনি রিসিভ করেছেন, বলেছেন উনি যে গরুবাজারে আছেন, কোথায় আছেন, আপেল বাজারে আছেন, উনি দাঁড়ান। এই ঘটনার পরে উনি রাজি হয়েছে যে আমার কাছে ব্যাগ রয়ে গেছে। তখন আমার স্টাফ ওখানে যে যারা ওখানে ডিউটি ছিল, তাদেরকে ওখানে পাঠিয়ে ছোট্ট একটা ভিডিও করে ওনার কাছ থেকে আমরা ল্যাপটপটা রেখেছি। তারপর এখন আপনাকে ডাকলাম, ওই যে অরিজিনাল যে মালিক, উনিও আসছেন, ওনাকে ফোন করেছি, আপনারটা পাওয়া গিয়েছে, আপনি আসুন অফিসে, উনিও আসছেন। এখন আপনাদের সামনে ওনার যে হারানো বা মিসিং যে ল্যাপটপটা ওনার ফিরিয়ে দেবো। ফিরিয়ে দিতে পেরে আমার একটা খুশি হলো যে আমাদের যে সার্ভেলেন্স যে সিস্টেমটা আগরতলা ম্যাক্সিমাম জায়গাতে আমাদের কাভারেজ আছে। Report by Amin from Agartala, Chini Khorang. A tribute ceremony was held at Tripura Pradesh Congress Bhavan in remembrance of late Papai Saha on Friday. Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha and youth leader Nil Kamal Saha were present. Speaking to the media, State Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha said that there is no proper investigation held behind the death mystery of Papai Saha, who was killed in the capital city of Agartala, which is why Pradesh Congress demanded the investigation to this case should be opened again. দুঃখ, বেদনা এবং মর্মাহত হওয়ার এই কর্মসূচি 2011 সালের 11ই জুলাই প্রদেশ কংগ্রেসের ডাকা এক মৌন মিছিলে পুলিশের সাথে যে সংঘর্ষ, কংগ্রেস দলের নিরীহ নেতা কর্মীদের উপর পুলিশের গুলিচালনা, এই ঘটনায় কংগ্রেস সমর্থক আগরতলা শহরের ব্যবসায়ী পরিবারের ছেলে পাপাই সাহার এই মৃত্যুবরণ করে। এই ঘটনায় 14 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। পুলিশের বর্বরোচিত গুলিতে মৃত্যুবরণ করে এই পরিবার বিচারের আশায় পাপাই সাহার মৃত্যুর জন্য যারা দায়ী, তাদের শাস্তির দিকে চেয়ে দীর্ঘ সময় অতিবাহিত করার পর ক্ষোভের সঙ্গে আমরা তাদের পরিবারের যে প্রত্যাশা, এই প্রত্যাশা পূরণে ব্যর্থতা, এটা দুইটি সরকার, এক সময় বামফ্রন্টের সরকার ছিল, পরবর্তী সময়ে বিজেপি সরকার, একটা দীর্ঘ সময় এই রাজ্যে বিজেপি সরকার, যারা এক সময় এই পাপাই সাহার মৃত্যু দিবস পালন করে প্রতিশ্রুতি রেখেছিলেন। Reported by Amin from Agartala, Chini Khorang. Kishori Utkarsh Manch was commenced at Unakoti Kalakshetra for 2 days in the presence of Minister Tinku Roy, Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Mojumdar, Unakoti District SP Sudambika R and other officials were present. Students from many institutions participated and attended on this day at the Kishori Utkarsh Manch organized at Unakoti Kalakshetra, which is organized for 2 days. The present guests were Minister Tinku Roy, Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Majumdar, Unakoti District Superintendent of Police Sudambika R, Vidyasagar Debbarma, Unakoti District Council President Amalendu Das, Unakoti District Education Department Director Prashant Kilikdar, Kailashahar Municipal Council Chairperson Chapla Rani Debroy and others were present. আমাদের শিক্ষক যারা রয়েছে, আমরা সকলেই জানি আমাদের রাজ্য সরকার অনেকগুলো শিক্ষাক্ষেত্রে পরিবর্তন এনেছে, যেখানে জাতীয় শিক্ষানীতি পরিবর্তন হয়েছে, যেখানে 2020 সালে NEP, national education policy, সেটাকে লাগু করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যে যে সরকারি স্কুল রয়েছে এবং বেসরকারি স্কুলগুলো রয়েছে, সেখানে নতুন শিক্ষানীতি লাগু করা হয়েছে এবং এই নতুন শিক্ষানীতি আমাদেরকে নতুন করে আমাদের ভাবনা শিখিয়েছে। আমি একজন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী হিসেবে বলতে পারি, আমাদের রাজ্যের যখনই আমরা দেখতাম আমাদের চাকরি বা বিভিন্ন সরকারি যখন সুযোগ আসতো, সেখানে যেমন গ্রুপ ডিতে চাকরি হয়েছে, সেখানে আমরা দেখেছি যে গ্রুপ ডিতে যে 2500 চাকরি হয়েছে, সেখানে প্রায় 500 থেকে 600 এরকম ছেলেমেয়েরা চাকরি পেয়েছেন যারা মাস্টার ডিগ্রি করেছেন। তো একটা পিয়নের চাকরির জন্য একজন master degree holder ছেলে সেখানে ইন্টারভিউ দিয়েছে বা সেই জবটা পেয়েছে। এটা কোনো সম্মানজনক বা সেটাকে আত্মনির্ভরতা আমরা বলতে পারি না। তো আমরা চাই সেখান থেকে বেরিয়ে আসা। অর্থাৎ তার জন্য নতুন এডুকেশন পলিসি বলছে যে আমাদেরকে স্কিল নিয়ে, অর্থাৎ আমাদের দক্ষতা বিকাশের উপরে জোর দিতে হবে। তো আমরা নতুন যে স্কুলগুলো আজকে যারা বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে যে সমস্ত স্কুল নির্মাণ হয়েছে, তৈরি হয়েছে, সে সমস্ত স্কুলে নতুন করে সে সমস্ত স্কিল অর্থাৎ দক্ষতা বিকাশ পড়াশোনার জন্য কিন্তু ইউনিট চালু হয়েছে। এরকম আমরা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল যদি দেখি 120খানা এবং 85খানা যেগুলো আমাদের পিএমশ্রী স্কুল রয়েছে, এই স্কুলগুলোকে নতুন করে নতুন রূপে সাজিয়ে তোলা হচ্ছে এবং এই স্কুলকে আপগ্রেড করার জন্য বা সেগুলোকে উন্নতি করার জন্য প্রায় 750 কোটি টাকা বিগত 2 বছর, 2 অর্থ বছরে প্রায় 750 কোটি টাকা সরকার বিভিন্ন খাতে সেগুলো খরচা করছে। তার পরিকাঠামোগত উন্নয়ন, যে আমাদের ছেলেমেয়েরা যেন ভালো পরিবেশে, ভালো পরিকাঠামোয় তারা পড়াশোনা করতে পারে। Reported by Uttam Dev from Kailashahar, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off manai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok manai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo manai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring. tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshaya Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর company jewellers. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Kamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality, come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus. We ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Haino Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha 70 bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Phasal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Phasal dipro ABP Student Union ni luajijakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnairokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abo hai jorao no satung tungmani bagwi khorokchuku rwngsrwngnairok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulo no achaikha dalbidal swngmung. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi phasalo CPIM Salthang Hangkor Committee ni luajijakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De. Haino hai degar phunugwi sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwkni rangchakni chain sekroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Radhakishorpur thanani Rajarbagh amchaio. Patimungno rwgwi nukjakha uphla kaphla. Chengwi rwjakha Tripura Football Association ni luajijakma bai Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto thwngnokhlao phasalo a football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha montri Sushanta Chowdhury. Haino hai sangrong sal hor kuthugo routine checking khlai tongmani jorao Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagon R malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kath hatio, aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. Haino hai Dharmanagar ISBT ni simi khorokbrwi Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalal no arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijaknai India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarh ni Arvind Nagar amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha kaisinichi bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Pha sal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Hasteo plastic free khlainani bagwi dalbidal tangmwtang yago naharjagwi tongo. Abono rwgwino Rajakhor Agulini dalbidal hatio raid khlaijago. Abo haikheno Maharajganj hatio khlaijakha raid. Aro o raid khlai manjakha kaisnichi bosta plastic carry bag, kaisa bosta o 30 kg khlaijakha hwnwi sakha. Jotowi 2100 kg hwnwi sakha Sodor SDM Manik Lal Das. One time plastic carry bag use khlainani bagwi swkangni simino restriction rwjak tongmani. A carry bag rok manjakha hinkhe juda juda charges thepajago. Asolo je phalnogo plastic carry bag manjago, tabuk bai khe waini wngkha a phalnogo carry bag manjakmani. Aboni bagwino a phalnokni nokphangno 2000 jorimana rwnani bagwi sajakha hwnwi sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Actually আমরা রেডস আমরা রেগুলারলি করে থাকি, কিন্তু আজকের যে মার্কেট রেডস আমরা করেছি, ওই মার্কেট রেডসে দেখা গেছে যে একটা দোকানে আমরা হিউজ পরিমাণের প্লাস্টিক পেয়েছি, 70 ব্যাগসের মতো, 70 ব্যাগস এবং প্রতিটা 30 কেজির ব্যাগস, এবং তাহলে এখানে দেখা যাচ্ছে যে প্রায় 2100 কেজির মতো। যদি আমরা এটা একটা ভালো মেসেজ আমরা দিতে চাই যারা প্লাস্টিক ইউজ করে, single use plastic, তাদের প্রতি, এবং এটা অবৈধ কাজ এবং আমরা পেনাল্টি আমরা কালেকশন করেছি। অ্যাকচুয়ালি আমাদের দু ধরনের পেনাল্টি, তিন ধরনের পেনাল্টি আমরা বলতে পারি, permanent shop, temporary shop এবং ইন্ডিভিজুয়াল। পার্মানেন্ট শপের ক্ষেত্রে আমরা প্রথম রেডে 1000 টাকা, সেকেন্ড বার গিয়ে যদি পাওয়া যায় বা ভায়োলেশন করে 2000 টাকা এবং তৃতীয়বার গেলে 3000 টাকা। এবং টেম্পোরারি বা মোবাইল যে দোকানগুলো আছে বা এস্টাবলিশমেন্ট, প্রথমে 500 টাকা, তারপরে 1000 এবং তারপরে 1500 টাকা ফাইন হবে। এবং ইন্ডিভিজুয়াল কারো কাছে যদি আমরা single use plastic পাই, তাহলে 100 টাকা ফাইন করা হবে। আমাদের এই রেডস আমাদের চলবে সদর সাব ডিভিশনে এবং জনগণ যাতে single use plastic totally বর্জন করেন, এটাও ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের নিয়ম অনুযায়ী আমাদের ত্রিপুরায় সেই রুলস করেও সেটা বর্জিত আছে। ও যে দোকানে পাওয়া গেছে, ও দোকানের মালিকের নাম কি এবং এখানে মানে কোন জায়গাটা পাওয়া গেছে? আমরা main large scale যেটা আজকে পেয়েছি, গোপাল টোবাকো স্টোর্স, এটা মহারাজগঞ্জ বাজারে আছে এবং ওনাকে আমরা ফাইনও করেছি। কিরকম ফাইন হয়েছে? ওনাকে আজকে সেকেন্ড দিন ছিল, প্রথম দিন 1000 টাকা ফাইন করেছে, আজকে 2000 টাকা ওনাকে ফাইন করা হয়েছে। এবং আশেপাশে আরও কিছু দোকান থেকেও খুচরোভাবে আমরা পেয়েছি, কিন্তু ওনার এখানে লার্জ স্কেল পেয়েছি আমরা স্টোরেজে। আমাদের দুজন ডিসিএম লিড ছিলেন টিমে এবং ফুড ইন্সপেক্টর থেকে শুরু করে পলিউশনের লোক ছিলেন। It was a joint raid ছিল এটা একটা। এবং এই ধরনের রেড আমরা সদর সাব ডিভিশন আরও করব, যাতে totally single use plastic আমরা অ্যাভয়েড করতে পারি। Abono karwibo asolo teibo sakha, bwskangni salo bo abo hai samung bwtang rokno yago naharjaknai hwnwi. Tamoni hinkhe plastic rok use khlaikha hinkhe dalbidal jwngjalo kwlaio hwnwi. Aboni bagwino haste haphang plastic free khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongkha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasal dipro ABP Student Union ni luajijakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnai rokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abo hai jorao no satung tungmani bagwi khorok chuku rwngsrwngnai rok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulo no achaikha dalbidal swngmung. A patimungno nugwi dalbidal sumung kasaka twi dulnai committee rok saktharmung kwrwini bagwino student rok sak hamya wngwi klaikha hwnwi. Abo hai patimung patikha phasal diboro. Aswlo ABVP ni luajijakma bai Bishalgarh bwkhaksini dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairokno twiwi kaisa himbotok khlaijakmani. Phiyaba satung tungmani bagwi kwbang rwngsrwngnairokno sak hamya klaikha. Abo hai patimungni logi logino Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo tlangjakha student rokno. Aboni yagulono sakhamnokni saknairok saka student rokni situation stable no hwnwi. Aboni bisingo khoroksa langma naharwi manya wngmani koktwma kasai phaikha. Nangkha hwnkhe bono rohorjaknai Agartala GB sakhamnogo. Nangkha hinkhe bono Rajakhor Agulini GB sakhamnogo rohorjaknai hwnwi saka. একটা বোধহয় র‍্যালি ছিল এই শেষ দুপুর বা বিকেলের দিকে। তো সেই র‍্যালিতে স্টুডেন্টরা বেরোনোর পরে এর মধ্যে বোধহয় নয়জন মেয়ে অসুস্থ হয়ে পড়ে। ওদের শরীর খারাপ লাগে বা মাথা ঘোরাচ্ছে, বমি ভাব করছে, এরকম একটা কমপ্লেন নিয়ে ওরা আসে। তো এদেরকে আপাতত অবজারভেশনে আমরা রেখেছি। এর মধ্যে সিরিয়াস কেউ নেই তেমন, ওদেরকে অবজারভেশনে রেখেই ছেড়ে দেওয়া যাবে। আর এর মধ্যে একটা মেয়ে বোধহয় একটু শ্বাসকষ্টর কমপ্লেন করছে, যদিও তেমন সিরিয়াস কিছু পাওয়া যাচ্ছে না, কিন্তু কিছুক্ষণ দেখে যদি সেরকম প্রয়োজন মনে হয়, হয়তো ওকে আমরা রেফার করে দেবো আগরতলা, ঠিক আছে? কিন্তু আদারওয়াইজ সবাই স্টেবল আছে, চিন্তার কোনো কারণ নেই। স্যার, কিসেতে এতগুলো স্টুডেন্ট একসাথে মনে হতে পারে? এটা এখন কমন তো কিছু বোঝা যাচ্ছে না। এখন বেরিয়েছে ওরা র‍্যালিতে, হয়তো ওয়েদারের জন্য হতে পারে, যদিও সেরকম গরম আজকে নেই, কিন্তু এক্সাক্ট কোনো কারণ তো বুঝে ওঠা যাচ্ছে না। এখন কমনলি কোথাও কিছু খাওয়া দাওয়া করেছে কিনা, সেরকম তেমন কোনো হিস্ট্রি নেই। এখন তো জানা গেল যে দুজন বোধহয় টিফিন করেছিল বাইরে, বাকিরা কিছু খায়নি বাইরে। তো আইদার ওয়েদার কন্ডিশনের জন্য হতে পারে। স্যার, আমাদের কাছে একটা খবর ছিল যে তারা নাকি টিফিন করেই অসুস্থ হয়েছে। টিফিন এদের মধ্যে দুজন করেছে, আচ্ছা। বাকি সাতজন কিন্তু কোনো কিছু খায়নি বাইরে, ঠিক আছে? তো ন্যাচারালি আমরা বলতে পারছি না যে পার্টিকুলার একটা জায়গা থেকে খাওয়ায় হয়তো ফুড পয়জনিং বা কিছু হয়েছে কিনা। আমি সেটাই এনকোয়ারি করার চেষ্টা করলাম on duty medical অফিসারের কাছ থেকে, বললো যে না, এদের যারা অ্যাডমিটেড হয়েছে এদের মধ্যে দুজন মাত্র খাওয়া দাওয়া করেছে বাইরে, বাকিরা কোনো কিছু খায়নি। র‍্যালিতে থাকা অবস্থাতেই ওদের শরীর খারাপ লাগতে শুরু করে। প্রায় সাত আট জনের, নয় জনের মতো ওদেরকে আনা হয়েছে, এখন ওরা অবজারভেশনে আছে। তো আশা করা যাচ্ছে ওদের প্রাথমিক চিকিৎসা করে ছেড়ে দেওয়া যাবে। সকলেই স্যার ছাত্রী নাকি? ছাত্রী, ছাত্রী, সব। Phiyaba abo hai patimungni yagulo sumung kasaka satung jorao rwngsrwngnairokno twiwi tamoni misil hwnwi, rwngsrwngnairokni langmano twi tamoni thwngwi tong hwnwi. Abo hai patimungno nugwi Bishalgarh amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi phasalo CPIM salthang hangkor committee ni luajijakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De, CPIM ni ojama Omol Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. A salni misil chengjakha Melarmat amchaini simi, aboni yagulo dalbidal lahar lampra beraimani yagulo Bhotoya Chwngphrang office bwskango thangwi khadumani phunuklaikha. Aboni ulono Chwngphrangni officer rok bai thangwi malaikha. Aboni yagulo yang tei khaksa phaising khlaijak lahar thum panda. Abo hai kheno koklam sanani thangwi kwcham montri Manik De double charge ni kokno twi koklam sakha. Abo hai kheno CPIM ojama Omol Chakraborty bo sakha dalbidal koklam. প্রতিটি দল গিয়েছে, বক্তব্য তুলে ধরবে। আমি বিদ্যুৎ নিগমের উদ্দেশ্যে তথা সরকারের উদ্দেশ্যে কিছু প্রশ্ন রাখতে চাই। যদি তাদের মুখ থাকে, সততা বলতে কিছু থাকে, তাহলে উত্তর দিন। কি করে দামটা বাড়িয়ে মানুষের মাথার উপর টুপি পরাচ্ছে, এই প্রশ্নগুলো সরকারের উদ্দেশ্যে রাখতে চাই। শুরুতে যা বলবো, কথায় কথায় বলছে, বামফ্রন্ট সরকারের সময় 100% উপরে দাম বাড়িয়েছে। আমি তাদেরকে একটা স্মরণ করে দিতে চাই, মিথ্যার একটা সীমা আছে। 2005-এ 1 জানুয়ারি থেকে কেন্দ্র রাজ্য সরকারকে বাধ্য করছে, বিদ্যুৎটা ছিল সরকারি দপ্তর, এটাকে নিয়ন্ত্রণ করতে হবে, নতুবা সরকারি সমস্ত সাহায্য বন্ধ করে দেবে। আমরা চাইনি, আমরা চাই এটা সরকার হাতে হোক, কিন্তু এই কেন্দ্র সরকার গিয়ে আমাদের কোম্পানি করে বাধ্য করেছে। আগে বিদ্যুৎটা তো তেমন কোনো দাম নির্ধারণ করেছিল না বামফ্রন্ট সরকারের সময়। ইচ্ছা হলে কি দান দক্ষিণা দিত, আর অনেকেই সাথে সাথে বিদ্যুৎ মার্চ পর্যন্ত বিদ্যুতের গড় দাম সব খরচপাতি মিলিয়ে গড় ইন্ডাস্ট্রিতে বেশি, কমার্শিয়াল মানে বাণিজ্যিক ক্ষেত্রে একটু বেশি, গরিব মানুষের জন্য 1.5 টাকা, 2 টাকা, 2.5 টাকা ছিল দাম। এটা এভারেজ করলে গড়, এটা আমার কথা না। রেগুলেটরি কমিশন 2014 সালে নভেম্বরে তার ফাইনাল অর্ডার দিয়েছিল, তখন এটা গড় দাম ছিল 3 টাকা 99 পয়সা গড়। আমাদের রাজ্যে জনগণকে সুবর্ণ ঘুমে রেখে রাজ্যের জনবিরোধী বিজেপি সরকার বিদ্যুতের দাম অস্বাভাবিক হারে আবার বাড়িয়ে দিয়েছেন। এবং শুধু বাড়িয়ে দেওয়া নয়, এই বিদ্যুতের বিল, যাকে আমরা বলি এরিয়ার, এপ্রিল মাস থেকে যোগ করে ভোক্তাদের কাঁধে চাপিয়ে দিয়েছে। পাশাপাশি জনবিরোধী বিজেপি সরকার আমাদের রাজ্যে যে লাইন গ্যাস, যেটাকে আমরা বলি সিএনজি এবং পিএনজি, আমাদের রাজ্যের এই সময়ের খুবই গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। আমাদের যানবাহন এই গ্যাসের মাধ্যমে চলে, বাড়ির এই গ্যাসের মাধ্যমে সেখানে রান্না হয়। এই গ্যাসের দাম অস্বাভাবিক হারে বাড়িয়ে দিয়েছে। জনবিরোধী এই সিদ্ধান্তের প্রতিবাদে সিপিআইএম পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা কমিটির আহ্বানে আজকের এই সভায় প্রধান আলোচক হিসেবে উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন বিদ্যুৎ মন্ত্রী এবং পার্টির কেন্দ্রীয় কমিটির অন্যতম সদস্য মানিক দে সহ অন্য নেতৃবর্গ। আমি এখানে আপনাদের কাছে এই বিক্ষোভ সভা থেকে এখানে জানান দিতে চাই, আপনারা লক্ষ্য করেন, আমাদের রাজ্যে 2018 সালের 3রা মার্চের পর বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর একের পর এক মানুষের উপর বিভিন্নভাবে আক্রমণ নামিয়ে আনছে। কখন পেট্রোলের উপর সেস বসানো, কখন ডিজেলের উপর সেস বসানো, কখন বিদ্যুতের বিল বারবার বাড়িয়ে দেওয়া। আজকেও আপনারা খবরের কাগজে দেখবেন, 7 বছরের অধিক হয়েছে এই সরকার। এই 7 বছরে আমাদের বিদ্যুতের যে দাম, সেই বিদ্যুতের দাম প্রায় দ্বিগুণ হারে বাড়িয়ে দিয়ে রাজ্যের সরকার। এটা রাজ্যের সরকারের প্রতি Aswkni lahkuthum pandao manjak kwcham chwngphrang montri Manik De, CPIM ni ojama Kamal Chakraborty koboi tei kubun adongrok. Rajakhor ni simi Pranam ni kuthum, Chini Khorang. Haino hai degar phuru sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwk rangchakni chain sikroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Raikishorpur thanani Rajarbag amchaio. Patimung rwgwi nukjakha uphla kaphla. Patimung rwgwi koktwmani bisingtwi saimankha khoroksa chakrajwk okrani nokni bwsla kusuni nogo thangwi tongmani lamao khoroknwi siklarok bai balkong bai khe phaiwi chakrajwkni bwskango phaiwi bathakrwi phaimani koktwma. Paithago degar phugwi khoroksa chakrajwk rangchakni chain se twlangkha khoroknwi siklarok. Patimung Raikishorpur thanani Rajarbag amchaio. Paithago chakrajwkni chikmokrok khorang khwna gana gini tongnai lukurok patimung thaio sokphaimani. Aboni yagulo luku phaimani nugwi patimung thaini o khoroknwi borok kharwi thangkha koktwma. Paithago patimung koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangsikha RKpur thana police. কি ছিল? ঘটনা কি হয়েছিল? আমি আইতাছি, মানে, যাবেন গো, মারছি, আমি ভুলার মাঝে, আইতাছি, আমি তো আমার পেছনে ছেলে ছিল, বাইকের মধ্যে কয়জন ছিল? দুইজন, দুইজন, ছেলেটা হ্যাংলা, এই সাদা কালার আছে, হ্যাংলা। মুখের মধ্যে কি মাস্ক বাঁধা আছে? মুখের মধ্যে কি মাস্ক বাঁধা অবস্থায় আছে? না, না, মাস্ক না, খালি মুখ, খালি হ্যাংলা, ধরা না। হ্যাংলা কালার গেঞ্জি। Colour shirt, check check shirt. পেছনে। মুখের মধ্যে কিছু দেওয়া ছিল না এমনি? মুখে ছিল না, সামনে দেখছি না, পেছনে টান দিচ্ছে। আচ্ছা। Patimung rwgwi chaitogwi nai tongo ongkhorjak tabuk police. Patimung rwgwi police tabuk saktharmung naharna jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajni kokthum, Chini Khorang. Chengwi rijak Tripura Football Association ni luajima bai Rakhal Sen Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto Thwngkhlao first salo football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha Montri Sushanta Chowdhury. Abono Montri Sushant Chaudhary kokthum panda sakha, phaisa simi chengjakha Rakhal Sil Memorial Knockout Football Tournament. 22nd July salma jora football tournament tongnai. Final thwngmungni bisingtwi tournament mwthaknai hwnwi. Bisi brumno a tournament o kwbangma bodol bai manjak phaio. Abo hai kheno boni club lai thangnai bisio kaham thwngmung yapharkha. Abo hai kheno haste haphang mung kwrwi Tripura swnamni bagwi bo saklaikha. Aboni bagwi thwngmung belai nangkukmani hwnwi sakha Montri Sushant Chaudhary. এটা আমাদের রাজ্যবাসীর কাছে একটা বিশাল পাওনা। প্রতিবার যারা ফুটবল প্রেমী মানুষ, ক্রীড়া প্রেমী মানুষ, এই প্রান্ত ময়দানে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশন আয়োজিত রাখাল শিল্ড, সেই রাখাল শিল্ডের যে উন্মাদনা, যে খেলা প্রেমীরা এখানে উপভোগ করতে আসেন এবং আজ থেকে এবছরকার যে রাখাল শিল্ড, সেটা সূচনা হয়েছে, যা 22 তারিখ পর্যন্ত চলবে এবং ফাইনাল ম্যাচের মধ্য দিয়ে তার সমাপ্ত হবে। তো অনেকগুলো টিম এখানে প্রতিবারই খুব উৎকর্ষতার সঙ্গে তাদের খেলা উপহার দিয়ে থাকে। বিশেষ করে ক্লাবগুলো, বনের ক্লাবগুলো বিগত বছরগুলো ভালো খেলা উপহার দিয়েছে এবং এবারও এই ক্লাবগুলো অংশগ্রহণ করেছে। আমরা আশা রাখবো যে সুন্দর খেলা তারা উপহার দেবে এবং খেলাধুলার মাধ্যমে আমাদের সরকার বা আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্য যে রাজ্যকে নেশার বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা যে আমরা সরকার করছি, সেটাকে এগিয়ে যাওয়ার জন্য তার মাধ্যমে একটা বিরাট সেখানে ভূমিকা গ্রহণ করতে পারে। আমি ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের এখানে সভাপতি এবং সম্পাদক রয়েছে যথাক্রমে প্রণব সরকার এবং অমিত চৌধুরী মহোদয় এবং টিএফএর যারা কার্যকর্তারা রয়েছেন, পদাধিকারী, তাদের বলিষ্ঠ পদক্ষেপ গ্রহণের জন্য যে প্রতিবার তাদের A division, B division, C division, রাখাল শিল্ড, এই যে মহিলা ফুটবল গুলো ত্রিপুরা রাজ্যকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য এবং ফুটবল প্রেমী যারা ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে তাদেরকে বেছে এনে জাতীয় স্তরে পৌঁছানো, সেই কাজ তারা করছে। আজকে যখন পরিচয় পর্ব চলছে প্লেয়ারদের সাথে, অধিকাংশ প্লেয়ার আমার রাজ্যে। একটা সময় ছিল বা এখনো সেটা রয়েছে যে নাইজেরিয়া থেকে, গোয়া থেকে বা বিভিন্ন দেশ বিদেশ বিভিন্ন প্রান্ত থেকে প্লেয়াররা আসতো, ভালো খেলার উপহার দিত, কিন্তু আমাদের রাজ্যের প্লেয়াররা যেটা সুযোগ করে দেওয়া উচিত, সেই জিনিসটা কিন্তু আজকে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশন নতুন করে গঠিত হওয়ার পর সেই উদ্যোগটা তারা গ্রহণ করেছে এবং আমরা দেখলাম যে জম্পুইজলা থেকে, দার্জি থেকে, কাঞ্চন থেকে, আমাদের কিল্লা থেকে যে সমস্ত এলাকাগুলোতে বিশেষ উপজাতীয় অংশের লোকরা সেখানে ফুটবল খেলার দিকে আকৃষ্ট হয়ে তারা বিভিন্ন টুর্নামেন্টগুলোতে অংশগ্রহণ করছে এবং রাজ্যের বিভিন্ন বডি ক্লাবগুলো যে রয়েছে, সেই ক্লাবগুলোর হয়ে তারা প্রতিনিধিত্ব। A salni Rakhal Memorial Knockout Football Tournament no chengwi rwmani panda Montri Sushant Chaudhary no karwi bo manjak Tripura Football Association ni aswk Pranab Sarkar, tangphang Om Chaudhary, kwcham footballer Daniel Sen no khobwi kubun adongrok. Abo hai kheno kaisa bodol phaiwi participate khaikha taklai bisio. Rajakhor ni simi Pranab ni kokthum chini khon. Haino hai morong sal hor kutgo routine check khlai tongmani jora Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagon alkhungo naitugwi manjakha kwbangma rini bijra hatio, aboni haidor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriya Debnath. Patimungno twi koktwma bisingtwi saimankha Dharmanagar bolong bedekni adongrok salbrum haikheno routine check khlai tongmani jorao khungsa malkhung bathaknani bagwi signal rwmani abo hai jorao no malkhung bathakya kharwi thangmani kotorma, aboni yagulo malkhungno rwgwi thangmani bai malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhungni driver. Aboni yagulo a malkhung bisingo naitugwi mankha 30 feet bijra kath. Patimung Dharmanagar Panisak laharni Chamtila railway crossing amni koktwma. Hatio aboni hatidor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriya Debnath. গতকালকে রাত আনুমানিক 1:30টার দিকে আমরা ধর্মনগর ফরেস্ট রেঞ্জের স্টাফ, তারপরে একটু tourist regular patrolling করতেছিল, এমন একটা তারা গাড়ি দেখতে পায়। তো সিগন্যাল দিছে, দাঁড়াইছে না, অল্প দূরে যাওয়ার পর টিক করার পরে গাড়িটা থামছে এবং ড্রাইভার পালাইছে। তো পরবর্তী সময় গাড়িতে আমরা কাঠ দেখতে পাইছি এবং গাড়িটাকে সিজ করে আমরা ধর্মনগর range office complex নিয়ে আসি। কোথাতে ধরলেন? পানিসাগর রেলওয়ে ক্রসিং যেটা আছে, পানিসাগর যাওয়ার আগে ওই ধরা হয়েছে। আপনি রেগুলার চেকিংয়ের মধ্যে না? Regular checking, regular patrolling করে স্টাফ, পেট্রোলিং এর সময় পাওয়া যায়। কতটুকু? আনুমানিক 25 থেকে ফুট কাঠ আছে এটার মধ্যে। বাজার মূল্য? বাজার মূল্য 19,000 টাকা আছে। Timo khoroksano phano romwi manmani kok kwrwi bolong bedek officer. officer rokno phaimani nukha hinkhe malkhung yak patimung khaini khai thangkha bisra samung khlainai rok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Dharmanagar SBT ni simi khokbrwi Bangladeshi tei rokni India hani dalal no arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijak India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarhni Arabinda Nagar amchaio. Abo hai kheno tei khoroksani tongthai Churaihati thana amchaio. Haste chaya lama dikha Bangladeshi rok phai tongmani thakliya. Yang tei khaksa phaisingkhe Bangladesh illegal migrant rokno push back khlainani bagwi dal dal khadumani misil tei kuthumlaimung khlaijagwi tongo. Abai jorao no sabrumno thakliya Bangladeshi rok dalal rokni yakomwi border bera barmani. Abo haino salthamni yago Dharmanagarni ISBT o manjakha khorokbrwi Bangladeshi. Abo haikheno manjak India hani khorok dalal. Sangrong salo BSF Intelligence Branch ni dolmung bai borokno arrest khlaijakha. Romnai Bangladeshi rok tongthai Bangladesh ni Kumila amchai hwnwi saimankha. কি নাম? হ্যাঁ? বাড়ি কোন জায়গায়? আর তোমার নাম? হ্যাঁ? হ্যাঁ, বাড়ি? তারা কই পাই তোমরা? কই যাইতে আছিলা? চুরাইবাড়ি। তারা কি তোমার আত্মীয়? কিভাবে পরিচয়? চুরাইবাড়ি নিয়ে তারা কই নিয়ে যাইতে আছিলা? চুরাইবাড়ি স্কুলে? কই যাইতে, কোন জায়গা? জানো না? তুমি জানো নি? গেছে? হ্যাঁ? কয়টার সময়? কবে? কালকে? কোন জায়গা থেকে? আইএসবিটির সামনে। বাংলাদেশিরা ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করছে, এই ইস্যুতে আমরা পুলিশ, বিএসএফ, আমরা যৌথভাবে এবং সক্রিয়ভাবে কাজ করছি এবং তল্লাশি চলছে। তারই একটা ফলশ্রুতি হিসেবে গতকাল বিকাল থেকে 199 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ পানিসাগর, তাদের একটা এখানে আমাদের ধর্মনগর আইএসবিটি থেকে প্রায় ছয়জনকে তারা ডিটেইন করেছে। এর মধ্যে চারজন বাংলাদেশি এবং দুইজন tout, Indian tout হিসেবে তারা ডিটেইন করছে। তো এই ছয়জনকে আমরা আমাদের কাছে হ্যান্ড করলে আমরা তাদেরকে সব মামলা নিই এবং আজকে মামলা আছেই, তাদের অ্যারেস্ট করে তাদেরকে আমরা কোর্টে পাঠাচ্ছি। এদের নামগুলি কি বলতে পারবেন? না, বয়স। এর মধ্যে রিয়া বেগম, রিমা আক্তার, অর্চনা শেখ এবং মান্না মোল্লা, এই চারজন বাংলাদেশি ওমেন এবং তাদেরকে তারা সহযোগী হিসেবে আছে tout, Indian tout হলো মৃণাল হোসেন এবং সালমান উদ্দিন। তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করে আইন ব্যবস্থা নিচ্ছি। যারা ওই টাউট, এরা ব্যবসা কি? তিব্বতে? একজন ঘূর্ণিছড়া এবং একজন বিশাল। তারা কোন দেশে এসেছে স্যার, জানতে পারেন? আচ্ছা। Haikheno patimungo romnai khoroknwi dalal rok sakha borokni gang belai kheno kotor hinwi. Tini dal bidal thaio tongo dalal hinwi. Abo hai patimungni yagulo kasaka dal bidal samung aswk naikolmung rwjakmani yagulo phano salbrumno hai khe bodol haste phai sokpai hinwi Bangladeshi rok. Bureau Report, Khorang. Abo kisa lenglama jora. Tei bo haste hayung tei hak koktwma twi phaingo lenglamani yago. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha kaisini ji bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Pha sal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Pha sal dipro ABP Student Union ni luajijakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnairokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abo hai jorao no satung tungmani bagwi khorok chuku rwngsrwngnairok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulo no achaikha dalbidal swngmung. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi pha salo CPIM salthang hangkor committee ni luajijakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De. Haino hai degar phunugwi sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwkni rangchakni chain sekroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Radhakishorpur thanani Rajarbag amchaio. Patimungno rwgwi nukjakha uphla kaphla. Chengwi rwjakha Tripura Football Association ni luajijakma bai Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto thwngnoklao pha salo a football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha montri Sushanta Chowdhury. Haino hai sangrong sal hor kuthugo routine checking khlai tongmani jorao Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagner malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kath hatio aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. Haino hai Dharmanagar ISBT ni simi khorokbrwi Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalal no arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijaknai India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarhni Arvind Nagar amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Teliamura Puro Porishod tei Ponchayat Somiti ni thansa twi dulung bai 2025 bisio madhyamik tei uccho madhyamik o kaham manmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokar. Manjakha MLA Kolani Saha Roy tei Teliamura Puro Porishod ni Chairperson Rupok Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asolo puilano pandao manjaknai naruwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruwairok. Asolo Teliamura Puro Porishod tei Ponchayat Somiti ni thansa twi dulmung bai 2025 bisio madhyamik tei kuchuk madhyamik o kaham manmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokar. Asolo sokai yapharmani bai rwngsrwngnairokni bisingo nukjakha khatungmung. একটা জিনিস আমাদের motivational speaker Liton Guha, প্রফেসর লিটন ভৌমিক, তিনি গতবারও এসেছিলেন। আজকে খুব কম কথায় একটি কথা উনি বলেছেন যে উইন্টার সিজনটা হলো অত্যন্ত কঠিন সময় ফসল ফলাতে গিয়ে, এবং কঠিন পরিশ্রম করে যারা ফসল ফলাতে পারে তারা লাভবান হয়, কিন্তু বীজ ভালো হলে ফসল ভালো হবে। একবার ফসল যদি হয়ে যায়, ফসল ভালো না হলেও তাকে পরিবর্তন করা যায় না। আশা করি তোমরা বুঝতে পেরেছ। সময় থাকতে থাকতে যারা পরীক্ষার প্রস্তুতি কঠিন অধ্যবসায় নিয়ে যারা পড়াশোনা করে মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক বা যে কোনো কম্পিটিটিভ পরীক্ষা, যে কোনো বোর্ডের পরীক্ষা, যখন কঠিন অধ্যবসায়ের মধ্য দিয়ে যাবে, ফলাফল ভালো হবে। আর যারা অবহেলায়, অবজ্ঞায় বা কোনো রকমে পড়াশোনা করে বোর্ড পরীক্ষা কিংবা জীবনের কোনো কম্পিটিটিভ পরীক্ষায় তোমরা যাবে, ফলাফল যদি ভালো না হয়, ভালো ফল, এটাকে পরিবর্তন করার কোনো সুযোগ আমাদের হাতে থাকবে না। অর্থাৎ আমাদেরকে নিজের সময়ের মধ্যে থেকে ওই সময়টাকে কাজে লাগানো। ছাত্রাণাং অধ্যয়নং তপঃ, আমরা সবাই জানি, তোমরাও জানো, আমরাও পড়াশোনার সময় যখন ছাত্র ছিলাম কতটা মনোযোগী ছিলাম জানি না, স্যার তারা বলতে পারবেন। যেমন এখানে সরাসরি হরেন্দ্রদেব মহোদয় আছেন, যিনি আমাকে ক্লাস 6 থেকে 12 অবধি পেয়েছেন, আমাদের বায়োলজির টিচার ছিলেন। তো সময় থাকতে থাকতে যারা পড়াশোনাটাকে গুরুত্ব দিয়ে যারা পড়াশোনা করবে, ভালো ফল অবশ্যই আসবে। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै শ্রদ্ধা হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে। Teliamurani simi hormani kokthum Chini Khorang. Teliamura Sub Division Fisheries Department ni luajijakma bai Kalyanpur Dosomighat amchaini Khowai twimao dal bidal beremni 1,44,000 apona khiklaijakha. Aswkni tang bwtango Teliamura bwkhakseni beremni Superintendent Sompa Pal no karwibo manjakha Panchayat Samiti ni Chairman Sumen Gop, Panchayat ni Upopradhan Osim Debroy, Social Worker Nitai Bola Kosong. ইতিমধ্যে আপনারা সবাই আমরা জানতে পেরেছি, আমাদের সরকারের উদ্যোগে, বিশেষ করে দপ্তরের সহযোগিতায় এই আমাদের খোয়াই নদীতে কল্যাণপুর ব্লক আওতাধীন দশমীঘাট প্রায় 1 লক্ষ আমাদের যে দেশীয় মাছের চারা, যেটাকে বলি আমরা, হ্যাঁ, রুই, মির্গা বা বিভিন্ন ধরনের মাছ ছাড়া হয়। মূল উদ্দেশ্য একটাই, এটা প্রধানমন্ত্রী মৎস্য যোজনার স্কিম থেকে দপ্তর থেকেই সেই মাছের চারাগুলি দেওয়া হয় এবং বছরে একবার। উদ্দেশ্য একটাই, ওই যে কথাটা বললো ম্যাডাম, যে আসলে দেশীয় মাছ কমে যাচ্ছে, হ্যাঁ, তার যাতে শ্রীবৃদ্ধি ঘটে, তার জন্যই সেই উদ্যোগ। এবং এটা আমি লক্ষ্য করেছি, বিশেষ করে প্রয়াত এনসি দেববর্মা আমাদের 18 বছর সরকার আসার পরেই তখন সময় ত্রিপুরা সরকার সেটা উদ্যোগ নিয়েছিলেন এবং এনসি দেববর্মা তখন মৎস্যমন্ত্রী ছিলেন, উনি প্রয়াত হয়েছেন। চাকমাঘাটে আমি দেখেছিলাম বিরাট বড়, হ্যাঁ, অনুষ্ঠানের মাধ্যমে সেটা উদ্বোধন হয়েছিল এবং অত্যন্ত আমার কাছে ভালো লাগছে সেটা। আসলে সরকার সমস্ত বেনিফিশিয়ারিকে ব্লকের মাধ্যমে ফিশারি দপ্তরের উদ্যোগে, হ্যাঁ, যা মাছের চারা দেওয়া হচ্ছে, খাবার দেওয়া হচ্ছে, হ্যাঁ, মৎস্য চাষিদের জন্য ভাতার ব্যবস্থা হচ্ছে, সমস্ত সুযোগ হচ্ছে। তারপরেও আবার সেই নদীতে একটা বিশেষ উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে এবং এটা তাহলে কি হবে আগামী দিন, যেভাবে মাছের বৃদ্ধি হবে এবং যারা আমরা নদীর পাড়ে বা গ্রামে বিভিন্ন অংশে রয়েছি, সবাই সেখান থেকে ভোগ করারও সুযোগ থাকবে। এ কাজে আমি বলবো আপনাদের মাধ্যমে আমাদের এলাকার মানুষকেও, যাতে এই নদী ঠিক আছে পুকুর না হলেও, যাতে অনেক সময় অনেকে, মানে কি বলবো, অসৎ উপায়, অবলম্বন করে সেখানে নদীর মধ্যেও কিছু, হ্যাঁ, দেশীয় মাছ বা নদীর মাছ নষ্ট করার একটা, যারা অন্য চক্রে বিশ্বাসী, এইগুলিও যাতে আমাদের এলাকার মানুষ লক্ষ্য রাখে এবং আমাদের সরকারের যে ভাবনা চিন্তাধারা আগামী দিন যাতে আমরা সবাই মিলে সেটাকে Khwaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Sangrong salo phekmani manwi khwnwi chawi sak sakno thwimani Surjomoni Nagar Assembly Constituency ni Kathalia amchaini Munna Das mungwi khoroksa borok. Phasalo patimungno rwgwi amchaini lukurok khungsa phalnogo thangwi naitugwi manjakha bukcha drugs kotra. Paithago patimung kwrwngjak khoroksa chwla tei khoroksa bwrwino police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Koktwma bisingtwi saimankha, Osim Das mungwi khoroksa borok sal kwdwkma jora romwi phekmani baniya khlai tongmani koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha, Osim Das mungwi khoroksa borok sal kwdwkma jora romwi phekmani baniya khlai tongmani hwnwi. Abo hai jorao no sangrong salo amchaini khoroksa borok phekmani manwi khwnwi sak sak thwimani koktwma. A patimungno rwgwino paithago amchaini lukurok jolijak laiwi pal baksa khlaiwi phasalo khungsa phalnogo raid khlaimani. Aro ono manjakha kwbangma marini bukcha drugs kotra. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa chwla tei khoroksa bwrwino romwi tonmani amchaini lukurok. Aboni yagulo yapharwi rwjakha police no. Abo hai kheno phekmani manwi khwnwi manmani bai amchaini lukurok bisingo nukjakha dal bidal swngmung. অনেক দিন যাবত তো এইভাবে নেশা করতেছে, হ্যাঁ, বিক্রি করতেছে, হ্যাঁ। আজকে 8-9 বছর ধরে বিক্রি করতেছে। এরা প্রতিবাদ করলে এখন মানে না, কেউরই মানে না। মানে আমরা ম্যাডাম, আমরা অনেক, আমরা তো জেলে মারা গেছে, এখন আমরা জেলে দরবাইতাম মানে, হ্যাঁ, কঠোর শাস্তি হোক। আমরা এই বিষয়ে চাই। আরো যাতে ঘরে ঘরে যাতে মা যাতে ছেলে ছাড়া যাতে না হোক, আমরা এই বিষয়ে চাই। কতদিন ধরে এরকম, 7-8 বছর বললাম না? এটা কি সরাসরি বিক্রি করতেছিল? হ্যাঁ, এই তো মেন বাজারে বিক্রি করছে, আমরা সব বাজার জানা। পুলিশের পদক্ষেপ কি আছে এই বিষয়ে? আপনারা কি এটা পুলিশ তো হ্যাঁ, ওই তো ওখানে নিব, এত মারা গেছে। এখন কি চান? আমরা হ্যাঁ শাস্তি চাই, শাস্তি চাই আমরা। আমরা মেয়ে, ছেলে, মেয়ে, স্বামী, ছেলে সবাই বেঁচে। হ্যাঁ? মেয়ে বেঁচে, প্লাস হের মা বেঁচে, বয়স্করা আছে, হের বউ বেঁচে, হে বেঁচে। তার মধ্যে শাস্তি চাই। আমরা সন্তান হারাইছে, আমরা মরাইতেছে। Rajakhor Agulini simi Pranami kokthum chini khorang. Kailashahar Unakoti Hangkhor sak hamnokni quarter complex ukologo chengjakmani bituminous plant. Aro o kosom hoku phaimani bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha tabuk sak hamnokni sak nainairok hwnwi Phasalo Hangkhor sak hamnokni MS Doctor Rohan Pal kokthum panda khlaiwi o kokno sakha. Abo hai kheno teibo koksilchamung kasakha a plant ni nokphang Abdul Manan haphangni naikolmungrokno yaksima phunugwi samung khlai tongkha hwnwi. Abo hai kheno SM Doctor Rohan Pal sakha, patimungno tei Unakoti Hangkhorni SP, SDM, DM no khobwi panchayat ni tei kubun kuchuk ojomarokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi borokni jwngjalni kokno sanani bagwi kaisa kokthum panda khlaiwi a kokrokno sai khna rwkha. আমরা হসপিটাল কমপ্লেক্সের পিছনে একটা hot mix plant অনেক দিন ধরেই এটা এখানে আসলো। তো থাকার পরে আমি চার্জ পাওয়ার আগেও এমএস অনেকবার ডিএম স্যারের কাছে আমরা যারা রেসিডেন্টরা আছে প্রত্যেকজনের সিগনেচার নিয়ে ওখানে কপিস জমা করা হয়েছে, এটার এগেনস্টে কোনো অ্যাকশন নেওয়ার লিগে। বাট কোনোদিনই কোনো অ্যাকশন নেওয়া হয়েছে না। এটা একজন নামক আব্দুল মান্নান নামক একজন এখানে ব্যবসায়ী আছে, তাইনের আছে। এখন তাইনের এগেনস্টে আমরা আগেও অনেকবার ডিএম স্যারের কাছে গেছি, কিন্তু আগের যে ডিএম স্যার আসলো তাইনের কাছ থেকে গেছিলাম, তো তখন তাইনের তখনও কোনো অ্যাকশন এটার বিরুদ্ধে সেরকম হয়েছে না। আমি চার্জ পাওয়ার পরে কয়েকদিন আগে যখন এটা আবার নাড়াচাড়া দিয়া বইছে, তখন আমি member secretary pollution control বোর্ডরে 23 জুন একটা লেটার লিখি, along with DM স্যাররেও এই লেটারটা লিখি আমি এটার সময়। তো 23 জুনে যখন লেটারটা লেখা হয়েছে, এরপরে pollution control board নৈরাচৈরা বইছে, নৈরাচৈরা বইরা তারা ক্লোজার অর্ডার একটা তার এগেনস্টে বানাইছে, তার যে হট মিক্স প্ল্যান্টের এগেনস্টে, হট মিক্স প্ল্যান্টের এগেনস্টে বানাইছে। তো এটার সাইনিং হয়েছে গিয়ে 1/7/2025-এ। এখন 1/7/2025 থেকে আজকে বিগত 11 দিন সে সেই অর্ডারে বুড়া আঙ্গুল দেখায়া এখন পর্যন্ত সেটা কন্টিনিউ করে যেতেছে। আমার যে কোয়ার্টার কমপ্লেক্স আছে, কোয়ার্টার কমপ্লেক্সের ভেতরে প্রত্যেকটা ফ্যামিলিতে বাচ্চা আছে। কেউর 2.5 বছরের বাচ্চা আছে, কেউর 3 বছর, কেউর 4 বছর, 5 বছর। এই যে ধোঁয়াটি বাইর হয়, তারা এটার মধ্যে কার্সিনোজেন, মানে ক্যান্সার প্রডিউস করার যে কেমিক্যাল কম্পাউন্ড ভইরা ভইরা আছে। তো প্রত্যেকটা বাচ্চার সেই জিনিসটি এটার লিগে এফেক্টেড হইতেছে। আমরা পিছন দিকের তারা জানলা খুলতে পারে না, সকালবেলা উঠলে পরে পুরা কালো হইয়া থাকে সেইটা জিনিসটা। তো এখন কথা হইতেছে গা, এরপরে যখন দেখলাম যে সেটারও বুড়া আঙ্গুল দেখাই দিছে, তখন আমি লেটার লিখলাম, ডিএম স্যাররে লেটার লিখলাম, এসপি ম্যাডামরে লেটার লিখলাম যে এটার এগেনস্টে একটা লিগ্যাল অ্যাকশন হোক। আর এখানে পঞ্চায়েত যে প্রধান আছে, মিস্টার আক্তার কইয়া, তাইনেরও আমি লিখছিলাম, তাইনেরে আমি কল করছিলাম। তো দুইটা লেটারের এগেনস্টে SDM, ADM sir আমারে ফোন করছিলেন। ADM sir phone করে কইছেন, "দেখেন, আপনি এই লেটারটা আপনি ইয়েরে লেখেন, এসডিপিওরে লেখেন।" তো আমি এসডিপিওরও বিগত 7 তারিখ লেটার লিখছি, প্রত্যেকটা রিসিপ্ট কপি আমার কাছে আছে। Kailashahar ni simi Uttom Deb ni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo kaisa pandani bisingtwi Teliamura Jawaharlal Nehru Vidyapith Senior Basic School bwskango Kobi Sukanta Bhattacharya ni mangthong inauguration khlaijakha. Manjakha Teliamura Bidhan Sabha ni MLA Kolani Saha Roy, Chairman Rupok Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asolo pandao manjaknai narwkairokno karwibo manjakha Teliamura Jawaharlal Nehru Vidyapith Senior Basic School ni rwngswrwngnairok tei rwngphwrwngnairok. এর একটা মর্মর মূর্তি ছিল তেলিয়ামুড়া মোটর স্ট্যান্ডে, অত্যন্ত অনাদরে, মানে উপেক্ষায় ছিল এই মূর্তি। আমি এখনো বুঝতে পারি না কেন ওই সময়ে কবি সুকান্তর মতো একজন বিপ্লবী কবির মূর্তি মানে মোটর স্ট্যান্ডে ছিল। যাই হোক, আমরা বর্তমানে সুকান্ত কলোনিতে, যেখানে আমাদের জওহরলাল নেহেরু বিদ্যাপীঠ রয়েছে, স্কুলের সামনে সুকান্ত কলোনিতে, এবং সেখানে মায়ের মন্দির রয়েছে, কালী মায়ের মন্দির, সেখানে আজকে আমরা নতুন করে কবি সুকান্তর মর্মর মূর্তিকে নতুন করে সাজিয়ে আমরা এখানে আজকে স্থাপন করেছি। এবং এটা আমরা আমাদের মিউনিসিপ্যালিটির চেয়ারম্যান, সমস্ত মাননীয় কাউন্সিলরগণ, আমাদের ডেপুটি সিইও অমিত রায়চৌধুরী এবং আমাদের আরও অনেক স্থানীয় লোকজনদেরকে নিয়ে এখানে আমরা তার উদ্বোধন আজকে করলাম। আজ থেকে সুকান্ত কলোনিতে কবি সুকান্তের মর্মর মূর্তি বসেছে, এটাই আমাদের কাছে আনন্দ। Teliamura ni simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Haino khungsa phalnok tei nogo sikok hapmani koktwma kasawi phaikha patimung Dharmanagar Kolasora bazar amchaio. Abo hai kheno nok bisingo tongmani kisasa cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimungno rwgwi Kolasora bazar amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Abo hai hwnwi no sakha nokni nokphang. 3 নম্বর ওয়ার্ড, উত্তর উড়া গ্রাম পঞ্চায়েতর দোকানো ইয়ে ঢুকছে প্রথম। পিছেদি দুইটা দরজা ভাঙিয়া ইয়ে ঢুকছে, ঢুকিয়া ক্যাশও টাকা আছিল ধরো 40-50 হাজার মতো। এরপরে বাসকান্দির একটা দান বক্স আছিল, এটা তো প্রচুর টাকা সব মানুষে দেয়, এটাও নিছে ভাঙিয়া। তেল নিছে, দামি দামি জিনিস নিছে, সিগারেট নিছে। এরপরে ঘরও গেছে উপরে তালাত, গ্রিল ভাঙছে, ভাঙিয়া ঘরর দরজা দুই তিনটা ভাঙছে, ভাঙিয়া ঘরর আলমিরা ভাঙছে, গোদরেজ ভাঙছে, ভাঙিয়া কিছু সোনার গয়না টয়না আছিল, এগুলাও নিছে। এরপরে দোকানও তো বহুত ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, সব কিছু লইয়া গেছে। বাড়ির মালিক কই? বাড়ির মালিক চিকিৎসার লাগি তাইনে বেঙ্গালুরু গেছে। বাড়ির মালিকের নামটা? আব্দুল জয়নাল। আচ্ছা, তাইনে কি করে? তাইনে দোকান দেয়, তাইনে হার্টের ট্রিটমেন্টের লাগি বেঙ্গালুরু গেছে। আচ্ছা, তো আপনার নামটা? আমার নাম জৈনুদ্দিন। আচ্ছা, এই ঘটনাটা কোন সময় দেখছেন আপনারা? আমি সকালে এই দোকান খুলছি, তখন দেখছি। আচ্ছা, পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে? পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে, তারা আইছে, আইয়া তো লিখে উখে লইয়া গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiyani Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo Dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abusa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham hwnkhe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung hwnkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukhaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur ro. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yapharo. Baba Goria jotoni nukhungo mai phal kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni tubaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengri rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto luku Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Montri wngwi swmai tangmani sal chicharni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phasalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. Haino hai pukhiri o kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Lukurokno tatal kok sawi sikiri sokro khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phaisalo kokthum panda khlai abo hai hwnwi no koksil samung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Haino hai TR07B8199 marni khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai. Patimung Sekirkut Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Phalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajakma bai Bonomalipurni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sakha koklap. Asalni pandao mankha General Manager Sopon Barmano khobwi department ni tei kubun officers rok. Phaisalo Suka Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjak AMC ni Mayor M Deepak Majumdar tei Information Technology Department Secretary K K Tenu khobwi department adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Montri wngwi swmai tangmani sal chicharni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phasalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. May I request Honorable Governor sir to Haphango achukmani bisiknwini yagulo khorok sini montri bothop supungnani bagwi chaitomung naharmani IPFT, Tipra Motha tei BJP ni kwthalaijak haste haphang. Khorok sini supungnani bagwi montri bothobo nangmani tei khoroknwi kwtal montri. Montri bothopni o kainwi achukthai supungnani bagwi MLA Rampada Jamatia tei Kishore Barmani mungwi khlaijakmani final. Phiyaba paithago laithangnai 3rd July salmario Kishore Barmano simino montri swnamwi tangrwjakha swmai. Hai phano MLA Rampada Jamatiano khlaijakliya montri. Bwskangni khebo MLA Rampada Jamatiano bo montri swnamjaknai hwnwi bisingo ongkhorwi phaikha koktwma. Swmai tangmani salsa salnwini yagulono kwtal cabinet minister no bakjaknani tongmani kwtal department. Phiyaba department no twiwi haste haphang tei hakotor haphangni bisingo uansuklaimungo pherlaimung tongmani bagwi montri Kishore Barmano rwjakna hwnwi tongmani department ni mung hold khlaiwi tongkha hakotor haphang. Aboni bagwi department manani bagwi salchar nangkha montri Kishore Barman. Paithago hakotor haphangni bwkhaktwi Kishore Barmano rwjaknani department ni mung sokbaimani yagulo phasalo haste haphangni bwkhaktwi saklaijakha department ni mung. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Patimungno twiwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Kwtal khe Kishore Barmano montri bothobo achukthai rwjakmani yagulo khorok 11 kakha montri bothomni adong bangmari. Abo hai kheno state minister wngkha khoroksa. Kwtal cabinet minister Kishore Barmano department bakjak phano Brishaketu Debbarmano sramjakliya cabinet minister. Haino hai yakbuksa ha minister Brishaketu Debbarma tei Tipra Motha. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai pukhiri o kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sanjit Biswas bini bayabrok bai aramnani bagwi thangmani hwnwi. Abo jorao no pukhiri o kwlwgwi thangmani koktwma. Paithago Sanjitni bayarok bini nokni bororokno koktwma tonphaimani yagulo amchaini lukurok fire service ni adongrokno koktwma rohorkha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi pukhirini tikhlai o siklano twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sakham nokni saknainairok saknaimani yagulo o chwraino thwikha hwnwi sakha. হ্যাঁ? জলে পড়ে হয়েছে। জলে পড়ছিল। আচ্ছা, কোন জায়গাতে জলে পড়ছিল? বৈশ্যপাড়া। মানে, দেখি কোনো পুকুর আছিল? হ্যাঁ? পুকুর আছিল নাকি? পুকুর আছিল। কি কারণে গেছিল পুকুরে? কি কারণে গেছিল? তো বুঝিনি, বন্ধু বান্ধবের লগে ঘুরতে গেছে। কতজন গেছিল? তিন চারজন। এরপরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? খবর ফায়ার সার্ভিস গেছে, তারপরে একটা পাশে হের লগে স্কুলে যাইতো। হ্যাঁ, স্কুলে যাইতে পরে হ্যাঁ খবর দিছে। দৌড়ে আইছে। দৌড়ে আইছে, এরা কইছে, "তোমার ছেলে জলের নিচে।" তো কতক্ষণ পরে আপনারা পাইছেন, মানে, ছেলের দেহ? মনে করেন 2টার সময় পড়ছে, তারপর যাইতে যাইতে 3টা বাজে গেছে, 3টা 10। যে সময় পাওয়া গেছে ছেলেরে, তখন কি জীবিত আছিল? এটা কইতে ফায়ার সার্ভিস আছে, আয়া সেটা তো পাওয়া হয়েছে। ছেলের নাম কি? সঞ্জিত বিশ্বাস। বয়স কত? 13-14। কোন স্কুলে পড়াশোনা করতো? সুকুমার স্কুল। আপনার নাম কি? আমার নাম নারায়ণ বিশ্বাস। ওই তো জলে পড়ে। জলে পড়ে বলতে মানে কিভাবে হইছে বা কোন জায়গাতে গেছিল? চিনাই না থেকে জলে পড়ছে, এখন তো কিভাবে পড়ছে এটা তো আর আমরা দেখছি না। পোলাপানে বলছে জলে পড়ে গেছে গা। এটা কি কোনো পুকুরে আসলো না? পুকুরে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা? চিনাইনি। কার সঙ্গে গেছিল পুকুরে? এই তো পোলাপানের নাম বলতে পারতাম না। আচ্ছা, কতজন গেছিল? এমন ছিল নাই। হ্যাঁ। কতজন? ওই তো তারা তিনজন মনে হয় আসলো। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? তো এক বাচ্চা এরা খবর কইছে, তারপরে বাপ গেছে, ভাই গেছে। তা আপনারা গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমরা তো বিচারে পাইতাছি না। ওটা সময় সে বিচারে পাইতেছি। কতক্ষণ পরে পাইছেন আপনারা? তো মনে হয় আধা ঘন্টা বিচারের ভিতরে পাওয়া গেছে। তো অনেকে কি জীবিত আছিল? না। নাম কি ছেলেটার? সঞ্জিত। বয়স কত? 14 বছর। হ্যাঁ? 14 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? চিনাইনি। বাবার নাম কি? নারায়ণ বিশ্বাস। Paithago mang kwthaino nukhungni borokni yago yapharwi rwkha sakham nokni saknainairok. Abo hai khe twio kwlwgwi thwima bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Lukurokno tatal kok sawi sikiri sokro khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phaisalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksil samung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. O salni kokthum pandao kok sanani thangwi teibo sakha chwngpherangni montri sakha, customer rok muchungkha hwnkhe kwcham meter tei smart meter no gana gana khlaiwi aswk rwui mano hwnwi, kainwi meter no kaham wngkha hwnkhe tangwi kwcham meter swlaijakkha, abo hai hwnwino swngmung tisajakkha. Teibo sakha, TSCL kaisa kwcham organization tongmani, borokno tabuk kubun thaini bagwi samungo phnangjakkha hwnwi. Tabuk smart meter no thepawi chwngpherang rokno privatization khlainani chaitugwi tongkha. Abo hai kheno sajakha smart meter thepanani bagwi mungsa rang nangya hwnwi, phiyaba tabuk hwnkhe nukjakha a smart meter thepamani rangrok joto naharjagwi tongkha customer rokni bisingtwi. Aboni bagwino smart meter no kebengwi amchaini lukurokno kebengwi bachalainani bagwi kobokmung rwkha, tamoni hinkhe abo bai belaino jwngjalo kwlai tongkha tongkosong lukurok. Abo hai hwnwino sakha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. আমরা ত্রিপুরা electricity consumer অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে রাজ্যে টিএসইসিএল এর পক্ষ থেকে জোর করে, ভুল বুঝিয়ে, ভয় দেখিয়ে মালিকের অনুপস্থিতিতে স্মার্ট মিটার লাগিয়ে দিচ্ছে। এই smart meter smartly গ্রাহকদের টাকা লুট করার একটা যন্ত্র। গত 8 তারিখে বিদ্যুৎ মন্ত্রী বলেছেন যে স্মার্ট মিটার এবং পুরনো ডিজিটাল মিটার পাশাপাশি বসাতে পারবে যদি কোনো গ্রাহক চায়। তাহলে দুটোই যদি সঠিক থাকে, ওইটাও যদি সঠিক থাকে, তাহলে স্মার্ট মিটারটা কেন? স্মার্ট মিটারটা হচ্ছে কর্পোরেট হাউসকে, আদানি, টাটা, টরেন্ট, এইরকম যে কর্পোরেট হাউসগুলি আছে, তাদের লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা সারা দেশের এই বিদ্যুৎ গ্রাহকদের এই মিটার বাবদ তারা লাভ করবে, সেই লাভের জন্য এটা খুলে দিয়েছে। পাশাপাশি আমাদের টিএসইসিএল লাভজনক একটা সংস্থা, সেই সংস্থাকে ধীরে ধীরে ক্ষতির দিকে নিয়ে গিয়ে একটা অলাভজনক সংস্থায় পরিণত করেছে। করে এখন সেটাকে যাতে 1-2 বছরের মধ্যে এই স্মার্ট মিটার লাগিয়ে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেবে, এই পরিকল্পনার জন্য আজকে ত্রিপুরার 10.5 লক্ষ, প্রায় মানে 10,26,000 গ্রাহকদের জন্য যে মিটার, সেই মিটারে এক একটার দাম 8 থেকে 10 হাজার টাকা। গড়ে 10 হাজার টাকা ধরলে পরে হাজার কোটি টাকা লাগবে। সেই টাকাটা এখন গ্রাহকদের দিতে হচ্ছে না, কিন্তু এই টাকাটা বকলমে আমাদের কাছ থেকেই সমস্ত টাকা আদায় করবে। ফলে আমরা তার বিরোধিতা করছি। পাশাপাশি এই যে পাওয়ার পারচেজ অ্যাডজাস্টমেন্টের নামে প্রায় 11% বিদ্যুতের দাম বাড়িয়েছে, তার পাশাপাশি এই মাসের বিদ্যুতের মধ্যে ফুয়েল চার্জ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ধরনের চার্জ ঢুকিয়ে, sundry charge, duty charge, এর নামে আরও বাড়তি টাকা আদায় করছে। ফলে গ্রাহকদের কাছে একটা যেন টাকা লুট করার একটা সুযোগ পেয়েছে। আমরা তার বিরোধিতা করছি। আবেদন করছি, সমস্ত গ্রাহকরা আপনারা এলাকায় এলাকায় ঐক্যবদ্ধ হয়ে আপনারা আন্দোলন গড়ে তুলুন। আমাদের কাছে যারা বিদ্যুতের স্মার্ট মিটার লাগাতে চান না, আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম আছে, আপনারা নিয়ে নেবেন, সংগ্রহ করবেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে। আর যাদের লাগিয়ে ফেলেছে, তারাও যাতে এই মিটারটা খুলে নেওয়ার যে আবেদন, সেই আবেদনটাও আমাদের কাছে আছে এবং সেটাতে আইনের ধারা অনুসারেই আমরা এটা করেছি। আইন অনুসারে ইচ্ছার বিরুদ্ধে টিএসইসিএল কোনো মতেই স্মার্ট মিটার লাগাতে পারবে না এবং পারে না। এটা একটা স্কিমের মাধ্যমে কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছে, সেটা আইন নয়। Abo hai kheno sakha lukurokno tatal kok sawi sikri sokro khlaiwi consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phasalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksilsamung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai TR07B8199 marini khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thutalaimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai patimung Sekir Court Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai TR07B8199 marini khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thutalaima bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai patimung Sekir Court Dargabari amchaio. Abo hai patimungno nuk kheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma man kheno patimung thaio thang sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manai twlangjakha Haphania sakham nogo. দেখলাম কি আমাদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সবাই এসে তারপর ওই রুগীটাকে গাড়ি দিয়ে তারপর হাপানিয়া হসপিটালে পাঠিয়েছি আর কি। তো ফায়ার সার্ভিস এসেছিল, ফায়ার সার্ভিস একটু মানে রাস্তাতে লেট ছিল। তারপর রুগী এখন মানে একটু হালকা, একটু এত বেশি ইনজুর্ড হয়নি, হালকা বা একটু ইনজুর্ড হয়েছে। তো আমরা সবাই মিলে ওকে হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি আর কি। এই জায়গাটার নাম কি? বেগমপুর দারোগাবাড়ি। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manani tabuk habaiya sakam nogo sak tisagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla ka phla. Bishalgarhni simi Jubini kokthum Chini Khorang. Phaisalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajijakma bai Bonomalipurni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sajakha koklap. Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department ni tei kubun officers rok. Abai kheno asalni kokthum pandao chwng pherangni joto beremni naikolmung tongmarokno phunukjakha. Abo hai kheno online tei offline ni bisingtwi bahai khe chwng pherangni bill rwjaknai aborokno twibo kaisa presentation ni bisingtwi phunukjakha. Aboni yagulono electronic meter tei smart meter bahai khe samung khlai aborokno bo phunukjakha. Abo hai kheno prepaid tei postpaid ni bisingo tamo pherlaimung tong tei aborokno samungo phwnangkha hinkhe bobo hai sep sabrok manai a kok joto khursajakha salo. Abo haino koktwma thumnairokni dal bidal swngmungno twiwi sajakha koklam. আজকের মেইন যে বিষয়টা, ওটা স্মার্ট মিটার নিয়ে। তো সেই জন্য আমরা এটা একটা প্রেজেন্টেশনে রেখেছি, সো that আমরা যা বলবো এটা এভিডেন্স বেস হবে, সাথে সাথে আমরা এভিডেন্সও দেখাবো। তো সেই বিষয়টাতে যাওয়ার আগে একটা ভালো নিউজ আপনাদের শেয়ার করতে চাই। সেটা হচ্ছে, আমরা আগে বলেছিলাম ত্রিপুরাতে একটা পাম্প স্টোরেজের অপরচুনিটি আছে 800 মেগাওয়াট। তো আমরা এটা এনএইচপিসি কে দিয়েছিলাম, এনএইচপিসি পিএফআরও বানিয়ে জমা করেছে এটা। আর আমরা আপনাকে দেখাবো, এটা CEA, Central Electricity Authority has accepted it। এখন ইন্ডিয়ান পাওয়ার ম্যাপে ত্রিপুরাও এসে গেছে। আগরতলা আমরা পুরো স্মার্ট গ্রিড করতে যাচ্ছি এবং আমি আশা করি এই মাসেই আমরা ডিপিআর এর অর্ডার প্লেস করব। কেবলিং এখনো কিছু হয়নি। এটা তো আমি অনেক আগে থেকে, ছোট থেকে শুনে আসছি, ওই পাওয়ার হাউসের ওই জায়গাটা কেবল হচ্ছে এবং স্মার্ট স্যার, এটা করতে তো সময় লাগে। আগে টেন্ডার হয়েছে, tender review, tender evolution, তারপরে বোর্ডের অ্যাপ্রুভাল হবে, তারপরেই তো অর্ডার প্লেস করতে পারবো। এই মাসে করে দেবো আমরা। কোনটা এটা? আগরতলা smart grid, Agartala smart grid. Smart. What will be the facility with that? ওই তো ইন্টারাপশন কম হবে, ইন্টারাপশন কম হবে। আর এই যে রাস্তায় যে পোল, তো এগুলো থাকবে না, পুরো underground separate control room হবে এখানে স্ক্যাডা দিয়ে। Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department tei kubun officers rok. Metering presentation. Next page. এখন হয় কি, ইন্ডিয়াতে আপনারা জানেন যে কোনো Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Phaisalo Sukanto Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Asalo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chwng soi rwkha pandao manjaknai narwairok. Asalo Sukanta Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Pandao kok sanani thangwi AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar sakha, Tripura hasteo 1178 gram panchayat CSC bisingo khopjak. CSC ni bwkhaktwi dalbidal service rwjagwi tongo hwnwi Agartala Pura Nigam amchaini pensioner rokno tabuk life certificate rwjaknai CSC ni bwkhaktwi. Abono karwibo o salo teibo dalbidal nangkukmani koklam sawi khwna rwkha AMC Mayor MLA Deepak Majumdar. প্রাণবন্ত এবং অনুপ্রেরণাদায়ক বার্ষিক অনুষ্ঠান, যা ভারতের গ্রামাঞ্চলের সঙ্গে, গ্রামাঞ্চলে common service centre হিসাবে যেটা আমরা বলি, সে সাফল্যকে, ব্যতিক্রম সাফল্যকে তুলে ধরা হয়। এই ডিজিটাল পরিষেবা সেবকরা ভারতের ডিজিটাল রূপান্তরের মূল চালিকা শক্তি, যারা গ্রামীণ নাগরিকদের দোরগোড়ায় গুরুত্বপূর্ণ পরিষেবা পৌঁছে দিচ্ছেন। আমরা জানি আমাদের এই সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা কী কী পরিষেবা আমাদের এই ভারতবর্ষের নাগরিকরা গ্রহণ করে থাকি, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যেও। উনি বলার চেষ্টা করেছেন, এখানে যে রেকর্ড আছে যে আমাদের রাজ্যে সিএসসি মডেল সফলভাবে বাস্তবায়িত হয়েছে। রাজ্যের 1178 গ্রাম পঞ্চায়েত উদ্যোগে সিএসসির আওতায় এসেছে, যার ফলে একটি শক্তিশালী ডিজিটাল পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে। বর্তমানে রাজ্যে প্রায় 3000-রও বেশি সক্রিয় ভিএলই আছে, যারা জনগণের জন্য নানা প্রয়োজনীয় পরিষেবা প্রদান করে থাকে। তো আজকে এই দিনটাকে আমার বিশেষ ভালো লাগছে। আমাদের সিএসসি থেকে কী কী পরিষেবা পাই, এটা সম্বন্ধে আমাদের যারা আজকে এই সভায় উপস্থিত আছেন এবং আমরাও যারা আজকে মঞ্চে আছি, অনেকটাই জানি যে সিএসসির মাধ্যমে রাজ্য ও কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন পরিষেবা প্রদান করা, ব্যাংকিং, বীমা ও পেনশন সংক্রান্ত সেবা, দক্ষতা উন্নয়ন এবং শিক্ষা সংক্রান্ত পরিষেবা প্রদান, স্বাস্থ্য যেমন আয়ুষ্মান কার্ড, কৃষি সংক্রান্ত সেবা যেমন পিএম কিষাণ নিধি, এই ধরনের বিভিন্ন প্রকল্প সুবিধাগুলি আমরা সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা পেয়ে থাকি। আর আজকে যেটা নতুন সংযোজন হয়েছে, আমি খুব আনন্দিত আগরতলা পৌর নিগম মেয়র হিসেবে বা আগরতলা শহরবাসী পৌর নাগরিকদের সুন্দর নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমাদের সরকার আসার পর আমরা তৈরি করার চেষ্টা করছি। তারই একটা ধাপ আজকে এগিয়ে গেছে, আমি বলবো যে এখানে দুটি বিষয় আজকে সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে যে পরিষেবা দেওয়া হবে, যারা পেনশনার তাদের আর লাইফ সার্টিফিকেট ওই আমরা অফিসে গিয়ে লাইন ধরে বা কোথাও গিয়ে কালেকশন করতে হবে না, তারা নিজেরাই ইচ্ছে করলে ঘরে বসে সেই সুযোগটা গ্রহণ করতে পারবেন। আর প্রপার্টি ট্যাক্সের ক্ষেত্রে যে আমাদের সম্পত্তি কর যেটা আমরা প্রদান করি বিভিন্নভাবে, সেটা এখন আর অফিসে সরাসরি যেতে হবে না, এটা ইচ্ছা করলে নিজেই সেন্টারের মাধ্যমে কিংবা ঘরে বসেই সেটা প্রদান করতে পারবেন। এটা নতুন একটা দিগন্ত আমি বলবো আগরতলা শহরবাসীর জন্য আমাদের এই দপ্তর। আমি সরকারকে ধন্যবাদ জানাই, যারা এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছেন তাদেরকেও ধন্যবাদ জানাই। আমরা সার্বিকভাবে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষকে ডিজিটাল ইন্ডিয়া আমরা যেভাবে সমস্ত ব্যবস্থা অনলাইন সিস্টেম করা, আমাদের পৌর এলাকায় এবং পৌরসভায় বা পৌর নিগমেও আমরা চেষ্টা করছি প্রতিটি ক্ষেত্রেই। Asalni pandao manjakha AMC ni Mayor M Ladipung Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Montri wngwi swmai tangmani sal chicharni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phaisalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. Haino hai pukhiri o kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Lukurokno tatal kok sawi sikri sokro khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phaisalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksil samung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Haino hai TR07B8199 marni khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai. Patimung Sekirkut Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Phaisalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajijakma bai Bonomalipurni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sajakha koklap. Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department ni tei kubun officers rok. Phaisalo Sukanto Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisalo kaibrwi sanmungno twiwi TRBT chairman ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. Deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni achukphang tei GS Sujit Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Aswk TYF ni bwkhak tei kaibrwi sanmungno twiwi TRBT chairman ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. Kaibrwi sanmungni bisingo kaisa wngkha BC o TET amjokmung wainwi najaknani. STGT tei PGT 2021 bisio naharjakmani abo tabuk mwthakjagwi tongkha. STGT no rwgwi dalbidal jwngjalrokno dakti dakti sokomornani bagwi tei haino hai tei waisa STGT amjokmung naharjaknani bagwi comparative amjokmungo Kokborokni question paper o manscript bai swnamjaknani tei ST rokni cut off mark 80% ni khaiklaiwi abono khaiklaiwi 50% khlaijaknani sanmungno twiwi yapharjakha deputation. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানের যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্ত করা করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini president borok kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini twi chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam bisi brum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. 2 number dabi tongo chini STGT plus PGT, STPGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo, jate omo songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khaiwi kaisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai hor kuthugo manwi khwnwi khoknani thangwi Rahul Deb mungwi khoroksa sikokno romwi narwk laikha amchaini lukurok. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Phekmungni manwi khwnwi chanani bagwi Damsabari amchaio manwi khwnwi khonani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa sikok, bini mung Rahul Deb. Aboni yagulo a sikokno romwi khaui tongkha amchaini lukurok. Paithago koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung nahana jorano kok sanai. সবার দাবি যে এটা যাতে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয় এবং প্রশাসন যাতে এটার পদক্ষেপ নেয়, এটাই আমরা দাবি সবাই। বিশেষ করে এই কর্মকাণ্ডটা কেন হয়, কেন হইতেছে এই কারণে? নেশার লেগে হইতেছে। কি নেশা? নেশা তো বিভিন্ন নেশা করতেছে, তারা নেশা করে এসে তারা মানুষের বাড়ি ঘরে ঢুকে চুরি করতেছে। কতদিন যাবত, কতদিন যাবত? আজকে 2-3 বছর যাবত এর লেগে কিচ্ছু রাখা যাইতেছে না। আরো আগে থেকে, মানে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে। তারা যা পাইতেছে, জুতা, ফিতা, ওইতে যা পাইতেছে, সব নিতেছে। তো আপনার এলাকাবাসী কি দাবি রয়েছে? আমরা চাইতেছি এলাকাবাসী যে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয়োগ এবং সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়, তারা নেশা বন্ধ করুক। অসুস্থ আছিল, আমার মারে লইয়া ডাক্তার কাছে গেছি, তে সোমবারে না মঙ্গলবারে ঘরে ঢুকিয়া খাইয়া সব কিছু লইয়া চলে গেছে, থাইকা, আইগা, মুইতা পরে সব করে গেছে। তে বাদ দিছে না কিছু। কালকে তে 11টার সময় আমার স্কুল ব্যাগ, ছাতি সব লইয়া গেছে। আমার জামা দেখছে, stand fan, fan, কারেন্টের চুলা, গ্যাসের চুলা, কিচ্ছু সব লইয়া গেছে। আজকে পর্যন্ত কিছু করা গেছে। আজকে মনে করছে আমরা বাইতে আইছি না। আজকে কি আইছে? এরপর দৌড়ান দৌড়ানে। দৌড়ানে দিয়ে দেখছে, কেউ যদি চুরি না করে, তাহলে ভাই, সবসময় আমরা বাড়ির নারিকেল, সুপারি, সারা বছর বাবুরে আমরা পুলিশে কালকে আমরা রাত্রেবেলা 6টার সময় আইছি, গিয়া 7টার সময় পুলিশে কমপ্লেইন করছি। আজকে 7টা অবধি 24 ঘন্টা হইছে, একটা পুলিশ আইছে না। আর পুলিশে ফোন করছি পরে একটা পুলিশে কিছু কইছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Phaisalo Udaipur rajyor Sikola khetro o Kisori Utkarsh Monch panda khlaijakha. Manjakha Finance Minister Pranojit Sinha Roy, MLA Abhishek Deb Roy tei MLA Jiten Mojumdar no khobwi tei kubun adongrok. Already come to the land to inaugurate today's program. Asalni pandao kok sanani thangwi Finance Minister Pranojit Sinha Roy saka Kisori eba sikli rokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal nangkukmani koklam sai khwnarwkha. Asalni pandao manjakha Finance Minister Pranojit Sinha Roy, MLA Abhishek Deb Roy tei MLA Jiten Mojumdar, MLA Ranjit Das, Chairman of Udaipur Municipal Council Shital Chandra Mojumdar, President of Gomati Zilla Parishad Debal Deb Roy no khobwi tei kubun adongrok. কিশোরী উৎকর্ষ এই মঞ্চ আমরা বিগত বেশ কয়েক বছর যাবৎ প্রত্যেক বছরই সেটা সরকারের পক্ষ থেকে, এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আমরা এটা করে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা সেই সমস্ত ছাত্রীদেরকে যারা বিভিন্ন ভাবে তাদের পারদর্শিতা, যাদের মধ্যে যে গুণাগুণ আছে, সেগুলোকে চিহ্নিত করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ করে এটা স্টেট ওয়াইজে আমরা যাচ্ছি। স্বাভাবিকভাবেই একটা প্রশ্ন তো জাগে যে দেশ তো স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। তো ওই সময় যদি এত ডিটেল বলবো না, আমি সংক্ষিপ্ত বলি, সেখানে ভালো করে সুন্দর মতো ব্যাখ্যা করেছেন তিথি দেববর্মন মহাশয়, আমাদের বিধায়ক রঞ্জিত বাবু। তো একটা জিনিস পরিষ্কার যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সনে। একটা সময় আমাদের এই দেশ, বিশেষ করে ভারতবর্ষে মহিলাদের পর্দার আড়ালে থাকা, এই ছিল তাদের প্রচলিত নিয়ম। এবং তার থেকে বেরিয়ে আসার জন্য বা তাদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় তাদের সমাজের সঙ্গে সব কিছু এগিয়ে আসার জন্য আমাদের বহু মনীষীরা, বিবেকানন্দ, স্বামী বিবেকানন্দ থেকে শুরু করে অনেকে অনেক সময় এটা বলেছেন, অনেক এর ভিতরে অনেক ব্যাখ্যা আছে। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Siddhi Ashram amchaio kwmamani bag tei laptop naitugwi tikhlaimani yagulo nokphangni yago yapharwi rwkha traffic police. Abo haikheno kwmajak tongmani bag tei laptop kiphilwi manmani bai nokphangni bisingo nukjakha khatungmung. Sujit, আপনার আছে না? কার কাছে দিলেন এই Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sukanta Saha mungwi khoroksa borok malkhung kasa phuru bag pokjagwi kwlang thangjakmani koktwma. Patimungni logi logino traffic unit o complaint khlaimani koktwma. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi a bag no naitugwi tikhlai mankha police. Aboni yagulo nokphangni yago bag tei laptop yapharwi rwkha police. Abo hai khe kwmajakmani bag tei laptop kiphilwi manmani bai nokphangni bisingo nukjakha khatungmung. বলতে পারেন আপনি। অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আগরতলা ট্রাফিক ডিপার্টমেন্টকে, যে আমার পুরো সম্পূর্ণ হারিয়ে যাওয়া জিনিসটাকে উনি ফিরিয়ে দিয়েছেন। আমি প্রথমত আমার যখন হারিয়েছি, আমি গাড়ির নাম্বারও জানি না, কিছুই জানি না, বাট আমি সঙ্গে সঙ্গে ট্রাফিক ইউনিটে এসেছি, এসে আমি ওনাকে কমপ্লেন করেছি, স্যারকে আমার প্রবলেমটা বলেছি এবং ট্রাফিক অফিসের সবাই আমাকে যথেষ্ট পরিমাণে হেল্প করেছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমার সামনেই ওরা সমস্ত ওনাদের ট্রাফিক কন্ট্রোল বা ইউনিট আছে, ওরা সবাইকে ইনফর্ম করেছে, আমার ফটো টোটো নিয়েছে, নিয়ে সবখানে পাঠানো হয়েছে, যেটা আমার সামনেই হয়েছে, ইমিডিয়েটলি খোঁজ করার জন্য। এবং উইথ 30 মিনিটসের মধ্যে আমি আমার হারানো যে ব্যাগ জিনিসটা আছে ওটা পেয়ে গেছি এবং কাস্টমারের যে, মানে যার গাড়িতে ছিল, ওটাও আমি, ওনার নাম্বারও আমি সম্পূর্ণ পেয়ে গেছি ওনার। এবং এখন আমি সম্পূর্ণ এই জিনিসটা হ্যান্ড ওভার করছি। আমি অনেকটাই খুশি হয়েছি, ট্রাফিক এত ভালো কাজ করেছে ওনারা। আমি আমার এসপি ট্রাফিকের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে সকল মিডিয়া ভাই এবং বন্ধুদেরকে স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে সকালে আনুমানিক 10:30টার সময় আমি যখন অফিসে আছি, বসে আছি, তখন একজন অপরিচিত ব্যক্তি, ওনার নাম সুকান্ত সাহা, ওনার বাড়ি উদয়পুর। উনি উদয়পুর থেকে হেঁটে তেপানিয়া থেকে একটি ইকো গাড়িতে চড়ে উনি সিদ্ধাশ্রম আসেন। ইকো গাড়িটার number TR 03 S 427। উনি বাজাজ কোম্পানির মধ্যে ফাইন্যান্সের কাজ করে। উনি সিদ্ধাশ্রম এসে নেমে হয়তো 5-7-10 মিনিট হয়ে গেল, গাড়িটা চলে আসছে। তখন হঠাৎ ওনার মনে হয়েছে যে ওনার ব্যাগটা গাড়িতে রয়ে গেছে। তখন উনি গাড়িটার নাম্বারও জানেন না, শুধু বলতে পারছে ইকো গাড়ি। উনি থানায়ও যাননি, উনি ডাইরেক্ট আমার ট্রাফিক অফিসে প্রায় 10:45টার সময় চলে আসছে। এসে তিনি কাহিনীটা বললো আমাকে, বললো, "আমি কী করে বের করব?" তখন আমি একটা চিন্তা করলাম যে ওনার একটা স্ন্যাপ নিলাম, স্ন্যাপ নিয়ে আমাদের জিবিতে যে আইটি ভবন আছে ওখানে পাঠালাম। ওকে বললাম যে 9:30টা থেকে 9:45টার মধ্যে এই ব্যক্তিটা কোন ইকো গাড়ি থেকে নেমেছে মার্ক করা যায়, ট্রেস করা যায় কিনা। যথারীতি আমরা একটু পরে গাড়িটা ট্রেস করতে পেরেছি। পারার সঙ্গে সঙ্গে ওই গাড়িটাকে আমরা সার্চ করে ওই গাড়িটার সঙ্গে যে টেলিফোন নাম্বারটা লিঙ্ক আছে, ওই নাম্বারে আমরা রিং করলাম। রিং করে উনি রিসিভ করেছেন, বলেছেন উনি যে গরুবাজারে আছেন, কোথায় আছেন, আপেল বাজারে আছেন, উনি দাঁড়ান। এই ঘটনার পর উনি রাজি হয়েছে যে আমার কাছে ব্যাগ রয়ে গেছে। তখন আমার স্টাফ ওখানে যে যারা ওখানে ডিউটি ছিল, তাদেরকে ওখানে পাঠিয়ে ছোট্ট একটা ভিডিও করে ওনার কাছ থেকে আমরা ল্যাপটপটা রেখেছি। তারপর এখন আপনাকে দেখলাম ওই যে অরিজিনাল যে মালিক, উনিও আসছেন, ওনাকে ফোন করেছি, আপনারটা পাওয়া গিয়েছে, আপনি আসুন অফিসে। উনিও আসছেন। এখন আপনাদের সামনে ওনার যে হারানো বা মিসিং যে ল্যাপটপটা ওনার হাতে ফিরিয়ে দেবো। ফিরিয়ে দিতে পেরে আমার একটা খুশি হলো যে আমাদের যে সার্ভিলেন্স যে সিস্টেমটা আগরতলা ম্যাক্সিমাম জায়গাতে আমাদের কাভারেজ আছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Pradesh Congress Bhavan o thwi thangjak Papai Saha no muitu khlaimani panda khlaijakha. Manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha tei Youth Leader Nilkamal Saha no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha saka, tabuk phano bichar manya kho Rajakhor Aguli o butharjaknai Papai Saha ni nokni bororok. Aboni bagwi dakti dakti bichar khlaijaknani sanlaimung tisaka Congress bodol adongrok. দুঃখ, বেদনা এবং মর্মাহত হওয়ার এই কর্মসূচি। 2011 সালের 11ই জুলাই প্রদেশ কংগ্রেসের ডাকা এক মৌন মিছিলে পুলিশের সাথে যে সংঘর্ষ, কংগ্রেস দলের নিরীহ নেতা কর্মীদের উপর পুলিশের গুলিচালনা, এই ঘটনায় কংগ্রেস সমর্থক আগরতলা শহরের ব্যবসায়ী পরিবারের ছেলে পাপাই সাহার এই মৃত্যুবরণ করে। এই ঘটনায় 14 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। পুলিশের বর্বরোচিত গুলিতে মৃত্যুবরণ করে এই পরিবার বিচারের আশায় পাপাই সাহার মৃত্যুর জন্য যারা দায়ী, তাদের শাস্তির দিকে চেয়ে দীর্ঘ সময় অতিবাহিত করার পর ক্ষোভের সঙ্গে আমরা তাদের পরিবারের যে প্রত্যাশা, এই প্রত্যাশা পূরণে ব্যর্থতা, এটা দুইটি সরকার, এক সময় বামফ্রন্টের সরকার ছিল, পরবর্তী সময়ে বিজেপি সরকার, একটা দীর্ঘ সময় এই রাজ্যে বিজেপি সরকার, যারা একসময় এই পাপাই সাহার মৃত্যু দিবস পালন করে প্রতিশ্রুতি রেখেছিলেন। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Montri Tinku Royni manjakmungo Unakoti Kolakhetro o salnwini bagwi Kisori Utkarsh Monch panda chengjakha. Manjakha Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar, Unakoti hangkorni SP Sudambika R no khobwi tei kubuni adongrok. A salni pandao puilano chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruwairok. Abo haikheno pandao phai manjakha hangkorni dalbidal rwngnokni rwngswrwngnairok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sikla siklirokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha. আমাদের শিক্ষক যারা রয়েছে, আমরা সকলেই জানি আমাদের রাজ্য সরকার অনেকগুলো শিক্ষাক্ষেত্রে পরিবর্তন এনেছে, যেখানে জাতীয় শিক্ষানীতি পরিবর্তন হয়েছে, যেখানে 2020 সালে NEP, national education policy, সেটাকে লাগু করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যে যে সরকারি স্কুল রয়েছে এবং বেসরকারি স্কুলগুলো রয়েছে, সেখানে নতুন শিক্ষানীতি লাগু করা হয়েছে এবং এই নতুন শিক্ষানীতি আমাদেরকে নতুন করে আমাদের ভাবনা শিখিয়েছে। আমি একজন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী হিসেবে বলতে পারি, আমাদের রাজ্যে যখনই আমরা দেখতাম আমাদের চাকরি বা বিভিন্ন সরকারি যখন সুযোগ আসতো, সেখানে যেমন গ্রুপ ডিতে চাকরি হয়েছে, সেখানে আমরা দেখেছি যে গ্রুপ ডিতে যে 2500 চাকরি হয়েছে, সেখানে প্রায় 500 থেকে 600 এরকম ছেলেমেয়েরা চাকরি পেয়েছেন যারা মাস্টার ডিগ্রি করেছেন। তো একটা পিয়নের চাকরির জন্য একজন master degree holder ছেলে সেখানে ইন্টারভিউ দিয়েছে বা সেই জবটা পেয়েছে। এটা কোনো সম্মানজনক বা সেটাকে আত্মনির্ভরতা আমরা বলতে পারি না। তো আমরা চাই সেখান থেকে বেরিয়ে আসা। অর্থাৎ তার জন্য নতুন এডুকেশন পলিসি বলছে যে আমাদেরকে স্কিল নিয়ে, অর্থাৎ আমাদের দক্ষতা বিকাশের উপরে জোর দিতে হবে। তো আমরা নতুন যে স্কুলগুলো আজকে যারা বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে যে সমস্ত স্কুল নির্মাণ হয়েছে, তৈরি হয়েছে, সে সমস্ত স্কুলে নতুন করে সে সমস্ত স্কিল অর্থাৎ দক্ষতা বিকাশ পড়াশোনার জন্য কিন্তু ইউনিট চালু হয়েছে। এরকম আমরা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল যদি দেখি 120খানা এবং 85খানা যেগুলো আমাদের পিএমশ্রী স্কুল রয়েছে, এই স্কুলগুলোকে নতুন করে নতুন রূপে সাজিয়ে তোলা হচ্ছে এবং এই স্কুলকে আপগ্রেড করার জন্য বা সেগুলোকে উন্নতি করার জন্য প্রায় 750 কোটি টাকা বিগত 2 বছর, 2 অর্থ বছরে প্রায় 750 কোটি টাকা সরকার বিভিন্ন খাতে সেগুলো খরচা করছে। তার পরিকাঠামোগত উন্নয়ন, যে আমাদের ছেলেমেয়েরা যেন ভালো পরিবেশে, ভালো পরিকাঠামোয় তারা পড়াশোনা করতে পারে। A salni pandao Montri Tinku Royno karwibo manjakha Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar, Unakoti District SP Sudambika R, Bidyasagar Debbarma, Unakoti District Council President Amalendu Das, Unakoti District Education Department Director Prashanto Khildar, Kailashahar Municipal Council Chairperson Chapla Rani Debroyno khobwi tei kubun adongrok. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello, welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us get the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister. After 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister, new Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and Geo-Political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Rajpara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR078199 collided with tipper vehicle on Friday. Bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sagar Court, Gabari area. The injured was later taken to Hamia Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Sop Debbarma, general manager, other officials present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and GA political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. May I request Honorable Governor, sir, to In a recent reshuffle of the Tripura State Cabinet, newly inducted Cabinet Minister Kishore Barman has been entrusted with three key portfolios: Panchayat, Higher Education and General Administration Political. The portfolio allocation was announced today by the Chief Minister's office. The alliance government of tri-party IPFT, Tipra Motha and BJP has been trying to fill the 12 cabinet ministers of Tripura. To complete the cabinet comprises another two cabinet ministers because earlier there was only 10 cabinet ministers in the state. MLA Rampada Jamatia and MLA Kishore Barman was nominated to fill these two vacant cabinet. However, MLA Kishore Barman was appointed as cabinet minister on the last 3rd July and the oath-taking ceremony was held at Raj Bhavan. But MLA Rampada Jamatia was not appointed as a cabinet minister. Sources indicates that MLA Rampada Jamatia will be appointed as cabinet minister in the next session. The portfolios of the newly appointed cabinet minister was supposed to be assigned after 1 or 2 days of the oath-taking ceremony. However, the department was held for some times because there was disagreement happening between the state and the central government over the distributions of departments, which is why it took 8 working days to assign the portfolios to Cabinet Minister Kishore Barman. Finally, on Friday, through a government notification, the newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of the State Chief Minister. The departments of the minister with immediate effect is assigned to Panchayat, Higher Education and GA Political. With the latest reshuffle, the Tripura cabinet now comprises 11 cabinet ministers and one minister of state. Despite appointing cabinet minister to Kishore Barman, Brishaketu Debbarma was not appointed as cabinet minister and still remain half minister with no portfolios or power vested in him. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. According to the incident, it was learned that Sanjit Biswas went for fishing along with his friends. Meanwhile, he got drowned in the pond. Sanjit's friend informed his family and the fire brigade was informed immediately. Sanjit Biswas was later taken out from the pond after searching and taken to Agartala GB Hospital by the fire brigade personnel. হ্যাঁ? জলে পড়ছিল। আচ্ছা, কোন জায়গাতে জলে পড়ছিল? বৈশ্যপাড়া। মানে, দেখি কোনো পুকুর আছিল? হ্যাঁ? পুকুর আছিল নাকি? পুকুর আছিল। কি কারণে গেছিল পুকুরে? কি কারণে গেছিল? তো বুঝিনি, বন্ধু বান্ধবের লগে ঘুরতে গেছে। কতজন গেছিল? তিন চারজন। এরপরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? খবর ফায়ার সার্ভিস গেছে, তারপরে পাশে হের লগে স্কুলে যাইতো। হ্যাঁ, স্কুলে যাইতো পরে হ্যাঁ খবর দিছে। দৌড়ে আইছে। দৌড়ে আইছে, এরা কইছে, "তোমার ছেলে জলের নিচে।" তো কতক্ষণ পরে আপনারা পাইছেন, মানে, ছেলের দেহ? মনে করেন 2টার সময় পড়ছে, তারপর যাইতে যাইতে 3টা বাজে জায়গা, 3টা 10। যে সময় পাওয়া গেছে ছেলেরে, তখন কি জীবিত আছিল? এটা কইতো ফায়ার সার্ভিস আছে, সেটা তো পাওয়া হয়েছে। ছেলের নাম কি? সঞ্জিত বিশ্বাস। বয়স কত? 13-14। কোন স্কুলে পড়াশোনা করতো? সুকুমার স্কুল। আপনার নাম কি? আমার নাম নারায়ণ বিশ্বাস। ওই তো জলে পড়ে। জলে পড়ে বলতে মানে কিভাবে হইছে বা কোন জায়গাতে গেছিল? চিনাই না থেকে জলে পড়ছে, এখন তো কিভাবে পড়ছে এটা তো আর আমরা দেখছি না। পোলাপানে বলছে জলে পড়ে গেছে গা। এটা কি কোনো পুকুরে আছিল না? পুকুরে। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? চিনাইনি। কার সঙ্গে গেছিল পুকুরে? এই তো পোলাপানের নাম বলতে পারতাম না। আচ্ছা, কতজন গেছিল? এমন ছিল নাই। হ্যাঁ। কতজন? ওই তো তারা তিনজন মনে আছে। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? তো এক বাচ্চা এরা খবর কইছে, তারপরে বাপ গেছে, ভাই গেছে। তা আপনারা গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমরা তো বিচারে পাইতেছি না। ওটা সময় সে বিচারে পাইতেছি। কতক্ষণ পরে পাইছেন আপনারা? তো মনে হয় আধা ঘন্টার বিচারের ভিতরে পাওয়া গেছে। তো অনেকে জীবিত আছিল? না। নাম কি ছেলেটার? সঞ্জিত। বয়স কত? 14 বছর। হ্যাঁ? 14 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? চিনাইনি। বাবার নাম কি? নারায়ণ বিশ্বাস। The doctor on duty declared the person dead after examining the body and later handed over to the family after postmortem. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. Speaking at the press meet, Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, said that the Power Ministry had recently said that any customer can install an old meter and a smart meter side by side if they want. He raised the question of why the old meter is being changed if both meters are correct. He also said that TSCL was a profit-making company. That organization has been converted into a non-profit organization. Currently, there is an attempt to privatize electricity by installing smart meters. It is being said that installing smart meters will not cost anything. In reality, the entire cost of installing smart meters will be collected from the customers in cash. আমরা ত্রিপুরা electricity consumer অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে রাজ্যে টিএসইসিএল এর পক্ষ থেকে জোর করে, ভুল বুঝিয়ে, ভয় দেখিয়ে মালিকের অনুপস্থিতিতে স্মার্ট মিটার লাগিয়ে দিচ্ছে। এই smart meter smartly গ্রাহকদের টাকা লুট করার একটা যন্ত্র। গত 8 তারিখে বিদ্যুৎ মন্ত্রী বলেছেন যে স্মার্ট মিটার এবং পুরনো ডিজিটাল মিটার পাশাপাশি বসাতে পারবে যদি কোনো গ্রাহক চায়। তাহলে দুটোই যদি সঠিক থাকে, ওইটাও যদি সঠিক থাকে, তাহলে স্মার্ট মিটারটা কেন? স্মার্ট মিটারটা হচ্ছে কর্পোরেট হাউসকে, আদানি, টাটা, টরেন্ট, এইরকম যে কর্পোরেট হাউসগুলি আছে, তাদের লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা সারা দেশের এই বিদ্যুৎ গ্রাহকদের এই মিটার বাবদ তারা লাভ করবে, সেই লাভের জন্য এটা খুলে দিয়েছে। পাশাপাশি আমাদের টিএসইসিএল লাভজনক একটা সংস্থা, সেই সংস্থাকে ধীরে ধীরে ক্ষতির দিকে নিয়ে গিয়ে একটা অলাভজনক সংস্থায় পরিণত করেছে। করে এখন সেটাকে যাতে 1-2 বছরের মধ্যে এই স্মার্ট মিটার লাগিয়ে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেবে, এই পরিকল্পনার জন্য আজকে ত্রিপুরার 10.5 লক্ষ, প্রায় মানে 10,26,000 গ্রাহকদের জন্য যে মিটার, সেই মিটারে এক একটার দাম 8 থেকে 10 হাজার টাকা, গড়ে 10 হাজার টাকা ধরলে পরে হাজার কোটি টাকা লাগবে। সেই টাকাটা এখন গ্রাহকদের দিতে হচ্ছে না, কিন্তু এই টাকাটা বকলমে আমাদের কাছ থেকেই সমস্ত টাকা আদায় করবে। ফলে আমরা তার বিরোধিতা করছি। পাশাপাশি এই যে পাওয়ার পারচেজ অ্যাডজাস্টমেন্টের নামে প্রায় 11% বিদ্যুতের দাম বাড়িয়েছে, তার পাশাপাশি এই মাসের বিদ্যুতের মধ্যে ফুয়েল চার্জ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ধরনের চার্জ ঢুকিয়ে, সান্ড্রি charge, duty charge, এর নামে আরও বাড়তি টাকা আদায় করছে। ফলে গ্রাহকদের কাছে একটা যেন টাকা লুট করার একটা সুযোগ পেয়েছে। আমরা তার বিরোধিতা করছি। আবেদন করছি, সমস্ত গ্রাহকরা আপনারা এলাকায় এলাকায় ঐক্যবদ্ধ হয়ে আপনারা আন্দোলন গড়ে তুলুন। আমাদের কাছে যারা বিদ্যুতের স্মার্ট মিটার লাগাতে চান না, আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম আছে, আপনারা নিয়ে নেবেন, সংগ্রহ করবেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে। আর যাদের লাগিয়ে ফেলেছে, তারাও যাতে এই মিটারটা খুলে নেওয়ার যে আবেদন, সেই আবেদনটাও আমাদের কাছে আছে এবং সেটাতে আইনের ধারা অনুসারেই আমরা এটা করেছি। আইন অনুসারে ইচ্ছার বিরুদ্ধে টিএসইসিএল কোনো মতেই স্মার্ট মিটার লাগাতে পারবে না এবং পারে না। এটা একটা স্কিমের মাধ্যমে কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছে, সেটা আইন নয়। Therefore, he called upon the consumers to take up agitation in their areas against the smart meter. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. In a tragic incident on Friday, a bike and a tipper vehicle collided. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segar Court, Dargabari area. The injured biker was later rescued by the fire brigade personnel and later taken to Hapania Hospital immediately after the accident. দেখলাম কি আমাদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সবাই এসে তারপর ওই রুগীটাকে গাড়ি দিয়ে তারপর হাপানিয়া হসপিটালে পাঠিয়েছি আর কি। তো ফায়ার সার্ভিস এসেছিল, ফায়ার সার্ভিস একটু মানে রাস্তাতে লেট ছিল। তারপর রুগী এখন মানে একটু হালকা, একটু এত বেশি ইনজুর্ড হয়নি, হালকা বা একটু ইনজুর্ড হয়েছে। তো আমরা সবাই মিলে ওকে হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি আর কি। এই জায়গাটার নাম কি? শেখের কোর্ট, দারোগাবাড়ি। There was a sensation created in the area on this day due to the collision took place tragically. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. In the past few days, many people across the state started procession in different places on the same issue of smart meters. Allegations and complaints were made over the issue of smart meters. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. The common people allege that it is taking additional charges which is beyond the daily uses of the common people. As such situation created in the state, on this day, the officials of the Department of Tripura State Electrical Corporation Limited called a press conference regarding the burning issue of smart meters. The conference was organized to teach on the functioning of smart meters. The department officer gave detailed information regarding the press conference. আজকের মেইন যে বিষয়টা, ওটা স্মার্ট মিটার নিয়ে। তো সেই জন্য আমরা এটা একটা প্রেজেন্টেশনে রেখেছি, সো that আমরা যা বলবো এটা এভিডেন্স বেস হবে, সাথে সাথে আমরা এভিডেন্সও দেখাবো। তো সেই বিষয়টাতে যাওয়ার আগে একটা ভালো নিউজ আপনাদের শেয়ার করতে চাই। সেটা হচ্ছে, আমরা আগে বলেছিলাম ত্রিপুরাতে একটা পাম্প স্টোরেজের অপরচুনিটি আছে 800 মেগাওয়াট। তো আমরা এটা এনএইচপিসি কে দিয়েছিলাম, এনএইচপিসি পিএফআরও বানিয়ে জমা করেছে এটা। আর আমরা আপনাকে দেখাবো, এটা CEA, Central Electricity Authority has accepted it. এখন ইন্ডিয়ান পাওয়ার ম্যাপে ত্রিপুরাও এসে গেছে। আগরতলা আমরা পুরো স্মার্ট গ্রিড করতে যাচ্ছি এবং আমি আশা করি এই মাসেই আমরা ডিপিআর এর অর্ডার প্লেস করব। কেবলিং এখনো কিছু হয়নি। এটা তো আমি অনেক আগে থেকে, ছোট থেকে শুনে আসছি, ওই পাওয়ার হাউসের ওই জায়গাটা কেবল হচ্ছে এবং স্মার্ট স্যার, এটা করতে তো সময় লাগে। আগে টেন্ডার হয়েছে, tender review, tender evolution, তারপরে বোর্ডের অ্যাপ্রুভাল হবে, তারপরেই তো অর্ডার প্লেস করতে পারবো। এই মাসে করে দেবো আমরা। কোনটা এটা? আগরতলা smart grid, Agartala smart grid. Smart. What will be the facility with that? ওই তো ইন্টারাপশন কম হবে, ইন্টারাপশন কম হবে। আর এই যে রাস্তায় যে পোল, তো এগুলো থাকবে না, পুরো underground separate control room হবে এখানে স্ক্যাডা দিয়ে। The head of the department, including Sapan Debbarma, general manager, and the other officials were present at the press conference. Metering presentation. Next page. এখন হয় কি, ইন্ডিয়াতে আপনারা জানেন যে কোনো Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. CSC Divas is a vibrant and inspiring annual celebration that honors the extraordinary achievements and unwavering dedication of village-level entrepreneurs who power the common service centers, CSCs, across India. These grassroots digital pioneers are the backbone of India's digital transformation, bringing essential services to the doorsteps of rural citizens. In the state of Tripura, this vision has been realized with remarkable success. All 1,178 Gram Panchayats are now covered by CSCs, creating a robust digital infrastructure across the state. Today's celebration was inaugurated by AMC Mayor MLA Deepak Majumdar. He then later addressed his speech at the program. প্রাণবন্ত এবং অনুপ্রেরণাদায়ক বার্ষিক অনুষ্ঠান, যা ভারতের গ্রামাঞ্চলের সঙ্গে গ্রামাঞ্চলে common service centre হিসাবে যেটা আমরা বলি, সে সাফল্যকে, ব্যতিক্রম সাফল্যকে তুলে ধরা হয়। এই ডিজিটাল পরিষেবা সেবকরা ভারতের ডিজিটাল রূপান্তরে মূল চালিকা শক্তি, যারা গ্রামীণ নাগরিকদের দোরগোড়ায় গুরুত্বপূর্ণ পরিষেবা পৌঁছে দিচ্ছেন। আমরা জানি আমাদের এই সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা কি কি পরিষেবা আমাদের এই ভারতবর্ষের নাগরিকরা গ্রহণ করে থাকি, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যেও। উনি বলার চেষ্টা করেছেন, এখানে যে রেকর্ড আছে যে আমাদের রাজ্যে সিএসসি মডেল সফলভাবে বাস্তবায়িত হয়েছে। রাজ্যের 1178 গ্রাম পঞ্চায়েত উদ্যোগে সিএসসির আওতায় এসেছে, যার ফলে একটি শক্তিশালী ডিজিটাল পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে। বর্তমানে রাজ্যে প্রায় 3000-রও বেশি সক্রিয় ভিএলই আছে, যারা জনগণের জন্য নানা প্রয়োজনীয় পরিষেবা প্রদান করে থাকে। তো আজকে এই দিনটাকে আমার বিশেষ ভালো লাগছে। আমাদের সিএসসি থেকে কী কী পরিষেবা পাই, এটা সম্বন্ধে আমাদের যারা আজকে এই সভায় উপস্থিত আছেন এবং আমরাও যারা আজকে মঞ্চে আছি, অনেকটাই জানি যে সিএসসির মাধ্যমে রাজ্য ও কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন পরিষেবা প্রদান করা, ব্যাংকিং, বিমা ও পেনশন সংক্রান্ত সেবা, দক্ষতা উন্নয়ন এবং শিক্ষা সংক্রান্ত পরিষেবা প্রদান, স্বাস্থ্য যেমন আয়ুষ্মান কার্ড, কৃষি সংক্রান্ত সেবা যেমন পিএম কিষাণ নিধি, এই ধরনের বিভিন্ন প্রকল্প সুবিধাগুলি আমরা সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা পেয়ে থাকি। আর আজকে যেটা নতুন সংযোজন হয়েছে, আমি খুব আনন্দিত আগরতলা পৌর নিগম মেয়র হিসেবে বা আগরতলা শহরবাসী পৌর নাগরিকদের সুন্দর নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমাদের সরকার আসার পর আমরা তৈরি করার চেষ্টা করছি। তারই একটা ধাপ আজকে এগিয়ে গেছে আমি বলবো, যেখানে দুটি বিষয় আজকে সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে যে পরিষেবা দেওয়া হবে, যারা পেনশনে তাদের আর লাইফ সার্টিফিকেট ওই আমরা অফিসে গিয়ে লাইন ধরে বা কোথাও গিয়ে কালেকশন করতে হবে না, তারা নিজেরাই ইচ্ছে করলে ঘরে বসে সেই সুযোগটা গ্রহণ করতে পারবেন। আর প্রপার্টি ট্যাক্সের ক্ষেত্রে যে আমাদের সম্পত্তি কর যেটা আমরা প্রদান করি বিভিন্নভাবে, সেটা এখন আর অফিসে সরাসরি যেতে হবে না, এরা ইচ্ছা করলে নিজেই সেন্টারের মাধ্যমে কিংবা ঘরে বসেই সেটা প্রদান করতে পারবেন। এটা নতুন একটা দিগন্ত আমি বলবো আগরতলা শহরবাসীর জন্য আমাদের এই দপ্তর। আমি সরকারকে ধন্যবাদ জানাই, যারা এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। আমরা সার্বিকভাবে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষকে ডিজিটাল ইন্ডিয়া আমরা যেভাবে সমস্ত ব্যবস্থা অনলাইন সিস্টেম করা, আমাদের পৌর এলাকায় এবং পৌরসভায় বা পৌর নিগমেও আমরা চেষ্টা করছি প্রতিটি ক্ষেত্রেই। On this day, besides AMC Mayor MLA Deepak Majumdar, Technology Department Secretary Kiran Gitte, including other prominent guests were present. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and Geo-Political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segarkot Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Tribal Youth Federation has submitted a deputation to TRBT chairman proposing a four-point demands on Friday. YTF President GS Sujit Tripura and other members were present. On that day, the TYF members has submitted a deputation to the TRBT chairman, placing four major demands. The first among them was the regular conduct for the teacher eligibility test twice a year to provide more opportunities for aspiring candidates, while the second was to address the existing issues related to the STGT and PGT examination and to ensure timely conduct of these exams. The third demand was to prepare the Kokborok language question paper using the Roman script. The fourth demand was to set the ST category cutoff at 80% of the general cutoff, which is 50%. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানের যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্তপনা করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini president borok kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini tei chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam bisibrum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. Dui number dabi tongo chini STGT plus PGT, ST PGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo, jate omo khai songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khai tei waisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A thief was caught by locals while attempting to steal during the night. The police rushed to the scene after receiving such information. A young boy named Rahul Dev was caught on the hands of the villagers while trying to steal in Tomshabari village during the night. It was learned that Rahul Dev is addicted to drug abuse. After receiving such information, the police rushed to the scene. Now let us wait and see what action the police take in this matter. সবার দাবি যে এটা যাতে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয় এবং প্রশাসন যাতে এটার পদক্ষেপ নেয়, এটাই আমরার দাবি সবার। বিশেষ করে এই কর্মকাণ্ডটা কেন হয়, কেন হইতেছে এই কারণটা? নেশার লেগে হইতাছে। কি নেশা? নেশা তো বিভিন্ন নেশা করতেছে তারা, নেশা করে এসে তারা মানুষের বাড়ি ঘরে ঢুকে চুরি করতেছে। কতদিন যাবত, কতদিন যাবত? আজকে 2-3 বছর যাবত এর লেগে কিচ্ছু রাখা যাইতেছে না। আরো আগে থেকে, মানে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে। তারা যা পাইতেছে, জুতা, ফিতা, হইতে যা পাইতেছে, সব নিতেছে। তো আপনার এলাকাবাসী কি দাবি রয়েছে? আমরা চাইতেছি এলাকাবাসী যে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয়োক এবং সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়, তারা নেশা বন্ধ করুক। অসুস্থ আছিল, আমার মা লইয়া ডাক্তার কাছে গেছি, তে সোমবারে না মঙ্গলবারে ঘরে ঢুকে খাইয়া সব কিছু লইয়া চলে গেছে, থাইকা, আইগা, মুইতা, পরে সব করে গেছে। তে বাদ দিছে না কিচ্ছু। কালকে 11টার সময় আমার স্কুল ব্যাগ, ছাতি সব লয়ে গেছে। আমার জামা দেখছে, stand fan, কারেন্টের চুলা, গ্যাসের চুলা, কিচ্ছু সব লয়ে গেছে। আজকে পর্যন্ত কিছু করা গেছে? আজকে মনে করছে আমরা বাইতে আইছি না। আজকে কি আইছে? এরপর দৌড়ান দৌড়ানে। দৌড়ান দৌড়ানে। কেউ যদি চুরি না করে তাহলে ভাই সবসময় আমরা বাড়ির নারিকেল, সুপারি, সারা বছর বাবুরে আমরা পুলিশে কালকে আমরা রাত্রেবেলা 6টার সময় আইছি, গিয়া 7টার সময় পুলিশে কমপ্লেইন করছি। আজকে 7টা অবধি 24 ঘন্টা হইছে, একটা পুলিশ আইছে না। আর পুলিশে ফোন করছি পরে একটা পুলিশে কিছু কইছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Kishore Utkarsh Mancha was organized at Udaipur Rajarshi Kalakshetra on Friday. At the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majumdar and other members were present. Have already come to the land to inaugurate today's program. On that day, speaking at the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy shared many points to the students and the youths. At the event, Finance Minister Pranajit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majumdar, MLA Ranjit Das, Chairman of Udaipur Municipal Council Sital Chandra Majumdar, President of Gumoti Jila Parishad Deval Debroy, and other members were present. কিশোরী উৎকর্ষ এই মঞ্চ আমরা বিগত বেশ কয়েক বছর যাবৎ প্রত্যেক বছরই সেটা সরকারের পক্ষ থেকে, এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আমরা এটা করে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা সেই সমস্ত ছাত্রীদেরকে, যারা বিভিন্ন ভাবে তাদের পারদর্শিতা, যাদের মধ্যে যে গুণাগুণ আছে, সেগুলোকে চিহ্নিত করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ করে এটা স্টেট ওয়াইজে আমরা যাচ্ছি। স্বাভাবিকভাবেই একটা প্রশ্ন তো জাগে যে দেশ তো স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। তো ওই সময় যদি এত ডিটেল বলবো না, আমি সংক্ষিপ্ত বলি, সেখানে ভালো করে সুন্দর মতো ব্যাখ্যা করেছেন তিথি দেববর্মন মহাশয়, আমাদের বিধায়ক রঞ্জিত বাবু। তো একটা জিনিস পরিষ্কার যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সনে। একটা সময় আমাদের এই দেশ, বিশেষ করে ভারতবর্ষে মহিলাদের পর্দার আড়ালে থাকা, এই ছিল তাদের প্রচলিত নিয়ম। এবং তার থেকে বেরিয়ে আসার জন্য বা তাদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় তাদের সমাজের সঙ্গে সবকিছু এগিয়ে আসার জন্য আমাদের বহু মনীষীরা, বিবেকানন্দ, স্বামী বিবেকানন্দ থেকে শুরু করে অনেকে অনেক সময় এটা বলেছেন, অনেক এর ভিতরে অনেক ব্যাখ্যা আছে। Reporter Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. The traffic police recovered the stolen laptop and handed over to the rightful owner, which had been stolen in the Siddhi Ashram premises. The owner expressed gratitude for their prompt and honest action. Sujit, আপনার আছে না? কার কাছে দিলেন এই নামটা? Regarding the incident, information came that a person named Sukanta Saha accidentally left his laptop bag behind while boarding into a vehicle. After the incident, he complained to the traffic unit. Immediately after the complaint, the traffic unit started searching and found the bag and later handed over the laptop back to its rightful owner. বলতে পারেন আপনি। আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আগরতলা ট্রাফিক বিভাগকে যে আমার পুরো সম্পূর্ণ হারিয়ে যাওয়া জিনিসটাকে উনি ফিরিয়ে দিয়েছেন। আমি প্রথমত আমার যখন হারিয়েছি, আমি গাড়ির নাম্বারও জানি না, কিছুই জানি না, বাট আমি সঙ্গে সঙ্গে ট্রাফিক ইউনিটে এসেছি, এসে আমি ওনাকে কমপ্লেন করেছি, স্যারকে আমার প্রবলেমটা বলেছি এবং ট্রাফিক অফিসার সবাই আমাকে যথেষ্ট পরিমাণে হেল্প করেছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমার সামনেই ওরা সমস্ত যে ওনাদের ট্রাফিক কন্ট্রোল বা ইউনিট আছে, ওরা সবাইকে ইনফর্ম করেছে, আমার ফটোটা নিয়েছে, নিয়ে সবখানে পাঠানো হয়েছে, যেটা আমার সামনেই হয়েছে, ইমিডিয়েটলি খোঁজ করার জন্য। এবং উইথ 30 মিনিটসের মধ্যে আমি আমার হারানো যে ব্যাগ জিনিসটা আছে ওটা পেয়ে গেছি এবং কাস্টমারের যে, মানে যার গাড়িতে ছিল, ওটাও আমি, ওনার নাম্বারও আমি সম্পূর্ণ পেয়ে গেছি ওনার। এবং এখন আমি সম্পূর্ণ এই জিনিসটা হ্যান্ড ওভার করছি। আমি অনেকটাই খুশি হয়েছি যে ট্রাফিক এত ভালো কাজ করেছে ওনারা। আমি আমার এসপি ট্রাফিকের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে সকল মিডিয়া ভাই এবং বন্ধুদেরকে স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে সকালে আনুমানিক 10:30টার সময় আমি যখন অফিসে আছি, বসে আছি, তখন একজন অপরিচিত ব্যক্তি, ওনার নাম সুকান্ত সাহা, ওনার বাড়ি উদয়পুর। উনি উদয়পুর থেকে হেঁটে তেপানিয়া থেকে একটি ইকো গাড়িতে চড়ে উনি সিদ্ধাশ্রম আসেন। ইকো গাড়িটার number TR 03 S 427। উনি বাজাজ কোম্পানির মধ্যে ফাইন্যান্সের কাজ করে। তো সিদ্ধাশ্রম এসে নেমে হয়তো 5-7-10 মিনিট হয়ে গেল, গাড়িটা চলে আসছে। তখন হঠাৎ ওনার মনে হয়েছে যে ওনার ব্যাগটা গাড়িতে রয়ে গেছে। তখন উনি গাড়িটার নাম্বারও জানেন না, শুধু বলতে পারছে ইকো গাড়ি, উনি থানায়ও যাননি। উনি ডাইরেক্ট আমাদের ট্রাফিক অফিসে প্রায় 10:45টার সময় চলে আসছে। এসে তিনি কাহিনীটা বললো আমাকে, বললো, "আমি কী করে বের করব?" তখন আমি একটা চিন্তা করলাম যে ওনার একটা স্ন্যাপ নিলাম, স্ন্যাপ নিয়ে আমাদের জিবিতে যে IT ভবন আছে ওখানে পাঠালাম। ওকে বললাম যে 9:30টা থেকে 9:45টার মধ্যে এই ব্যক্তিটা কোন ইকো গাড়ি থেকে নেমেছে মার্ক করা যায়, ট্রেস করা যায় কিনা। যথারীতি আমরা একটু পরে গাড়িটা ট্রেস করতে পেরেছি। পারার সঙ্গে সঙ্গে ওই গাড়িটাকে আমরা সার্চ করে ওই গাড়িটার সঙ্গে যে টেলিফোন নাম্বারটা লিঙ্ক আছে ওই নাম্বারে আমরা রিং করলাম। রিং করে উনি রিসিভ করেছেন, বলেছেন উনি যে গোলবাজারে আছেন, কোথায় আছেন, আপেল বাজারে আছেন, উনি দাঁড়ান। এই ঘটনার পরে উনি রাজি হয়েছে যে আমার কাছে ব্যাগ রয়ে গেছে। তখন আমার স্টাফ ওইখানে যে যারা ওইখানে ডিউটি ছিল তাদেরকে ওখানে পাঠিয়ে ছোট্ট একটা ভিডিও করে ওনার কাছ থেকে আমরা ল্যাপটপটা রেখেছি। তারপর এখন আপনাকে দেখলাম ওই যে অরিজিনাল যে মালিক, উনিও আসছেন, ওনাকে ফোন করেছি, আপনারটা পাওয়া গিয়েছে, আপনি আসুন অফিসে, উনিও আসছেন। এখন আপনাদের সামনে ওনার যে হারানো বা মিসিং যে ল্যাপটপটা ওনার হাতে ফিরিয়ে দেবো। ফিরিয়ে দিতে পেরে আমার একটা খুশি হলো যে আমাদের যে সার্ভিলেন্স যে সিস্টেমটা আগরতলা ম্যাক্সিমাম জায়গাতে আমাদের কাভারেজ আছে। Report by Amin from Agartala, Chini Khorang. A tribute ceremony was held at Tripura Pradesh Congress Bhavan in remembrance of late Papai Saha on Friday. Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha and youth leader Nil Kamal Saha were present. Speaking to the media, State Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha said that there is no proper investigation held behind the death mystery of Papai Saha, who was killed in the capital city of Agartala, which is why Pradesh Congress demanded the investigation to this case should be opened again. দুঃখ, বেদনা এবং মর্মাহত হওয়ার এই কর্মসূচি। 2011 সালের 11ই জুলাই প্রদেশ কংগ্রেসের ডাকা এক মৌন মিছিলে পুলিশের সাথে যে সংঘর্ষ, কংগ্রেস দলের নিরীহ নেতা কর্মীদের উপর পুলিশের গুলিচালনা, এই ঘটনায় কংগ্রেস সমর্থক আগরতলা শহরের ব্যবসায়ী পরিবারের ছেলে পাপাই সাহার এই মৃত্যু বরণ করে। এই ঘটনায় 14 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। পুলিশের বর্বরোচিত গুলিতে মৃত্যুবরণ করে এই পরিবার বিচারের আশায় পাপাই সাহার মৃত্যুর জন্য যারা দায়ী, তাদের শাস্তির দিকে চেয়ে দীর্ঘ সময় অতিবাহিত করার পর ক্ষোভের সঙ্গে আমরা তাদের পরিবারের যে প্রত্যাশা, এই প্রত্যাশা পূরণে ব্যর্থতা, এটা দুইটি সরকার, এক সময় বামফ্রন্টের সরকার ছিল, পরবর্তী সময়ে বিজেপি সরকার, একটা দীর্ঘ সময় এই রাজ্যে বিজেপি সরকার, যারা এক সময় এই পাপাই সাহার মৃত্যু দিবস পালন করে প্রতিশ্রুতি রেখেছিলেন। Reported by Amin from Agartala, Chini Khorang. Kishori Utkarsh Manch was commenced at Unakoti Kalakshetra for 2 days in the presence of Minister Tinku Roy, Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Mojumdar, Unakoti District SP Sudambika R and other officials were present. Students from many institutions participated and attended on this day at the Kishori Utkarsh Manch organized at Unakoti Kalakshetra, which is organized for 2 days. The present guests were Minister Tinku Roy, Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Majumdar, Unakoti District Superintendent of Police Sudambika R, Vidyasagar Debbarma, Unakoti District Council President Amalendu Das, Unakoti District Education Department Director Prashant Kilikdar, Kailashahar Municipal Council Chairperson Chapla Rani Debroy and others were present. আমাদের শিক্ষক যারা রয়েছে, আমরা সকলেই জানি আমাদের রাজ্য সরকার অনেকগুলো শিক্ষাক্ষেত্রে পরিবর্তন এনেছে, যেখানে জাতীয় শিক্ষানীতি পরিবর্তন হয়েছে, যেখানে 2020 সালে NEP, national education policy, সেটাকে লাগু করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যে যে সরকারি স্কুল রয়েছে এবং বেসরকারি স্কুলগুলো রয়েছে, সেখানে নতুন শিক্ষানীতি লাগু করা হয়েছে এবং এই নতুন শিক্ষানীতি আমাদেরকে নতুন করে আমাদের ভাবনা শিখিয়েছে। আমি একজন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী হিসেবে বলতে পারি, আমাদের রাজ্যের যখনই আমরা দেখতাম আমাদের চাকরি বা বিভিন্ন সরকারি যখন সুযোগ আসতো, সেখানে যেমন গ্রুপ ডিতে চাকরি হয়েছে, সেখানে আমরা দেখেছি যে গ্রুপ ডিতে যে 2500 চাকরি হয়েছে, সেখানে প্রায় 500 থেকে 600 এরকম ছেলেমেয়েরা চাকরি পেয়েছেন যারা মাস্টার ডিগ্রি করেছেন। তো একটা পিয়নের চাকরির জন্য একজন master degree holder ছেলে সেখানে ইন্টারভিউ দিয়েছে বা সেই জবটা পেয়েছে। এটা কোনো সম্মানজনক বা সেটাকে আত্মনির্ভরতা আমরা বলতে পারি না। তো আমরা চাই সেখান থেকে বেরিয়ে আসা। অর্থাৎ তার জন্য নতুন এডুকেশন পলিসি বলছে যে আমাদেরকে স্কিল নিয়ে, অর্থাৎ আমাদের দক্ষতা বিকাশের উপরে জোর দিতে হবে। তো আমরা নতুন যে স্কুলগুলো আজকে যারা বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে যে সমস্ত স্কুল নির্মাণ হয়েছে, তৈরি হয়েছে, সে সমস্ত স্কুলে নতুন করে সে সমস্ত স্কিল অর্থাৎ দক্ষতা বিকাশ পড়াশোনার জন্য কিন্তু ইউনিট চালু হয়েছে। এরকম আমরা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল যদি দেখি 120খানা এবং 85খানা যেগুলো আমাদের পিএমসি স্কুল রয়েছে, এই স্কুলগুলিকে নতুন করে নতুন রূপে সাজিয়ে তোলা হচ্ছে এবং এই স্কুলকে আপগ্রেড করার জন্য বা সেগুলোকে উন্নতি করার জন্য প্রায় 750 কোটি টাকা বিগত 2 বছর, 2 অর্থ বছরে প্রায় 750 কোটি টাকা সরকার বিভিন্ন খাতে সেগুলো খরচা করছে। তার পরিকাঠামোগত উন্নয়ন, যে আমাদের ছেলেমেয়েরা যেন ভালো পরিবেশে, ভালো পরিকাঠামোতে তারা পড়াশোনা করতে পারে। Reported by Uttam Dev from Kailashahar, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o Tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring. Tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Chini CPM ni o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Haino Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha kaisinichi bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Phasal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Phasal dipro ABP Student Union ni luajijakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnairokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abohai jorao no satung tungmani bagwi khorok rok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulono achaikha dalbidal swngmung. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi phasalo CPIM Salthang Hangkor Committee ni luajijakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De. Haino hai degar phunugwi sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwkni rangchakni chain sekroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Radhakishorpur thanani Rajarbagh amchaio. Patimungno rwgwi nukjakha uphla kaphla. Chengwi rwjakha Tripura Football Association ni luajijakma bai Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto thwngnokhlao phasalo a football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha montri Sushanta Chowdhury. Haino hai sangrong sal hor kuthugo routine checking khlai tongmani jorao Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagon R malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kath hatio, aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. Haino hai Dharmanagar ISBT ni simi khorokbrwi Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalal no arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijaknai India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarh ni Arvind Nagar amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha kaisinichi bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Phasal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Hasteo plastic free khlainani bagwi dalbidal tangmwtang yago naharjagwi tongo. Abono rwgwino Rajakhor Agulini dalbidal hatio raid khlaijago. Abo haikheno Maharajganj hatio khlaijakha raid. Aro o raid khlai manjakha kaisnichi bosta plastic carry bag, kaisa bostao 30 kg khlaijakha hwnwi sakha. Jotowi 2100 kg hwnwi sakha Sodor SDM Manik Lal Das. One time plastic carry bag use khlainani bagwi swkangni simino restriction rwjak tongmani. A carry bag rok manjakha hinkhe juda juda charges thepajago. Asolo je phalnogo plastic carry bag manjago, tabuk bai khe waini wngkha a phalnogo carry bag manjakmani. Aboni bagwino a phalnokni nokphangno 2000 jorimana rwnani bagwi sajakha hwnwi sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Actually, আমরা রেডস আমরা রেগুলারলি করে থাকি। কিন্তু আজকের যে মার্কেট রেডস আমরা করেছি, ওই মার্কেট রেডসে দেখা গেছে যে একটা দোকানে আমরা হিউজ পরিমাণ প্লাস্টিক পেয়েছি, 70 ব্যাগসের মতো, 70 ব্যাগস এবং প্রতিটা 30 কেজির ব্যাগস, এবং তাহলে এখানে দেখা যাচ্ছে যে প্রায় 2100 কেজির মতো। যদি আমরা এটা একটা ভালো মেসেজ আমরা দিতে চাই যারা প্লাস্টিক ইউজ করে, single use plastic, তাদের প্রতি, এবং এটা অবৈধ কাজ এবং আমরা পেনাল্টি আমরা কালেকশন করেছি। অ্যাকচুয়ালি আমাদের দু ধরনের পেনাল্টি, তিন ধরনের পেনাল্টি আমরা বলতে পারি, permanent shop, temporary shop এবং ইন্ডিভিজুয়াল। পার্মানেন্ট শপের ক্ষেত্রে আমরা প্রথম রেডে 1000 টাকা, সেকেন্ড বার গিয়ে যদি পাওয়া যায় বা ভায়োলেশন করে 2000 টাকা এবং তৃতীয়বার গেলে 3000 টাকা। এবং টেম্পোরারি বা মোবাইল যে দোকানগুলো আছে বা এস্টাবলিশমেন্ট, প্রথমে 500 টাকা, তারপরে 1000 এবং তারপরে 1500 টাকা ফাইন হবে। এবং ইন্ডিভিজুয়াল কারো কাছে যদি আমরা single use plastic পাই, তাহলে 100 টাকা ফাইন করা হবে। আমাদের এই রেডস আমাদের চলবে সদর সাব ডিভিশনে এবং জনগণ যাতে single use plastic totally বর্জন করেন, এটাও ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের নিয়ম অনুযায়ী আমাদের ত্রিপুরায় সেই রুলস করেও সেটা বর্জিত আছে। ও যে দোকানে পাওয়া গেছে, ও দোকানের মালিকের নাম কি এবং এখানে মানে কোন জায়গাটা পাওয়া গেছে? আমরা main large scale যেটা আজকে পেয়েছি, গোপাল টোবাকো স্টোর্স, এটা মহারাজগঞ্জ বাজারে আছে এবং ওনাকে আমরা ফাইনও করেছি। কিরকম ফাইন হয়েছে? ওনাকে আজকে সেকেন্ড দিন ছিল, প্রথম দিন 1000 টাকা ফাইন করেছে, আজকে 2000 টাকা ওনাকে ফাইন করা হয়েছে। এবং আশেপাশে আরও কিছু দোকান থেকেও খুচরোভাবে আমরা পেয়েছি, কিন্তু ওনার এখানে লার্জ স্কেল পেয়েছি আমরা স্টোরেজে। আমাদের দুজন ডিসিএম লিড ছিলেন টিমে এবং ফুড ইন্সপেক্টর থেকে শুরু করে পলিউশনের লোক ছিলেন। এটা যে জয়েন্ট রেড ছিল এটা একটা, এবং এই ধরনের রেড আমরা সদর সাব ডিভিশন আরও করব, যাতে totally single use plastic আমরা অ্যাভয়েড করতে পারি। Abono karwibo Ashola teibo sakha, bwskangni salo bo abohai samung bwtangrokno yago naharjaknai hinwi. Tamoni hinkhe plastic rok use khlaikha hinkhe dalbidal jwngjalo kwlaio hinwi. Aboni bagwino hasra hapang plastic free khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharwi tongkha hinwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasal dipro ABP Student Union ni luajijakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnairokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abohai jorao no satung tungmani bagwi khorok chuku rwngsrwngnairok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulo no achaikha dalbidal swngmung. A patimungno nugwi dalbidal swngmung kasaka, twi dulnai committee rok saktharmung kwrwini bagwino student rok sak hamya wngwi kwlaikha hinwi. Abohai patimung patikha Phasal diboro. Asolo ABVP ni luajijakma bai Bishalgarh bwkhaksini dalbidal rwngnokni rwngsrwngnairokno twiwi kaisa himbotok khlaijakmani. Phiyaba satung tungmani bagwi kwbangma rwngsrwngnairokno sak hamya kwlaikha. Abohai patimungni logi logino Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangjakha student rokno. Aboni yagulono sakham nokni saknairok saka student rokni situation stable no hwnwi. Aboni bisingo khoroksa langma naharwi manya wngmani koktwma kasai phaikha. Nangkha hinkhe bono rohorjaknai Agartala GB sakham nogo. Nangkha hinkhe bono Rajakhor Agulini GB sakham nogo rohorjaknai hwnwi saka. একটা বোধহয় র‍্যালি ছিল এই শেষ দুপুর বা বিকেলের দিকে। তো সেই র‍্যালিতে স্টুডেন্টরা বেরোনোর পরে এর মধ্যে বোধহয় নয়জন মেয়ে অসুস্থ হয়ে পড়ে। ওদের শরীর খারাপ লাগে বা মাথা ঘোরাচ্ছে, বমি ভাব করছে, এরকম একটা কমপ্লেন নিয়ে ওরা আসে। তো এদেরকে আপাতত অবজারভেশনে আমরা রেখেছি। এর মধ্যে সিরিয়াস কেউ নেই তেমন, ওদেরকে অবজারভেশনে রেখেই ছেড়ে দেওয়া যাবে। আর এর মধ্যে একটা মেয়ে বোধহয় একটু শ্বাসকষ্ট কমপ্লেন করছে, যদিও তেমন সিরিয়াস কিছু পাওয়া যাচ্ছে না, কিন্তু কিছুক্ষণ দেখে যদি সেরকম প্রয়োজন মনে হয়, হয়তো ওকে আমরা রেফার করে দেবো আগরতলা। ঠিক আছে, কিন্তু আদারওয়াইজ সবাই স্টেবল আছে, চিন্তার কোনো কারণ নেই। স্যার, কিসের থেকে এতগুলো স্টুডেন্ট একসাথে এমন হতে পারে? এটা এখন কমন তো কিছু বোঝা যাচ্ছে না। এখন বেরিয়েছে ওরা র‍্যালিতে, হয়তো ওয়েদারের জন্য হতে পারে, যদিও সেরকম গরম আজকে নেই, কিন্তু এক্সাক্ট কোনো কারণ তো বুঝে ওঠা যাচ্ছে না। এখন কমনলি কোথাও হচ্ছে খাওয়া দাওয়া করেছে কিনা, সেরকম তেমন কোনো হিস্ট্রি নেই। এর মধ্যে জানা গেল যে দুজন বোধহয় টিফিন করেছিল বাইরে, বাকিরা কিছু খায়নি বাইরে। তো Either weather কন্ডিশনের জন্য হতে পারে। স্যার, আমাদের কাছে যেটা খবর ছিল যে তারা নাকি টিফিন করেই অসুস্থ হয়েছে। টিফিন এদের মধ্যে দুজন করেছে, বাকি সাতজনকে তো কোনো কিছু খায়নি বাইরে, ঠিক আছে? তো ন্যাচারালি আমরা বলতে পারছি না যে পার্টিকুলার একটা জায়গা থেকে খাওয়ায় হয়তো ফুড পয়জনিং বা কিছু হয়েছে কিনা। আমি সেটাই এনকোয়ারি করার চেষ্টা করলাম on duty medical অফিসারের কাছ থেকে, বললো যে না, এদের যারা অ্যাডমিটেড হয়েছে এদের মধ্যে দুজন মাত্র খাওয়া দাওয়া করেছে বাইরে, বাকিরা কোনো কিছু খায়নি। র‍্যালিতে থাকা অবস্থাতেই ওদের শরীর খারাপ লাগতে শুরু করে। প্রায় সাত-আট জনের, নয় জনের মতো ওদেরকে আনা হয়েছে, এখন ওরা অবজারভেশনে আছে। তো আশা করা যাচ্ছে ওদের প্রাথমিক চিকিৎসা করে ছেড়ে দেওয়া যাবে। সকলেই স্যার ছাত্রী নাকি? ছাত্রী, ছাত্রী, সব। Phiyaba abo hai patimungni yagulo samung kasakha satung jorao rwngswrwngnairokno twi tamoni misil hwnwi, rwngswrwngnairokni langmano twi tamoni thwngwi tong hwnwi. Abo hai patimungno nugwi Bishalgarh amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi phasalo CPIM Salthang Hangkor Committee ni luaji jakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De, CPIM ni ojama Omol Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Asole misil chengjakha Melarmat amchaini simi, aboni yagulo dalbidal lahar lampra beraimani yagulo Bhotaria Chwngpherang office bwskango thangwi khadumani phunuk laikha. Aboni yagulono Chwngpherangni officer rok bai thangwi malaikha. Aboni yagulo yang tei khaksa phaising khlaijakha lahar kuthum panda. Abo hai kheno koklam sanani thangwi kwcham montri Manik De dalbidal charge ni kokno twi koklam sakha. Abo hai kheno CPIM ni ojama Omol Chakraborty bo sakha dalbidal koklam. প্রতিনিধি দল গিয়েছে, বক্তব্য তুলে ধরবেন। আমি বিদ্যুৎ নিগমের উদ্দেশ্যে তথা সরকারের উদ্দেশ্যে কিছু প্রশ্ন রাখতে চাই। যদি তাদের মুরুদ থাকে, সততা বলতে কিছু থাকে, তাহলে এটা উত্তর দিন। কি করে এই দামটা বাড়িয়ে মানুষের মাথার উপর টুপি পরাচ্ছে, এই প্রশ্নগুলো সরকারের উদ্দেশ্যে রাখতে চাই। শুরুতে যেটা বলবো, কথায় কথায় বলছে বামফ্রন্ট সরকারের সময় 100% উপরে দাম বাড়িয়েছে। আমি তাদেরকে এটা স্মরণ করিয়ে দিতে চাই, মিথ্যার একটা সীমা আছে। 2005-এর 1 জানুয়ারি থেকে কেন্দ্র রাজ্য সরকারকে বাধ্য করছে, বিদ্যুৎটা ছিল সরকারি দপ্তর, এটাকে নিগম করতে হবে, নতুবা সরকারি সমস্ত সাহায্য বন্ধ করে দেবে। আমরা চাইনি, আমরা চেয়েছিলাম এটা সরকারের হাতে থাকুক, কিন্তু এই কেন্দ্রীয় সরকার গিয়ে আমাদেরকে কোম্পানি করতে বাধ্য করেছে। আগে যে বিদ্যুৎটা নিত, এর তেমন কোনো দাম নির্ধারণ করেছিল না বামফ্রন্ট সরকারের সময়। ইচ্ছা হলে কিছু দান দক্ষিণা দিত, আর অনেকেই পয়সা ছাড়াই বিদ্যুৎ ব্যবহার করতেন। বামফ্রন্ট সরকার যখন কোম্পানি তৈরি করলো, স্বাভাবিক নিয়মে বিদ্যুৎ আইন 2003 লাগু হয়ে গেছে। এটা কেন্দ্রীয় আইন, সেখানে নির্দেশিকা আছে, তাকে নিজের পায়ে দাঁড়াতে হবে, লাভ লোকসান সমান জায়গায় নিয়ে যেতে হবে, নতুবা কেন্দ্রীয় প্রকল্পের সাহায্য পাওয়া যাবে না। যারা রাজ্য সরকারের ইঞ্জিনিয়ার কর্মচারী ছিলেন, তাদেরকে আমরা পর্যায়ক্রমে এখানে ডেপুটেশনে এনে আর নূতন নিয়োগের মাধ্যমে নিগম কাজ শুরু করলো। 2018 সাল পর্যন্ত, মার্চ মাস পর্যন্ত বিদ্যুতের গড় দাম, সব খরচপাতি মিটিয়ে গড়, ইন্ডাস্ট্রিতে বেশি, কমার্শিয়াল মানে বাণিজ্যিক ক্ষেত্রে একটু বেশি, গরিব মানুষের জন্য 1.5 টাকা, 2 টাকা, 2.5 টাকা এই ছিল দাম। এটা অ্যাভারেজ করলে গড়, এটা আমার কথা না, রেগুলেটরি কমিশন 2014 সালে নভেম্বরে যে তার ফাইনাল অর্ডার দিয়েছিল, তখন এটা গড় দাম ছিল 3 টাকা 99 পয়সা গড়। আমাদের রাজ্যে জনগণকে সম্পূর্ণ ঘুমে রেখে রাজ্যের জনবিরোধী বিজেপি সরকার বিদ্যুতের দাম অস্বাভাবিক হারে আবারও বাড়িয়ে দিয়েছেন। এবং শুধু বাড়িয়ে দেওয়া নয়, এই বিদ্যুতের বিল, যাকে আমরা বলি এরিয়ার, এপ্রিল মাস থেকে যোগ করে ভোক্তাদের কাঁধে চাপিয়ে দিয়েছে। পাশাপাশি জনবিরোধী এই বিজেপি সরকার আমাদের রাজ্যের যে লাইন গ্যাস, যেটাকে আমরা বলি সিএনজি এবং পিএনজি, আমাদের রাজ্যের এই সময়ের খুবই গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। আমাদের যানবাহনগুলো এই গ্যাসের মাধ্যমে চলে, বাড়ি ঘরে এই গ্যাসের মাধ্যমে সেখানে রান্না হয়। এই গ্যাসের দামও অস্বাভাবিক হারে বাড়িয়ে দিয়েছে। জনবিরোধী এই সিদ্ধান্তের প্রতিবাদে সিপিআইএম পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা কমিটির আহ্বানে আজকের এই সভায় প্রধান আলোচক হিসাবে উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন বিদ্যুৎ মন্ত্রী এবং পার্টির কেন্দ্রীয় কমিটির অন্যতম সদস্য মানিক দে সহ অন্যান্য নেতৃবর্গ। আমি এখানে আপনাদের কাছে এই বিক্ষোভ সভা থেকে এখানে জানান দিতে চাই, আপনারা লক্ষ্য করেছেন আমাদের রাজ্যে 2018 সালের 3রা মার্চের পর বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর একের পর এক মানুষের উপর বিভিন্নভাবে আক্রমণ নামিয়ে আনছে। কখনো পেট্রোলের উপর সেস বসানো, কখনো ডিজেলের উপর রুট সেস বসানো, কখনো বিদ্যুতের বিল বারবার বাড়িয়ে দেওয়া। আজকেও আপনারা খবরের কাগজে দেখবেন, 7 বছরের অধিক হয়েছে এই সরকার। এই 7 বছরে আমাদের বিদ্যুতের যে দাম, সেই বিদ্যুতের দাম প্রায় দ্বিগুণ হারে বাড়িয়ে দিয়েছে রাজ্যের সরকার। এটা রাজ্যের সরকারের প্রতি Asalni lahar kuthum pandao manjakha kwcham chwngphrang montri Manik De, CPIM ni ojama Omol Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai degar phunugwi sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwkni rangchakni chain sekroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Radhakishorpur thanani Rajarbagh amchaio. Patimungno rwgwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi saimankha khoroksa chakrajwk okrani nokni bwsla kusuni nogo thangwi tongmani lamao khoroknwi siklarok bike malkhung bai khe phaiwi chakrajwkni bwskango phaiwi bathakrwi phaimani koktwma. Paithago degar phunugwi khoroksa chakrajwkni rangchakni chain segwi twlangkha khoroknwi siklarok. Patimung Radhakishorpur thanani Rajarbagh amchaio. Paithago chakrajwkni chirik mokorok khorang khwnawi gana gini tongnai lukurok patimung thaio phai sokpaimani. Aboni yagulo lukurok phaimani nugwi patimung thaini o khoroknwi borok kharwi thangmani koktwma. Paithago patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police. কি হয়েছিল? ঘটনাটা কি হয়েছিল? আমি আইতাছি, আমার কই যাবেন গো মাসি? আমি বুলার মাঝে আইতাছি, এর মধ্যে আমার টান দিয়ে লইছে গেছে বুলার আগো। পেছনে একটা ছেলে ছিল, বাইকের মধ্যে কয়জন ছিল? দুইজন, দুইজন, দুইজন। ছেলেটা হ্যাংলা, এই সাদা colour check check. হ্যাংলা। আমি তো চিল্লাই চিল্লাই তো খবর থেকে কেন চিল্লা? বাইরে যাও। মুখের মধ্যে কি মাস্ক বাঁধা ছিল? মুখের মধ্যে কি মাস্ক বাঁধা অবস্থায় ছিল? না, না, মাস্ক আছে না, খালি মুখ। খালি মুখ হ্যাংলা, ডরবুয়াডা। হ্যাংলা দোন, কালা গেঞ্জি পরা। কালা না, সাদা চেক চেক সাদা একটা। পেছনেরটা। পেছনেরটা। মুখের মধ্যে কিছু দেওয়া ছিল না এমনি? না, মুখে ছিল না, সামনেটা দেখছি না, পেছনে যেটা টান দিছে এইটা। আচ্ছা। Patimungno rwgwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Chengwi rwjakha Tripura Football Association ni Luaji Jakma bai Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto thwngnoklao first salo a football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha Montri Sushanta Chowdhury. Aboni yagulono Montri Sushanta Chowdhury kokthum panda khlaiwi sakha, first salni simi chengjakha Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. 22nd July salmari jora football tournament tongnai. Final thwngmungni bisingtwi tournament mwthakjaknai hwnwi. Bisi brumno a tournament o kwbangma bodol phai manjak phaio. Abo hai kheno Bonedi Club lai thangnai bisio kaham thwngmung yapharkha. Abo hai kheno haste haphang phengmung kwrwi Tripura swnamnani bagwi bo saklaikha. Aboni bagwi thwngmungrok belai nangkukmani hwnwi sakha Montri Sushanta Chowdhury. এটা আমাদের রাজ্যবাসীর কাছে একটা বিশাল পাওনা যে প্রতিবার যারা ফুটবল প্রেমী মানুষ, ক্রীড়াপ্রেমী মানুষ, এই উমাকান্ত ময়দানে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশন আয়োজিত যে রাখাল শিল্ড, সেই রাখাল শিল্ডের যে উন্মাদনা, যে ক্রীড়াপ্রেমীরা এখানে উপভোগ করতে আসেন এবং আজ থেকে এবছরকার যে রাখাল শিল্ড, সেটা শুভ সূচনা হয়েছে। যা 22 তারিখ পর্যন্ত চলবে এবং ফাইনাল ম্যাচের মধ্য দিয়ে তা সমাপ্ত হবে। তো অনেকগুলো টিম এখানে প্রতিবারই খুব উৎকর্ষতার সঙ্গে তাদের খেলা উপহার দিয়ে থাকে। বিশেষ করে যে ক্লাবগুলো, বনেদি ক্লাবগুলো বিগত বছরগুলোতে ভালো খেলা উপহার দিয়েছে এবং এবারও এই ক্লাবগুলো অংশগ্রহণ করেছে। আমরা আশা রাখব যে সুন্দর খেলা তারা উপহার দেবে এবং খেলাধুলার মাধ্যমে আমাদের সরকার বা আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর যে উদ্দেশ্য, যে রাজ্যকে নেশার বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণা যে আমরা সরকার করেছি, সেটাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য তার মাধ্যমে আমরা একটা বিরাট সেখানে ভূমিকা গ্রহণ করতে পারি। আমি ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের এখানে সভাপতি এবং সম্পাদক রয়েছে যথাক্রমে প্রণব সরকার এবং অমিত চৌধুরী মহোদয় এবং টিএফএর যারা বাকি কার্যকর্তারা রয়েছেন, পদাধিকারীগণ, তাদের এই বলিষ্ঠ পদক্ষেপ গ্রহণের জন্য যে প্রতিবার তাদের A division, B division, C division, রাখাল শিল্ড, এই যে মহিলা ফুটবল, এগুলো ত্রিপুরা রাজ্যকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য এবং ফুটবল প্রেমী যারা ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে তাদেরকে বেছে এনে জাতীয় স্তরে পৌঁছানো, সেই কাজটা তারা করছে। আজকে যখন পরিচয় পর্ব চলছে প্লেয়ারদের সাথে, অধিকাংশ প্লেয়ার আমাদের রাজ্যে। একটা সময় ছিল বা এখনও সেটা রয়েছে যে নাইজেরিয়া থেকে, গোয়া থেকে বা বিভিন্ন দেশ বিদেশ বিভিন্ন প্রান্ত থেকে প্লেয়াররা আসতো, ভালো খেলার উপহার দিত, কিন্তু আমাদের রাজ্যের প্লেয়াররা যেটা সুযোগ করে দেওয়া উচিত, সেই জিনিসটা কিন্তু হতো না। আজকে ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশন নতুন করে গঠিত হওয়ার পর সেই উদ্যোগটা তারা গ্রহণ করেছে এবং আমরা দেখলাম যে জম্পুইজলা থেকে, দারচুই থেকে, কাঞ্চনপুর থেকে, আমাদের কিল্লা থেকে যে সমস্ত এলাকাগুলোতে বিশেষ করে উপজাতীয় অংশের যুবকরা সেখানে ফুটবল খেলার দিকে আকৃষ্ট হয়ে তারা বিভিন্ন টুর্নামেন্টগুলোতে অংশগ্রহণ করছে এবং রাজ্যের বিভিন্ন বনেদি ক্লাবগুলো যেগুলো রয়েছে সেই ক্লাবগুলোর হয়ে তারা প্রতিনিধিত্ব করছে। Asalni Rakhal Shield Memorial Knockout Football Tournament no chengwi rwmani pandao Montri Sushanta Chowdhury no karwibo manjakha Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar, tangphang Amit Chaudhary, kwcham footballer Dainagar Sen no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno kaisa bodol phaiwi participate khlaikha taklai bisio. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino sangrong sal hor kuthugo routine checking khlai tongmani jorao Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagon R malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kath hatio, aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Dharmanagar bolong bedekni adongrok salbrumno haikheno routine checking khlai tongmani jorao khungsa malkhungno bathaknani bagwi signal rwmani, abo hai joraono malkhung bathakya wngwi kharwi thangmani koktwma, aboni yagulo malkhungno riphrigwi thangmani bai malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhungni driver. Aboni yagulono a malkhung bisingo naitugwi mankha 30 feet hai bijra kath. Patimung Dharmanagar Panisagar laharni Chamkila railway crossing amchaini koktwma. Hatio aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. গতকালকে রাত্রে আনুমানিক 1:30টার দিকে আমরা ধর্মনগর ফরেস্ট রেঞ্জের স্টাফ, তারপরে এফপিও জুরি staff regular patrolling করতেছিল। এমন সময় একটা তারা গাড়ি দেখতে পায়, তো সিগন্যাল দিছে, দাঁড়াইছে না। অল্প দূরে যাওয়ার পরে ওভারটেক করার পরে গাড়িটা থামছে এবং ড্রাইভার পালাই গেছে। তো পরবর্তী সময় গাড়ির মধ্যে আমরা কাঠ দেখতে পাইছি এবং গাড়িটাকে সিজ করে সেটা আমরা ধর্মনগর রেঞ্জ অফিস কমপ্লেক্সে নিয়ে আইছি। কোন জায়গাতে ধরলেন স্যার? এটা পানিসাগর রেলওয়ে ক্রসিং যেটা আছে, পানিসাগর যাইবার আগে ওইখানে ধরা হয়েছে। আপনি কি রেগুলার চেকিং এর মধ্যে না? Regular checking, regular patrolling করে স্টাফরা, পেট্রোলিং এর সময় পাওয়া গেছে। কতটুকু হবে? আনুমানিক 25 থেকে 30 ফুট কাঠ আছে এটার মধ্যে। বাজার মূল্য? বাজার মূল্য 40,000 টাকার কাছাকাছি। Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, bolong bedekni officer rokno phaimani nukha hinkeno malkhung yakarwi patimung thaini kharwi thangkha bijra samung humung khlainairok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Dharmanagar ISBT ni simi khorokbrwi Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalalno arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijaknai India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarhni Arabinda Nagar amchaio. Abo haikheno tei khoroksani tongthai Churaibari thana amchaio. Hasteo chaya lama dikha Bangladeshi rok phaiwi tongmani thakliya. Yang tei khaksa phaising hinkhe Bangladeshi illegal migrant rokno push back khlainani bagwi dalbidal khadumani misil tei kuthumlaimung khlaijagwi tongo. Abai joraono salbrumno thakliya Bangladeshi rok dalal rokni yak romwi border bera basumani. Abo haikheno salthamni yagulo Dharmanagarni ISBT o manjakha khorokbrwi Bangladeshi. Abo haikheno manjakha India hani khoroknwi dalal. Sangrong salo BSF Intelligence Branch ni twidulmung bai borokno arrest khlaijakha. Romjaknai Bangladeshi rokni tongthai Bangladeshini Kumila amchi hwnwi saimankha. কি নাম? হ্যাঁ? জোরে হোক। হ্যাঁ, বাড়ি কোন জায়গায়? আর তোমার নাম? হ্যাঁ? হ্যাঁ, বাড়ি? ও, তারা কই পাইছো তোমরা? আইএসবিটি সামনে। কই যেতে আসিলা? চুরাইবাড়ি। তারা কি তোমার আত্মীয়? তাহলে কিভাবে পরিচয়? আচ্ছা, চুরাইবাড়ি নিয়ে তারা কই নিয়ে যেতে আসিলা? চুরাইবাড়ি স্ট্যান্ডে। এরপর যাইতায় কোন জায়গা? জানো না? তা তুমি তোমরা কোন সময় ধরছে বিএসএফ? হ্যাঁ, কয়টার সময়? কবে? কবে? কালকে। আর কোন জায়গা থেকে? আইএসবিটির সামনে। বাংলাদেশিরা ইন্ডিয়াতে প্রবেশ করছে, এই ইস্যুতে আমরা পুলিশ, বিএসএফ, আমরা যৌথভাবে এবং সক্রিয়ভাবে আমরা কাজ করছি এবং তল্লাশি চলছে। তারই একটা ফলস্বরূপ হিসাবে গতকাল বিকাল দিকে 199 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ পানিসাগর, তাদের একটা গ্রুপ এখানে আমাদের ধর্মনগর আইএসবিটি থেকে প্রায় ছয়জনকে তারা ডিটেইন করছে। এর মধ্যে চারজন বাংলাদেশি এবং দুজন tout, Indian tout হিসেবে তারা ডিক্লেয়ার করছে। তো এই ছয়জনকে আমরা আমাদের কাছে হ্যান্ড ওভার করলে আমরা তাদের বিরুদ্ধে মানে মামলা নিই এবং আজকে মামলা, আজকেই তাদেরকে অ্যারেস্ট করে তাদেরকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করছি। এদের নামগুলি কি স্যার বলতে পারেন? নাম, বয়স। এদের মধ্যে রিয়া বেগম, রিমা আক্তার, অর্জিনা শেখ এবং মান্না মোল্লা, এই চারজন বাংলাদেশি ওমেন এবং তাদেরকে তারা সহযোগী হিসেবে আছে টাউট হিসেবে, ইন্ডিয়ান টাউট, তারা হইল মিনাল হোসেন এবং সালমান উদ্দিন। তাদেরকে আমরা সবাইকে আমরা অ্যারেস্ট করছি এবং আইনগত ব্যবস্থা নিচ্ছি। যারা ওই টাউট, এদের বাসা কি ত্রিপুরাতে? একজন শনিচড়া এবং একজন বিশালগড়। তারা কোন দিকে এসেছে স্যার, জানতে পারছেন? এটা ইনভেস্টিগেশন চলছে। আচ্ছা। Abo hai kheno patimungo romjaknai khoroknwi dalal rok saka borokni gang belai kheno kotor hinwi hasteni dalbidal thaiono tongo dalal hinwi. Abo hai patimungni yagulo kasaka dalbidal somung aswk kwrak naikolmung rwjak tongmani yagulo phano salbrumno bahai khe bodol bodol hasteo phai sokpai hinwi Bangladeshi rok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai Rajakhor Agulini Maharajganj hatio raid khlai manjakha kaisini ji bosta bisingo 2100 kg plastic carry bag. Phasal sarigo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Sodor SDM Manik Lal Das. Phasal dipro ABP Student Union ni luaji jakma bai Bishalgarh amchaini dalbidal school ni rwngsrwngnai rokno twi khlaijakha kaisa himbotok. Abo hai jorao no satung tongmani bagwi khorok chuku rwngsrwngnai rok lengwi thangmani koktwma. A patimungni yagulo no achaikha dalbidal swngmung. Electricity tei mai mui songjaknai gas ni rangmari kwbang khlaijakmani no rwgwi phasalo CPIM Salthang Hangkor Committee ni luaji jakma bai Rajakhor Agulio khlaijakha khadumani misil tei kuthumlaimung. A salni pandao manjakha kwcham montri Manik De. Haino hai degar phunugwi sikiri sokro khlaimani yagulo khoroksa chakrajwkni rangchakni chain sekroi twlangjakmani koktwma kasui phaikha patimung Radhakishorpur thanani Rajarbagh amchaio. Patimungno rwgwi nukjakha uphla kaphla. Chengwi rwjakha Tripura Football Association ni luaji jakma bai Rakhal Sher Memorial Knockout Football Tournament. Umakanto thwngnokhlao phasalo a football tournament no kick khlaiwi chengwi rwkha montri Sushanta Chowdhury. Haino hai sangrong sal hor kuthugo routine checking khlai tongmani jorao Dharmanagar bolong bedekni officer rok khungsa Wagon R malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini bijra kath hatio, aboni hati dor 40,000 hai wngnai hinwi sakha Ranger Supriyo Debnath. Haino hai Dharmanagar ISBT ni simi khorokbrwi Bangladeshi tei khoroknwi India hani dalal no arrest khlaikha BSF. Patimungo arrest khlaijaknai India hani dalal khoroksani tongthai Bishalgarhni Arabinda Nagar amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Teliamura Puro Porishod tei Ponchayat Somiti ni thansa twi dwlwng bai 2025 bisio madhyamik tei uccho madhyamik o kaham manmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokat. Manjakha MLA Kolani Saha Roy tei Teliamura Puro Porishod ni Chairperson Rupok Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narowairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsogwi rwkha pandao manjaknai narowairok. A salo Teliamura Pura Porishod tei Ponchayat Somiti ni thansa twidulmung bai 2025 bisio madhyamik tei kuchuk madhyamiko kaham manmari manwi pass khlainairokno yapharjakha sokat. A salo sokat yapharmani bai rwngsrwngnairokni bisingo nukjakha khatungmung. একটা জিনিস আমাদের motivational speaker Liton Guha, প্রফেসর লিটন ভৌমিক, তিনি গতবারও এসেছিলেন। আজকে খুব কম কথায় একটি কথা উনি বলেছেন যে উইন্টার সিজনটা হলো অত্যন্ত কঠিন সময় ফসল ফলাতে গিয়ে, এবং কঠিন পরিশ্রম করে যারা ফসল ফলাতে পারে তারা লাভবান হয়, কিন্তু বীজ ভালো হলে ফসল ভালো হবে। একবার ফসল যদি হয়ে যায়, ফসল ভালো না হলেও তাকে পরিবর্তন করা যায় না। আশা করি তোমরা বুঝতে পেরেছো। সময় থাকতে থাকতে যারা পরীক্ষার প্রস্তুতি, কঠিন অধ্যবসায় নিয়ে যারা পড়াশোনা করে মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক বা যে কোনো কম্পিটিটিভ পরীক্ষা, যে কোনো বোর্ডের পরীক্ষা, যখন কঠিন অধ্যবসায়ের মধ্য দিয়ে যাবে, ফলাফল ভালো হবে। আর যারা অবহেলায়, অবজ্ঞায় বা কোনো রকমে পড়াশোনা করে বোর্ড পরীক্ষা কিংবা জীবনের কোনো কম্পিটিটিভ পরীক্ষায় তোমরা যাবে, ফলাফল যদি ভালো না হয়, ভালো ফল, এটাকে পরিবর্তন করার কোনো সুযোগ আমাদের হাতে থাকবে না। অর্থাৎ আমাদেরকে নিজের সময়ের মধ্যে থেকে ওই সময়টাকে কাজে লাগানো। ছাত্রাণাং অধ্যয়নং তপঃ, আমরা সবাই জানি, তোমরাও জানো। আমরাও পড়াশোনার সময় যখন ছাত্র ছিলাম, কতটা মনোযোগী ছিলাম জানি না, স্যার তারা বলতে পারবেন। যেমন এখানে সরাসরি হরেন্দ্রদেব মহোদয় আছেন, যিনি আমাকে ক্লাস 6 থেকে 12 অবধি পেয়েছেন, আমাদের বায়োলজির টিচার ছিলেন। তো সময় থাকতে থাকতে যারা পড়াশোনাটাকে গুরুত্ব দিয়ে যারা পড়াশোনা করবে, ভালো ফল অবশ্যই আসবে। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै। শ্রদ্ধা হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে। Teliamurani simi hormani kokthum Chini Khorang. Teliamura Sub Division Fisheries Department ni luajijakma bai Kalyanpur Dosomighat amchaini Khowai twimao dal bidal beremni 1,44,000 apona khiklaijakha. Aswkni tang bwtango Teliamura bwkhakseni beremni Superintendent Sompa Palno karwibo manjakha Ponchayat Somitini Chairman Sumen Gop, Ponchayatni Upopradhan Osim Debroy, Social Worker Nitai Bola Kosong. ইতিমধ্যে আপনারা সবাই আমরা জানতে পেরেছি, আমাদের সরকারের উদ্যোগে, বিশেষ করে দপ্তরের সহযোগিতায় এই আমাদের খোয়াই নদীতে কল্যাণপুর ব্লক আওতাধীন দশমীঘাট প্রায় 1 লক্ষ আমাদের যে দেশীয় মাছের চারা, যেটাকে বলি আমরা, হ্যাঁ, রুই, মির্গা বা বিভিন্ন ধরনের মাছ ছাড়া হয়। মূল উদ্দেশ্য একটাই, এটা প্রধানমন্ত্রী মৎস্য যোজনার স্কিম থেকে দপ্তর থেকেই সেই মাছের চারাগুলি দেওয়া হয় এবং বছরে একবার। উদ্দেশ্য একটাই, ওই যে কথাটা বললো ম্যাডাম, যে আসলে দেশীয় মাছ কমে যাচ্ছে, হ্যাঁ, তার যাতে শ্রীবৃদ্ধি ঘটে, তার জন্যই সেই উদ্যোগ। এবং এটা আমি লক্ষ্য করেছি, বিশেষ করে প্রয়াত এনসি দেববর্মা আমাদের 18 বছর সরকার আসার পরেই, তখন সময় ত্রিপুরা সরকার সেটা উদ্যোগ নিয়েছিল এবং এনসি দেববর্মা তখন মৎস্যমন্ত্রী ছিলেন, উনি প্রয়াত হয়েছেন। চাকমাঘাটে আমি দেখেছিলাম বিরাট বড়, হ্যাঁ, অনুষ্ঠানের মাধ্যমে সেটা উদ্বোধন হয়েছিল। এবং অত্যন্ত আমার কাছে ভালো লাগছে, সেটা আসলে সরকার সমস্ত বেনিফিশিয়ারিকে ব্লকের মাধ্যমে ফিশারি দপ্তরের উদ্যোগে, হ্যাঁ, যা মাছের চারা দেওয়া হচ্ছে, খাবার দেওয়া হচ্ছে, হ্যাঁ, মৎস্য চাষিদের জন্য ভাতার ব্যবস্থা হচ্ছে, সমস্ত সুযোগ হচ্ছে। তারপরেও আবার সেই নদীতে একটা বিশেষ উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে এবং এটা তাহলে কি হবে আগামী দিন, যেভাবে মাছের বৃদ্ধি হবে এবং যারা আমরা নদীর পাড়ে বা গ্রামে বিভিন্ন অংশে রয়েছি, সবাই সেখান থেকে ভোগ করারও সুযোগ থাকবে। এ কাজে আমি বলবো আপনাদের মাধ্যমে আমাদের এলাকার মানুষকেও, যাতে এই নদী ঠিক আছে, পুকুর না হলেও যাতে অনেক সময় অনেকে, মানে কি বলবো, অসৎ উপায় অবলম্বন করে সেখানে নদীর মধ্যেও কিছু দেশীয় মাছ বা নদীর মাছ নষ্ট করার একটা, যারা অন্য চক্রে বিশ্বাসী, এইগুলিও যাতে আমাদের এলাকার মানুষ লক্ষ্য রাখে এবং আমাদের সরকারের যে ভাবনা চিন্তাধারা, আগামী দিন যাতে আমরা সবাই মিলে সেটাকে Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo phekmani manwi khwnwi chawi sak sakno thwimani Surjomoni Nagar Assembly Constituency ni Kathalia amchaini Munna Das mungwi khoroksa borok. Phasalo patimungno rwgwi amchaini lukurok khungsa phalnogo thangwi naitugwi manjakha bukcha drugs kotra. Paithago patimung kwrwngjak khoroksa chwla tei khoroksa bwrwino police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Koktwma bisingtwi saimankha, Osim Das mungwi khoroksa borok sal kwdwkma jora romwi phekmani baniya khlai tongmani koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha, Osim Das mungwi khoroksa borok sal kwdwkma jora romwi phekmani baniya khlai tongmani hwnwi. Abo hai jorao no sangrong salo amchaini khoroksa borok phekmani manwi khwnwi sak sak thwimani koktwma. A patimungno rwgwino paithago amchaini lukurok jolijak laiwi pal baksa khlaiwi phasalo khungsa phalnogo raid khlaimani. Aro ono manjakha kwbangma marini bukcha drugs kotra. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa chwla tei khoroksa bwrwino romwi tonmani amchaini lukurok. Aboni yagulo yapharwi rwjakha police no. Abo hai kheno phekmani manwi khwnwi manmani bai amchaini lukurok bisingo nukjakha dal bidal swngmung. অনেকদিন যাবত তো এইভাবে নেশা করতেছে, হ্যাঁ, বিক্রি করতেছে, হ্যাঁ। আজকে 8-9 বছর ধরে বিক্রি করতেছে। এরা প্রতিবাদ করলে হ্যাঁ মানে না, কেউরই মানে না। মানে আমরা যেটা, আমরা তো জেলে মারা গেছে, এখন আমরা জেলে ধরবাইতাম মানে হ্যাঁ, কঠোর শাস্তি হোক, আমরা এইটুকুই চাই। আরো যাতে ঘরে ঘরে যাতে মা যাতে ছেলে ছাড়া যাতে না হোক, আমরা এইটুকুই চাই। কতদিন ধরে এরকম? 7-8 বছর বললাম না? এটা কি সরাসরি বিক্রি করতেছিল? হ্যাঁ, এই তো মেন বাজারে ওই বিক্রি করছে, আমরা সব বাজার আমরা বাইর করছি। পুলিশের পদক্ষেপ কি আছে এই বিষয়ে? আপনারা কি পুলিশ তো হ্যাঁ, ওই তো ওখানে নিব, এত মারা গেছে, মারা গেছে তো। এখন কি চান? আমরা হ্যাঁ শাস্তি চাই, শাস্তি চাই আমরা। আমরা মেয়ে, ছেলে, মেয়ে, স্বামী, ছেলে সবাই বেঁচে। হ্যাঁ? মেয়ে বেঁচে, প্লাস হের মা বেঁচে, বয়স্করা আছে, হের বউ বেঁচে, হে বেঁচে। তার মধ্যে শাস্তি চাই। আমরা সন্তান হারাইছে, আমরা মরাইতেছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kailashahar Unakoti Hangkhor sak hamnokni quarter complex ukologo chengjakmani bitumus plant. Aro o kosom hoku phaimani bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha tabuk sak hamnokni sak nainairok hwnwi Phasalo Hangkhor sak hamnokni MS Doctor Rohan Pal kokthum panda khlaiwi o kokno sakha. Abo hai kheno teibo kok silsamung kasaka a plant ni nokphang Abdul Manan haphangni naikolmungrokno yaksima phunugwi samung khlai tongkha hwnwi. Abo hai kheno SM Doctor Rohan Pal sakha, patimungno tei Unakoti Hangkhorni SP, SDM, DM no khobwi panchayat ni tei kubun kuchuk ojomarokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi borokni jwngjalni kokno sanani bagwi kaisa kokthum panda khlaiwi a kokrokno sai khwna rwkha. আমরা হসপিটাল কমপ্লেক্সের পিছনে একটা hot mix plant অনেক দিন ধরেই এটা এখানে আসলো। তো থাকার পরে আমি চার্জ পাওয়ার আগেও এমএস অনেকবার ডিএম স্যারের কাছে আমরা যারা রেসিডেন্টরা আছে প্রত্যেকজনের সিগনেচার নিয়ে ওখানে কপিস জমা করা হয়েছে, এটার এগেনস্টে কোনো অ্যাকশন নেওয়ার লিগে। বাট কোনোদিনই কোনো অ্যাকশন নেওয়া হয়েছে না। এটা একজন নামক আব্দুল মান্নান নামক একজন এখানে ব্যবসায়ী আছে, তাইনার আছে। এখন তাইনের এগেনস্টে আমরা আগেও অনেকবার ডিএম স্যারের কাছে গেছি, কিন্তু আগের যে ডিএম স্যার আসলো তাইনের কাছ থেকে গেছিলাম, তো তখন তাইনের তখনও কোনো অ্যাকশন এটার বিরুদ্ধে সেরকম হয়েছে না। আমি চার্জ পাওয়ার পরে কয়েকদিন আগে যখন এটা আবার নাড়াচাড়া দিয়া বইছে, তখন আমি member secretary pollution control বোর্ডরে 23 জুন একটা লেটার লিখি, along with DM স্যাররেও এই লেটারটা লিখি আমি এটার সময়। তো 23 জুনে যখন লেটারটা লেখা হয়েছে, এরপরে pollution control board নৈরাচৈরা বইছে, নৈরাচৈরা বইরা তারা ক্লোজার অর্ডার একটা তার এগেনস্টে বানাইছে, তার যে হট মিক্স প্ল্যান্টের এগেনস্টে, হট মিক্স প্ল্যান্টের এগেনস্টে বানাইছে। তো এটার সাইনিং হয়েছে গিয়ে 1/7/2025-এ। এখন 1/7/2025 থেকে আজকে বিগত 11 দিন সে সেই অর্ডারে বুড়া আঙ্গুল দেখায়া এখন পর্যন্ত সেটা কন্টিনিউ করে যেতেছে। আমার যে কোয়ার্টার কমপ্লেক্স আছে, কোয়ার্টার কমপ্লেক্সের ভেতরে প্রত্যেকটা ফ্যামিলিতে বাচ্চা আছে, কেউর 2.5 বছরের বাচ্চা আছে, কেউর 3 বছর, কেউর 4 বছর, 5 বছর। এই যে ধোঁয়াটি বাইর হয়, তারা এটার মধ্যে কার্সিনোজেন মানে ক্যান্সার প্রডিউস করার যে কেমিক্যাল কম্পাউন্ড ভইরা ভইরা আছে। তো প্রত্যেকটা বাচ্চার সেই জিনিসটি এটার লিগে এফেক্টেড হইতেছে। আমরা পিছন দিকের তারা জানলা খুলতে পারে না, সকালবেলা উঠলে পরে পুরা কালো হইয়া থাকে সেইটা জিনিসটা। তো এখন কথা হইতেছে গিয়া, এরপরে যখন দেখলাম যে সেই সেটারও বুড়া আঙ্গুল দেখাই দিছে, তখন আমি লেটার লিখলাম, ডিএম স্যাররে লেটার লিখলাম, এসপি ম্যাডামরে লেটার লিখলাম যে এটার এগেনস্টে একটা লিগ্যাল অ্যাকশন হোক। আর এখানে পঞ্চায়েত যে প্রধান আছে, মিস্টার আক্তার কইয়া, তাইনেরেও আমি লিখছিলাম, তাইনেরে আমি কল করছিলাম। তো দুইটা লেটারের এগেনস্টে SDM, ADM sir আমারে ফোন করছিলেন। ADM sir phone করে কইছেন, "দেখেন, আপনি এই লেটারটা আপনি ইয়েরে লেখেন, এসডিপিওরে লেখেন।" তো আমি এসডিপিওরও বিগত 7 তারিখ লেটার লিখছি, প্রত্যেকটা রিসিপ্ট কপি আমার কাছে আছে। Kailashahar ni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi Teliamura Jawaharlal Nehru Vidyapith Senior Basic School bwskango Kobi Sukanta Bhattacharya ni mangthong inauguration khlaijakha. Manjakha Teliamura Bidhan Sabha ni MLA Kolani Saha Roy, Chairman Rupok Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Asolo pandao manjaknai narwknairokno karwibo manjakha Teliamura Jawaharlal Nehru Vidyapith Senior Basic School ni rwngswrwngnairok tei rwngphwrwngnairok. এর একটা মর্মর মূর্তি ছিল তেলিয়ামুড়া মোটর স্ট্যান্ডে, অত্যন্ত অনাদরে, মানে উপেক্ষায় ছিল এই মূর্তি। আমি এখনো বুঝতে পারি না কেন ওই সময়ে কবি সুকান্তর মতো একজন বিপ্লবী কবির মূর্তি মানে মোটর স্ট্যান্ডে ছিল। যাই হোক, আমরা বর্তমানে সুকান্ত কলোনিতে, যেখানে আমাদের জওহরলাল নেহেরু বিদ্যাপীঠ রয়েছে, স্কুলের সামনে সুকান্ত কলোনিতে, এবং সেখানে মায়ের মন্দির রয়েছে, কালী মায়ের মন্দির, সেখানে আজকে আমরা নতুন করে কবি সুকান্তর মর্ম মূর্তিকে নতুন করে সাজিয়ে আমরা এখানে আজকে স্থাপন করেছি। এবং এটা আমরা আমাদের মিউনিসিপ্যালিটির চেয়ারম্যান, সমস্ত মাননীয় কাউন্সিলরগণ, আমাদের ডেপুটি সিইও অমিত রায়চৌধুরী এবং আমাদের আরও অনেক স্থানীয় লোকজনদেরকে নিয়ে এখানে আমরা তার উদ্বোধন আজকে করলাম। আজ থেকে সুকান্ত কলোনিতে কবি সুকান্তের মর্মর মূর্তি বসেছে, এটাই আমাদের কাছে আনন্দ। Teliamura ni simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Haino khungsa phalnok tei nogo sikok hapmani koktwma kasawi phaikha patimung Dharmanagar Kolasora bazar amchaio. Abo hai kheno nok bisingo tongmani kisasa cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimungno rwgwi Kolasora bazar amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Abo hai hwnwi no sakha nokni nokphang. 3 নম্বর ওয়ার্ড, উত্তর উড়া গ্রাম পঞ্চায়েতর দোকানো ইয়ে ঢুকছে প্রথম। পিছেদি দুইটা দরজা ভাঙে ইয়ে ঢুকছে, ঢুকিয়া ক্যাশও টাকা আছিল ধরে 40-50 হাজার মতো। এরপরে বাসকান্দির একটা দান বক্স আছিল, এটা তো প্রচুর টাকা সব মানুষ দেয়, এটাও নিছে ভাঙ্গিয়া। তেল নিছে, দামি দামি জিনিস নিছে, সিগারেট নিছে। এরপরে ঘরও গেছে উপরে তালাত, গ্রিল ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া ঘরর দরজা দুই তিনটা ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া ঘরর আলমিরা ভাঙছে, গোদরেজ ভাঙছে, ভাঙে কিছু সোনার গয়না টয়না আছিল, এগুলাও নিছে। এরপরে দোকানও তো বহুত ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, সব কিছু লইয়া গেছে। বাড়ির মালিক কই? বাড়ির মালিক চিকিৎসা লাগি তাইনে বেঙ্গালুরু গেছে। বাড়ির মালিকের নামটা? আব্দুল জয়নাল। আচ্ছা, তাইনে কি করেন? তাইনে দোকান দেয়, তাইনে হার্টের ট্রিটমেন্টে লাগি বেঙ্গালুরু গেছে। আচ্ছা, তো আপনার নামটা? আমার নাম জৈনুদ্দিন। আচ্ছা, এই ঘটনাটা কোন সময় দেখছেন আপনারা? আমি সকালে এই দোকান খুলছি, তখন দেখছি। আচ্ছা, পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে? পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে, তারা আইছে, আইয়া তো লিখে উখে লইয়া গেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak chamo, joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo Dalbidal beremni kaham apona, manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, mirka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham hwnkhe grass carp bo tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o link tongo kaisa, charta link tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo haitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaibo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simi ya, kotor khlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11 home appliance. Tei nirok paibrum sokat bo. Joto lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tang chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak. Hambai. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Quality Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Montri wngwi swmai tangmani sal chicharni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phalsalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. Haino hai pukhrio kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Lukurokno tatal kok sawi sikiri sokrok khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phalsalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino kok silsamung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Haino hai TR07B8199 marni khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai. Patimung Sekirkut Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Phalsalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajijakma bai Bonomalipur ni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sajakha koklap. Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department ni tei kubun officers rok. Phalsalo Sukanto Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Montri wngwi swmai tangmani sal 14 ni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phaisalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. May I request Honorable Governor, sir, to Haphango achukmani bisiknwini yagulo khorok sini montri bothop supungnani bagwi chaitomung naharmani IPFT, Tipra Motha tei BJP ni kwthalaijak haste haphang. Khorok sini supungnani bagwi montri bothobo nangmani tei khoroknwi kwtal montri. Montri bothopni o kainwi achukthai supungnani bagwi MLA Rampada Jamatia tei Kishore Barmani mungwi khlaijakmani final. Phiyaba paithago laithangnai 3rd July salmario Kishore Barmano simino montri swnamwi tangrwjakha swmai. Haiphano MLA Rampada Jamatiano khlaijakliya montri. Bwskangni khebo MLA Rampada Jamatiano bo montri swnamjaknai hwnwi bisingo ongkhorwi phaikha koktwma. Swmai tangmani salsa salnwini yagulono kwtal cabinet minister no bakjaknani tongmani kwtal department. Phiyaba department no twiwi haste haphang tei hakotor haphangni bisingo uansuklaimungo pherlaimung tongmani bagwi montri Kishore Barmano rwjakna hwnwi tongmani department ni mung hold khlaiwi tongkha hakotor haphang. Aboni bagwi department manani bagwi salchar nangkha montri Kishore Barman. Paithago hakotor haphangni bwkhaktwi Kishore Barmano rwjaknani department ni mung sokpaimani yagulo phasalo haste haphangni bwkhaktwi saklaijakha department ni mung. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Patimungno twiwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Kwtal khe Kishore Barmano montri bothobo achukthai rwjakmani yagulo khorok 11 kakha montri bothopni adong bangmari. Abo hai kheno state minister wngkha khoroksa. Kwtal cabinet minister Kishore Barmano department bakjak phano Brishaketu Debbarmano swnamjakliya cabinet minister. Haino hai yakbuksa ha minister Brishaketu Debbarma tei Tipra Motha. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai pukhrio kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sanjit Biswas bini bayabrok bai aramnani bagwi thangmani hwnwi. Abo jorao no pukhrio kwlwgwi thangmani koktwma. Paithago Sanjitni bayarok bini nokni bororokno koktwma tonphaimani yagulo amchaini lukurok fire service ni adongrokno koktwma rohorkha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi pukhirini tikhlai o siklano twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sakham nokni saknainairok saknaimani yagulo o chwraino thwikha hwnwi sakha. হ্যাঁ? জলে পড়া হইছে। জলে পড়ছিল। আচ্ছা, কোন জায়গাতে জলে পড়ছিল? বৈশ্যপাড়া। মানে, দেখি কোনো পুকুর আছিল? হ্যাঁ? পুকুর আছিল নাকি? পুকুর আছিল। কি কারণে গেছিল পুকুরে? কি কারণে গেছিল? তো বুঝিনি, বন্ধু বান্ধবের লগে ঘুরতে গেছে। কতজন গেছিল? তিন চারজন। এরপরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? খবর ফায়ার সার্ভিস গেছে, তারপরে পাশে হের লগে স্কুলে যাইতো। হ্যাঁ, স্কুলে যাইতে পরে হ্যাঁ খবর দিছে। দৌড়ে আইছে। দৌড়ে আইছে, এরা কইছে, "তোমার ছেলে জলের নিচে।" তো কতক্ষণ পরে আপনারা পাইছেন, মানে, ছেলের দেহ? মনে করেন 2টার সময় পড়ছে, তারপর যাইতে যাইতে 3টা বাজে গেছে, 3টা 10। যে সময় পাওয়া গেছে ছেলেরে, তখন কি জীবিত আছিল? এটা কইতে ফায়ার সার্ভিস আছে, এটা তো পাওয়া গেছে। ছেলের নাম কি? সঞ্জিত বিশ্বাস। বয়স কত? 13-14। কোন স্কুলে পড়াশোনা করতো? সুকুমার স্কুল। আপনার নাম কি? আমার নাম নারায়ণ বিশ্বাস। ওই তো জলে পড়ে। জলে পড়ে বলতে, মানে, কিভাবে হইছে বা কোন জায়গাতে গেছিল? চিনাই না থেকে জলে পড়ছে, এখন তো কিভাবে পড়ছে এটা তো আর আমরা দেখছি না। পোলাপানে বলছে জলে পড়ে গেছে গা। এটা কি কোনো পুকুরে আছিল না? পুকুরে। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনা? চিনাইনি। কার সঙ্গে গেছিল পুকুরে? এই তো পোলাপানের নাম বলতে পারতাম না। আচ্ছা, কতজন গেছিল? আমরা ছিল নাই। হ্যাঁ। কতজন? ওই তো তারা তিনজন মনে আছে। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? এই বাচ্চারা খবর কইছে, তারপরে বাপ গেছে, ভাই গেছে। তা আপনারা গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমরা তো বিচারে পাইতাছি না। ওরা সময় হয়েছে বিচারে। কতক্ষণ পরে পাইছেন আপনারা? তো মনে হয় আধা ঘন্টার পিছনের ভিতরে পাওয়া গেছে। তো অনেক কি জীবিত আছিল? না। নাম কি ছেলেটার? সঞ্জিত। বয়স কত? 14 বছর। হ্যাঁ? 14 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? চিনাইনি। বাবার নাম কি? নারায়ণ বিশ্বাস। Paithago mang kwthaino nukhungni borokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni saknainairok. Abo hai khe twi ukulugwi thwima bai nukhungni borokni bisingo nukjakha kha khammung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Lukurokno tatal kok sawi sikri sokro khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phaisalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksil samung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. O salni kokthum pandao kok sanani thangwi teibo sakha chwng pherangni montri sakha, customer rok muchungkha hwnkhe kwcham meter tei smart meter no gana gana khlaiwi aswk rwui mano hwnwi kainwi meter no kaham wngkha hwnkhe tangwi kwcham meter swlaijakha, abo hai hwnwino swngmung tisajakha. Teibo sakha, TSCL kaisa kwcham organization tongmani, borokno tabuk kubun thaini bagwi samungo phnangjakha hwnwi. Tabuk smart meter no thepawi chwng pherang rokno privatization khlainani chaitugwi tongkha. Abo hai kheno sajakha smart meter thepanani bagwi mungsa rang nangya hwnwi, phiyaba tabuk hwnkhe nukjakha a smart meter thepamani rangrok joto naharjagwi tongkha customer rokni bisingtwi. Aboni bagwino smart meter no kebengwi amchaini lukurokno kebengwi bachalainani bagwi kobokmung rwkha, tamoni hinkhe abo bai belaino jwngjalo kwlai tongkha tongkosong lukurok. Abo hai hwnwino sakha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. আমরা ত্রিপুরা electricity consumer অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে রাজ্যে টিএসইসিএল এর পক্ষ থেকে জোর করে ভুল বুঝিয়ে, ভয় দেখিয়ে, মালিকের অনুপস্থিতিতে স্মার্ট মিটার লাগিয়ে দিচ্ছে। এই smart meter smartly গ্রাহকদের টাকা লুট করার একটা যন্ত্র। গত 8 তারিখে বিদ্যুৎ মন্ত্রী বলেছেন যে স্মার্ট মিটার এবং পুরনো ডিজিটাল মিটার পাশাপাশি বসাতে পারবে যদি কোনো গ্রাহক চায়। তাহলে দুটোই যদি সঠিক থাকে, ওইটাও যদি সঠিক থাকে, তাহলে স্মার্ট মিটারটা কেন? স্মার্ট মিটারটা হচ্ছে কর্পোরেট হাউসকে, আদানি, টাটা, টরেন্ট, এইরকম যে কর্পোরেট হাউসগুলি আছে, তাদের লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা সারা দেশের এই বিদ্যুৎ গ্রাহকদের এই মিটার বাবদ তারা লাভ করবে, সেই লাভের জন্য এটা খুলে দিয়েছে। পাশাপাশি আমাদের টিএসইসিএল লাভজনক একটা সংস্থা, সেই সংস্থাকে ধীরে ধীরে ক্ষতির দিকে নিয়ে গিয়ে একটা অলাভজনক সংস্থায় পরিণত করেছে। করে এখন সেটাকে যাতে 1-2 বছরের মধ্যে এই স্মার্ট মিটার লাগিয়ে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেবে, এই পরিকল্পনার জন্য আজকে ত্রিপুরার 10.5 লক্ষ, প্রায় মানে 10,26,000 গ্রাহকদের জন্য যে মিটার, সেই মিটারে এক একটার দাম 8 থেকে 10 হাজার টাকা, গড়ে 10 হাজার টাকা ধরলে পরে হাজার কোটি টাকা লাগবে। সেই টাকাটা এখন গ্রাহকদের দিতে হচ্ছে না, কিন্তু এই টাকাটা বকলমে আমাদের কাছ থেকেই সমস্ত টাকা আদায় করবে। ফলে আমরা তার বিরোধিতা করছি। পাশাপাশি এই যে পাওয়ার পারচেজ অ্যাডজাস্টমেন্টের নামে প্রায় 11% বিদ্যুতের দাম বাড়িয়েছে, তার পাশাপাশি এই মাসের বিদ্যুতের মধ্যে ফুয়েল চার্জ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ধরনের চার্জ ঢুকিয়ে, সান্ড্রি charge, duty charge, এর নামে আরও বাড়তি টাকা আদায় করছে। ফলে গ্রাহকদের কাছে একটা যেন টাকা লুট করার একটা সুযোগ পেয়েছে। আমরা তার বিরোধিতা করছি। আবেদন করছি, সমস্ত গ্রাহকরা আপনারা এলাকায় এলাকায় ঐক্যবদ্ধ হয়ে আপনারা আন্দোলন গড়ে তুলুন। আমাদের কাছে যারা বিদ্যুতের স্মার্ট মিটার লাগাতে চান না, আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম আছে, আপনারা নিয়ে নেবেন, সংগ্রহ করবেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে। আর যাদের লাগিয়ে ফেলেছে, তারাও যাতে এই মিটারটা খুলে নেওয়ার যে আবেদন, সেই আবেদনটাও আমাদের কাছে আছে এবং সেটাতে আইনের ধারা অনুসারেই আমরা এটা করেছি। আইন অনুসারে ইচ্ছার বিরুদ্ধে টিএসইসিএল কোনো মতেই স্মার্ট মিটার লাগাতে পারবে না এবং পারে না। এটা একটা স্কিমের মাধ্যমে কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছে, সেটা আইন নয়। Abo hai kheno saka lukurokno tatal kok sawi sikri sokro khlaiwi consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phasalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksilsamung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Haino hai TR07B8199 marini khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai patimung Sekir Court Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai TR07B8199 marini khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laima bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai patimung Sekir Court Dargabari amchaio. Abo hai patimungno nuk kheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma man kheno patimung thaio thang sugwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manai twlangjakha Haphania sakham nogo. দেখলাম কি আমাদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সবাই এসে তারপর ওই রুগীটাকে গাড়ি দিয়ে তারপর হাপানিয়া হসপিটালে পাঠিয়েছি আর কি। তো ফায়ার সার্ভিস এসেছিলো, ফায়ার সার্ভিস একটু মানে রাস্তা তো লেট ছিল। তারপর রুগী এখন মানে একটু হালকা, একটু এত বেশি ইনজুর্ড হয়নি, হালকা বা একটু ইনজুর্ড হয়েছে। তো আমরা সবাই মিলে ওকে হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি আর কি। এই জায়গাটার নাম কি? শেখরপুর দারোগাবাড়ি। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manaino tabuk Habaria sakham nogo sak thwijagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha phla phla. Bishalgarhni simi Jubini kokthum chini khorang. Phasalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajijakma bai Bonomalipurni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sajakha koklam. Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department ni tei kubun officers rok. Abo hai kheno asalni kokthum pandao chwng pherangni joto beremni naikolmung tongmarokno phunukjakha. Abo hai kheno online tei offline ni bisingtwi bahai khe chwng pherangni bill rwjaknai aborokno teibo kaisa presentation ni bisingtwi phunukjakha. Aboni yagulono electronic meter tei smart meter bahai khe samung khlai aboroknobo phunukjakha. Abo hai kheno prepaid tei postpaid ni bisingo tamo pherlaimung tong tei aborokno samungo phwnangkha hinkhe bobo hai sep sabrok manai a kok joto khursajakha salo. Abo haino koktwma thumnairokni dalbidal swngmungno twi sajakha koklam. আজকের মেইন যে বিষয়টা, ওটা স্মার্ট মিটার নিয়ে। তো সেই জন্য আমরা এটা একটা প্রেজেন্টেশনে রেখেছি, সো that আমরা যা বলবো এটা এভিডেন্স বেস হবে, সাথে সাথে আমরা এভিডেন্সও দেখাবো। তো সেই বিষয়টাতে যাওয়ার আগে একটা ভালো নিউজ আপনাদের শেয়ার করতে চাই। সেটা হচ্ছে, আমরা আগে বলেছিলাম ত্রিপুরাতে একটা পাম্প স্টোরেজের অপরচুনিটি আছে 800 মেগাওয়াট। তো আমরা এটা এনএইচপিসি কে দিয়েছিলাম, এনএইচপিসি পিএফআরও বানিয়ে জমা করেছে এটা। আর আমরা আপনাকে দেখাবো, এটা CEA, Central Electricity Authority has accepted it। এখন ইন্ডিয়ান পাওয়ার ম্যাপে ত্রিপুরাও এসে গেছে। আগরতলা আমরা পুরো স্মার্ট গ্রিড করতে যাচ্ছি এবং আমি আশা করি এই মাসেই আমরা ডিপিআর এর অর্ডার প্লেস করব। কেবলিং এখনো কিছু হয়নি। এটা তো আমি অনেক আগে থেকে, ছোট থেকে শুনে আসছি, ওই পাওয়ার হাউসের ওই জায়গাটা কেবল হচ্ছে এবং স্মার্ট স্যার, এটা করতে তো সময় লাগে। আগে টেন্ডার হয়েছে, টেন্ডার ইভলিউশন, তারপরে বোর্ডের অ্যাপ্রুভাল হবে, তারপরেই তো অর্ডার প্লেস করতে পারবো। এই মাসে করে দেবো আমরা। কোনটা এটা? আগরতলা smart grid, Agartala smart grid. Smart. What will be the facility with that? ওই তো ইন্টারাপশন কম হবে, ইন্টারাপশন কম হবে। আর এই যে রাস্তায় যে পোল, তো এগুলো থাকবে না, পুরো underground separate control room হবে এখানে স্ক্যাডা দিয়ে। Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department tei kubun officers rok. Metering presentation. Next page. এখন হয় কি, ইন্ডিয়াতে আপনারা জানেন যে কোনো Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Phaisalo Sukanto Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Asolo puilano pandao manjaknai naruairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano cheng soi rwkha pandao manjaknai naruairok. Asolo Sukanta Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Pandao kok sanani thangwi AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar sakha, Tripura hasteo 1178 gram panchayat CSC bisingo khopjak. CSC ni bwkhaktwi dalbidal service rwjagwi tongo hwnwi. Agartala Pura Nigam amchaini pensioner rokno tabuk life certificate rwjaknai CSC ni bwkhaktwi. Abono karwibo o salo teibo dalbidal nangkukmani koklam sawi khwna rwkha AMC Mayor MLA Deepak Majumdar. প্রাণবন্ত এবং অনুপ্রেরণাদায়ক বার্ষিক অনুষ্ঠান, যা ভারতের গ্রামাঞ্চলের সঙ্গে, গ্রামাঞ্চলে common service centre হিসাবে যেটা আমরা বলি, সে সাফল্যকে, ব্যতিক্রম সাফল্যকে তুলে ধরা হয়। এই ডিজিটাল পরিষেবা সেবকরা ভারতের ডিজিটাল রূপান্তরে মূল চালিকা শক্তি, যারা গ্রামীণ নাগরিকদের দোরগোড়ায় গুরুত্বপূর্ণ পরিষেবা পৌঁছে দিচ্ছেন। আমরা জানি আমাদের এই সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা কি কি পরিষেবা আমাদের এই ভারতবর্ষের নাগরিকরা গ্রহণ করে থাকি, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যেও। উনি বলার চেষ্টা করেছেন, এখানে যে রেকর্ড আছে যে আমাদের রাজ্যে সিএসসি মডেল সফলভাবে বাস্তবায়িত হয়েছে। রাজ্যের 1178 গ্রাম পঞ্চায়েত উদ্যোগে সিএসসির আওতায় এসেছে, যার ফলে একটি শক্তিশালী ডিজিটাল পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে। বর্তমানে রাজ্যে প্রায় 3000-রও বেশি সক্রিয় ভিএলই আছে, যারা জনগণের জন্য নানা প্রয়োজনীয় পরিষেবা প্রদান করে থাকে। তো আজকে এই দিনটাকে আমার বিশেষ ভালো লাগছে। আমাদের সিএসসি থেকে কী কী পরিষেবা পাই, এটা সম্বন্ধে আমাদের যারা আজকে এই সভায় উপস্থিত আছেন এবং আমরাও যারা আজকে মঞ্চে আছি, অনেকটা জানি যে সিএসসির মাধ্যমে রাজ্য ও কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন পরিষেবা প্রদান করা, ব্যাংকিং, বিমা, পেনশন সংক্রান্ত সেবা, দক্ষতা উন্নয়ন এবং শিক্ষা সংক্রান্ত পরিষেবা প্রদান, স্বাস্থ্য যেমন আয়ুষ্মান কার্ড, কৃষি সংক্রান্ত সেবা যেমন পিএম কিষাণ নিধি, এই ধরনের বিভিন্ন প্রকল্প সুবিধাগুলি আমরা সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা পেয়ে থাকি। আর আজকে যেটা নতুন সংযোজন হয়েছে, আমি খুব আনন্দিত আগরতলা পৌর নিগম মেয়র হিসেবে বা আগরতলা শহরবাসী পৌর নাগরিকদের সুন্দর নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমাদের সরকার আসার পর আমরা তৈরি করার চেষ্টা করছি। তারই একটা ধাপ আজকে এগিয়ে গেছে। আমি বলবো যে এখানে দুটি বিষয় আজকে সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে যে পরিষেবা দেওয়া হবে, যারা পেনশনে তাদের আর লাইফ সার্টিফিকেট ওই আমরা অফিসে গিয়ে লাইন ধরে বা কোথাও গিয়ে কালেকশন করতে হবে না, তারা নিজেরাই ইচ্ছে করলে ঘরে বসে সেই সুযোগটা গ্রহণ করতে পারবেন। আর প্রপার্টি ট্যাক্সের ক্ষেত্রে যে আমাদের সম্পত্তি কর যেটা আমরা প্রদান করি বিভিন্নভাবে, সেটা এখন আর অফিসে সরাসরি যেতে হবে না, এটা ইচ্ছা করলে নিজেই সেন্টারের মাধ্যমে কিংবা ঘরে বসেই সেটা প্রদান করতে পারবেন। এটা নতুন একটা দিগন্ত আমি বলবো আগরতলা শহরবাসীর জন্য আমাদের এই দপ্তর। আমি সরকারকে ধন্যবাদ জানাই, যারা এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে তাদেরকেও ধন্যবাদ জানাই। আমরা সার্বিকভাবে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষকে ডিজিটাল ইন্ডিয়া আমরা যেভাবে সমস্ত ব্যবস্থা অনলাইন সিস্টেম করা, আমাদের পৌর এলাকায় এবং পৌরসভায় বা পৌর নিগমেও আমরা চেষ্টা করছি প্রতিটি ক্ষেত্রেই। Asalni pandao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Umitni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Montri wngwi swmai tangmani sal chicharni yagulo paithago department mankha kwtal cabinet minister Kishore Barman. Phaisalo kaisa notification ni bisingtwi Kishore Barman no bakjakha bini department. Bono rwjakha Panchayat, Higher Education and General Administration Department. Phiyaba bono department baknani bagwi tamoni salchar nangkha haste haphang, abono twi achaijak dalbidal swngmung. Haino hai pukhiri o kwlwgwi thwikha bisi 14 umorni khoroksa sikla, bini mung Sanjit Biswas. Patimung Sinai hani Daspara amchaio. Paithago o siklano twlangjakha GB sakham nogo. Lukurokno tatal kok sawi sikri sokro khlai consumer rok kwrwi sani smart meter thepawi kwlangkha Electricity Corporation Office. Abo hai kheno customer rokni thani rang kwbang naharwi tongkha smart meter. Phaisalo kokthum panda khlai abo hai hwnwino koksil samung rwkha Tripura Electricity Consumer Association ni convener Sanjoy Chaudhary. Haino hai TR07B8199 marini khungsa bike malkhung tei khungsa poja twijak malkhung thuthai laimani bai sago dukhu mankha bike malkhung sonai patimung Sekir Court Dargabari amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu manaino twlangjakha Habaria sakham nogo. Phasalo Tripura State Electricity Corporation Limited ni luajijakma bai Bonomalipur ni TSECL tangnogo khlaijakha kaisa kokthum panda. Aboni yagulo electronic meter tei smart meter no twi sajakha koklap. Asalni pandao manjakha General Manager Sopon Debbarma no khobwi department ni tei kubun officers rok. Phaisalo Sukanto Academy o 16 Common Service Center Day celebration khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei Information and Technology Department Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisalo kaibrwi sanmungno twiwi TRBT chairman ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. Deputation yapharmani jorao manjakha TYF ni achukphang tei GS Sujit Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Aswk TYF ni bwkhaktwi kaibrwi sanmungno twiwi TRBT chairman ni thani deputation yapharlaikha TYF ni adongrok. Kaibrwi sanmungni bisingo kaisa wngkha bisio TET amjokmung wainwi najaknani. STGT tei PGT 2021 bisio naharjakmani abo tabuk mwthakjagwi tongkha. STGT no rwgwi dalbidal jwngjalrokno dakti dakti sokomornani bagwi tei haino hai tei waisa STGT amjokmung naharjaknani bagwi. Comparative amjokmungo Kokborokni question paper Roman script bai swnamjaknani tei ST rokni cut off mark 80% ni khaiklaiwi abono khaiklaiwi 50% khlaijaknani sanmungno twiwi yapharjakha deputation. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানের যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্ত করা করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini president oro kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini tei chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam bisi brum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. Dui number dabi tongo chini STGT plus PGT, STPGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi Oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo. Jate omo khai songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khai kaisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai hor kuthugo manwi khwnwi khoknani thangwi Rahul Deb mungwi khoroksa sikokno romwi narwk laikha amchaini lukurok. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Phekuni manwi khwnwi chanani bagwi Damsabari amchaio manwi khwnwi khonani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroksa sikok, bini mung Rahul Deb. Aboni yagulo a sikokno romwi khaui tonkha amchaini lukurok. Paithago koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung nahana jorano kok sanai. সবার দাবি যে এটা যাতে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয় এবং প্রশাসন যাতে এটার পদক্ষেপ নেয়, এটাই আমরা দাবি সবাই। বিশেষ করে এই কর্মকাণ্ডটা কেন হয়, কেন হইতাছে এই কারণটা? নেশার লেগে হইতাছে। কি নেশা? নেশা তো বিভিন্ন নেশা করতেছে তারা, নেশা করে সেটা তারা মানুষের বাড়ি ঘরে ঢুকে চুরি করতেছে। কতদিন যাবত, কতদিন যাবত? আজকে 2-3 বছর যাবত এর লেগে কিচ্ছু রাখা যাইতেছে না। আরো আগে থেকে, মানে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে, এই কয়দিনে আরো বেশি বাড়ছে। তারা যা পাইতেছে, জুতা, বিছা, ওইতে যা পাইতেছে, সব নিতেছে। তো আপনার এলাকাবাসী কি দাবি রয়েছে? আমরা চাইতেছি এলাকাবাসী যে প্রশাসনের দৃষ্টিতে আয়োক এবং সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়, তারা নেশা বন্ধ করুক। অসুস্থ আছে, আমার মার হলে ডাক্তার কাছে গেছি, কে সোমবারে না মঙ্গলবারে ঘরে ঢুকে খাইয়া সব কিছু চুরি চলে গেছে, থাইকা, আইকা, মুইতা, পড়া সব করে গেছে। কে বাদ দিছে না কিচ্ছু। কালকে 11টার সময় আমার স্কুল ব্যাগ, ছাতি সব লয়ে গেছে। আমার জামা দেখছে, stand fan, কারেন্টের চুলা, গ্যাসের চুলা, কিচ্ছু সব লয়ে গেছে। আজকে পর্যন্ত কিছু করা গেছে? আজকে কি হইছে? আজকে কি হইছে? আজকে মনে করছে আমরা বাইতে আইছি না। আজকে কি হইছে? এরপর দৌড়ন দৌড়নে। দৌড়ন দিয়ে যাচ্ছে, দৌড়ন। কেউ যদি চুরি না করে, তাহলে ভাগে সব সময় আমরা বাড়ির নারিকেল, সুপারি, সারা বছর বাবুরে আমরা পুলিশে কালকে আমরা রাত্রেবেলা 6টার সময় আইছি, গিয়া 7টার সময় পুলিশে কমপ্লেন করছি। আজকে 7টা অবধি 24 ঘন্টা হইছে, একটা পুলিশ আইছে না। আর পুলিশে ফোন করছি পরে একটা পুলিশে কিছু কইছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Phaisalo Udaipur Rajorshi Kalakshetra o Kisori Utkarsh Monch panda khlaijakha. Manjakha Finance Minister Pranojit Sinha Roy, MLA Abhishek Deb Roy tei MLA Jiten Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Already come to the lamp to inaugurate today's program. Asalni pandao kok sanani thangwi Finance Minister Pranojit Sinha Roy saka Kisori eba sikli rokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal nangkukmani koklam sai khwnarwkha. Asalni pandao manjakha Finance Minister Pranojit Sinha Roy, MLA Abhishek Deb Roy tei MLA Jiten Majumdar, MLA Ranjit Das, Chairman of Udaipur Municipal Council Shital Chandra Majumdar, President of Gomati Zilla Parishad Debal Deb Roy no khobwi tei kubun adongrok. কিশোরী উৎকর্ষ এই মঞ্চ আমরা বিগত বেশ কয়েক বছর যাবত প্রত্যেক বছরই সেটা সরকারের পক্ষ থেকে, এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আমরা এটা করে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা সেই সমস্ত ছাত্রীদেরকে যারা বিভিন্নভাবে তাদের পারদর্শিতা, যাদের মধ্যে যে গুণাগুণ আছে, সেগুলোকে চিহ্নিত করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ করে এটা স্টেট ওয়াইজে আমরা যাচ্ছি। স্বাভাবিকভাবেই একটা প্রশ্ন তো জাগে যে দেশ তো স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। তো ওই সময় যদি এত ডিটেলস বলবো না, আমি সংক্ষিপ্ত বলি। সেখানে ভালো করে সুন্দর মতো ব্যাখ্যা করেছেন তিথি দেববর্মন মহাশয়, আমাদের বিধায়ক রঞ্জিত বাবু। তো একটা জিনিস পরিষ্কার যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সনে। একটা সময় আমাদের এই দেশ, বিশেষ করে ভারতবর্ষে মহিলাদের পর্দার আড়ালে থাকা, এই ছিল তাদের প্রচলিত নিয়ম। এবং তার থেকে বেরিয়ে আসার জন্য বা তাদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় তাদের সমাজের সঙ্গে সবকিছু এগিয়ে আসার জন্য আমাদের বহু মনীষীরা, বিবেকানন্দ, স্বামী বিবেকানন্দ থেকে শুরু করে অনেকে অনেক সময় এটা বলেছেন, অনেক এর ভিতরে অনেক ব্যাখ্যা আছে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Siddhi Ashram amchaio kwmamani bag tei laptop naitugwi tikhlaimani yagulo nokphangni yago yapharwi rwkha traffic police. Abo haikheno kwmajak tongmani bag tei laptop kiphilwi manmani bai nokphangni bisingo nukjakha khatungmung. Sujit, আপনার আছে না? কার কাছে দিলেন? Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha Sukanto Saha mungwi khoroksa borok malkhung kasaphuru bag pokjagwi kwlang thangjakmani koktwma. Patimungni logi logino traffic unit o complaint khlaimani koktwma. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi a bag no naitugwi tikhlai mankha police. Aboni yagulo nokphangni yago bag tei laptop yapharwi rwkha police. Abo hai khe kwmajakmani bag tei laptop kiphilwi manmani bai nokphangni bisingo nukjakha khatungmung. বলতে পারেন আপনি। আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই আগরতলা ট্রাফিক ডিপার্টমেন্টকে যে আমার পুরো সম্পূর্ণ হারিয়ে যাওয়া জিনিসটাকে উনি ফিরিয়ে দিয়েছেন। আমি প্রথমত আমার যখন হারিয়েছি, আমি গাড়ির নাম্বারও জানি না, কিছুই জানি না, বাট আমি সঙ্গে সঙ্গে ট্রাফিক ইউনিটে এসেছি, এসে আমি ওনাকে কমপ্লেন করেছি, স্যারকে আমার প্রবলেমটা বলেছি এবং ট্রাফিক অফিসের সবাই আমাকে যথেষ্ট পরিমাণে হেল্প করেছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমার সামনেই ওরা সমস্ত ওনাদের ট্রাফিক কন্ট্রোল বা ইউনিট আছে, ওরা সবাইকে ইনফর্ম করেছে, আমার ফটোটা নিয়েছে, নিয়ে সবখানে পাঠানো হয়েছে, যেটা আমার সামনেই হয়েছে, যে ইমিডিয়েটলি খোঁজ করার জন্য। এবং উইথ 30 মিনিটসের মধ্যে আমি আমার হারানো যে ব্যাগ জিনিসটা আছে, ওটা পেয়ে গেছি। আমি কাস্টমারের যে, মানে, যার গাড়িতে ছিল, ওটাও আমি, ওনার নাম্বারও আমি সম্পূর্ণ পেয়ে গেছি ওনার। এবং এখন আমি সম্পূর্ণ এই জিনিসটা হ্যান্ড ওভার করছি। আমি অনেকটাই খুশি হয়েছি যে ট্রাফিক এত ভালো কাজ করেছে ওনারা। আমি আমার এসপি ট্রাফিকের পক্ষ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে, তরফ থেকে সকল মিডিয়া ভাই এবং বন্ধুদেরকে স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে সকালে আনুমানিক 10:30টার সময় আমি যখন অফিসে আছি, বসে আছি, তখন একজন অপরিচিত ব্যক্তি, ওনার নাম সুকান্ত সাহা, ওনার বাড়ি উদয়পুর। উনি উদয়পুর থেকে হেঁটে তেপানিয়া থেকে একটি ইকো গাড়িতে চড়ে উনি সিদ্ধাশ্রম আসেন। ইকো গাড়িটার number TR 03 S 427। উনি বাজাজ কোম্পানির মধ্যে ফাইন্যান্সের কাজ করে। তো সিদ্ধাশ্রম এসে নেমে হয়তো 5-7-10 মিনিট হয়ে গেল, গাড়িটা চলে আসছে। তখন হঠাৎ ওনার মনে হয়েছে যে ওনার ব্যাগটা গাড়িতে রয়ে গেছে। তখন উনি গাড়িটার নাম্বারও জানেন না, শুধু বলতে পারছে ইকো গাড়ি। উনি থানায়ও যাননি, উনি ডাইরেক্ট আমাদের ট্রাফিক অফিসে প্রায় 10:45টার সময় চলে আসছে। এসে তিনি কাহিনীটা বললো আমাকে, বললো, "আমি কী করে বের করব?" তখন আমি একটা চিন্তা করলাম যে ওনার একটা স্ন্যাপ নিলাম, স্ন্যাপ নিয়ে আমাদের জিবিতে যে আইটি ভবন আছে ওখানে পাঠালাম। ওকে বললাম যে 9:30টা থেকে 9:45টার মধ্যে এই ব্যক্তিটা কোন ইকো গাড়ি থেকে নেমেছে মার্ক করা যায়, ট্রেস করা যায় কিনা। যথারীতি আমরা একটু পরে গাড়িটা ট্রেস করতে পেরেছি। পারার সঙ্গে সঙ্গে ওই গাড়িটাকে আমরা সার্চ করে ওই গাড়িটার সঙ্গে যে টেলিফোন নাম্বারটা লিঙ্ক আছে, ওই নাম্বারে আমরা রিং করলাম। রিং করে উনি রিসিভ করেছেন, বলেছেন উনি যে গোলবাজারে আছেন, কোথায় আছেন, আপেল বাজারে আছেন, উনি দাঁড়ান। এই ঘটনার পরে উনি রাজি হয়েছে যে আমার কাছে ব্যাগ রয়ে গেছে। তখন আমার স্টাফ ওইখানে যে যারা ওইখানে ডিউটি ছিল, তাদেরকে ওখানে পাঠিয়ে ছোট্ট একটা ভিডিও করে ওনার কাছ থেকে আমরা ল্যাপটপটা রেখেছি। তারপর এখন আপনাদের দেখলাম ওই যে অরিজিনাল যে মালিক, উনিও আসছেন, ওনাকে ফোন করেছি, আপনারটা পাওয়া গিয়েছে, আপনি আসুন অফিসে। উনিও আসছেন। এখন আপনাদের সামনে ওনার যে হারানো বা মিসিং যে ল্যাপটপটা, ওনার হাতে ফিরিয়ে দেবো। ফিরিয়ে দিতে পেরে আমার একটা খুশি হলো যে আমাদের যে সার্ভেলেন্স যে সিস্টেমটা, আগরতলা ম্যাক্সিমাম জায়গাতে আমাদের কাভারেজ আছে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Pradesh Congress Bhavan o thwi thangjak Papai Saha no muitu khlaimani panda khlaijakha. Manjakha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha tei Youth Leader Nilkamal Saha no khobwi tei kubun adongrok. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi State Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha saka, tabuk phano bichar manya kho Rajakhor Aguli o butharjaknai Papai Saha ni nokni bororok. Aboni bagwi dakti dakti bichar khlaijaknani sanlaimung tisaka Congress bodol adongrok. দুঃখ, বেদনা এবং মর্মাহত হওয়ার এই কর্মসূচি। 2011 সালের 11ই জুলাই প্রদেশ কংগ্রেসের ডাকা এক মৌন মিছিলে পুলিশের সাথে যে সংঘর্ষ, কংগ্রেস দলের নিরীহ নেতা কর্মীদের উপর পুলিশের গুলিচালনা, এই ঘটনায় কংগ্রেস সমর্থক আগরতলা শহরের ব্যবসায়ী পরিবারের ছেলে পাপাই সাহার এই মৃত্যুবরণ করে। এই ঘটনায় 14 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। পুলিশের বর্বরোচিত গুলিতে মৃত্যুবরণ করে এই পরিবার বিচারের আশায় পাপাই সাহার মৃত্যুর জন্য যারা দায়ী, তাদের শাস্তির দিকে চেয়ে দীর্ঘ সময় অতিবাহিত করার পর ক্ষোভের সঙ্গে আমরা তাদের পরিবারের যে প্রত্যাশা, এই প্রত্যাশা পূরণে ব্যর্থতা, এটা দুই দুইটি সরকার, এক সময় বামফ্রন্টের সরকার ছিল, পরবর্তী সময়ে বিজেপি সরকার, একটা দীর্ঘ সময় এই রাজ্যে বিজেপি সরকার, যারা এক সময় এই পাপাই সাহার মৃত্যু দিবস পালন করে প্রতিশ্রুতি রেখেছিলেন। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Montri Tinku Royni manjakmungo Unakoti Kalakshetra o salnwini bagwi Kisori Utkarsh Monch panda chengjakha. Manjakha Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar, Unakoti hangkorni SP Sudambika R no khobwi tei kubuni adongrok. A salni pandao puilano chati kwthar mwswngwi pandano chwngsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Abo haikheno pandao phai manjakha hangkorni dalbidal rwngnokni rwngswrwngnairok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sikla siklirokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha. আমাদের শিক্ষক যারা রয়েছে, আমরা সকলেই জানি আমাদের রাজ্য সরকার অনেকগুলো শিক্ষাক্ষেত্রে পরিবর্তন এনেছে, যেখানে জাতীয় শিক্ষানীতি পরিবর্তন হয়েছে, যেখানে 2020 সালে NEP, national education policy, সেটাকে লাগু করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যে যে সরকারি স্কুল রয়েছে এবং বেসরকারি স্কুলগুলো রয়েছে, সেখানে নতুন শিক্ষানীতি লাগু করা হয়েছে এবং এই নতুন শিক্ষানীতি আমাদেরকে নতুন করে আমাদের ভাবনা শিখিয়েছে। আমি একজন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী হিসেবে বলতে পারি, আমাদের রাজ্যে যখনই আমরা দেখতাম আমাদের চাকরি বা বিভিন্ন সরকারি যখন সুযোগ আসতো, সেখানে যেমন গ্রুপ ডিতে চাকরি হয়েছে, সেখানে আমরা দেখেছি যে গ্রুপ ডিতে যে 2500 চাকরি হয়েছে, সেখানে প্রায় 500 থেকে 600 এরকম ছেলেমেয়েরা চাকরি পেয়েছেন যারা মাস্টার ডিগ্রি করেছেন। তো একটা পিয়নের চাকরির জন্য একজন master degree holder ছেলে সেখানে ইন্টারভিউ দিয়েছে বা সেই জবটা পেয়েছে। এটা কোনো সম্মানজনক বা সেটাকে আত্মনির্ভরতা আমরা বলতে পারি না। তো আমরা চাই সেখান থেকে বেরিয়ে আসা। অর্থাৎ তার জন্য নতুন এডুকেশন পলিসি বলছে যে আমাদেরকে স্কিল নিয়ে, অর্থাৎ আমাদের দক্ষতা বিকাশের উপরে জোর দিতে হবে। তো আমরা নতুন যে স্কুলগুলো আজকে যারা বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে যে সমস্ত স্কুল নির্মাণ হয়েছে, তো তৈরি হয়েছে, সে সমস্ত স্কুলে নতুন করে সে সমস্ত স্কিল অর্থাৎ দক্ষতা বিকাশ পড়াশোনার জন্য কিন্তু ইউনিট চালু হয়েছে। এরকম আমরা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল যদি দেখি 120খানা এবং 85খানা যেগুলো আমাদের পিএমসি স্কুল রয়েছে, এই স্কুলগুলিকে নতুন করে নতুন রূপে সাজিয়ে তোলা হচ্ছে এবং এই স্কুলকে আপগ্রেড করার জন্য বা সেগুলোকে উন্নতি করার জন্য প্রায় 750 কোটি টাকা বিগত 2 বছর, 2 অর্থ বছরে প্রায় 750 কোটি টাকা সরকার বিভিন্ন খাতে সেগুলো খরচা করছে। তার পরিকাঠামোগত উন্নয়ন, যে আমাদের ছেলেমেয়েরা যেন ভালো পরিবেশে, ভালো পরিকাঠামোয় তারা পড়াশোনা করতে পারে। Asalni pandao montri Tinku Royno karwibo manjakha Unakoti hangkorni DM Doctor Tamal Majumdar, Unakoti District SP Surambika R, Bidyasagar Debbarma, Unakoti District Council President Amalendu Das, Unakoti District Education Department Director Prashanto Khildar, Kailashahar Municipal Council Chairperson Chapla Rani Debroyno khobwi tei kubun adongrok. Kailashahar ni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithok thok khe. 400 years manwi gold jewellery making charge tei diamond jewellery making charge hwnkhe norok mano 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off. Hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount logi o low interest tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini kheha, khe nang pho nangni khedi. Visit khaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usabara, Agartala, Ramanagar, Belia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom, but we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100 শতাংশ ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20 শতাংশ ছাড়, 100 শতাংশ এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. Icaria, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakam nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bono GPT charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland illegal migrants issue no twi laithangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno chasalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Sukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha. patimung Kailashahar amchaio. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangkor Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswas no twlangjakha Khowai Hangkor sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bonaji bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Haino hai kusongskani tiyari o langma sachokha class 12 o poriwi tongnai khoroksa sikla, bini mung Sayan Debbarma. Buma bupha eba nokni bororokni saktharmung kwrwini bagwi jorani swkangno langma sachona nangkha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Koktwmano twiwi amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo sawi mankha, kisasuk sal swkango Sayanni bwsago bothrai thaimani koktwma. Aboni yagulo o bothrai Sayanni bwsak gwnangwi pungwi thangmani kok. Kamini lukurokni khakamung Sayan smallpox bemar manjakha hwnwi. Smallpox bemar chickenpox bemarno solnai kaisa sitra bemar. Smallpox bemar manjakha hwnkhe bwsak gwnangwi bothrai thaio tei balokha hwnkhe teibo bothrai torwi bwsak gwnangwi infection khlaio. Smallpox bemar wngkha variola virus ni attack. Phiyaba chickenpox bemar wngkha varicella zoster virus ni bagwi wngo. Phiyaba chickenpox bemar ni slai pho teibo kirimasingcha smallpox bemar. Nangmani jorao vaccination manya hwnkhe smallpox bemar manjaknai borok thwinaino thwinai. Phiyaba Sayan Debbarma smallpox bemar bai manjak thung eba manjakya thung, bini bwsago abo hai kirimasingcha bemar nukjakmani yagulo nokni bororok bono dakti dakti sakham nogo tubunani nangmani. Haiphano sakham nogo tubuya karwi Sayanno ochaini twi pora tei bonaji bithi charwmani yagulo Sayanni bwsago teibo domani naharwi attack khlaikha virus. Aboni yagulo phasalo chokha bini langma. Kamini lukurok tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk, phaidi lukurok. Bo thwimani hinkhe to pula si kisa chikon samo omo hai mwkhango tei pula wngmani hoiteno pula rok mungkha sukur laikha hwnkhe haiphano tam pula wngmani no tamo jani mokol rok nukya wng thangkha, totra rok mai twi laiya wng thangkha hwnkhe hothat khaino thwi thangkha, kaham khe se naisila bai malai liya ta saltam si sori hamya. Umor bwswk wngkha bini umor boyos rok? Boyos hwnkhe to bwswknai iko, 17 18 rok wngnai. Ta class 12 o kadro hwnkhe ta class 12 o kao. Bini tamo? Bini bumung khe Sayon Debbarma. Emni khe bo khe bo school pori tong? Bo school porima khai ango, Jirania phaikhe Bo para wng tamo? Dukhiya Kutra para. Emne aswk sori to hamya wngna kok ya. Matro bini sago omo hai mwkhango pula kaisa chikonsa thaikha. Tei pula thaiwi bini nukhungni borok rok pula no sepkha ta. Pula no sebwi pula kwtwi rok parkhai rohorkha. Tei pula ni abo bokon rok bo kokha. Aboni pore hwnkha khe bini abo infection wngkha ta. Kwrwng kwrwng infection wngwi mokol robonkha, mokol robonmani yagulo bokhorogo twi kakha, amo hai wngwi to bariwi omo hai wngwi langma sokha ta. Oh, emni khe bini umor bwswk wngkha? Bini 17 bosor hai rok. Oh, bini bumung khe? Bini bumung Sayon Debbarma. Emni bo pori tong, bo class o pori? Tongo, tabuk 12 o Binapani school o pori tongo. Ajibon joma khe koijon koi bai tongo? Joma khoroknwi tongo, bini dara bwsani bo college o pori tongo, abo MBB o bo joining khaijak ta. Abo hai buphani bumung khe Sukumar Debbarma ta. O para mung khe? Para omo hwnkha khe Dukhiya Kwpra Harung Para hwnjago abo hai. Ajibon poribar rok kotom bahai rok bomtwi? Poribar rok bo eko chukya no ta, kisa misa tangwi chalai tongo, gao chwrai bo rubber rok rajak jao, rubber rok rawi pori jao, omo hai rok ta, omo hai tong tongmani. Ang bagwi abo bo twma rogi wngkha, abo chwng chabwi manliya, doctor o talangkha. Khereng baro doctor talangma bo aro bo treatment kaham manliya, oxygen rok kaham ri manliya borok. Doi borok, doctor rok doi khai nailiya, amtwi rok wngkha ta hwnkhe, amo bagwi late wngkha hwnkhe, chwraino narwk manliya, abo hai wngkha. Hwnkhe doctor no horni 3ta 20 minute o bo langma sokha amtwi kha. Iya na? Sorry, sak hamya wngya, ekmatro a kula thaimani abo simi no. Ama hai kha. Abo twma rogi wngkha chwngbo sasukmaya abo. Paithago belai barimani yagulo se Khumulwng Kherengbar sakham nogo twlangwi thangkha bini nokni bororok. Phiyaba bono mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainairok. Amchaini lukurokni khakamung nangmani jorao Sayan Debbarmano sakhamni sep sak rwui mankhe thwinani nangla khamo tini Sayan hwnwi. Sorgoni simi chibuni kokthum chini khorang. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi laithangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno chasalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Laithangnai 5th July salmarini simi chengjakmani historical ni march Tripura ni simi Delhi ni capital o thangnani bagwi atang bwtang chengjakmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing ni twidulmung bai. Abo hai khe Rajakhor Agulini simi chengjakmani a long march chasalo thangwi sogwi kha North Hakorni Churaibari Tripura tei Assam border o. Aswk David Murasing no lamsoknani bagwi thangwi sogwi kha Minister of State Brishaketu Debbarma, Raima Valley MLA Nandita Debbarma, Tripura Autonomous District Council Chairman Jagadish Debbarma, EM Ronald Debbarma, MDC Dhirendra Debbarma, MDC Sodagar Koloi, EM Komol Koloi, abo hai kheno manjakha borokni tei kubun ojamarok. Aswk kok sanani thangwi Tipra Mothani youth ojama David Murasing sakha, laithangnai tal 14 swkang Tipra Motha bodolni bwkhaktwi Greater Tipraland swnamnani bagwi sanlaimung tisalaikha. Aboni logi logino illegal migrants issue no twiwi kaisa memorandum yapharjakmani, abo tabuk phano implement khaijakya kho hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, Tripurani Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Abo hai kheno teibo sakha, Tripurani Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Aborokno kasuwi naharnani bagwi o long march hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha 2500 kimi himwi thangwi sogwinai Delhi o. Abo hai kheno lamao hasteni lukurokni kwbangma chubachu mankha hwnwi. पिछले 5 तारीख से ये जो अगरतला से दिल्ली तक का पैदल यात्रा, इसका मुहिम मैंने शुरुआत किया एक ही मकसद से। वो मकसद है, उसका सबसे बड़ा मकसद है हिंदुस्तान को हम लोग बचाना है। हिंदुस्तान का हर एक पार्ट, जैसे कि हम लोग का शरीर का हर एक अंग, जैसे कि अंग इम्पोर्टेंट है हम इंसान के लिए, ऐसे ही देश के लिए देश का हर एक नागरिक, हर एक जाति, हर एक भूमिपुत्र देश के लिए इम्पोर्टेंट है। और त्रिपुरा का इंडिजिनस लोग, भूमिपुत्र लोग इलीगल इन्फिल्ट्रेशन के कारण खतरे में है और आसाम भी खतरे में है, पूरा उत्तर पूर्व खतरे में है। अर्थात पूरा हिंदुस्तान ही खतरे में है। तो इसीलिए हम लोग आंदोलन कर रहे हैं पिछले 70-75 साल से, लेकिन महाराजा, त्रिपुरा का महाराजा, रॉयल सियन महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य, उन्होंने एक मुहिम चलाया। हम लोग का एक मुद्दा है ग्रेटर तिपरालैंड का। मोदी जी सपना देखते हैं कि अखंड भारत का, ये ग्रेटर तिपरालैंड भी अखंड भारत का ही एक हिस्सा होना चाहिए, उनका ही जो सपना का एक हिस्सा होना चाहिए। तो हम लोग अपने त्रिपुरा का समस्या के लिए हम लोग आंदोलन किए महाराजा के नेतृत्व में, और finally Honourable Home Minister of India, उन्होंने 18 महीने पहले एक तिपरासा अकॉर्ड साइन किया महाराजा के साथ। 6 महीने के अंदर हम लोगों का त्रिपुरा का जो समस्या है उसका समाधान करेंगे, ऐसा वायदा किया गया, लेकिन 18 महीने बीत गया। वायदा जो पूरा करने का बात किया गया था उसका कोई अता पता नहीं। उनका आंख बंद हो गया, शायद सरकार उनका कान बहरा हो गया। तो इसीलिए उनको ये याद दिलाने के लिए ही, उनका वायदा याद दिलाने के लिए ही हम त्रिपुरा वासियों का आंसू उन तक, उनका आंखों तक पहुंचाने के लिए ही, और हम त्रिपुरा वासियों का जो रोने का आवाज, समस्या का जो आवाज उनका कानों तक पहुंचाने के लिए ही एक त्रिपुरावासी होने के नाते और एक हिंदुस्तानी होने के नाते, एक हिंदुस्तानी होने का फर्ज होम मिनिस्टर जी और केंद्रीय सरकार को याद दिलाने का, ये याद दिलाने का उनका जो वायदा याद दिलाने का फर्ज, ये पूरा करने के लिए ही ये पैदल यात्रा है। अगरतला टू दिल्ली का 2500 किलोमीटर का ये जो पैदल यात्रा, ये तो चौराईबारी आसाम का बॉर्डर है। तो आज ही थोड़ी देर बाद हम ये बॉर्डर क्रॉस करेंगे। और त्रिपुरा में आप लोगों ने शायद देखा होगा, बहुत सारे media, local medias के थ्रू और नॉर्थ ईस्ट का मीडिया भी कुछ प्रचार किए। जितना भी हम रास्ते में पैदल यात्रा शुरू किया है, रास्ते में जितना भी गांव, जितना भी पहाड़, जितना भी गांव गलियां मिले, किसी को हमने उनको रुपया देके, उनको ऑर्डर देके किसी को हमने बुलाया नहीं, लेकिन सब अपने आप ही हमारा साथ ये जो मेरा जो मुहिम है उसके साथ जुड़े और ये जो यात्रा और ये जो मुहिम ये सफल करने के लिए सभी लोग अपना सॉलिडारिटी और अपना समर्थन दिखाए। उससे यही चीज सामने उभर के आते हैं कि लोग बहुत परेशान हैं और लोग आजादी चाहते हैं। ये त्रिपुरा में जो समस्या है, उस समस्या से आजादी चाहते हैं और ये समस्या से आजादी दिलाने का वायदा जो गवर्नमेंट ने किया था, भारत सरकार ने किया था, वो वायदा पूरा नहीं कर रहे और लोग बहुत ही रुष्ट है और लोग बहुत ही नाराज है। Atang bwtango Tipra Motha bodolni joto lukurokni logi logi hasteni joto tongkosong lukurokno chubachu rwkha David Murasingno. Je amchaio thangwi sogwi o a amchaini lukurok bai baksa himwi chubachu rwlaikha. Abo hai kheno Churaibarini kuthumlaimung paimani yagulo Assam hasteni bagwi lam rwkha Tipra Mothani Youth Ojama David Murasing. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasal sanja jorao Belphang naka point no checking khlaimani jorao TR06365 marini kungsa auto malkhungo khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha Bangladesh ni 1000 cash rang tei mobile phone. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, khoroknwi Bangladeshi rok auto malkhung bai khe Mohanpur ni Khowai phaising thangwi tongmani koktwma. Patimungo borokno kok sungpringmani yagulo o khoroknwi siklano Bangladeshi hwnwi gosimung rwmani koktwma kasui phaikha. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Tini nakao ani Sub Inspector Monojit Debbarma tongmani. Naka checking khlai phuro, naka checking khai phuro auto gari kaisa TR06 3651 gari nakao bathak riwi check khai phuru aro chwrai khoroknwi, o je chwng tabuk tubunai o chwrai khoroknwi no gari bisingo mankha. Bumung rok swngkha hwnkhe borok kisa gaurogwi bumung rok kaham khe saimaliya, para swngjak phuru khe borok kaham khe saimaliya. Aphuru khe ani officer kaham khe no borokno nokha riwi swngma pore borok saka, kaisa khe Khokon Sarkar tei kaisa khe Onik Sarkar hinwi sao, kaisa to Sylhet district ni tei kaisa to Brahmanbaria district ni. Khe borokni oro bag rok naiphuru mobile rok mankha tei Bangladesh ni rang 1000 borokni oro mankha. Khe jehetu borok sai se manliya hwnkhe chwng motamuti bono Bangladesh hinwi no romwi tubukha ta. Tabuk thana o tubujak, bad baki processing chwng chini je official procedure tongmani chwng abotwi kheno khainai. Patimungno rwgwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khowai ni simi Biplomni kokthum chini khorang. Phalsal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Asole visit khlaimani yagulo Montri Shukla Charan Noatia saka hasteni juda juda thaini siklarok a center o phaiwi tongo hinwi. Borok joto dalbidal phekmungni manwi hamya sanairok hinwi. Aboni yagulono a rehab o tongnai lukurok bai sajakha koklam. Tei borokno swmai tang rwkha borokni langmano kaham khe tisawi tlangnani bagwi. Abo hai kheno joto beremni chubachu rwnani bagwi DM bai bo sajakha koklam hinwi. Abono karwi bo asolo Montri Shukla Charan Noatia teibo saka, rehabilitation no naikolnairokno kaisa kaham samung khlaiwi tongo, lama hamya himnairokno naikolwi kaham khlai rohornani. Aboni bagwi ang borokno appreciate khlaio hinwi saka Montri Shukla Charan Noatia. Belai khe hambai, tini kaisa spot o chwng phailaikha Agartala GB ni Nandanagar area o. Oro kaisa chini Bethesda Rehabilitation Facility, abo kaisa trust ni bisingtwi borok last 3 years continue oro jagao jara drugs addicted borokno recovery khlainani bagwi, borokno hamrwnani bagwi different district, different subdivision, different block, different village ni hoite oro chwrairok tongo. Prai maximum no young age, 15 to 20 age ni bisingo chwng tabuk borok bai malaikha, prai 70 kacha kachi tongo borokni oro jagao, jara addicted wngjak drugs. Borokno chwng chini DM saheb West District tei chini BJP ni State Committee ni General Secretary Bipin Debbarma. Obo chwng thangnai 3 month ni swkango no kaisa visit khlainani hinwi borokno chwng kok rijak tongo, oroni jara trust run khlainai Simon Debbarma tei koyekjon borokni oro jaga committee o tongo. Kai somoini karonwi chwng phailai maya, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe time jehetu mankha, jehetu scope mankha, chwng tini o phai visit khlailaikha. Tei borokni oro jagao jara rehab o tongnai chwrairok bai bo chwng kok salaikha, interaction khlaikha, borokno bo chwng counseling khlaikha, kok sakha je borok oroni hoite recovery wngwi thangkha hwnkhe, jate in future o tei obo hai samung hamya o jate, tamo hin gwdalyawi kaisa swmai tangwi nijini life no teibo standard upgradation khlaimanani bagwi jotono baino chwng motamuti kok salaikha. Tei ditiyoto wngkha hwnkhe borokni oroni rehab ni jagao bongni jara trust chaloknairokno chwng bahai khe chini Podripur angle twi government ni scope mankha hwnkhe ba bibhinno department ni scope twi chwng borokno bahai khe different angle twi borokno chwng chubawi man, abono twino DM saheb bai bo kok salaikha. Chwng chesta khlainai borokno Podripur, tamo hin angle twi borokno chwng chubanani bagwi, jehetu abo private kaisa songstha ba privately babe borok abono run khlai tongo trust ni bisingtwi. So aboni bagwi tini phai visit khlai phaimani. Obo belai ang appreciate ma khlaio jara, tamo hin trust ni jara owner rokno, je khoroksa life no recovery khlai rohormani abo chikonsa issue ya. Rang bai sob kichu khlai man phano, kintu obo hai kaisa dedication borok prai 70% affected young age ni bisingo borokno oro month to month borokno aro jagao chanani, tongnani, thunani, bithi, podripur borokno naikolnani abo belai too much tough. Abono phano borok tini obo hai khe khlai tongmani bagwi society ni bisingo belai khe ang appreciate khlaio. Abo hai kheno teibo sakha hasteni siklarok abo hai manwi hamya chamani bagwi sak sakni imangno swkamani logi logi buma buphani imangno bo swkamawi khibio hwnwi. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno kobongmung narwkha. Abo hai lama hamyani kiphilwi phainani bagwi tei Tripura no drugs free khlainani bagwi joto beremni chubachu khlainani bagwi. इन बच्चों को उसमें एनरोल करके उनका खाना पीना और वो सब इसमें से आ जाएगा और ये रिहेबिलिटेशन भी हो जाएगा। बिल्कुल सर, काम भी हो। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, bituminous plant ni hoku hamya phaimani bagwi amchaini chwrairokno khobwi sakham nogo samung khlainairokni bisingo nukjakha dal bidal bemar. A patimungno rwgwi sakham nokni medical super Doctor Rohan Pal phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi samani, DM tei Pollution Control Board ni officers rok bai sajakmani yagulo phano mungsa sakthang harjakliya hwnwi. Aboni yagulo no paithago Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha. প্রশাসনের যে বিটুমিনাস প্ল্যান্টটা বন্ধ করলেন, কি কারণে বন্ধ করলেন? ওইটা অ্যাকচুয়ালি পলিউশন বোর্ডের কোনো পারমিশন আমরা দেখতে পাইছি না। এটা ক্লোজার হিসেবে পলিউশন বোর্ড কয়ে দিছে যে এটা ক্লোজড, তার লাগি এটা আমরা সিল করে দিই। তো এই বিষয়ে কি যিনি এখানে মাহি কনস্ট্রাকশনের কর্ণধার আছেন, ওনাকে জানিয়েছিলেন আপনারা? না, না, উনিও জানেন বিষয়টা যে বিটুমিনাস প্ল্যান্ট আমরা, ওরা যখন ভিজিট করে 1 বছর 2 মাস আগে, তখন থেকে আমরা বন্ধ করে দিয়েছি। তো আমি কালকেও বলেছি, 3 দিনের জন্য এখানে লোকাল এক কন্ট্রাক্টর ছোট কাজ করেন, উনি নিয়েছিল পঞ্চায়েতের সঙ্গে কথা বলে। আমি তখনও ওনাকে বলেছি এবং পরশু দিন 7 তারিখ যখন এসপি অফিসে আমাকে ডেকেছে, তখনও বলেছি, "স্যার, আমি 12 মাস কোনো প্ল্যান্ট চালাইনি, বা 14 মাস, 1 বছর 2 মাস।" তো এখন নতুন করে যে 3 দিনের জন্য নিয়েছে, উনি একটা কাগজ পঞ্চায়েতের সঙ্গে করেছে। তো আপনারা যদি পারমিশন দেন, উনি একদিন আধা দিন চালাবে। তো উনি কীভাবে একদিন চালিয়েছে, আধা দিন চালানোর পরে কালকে আমি কোনো কাগজ কিচ্ছু পাইনি। ওরা বলছে এই মাসের 1 তারিখ নাকি একটা অর্ডার করেছে যে ফুললি ক্লোজ। তো এই অর্ডারে কোনো কাগজ পাইনি। আজকে হঠাৎ করে এসডিএম বলছে। তা এটা তো আমি স্টোর হিসাবে ইউজ করছি। লাস্ট 1 ইয়ার্স আমার এখানে স্টাফ থাকে, অন্য মাল, ইট ফিট যা আছে, যেগুলি construction. Aswk bituminous plant no seize khlaiwi rwmani bai sakham nokni workers rokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Sal phaikha hwnkhe no sal borokno thakliya hasteni kaisa ya khe kaisa thaio sikokrokni bodol habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasai phaimani. Phiyaba patimungno rwgwi chaitugwi naitukmani yagulo swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai talnwi swkang mobile kwmamanino rwgwi missing diary khlaijakmani hwnwi. Abo hai kheno khungtham bike malkhung tei rangchakni chain khokjakmanino rwgwino thanao GD entry khlai rwjakmani hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungno rwgwi chaitokmani yagulo naitugwi mankha o manwi khwnwi. 2025 সুখরাম দেববর্মা, উনি আমাদের থানাতে একটা অভিযোগ করেন যে ওনার একটি বাইক চুরি হয়। তো এই বাইক চুরির তদন্তে গিয়ে আমরা মোট তিনটি বাইক রিকভারি করি এবং দুজন, তিনজন চোরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তাদের কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। তো আজকে এই মাননীয় কোর্টের অনুমতি মূলে এই তিনটি বাইক অ্যাকচুয়াল ওনার হাতে তুলে দেওয়া হবে এবং পরবর্তীতে আমাদের থানাতে একটি গোল্ড চেইন মিসিংয়ের ইনফরমেশন আসে। তো সেটা আমরা তদন্ত প্রক্রিয়ায় চেইনটি রিকভারি করি এবং গত কয়েকদিন ধরে আমাদের থানাতে কয়েকটি মোবাইল মিসিংয়ের কমপ্লেন আসে। তো সেটা আমরা সিডিআর অ্যানালাইজ করে মোবাইলগুলি ট্র্যাক করে রিকভারি করি। আজ এই bike, golden chain এবং মোবাইলগুলি তাদের সঠিক মালিকের হাতে তুলে দেওয়া হবে। বাইকটি কোন জায়গা থেকে আপনারা আটক করছেন? কয়টা? একটি আটক করি আমরা গুলবাজার থেকে, একটি আমরা সোনামুড়ার থেকে এবং আরেকটি নন্দননগর থেকে। চেইন আর মোবাইল? চেইনটি আমরা গোর্খাবস্তি থেকে উদ্ধার করি। মোবাইলটি এটা মিসিং হয় এবং পরবর্তী আমরা CDR IMEI track করে রিকভারি করি। আজকে তাদের তুলে দেওয়া হবে। চেইনটি কার বাড়ি থেকে বা কোন জায়গা থেকে পাওয়া গেছে? এটা বাড়িতে বলতে এটা মিসিং হয়েছিল, একজন লোক পেয়েছিল, আমাদের থানাতে আমরা ট্র্যাক করে বের করেছি, তারপর আজকে দেওয়া হবে। না, না, চেইনটা কোন জায়গা থেকে? গোর্খাবস্তি একজন বাড়ি থেকে চুরি হয়েছে। অভিযুক্ত কি পাওয়া গেছে? না, অভিযুক্ত পাওয়া যায়নি। পূজা রানী পাল, উনি, ওনার বাড়িতে চেনটা ছিল, হঠাৎ করে আর খুঁজে পাননি। পরবর্তীতে আমরা এটা রিকভারি করেছি। বাইকগুলোর মালিকের নাম? বাইকের মালিকের নাম অভিজিৎ ত্রিপুরা, লালেনপুই রাংখল এবং বিশ্বজিৎ বণিক। ওদের বাড়ি কোন জায়গায়? অভিজিৎ ত্রিপুরা বাড়ি আমাদের নন্দনগরই ভাড়া থাকে, লালেনপুই নন্দননগর, বিশ্বজিৎ বণিক বাড়ি বটদোয়ালি। Paithago khoroktham sikokno Hangkhor Dorbar nogo tisamani yagulo o manwi kwnwino nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Aswk kwmajak tongmani manwi kwnwi kiphilwi manmani bai nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Naimwthang bodolrokni abohai kaham saktharmungno nugwi lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas, patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswasno twlangjakha Khowai Hangkhor Sakham nogo. Uanamasingcha patimung patikha phasal horo Bishnu Robi Dasni nogo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi hao kwlai thangmani koktwma. Abohai patimung patikha hinkeno nokphang Pranayan Biswasno Khowai Hangkhor Sakham nogo twlangjakha. Paithago koktwma rohorjakha Pranayan Biswasni nukhungni bororokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha nukhungni bororok. Phiyaba sakham nokni saknanirok Pranayan Biswasno thwikha hwnwi sakha. Bini tongthai Khowai Durganagar amchaio. যে মারা গেছে কি নাম? জানি না তো, আমরা সব নাম জানি না, এমনি ডাকি বিশ্বাস করে ডাকি আমরা। কিতা হয়েছিল ঘটনাটা? ঘটনা কিতা হয়েছে, কারেন্ট ফ্যান নষ্ট আর কি। তো কালকে আমি কাজে যাইবার সময় ফ্যানের লাগ পাইছি। আমি বলছি, "দাদা, আরো অনেক সময় ঠিক, আরো ঠিক করে দিয়েছে কারেন্ট বাড়ি।" তা কালকে আমি লাগ পাইছি পরে আমি বলি, "দাদা, আমার কারেন্টটা ঠিক করে দিতে।" "ঠিক আছে, কালকে সন্ধ্যার সময় আমি যাই ঠিক করে দেবো না।" ওই আজকে সন্ধ্যার সময় গেছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি সুন্দর 2 নম্বর। গিয়ে কি আপনার বাড়িতে ফ্যান ঠিক করতে আসছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক করার পরে? ওই ঠিক করার পরে বাড়ি খাইছে, ঠিক করতে গিয়ে ওই। ফ্যানের বাড়ি কোন জায়গা? তানের বাড়ি সিঙ্গিছড়া। আপনার বাড়ির পাশে? না, না, তানের বাড়ি এখানে, বেলতলি এখানে। আপনি বাড়ির লোককে খবর দিয়েছেন নি? খবর দেওয়া হয়েছে ওখানে, কি জানি কয়, অটো পাই না, গাড়ি পাই না, বাড়ি খাইছে, আমরা লইয়া বইয়া থাকতাম না। আর তানের বাড়ির ফোন নাম্বারটা আমরা জানি না, কিছু না, তো একজন আইতে গেলে তো সময় লাগবো। আপনি কি একাই নিয়ে আইছেন? না, না, আরো লোক, পোলাপান লইয়া আইছি আমি। আপনার কি নাম? আমার সুমার রুবিতা। Abohai patimungno nukha hinkeno nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha kamung. Patimungno nugwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Paithago Pranayan Biswasni mang kwthwino nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bono bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland o illegal migrants issue no twi laithangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno charsalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwikha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Sukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswas no twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasol aichugo Subol Miya mungwi khoroksa borokni malkhungni battery khogwi twlangwi thangmani jorao amchaini lukurok nugwi chirik mokorok wnglaimani bai battery khibiwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Raghunathpur amchaio. Patimungni twi koktwmani bisingtwi saimankha Subol Miya mungwi khoroksa borok TR01N1764 marini khungsa. Ayang tei khaksa phaising Ripon Miya mungwi khoroksa malkhung garage ni nokphang samung phaiwi nogo thangmani hwnwi. Chasal aichugo TR01N1764 marini khungsa malkhungni battery khogwi twlangjakmani logi logi garage o sikok khamani koktwma kasui phaikha. Abai jorano amchaini lukurok a sikokrokno nugwi chirik mokorok wnglaimani yagulo battery patimung thaio khibiwi patimung thaini sikok kharwi thangmani koktwma kasui phaikha. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারি এটা লইয়া থাকে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাতো ভাই একজন, হ্যাঁ। এ দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলেরো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলেরো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক, রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। হ্যাঁ, এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, নিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ ওয়ারিং এর দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang. Chasalo Lal Bahadur Youth Society ni bwkhaktwi Moitri Bondon panda khlaijakha. Manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Bujong Girls School ni rwngswrwngnairokno sati bakjakha. Aswkni pandao manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma, Lal Bahadur Club ni Secretary Amal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. যুবকরা মিলে মৈত্র বন্ধন নামে একটা সংস্থার মাধ্যমে আজকে যারা দুস্থ রা আছেন, ওদের মধ্যে ছাতা বিতরণ করছে। আপনারা জানেন যে লাল বাহাদুর ক্লাব এলাকাতে প্রত্যেক বছর আমাদের এরকম কার্যক্রম চলে। কোভিড থেকে শুরু করে আমাদের যখন আমরা বস্ত্র বিতরণ, আমরা দুস্থ ছাত্রদের মধ্যে ব্যাগ বিতরণ, আপনারা জানেন আমাদের একটা হেলথ ক্যাম্প আছে, জিম আছে, আমাদের সৎবাহিনী আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। আমাদের যে কাজকর্ম সারা বছরই চলে। পাশাপাশি আমরা খেলাতে আছি, পূজাতে আছি, সব কিছু চলে। এলাকার সবাই মিলে, ছেলেরা আছে, সবাই মিলে আমরা এই কাজ করি। হিমানি আছেন এখানে, উনি তো councillor, mayor in council, তারপরেও উনি আমাদের সাথে, আমাদের ক্লাবের সাথে কতভাবে জড়িত আছেন। মঙ্গল দেববর্মা আছেন, বিশ্ব চিকিৎসক, আমাদের সেক্রেটারি আছেন ক্লাবের উত্তম দেববর্মা। তো সবাই মিলে আমরা টিম করে কাজগুলো করি। তো আজকে এই প্রোগ্রাম ছাতা বিতরণের অনুষ্ঠান। তো এই ধরনের প্রোগ্রাম আমরা আগামী দিনে আরও চালিয়ে যাব এবং এলাকাবাসীর কোনো সমস্যা যদি পড়ে, যখন কোনো সমস্যা হয়, তখন লাল বাহাদুর ক্লাব আমরা সবার পাশে থাকি, এখনও আছে, আগামী দিনে থাকবে। Rajakhor Agulini Pranamni kokthum chini khorang. Salo The Smile Foundation ni logi jakmung bai health camp sak muchungwi thwimani panda khlaijakha. Manja MC ni Mayor Adipa Mojumdar khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi MC Mayor MLA Adipa Mojumdar thwimani bwswk jora kaham abono dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnakha. Aswkni panda manjakha MC Mayor MLA Adipa Mojumdar, Kwcham police officer K Roy, Somnondino khobwi kubun adongrok. BPDC smile foundation তার চতুর্থ বর্ষ পূর্তি উপলক্ষে 2021 সালে আমাদের রাজ্যে এবং শহরে কিছু তরুণ তরুণী যারা সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্যকে সামনে রেখে, সামাজিক দায়বদ্ধতাকে সামনে রেখে কাজ করার শুরু করেছিলেন, তারা আজকে 14 বছর পূর্তি, 21 থেকে যা কাজ শুরু করেছেন, আমরা দেখেছি বিভিন্ন সময় শুধু এই শিবিরের আয়োজন করা বা রক্তদান শিবিরে বঞ্চিত করা নয়, আমরা বিভিন্ন সময় দেখেছি দুস্থ মানুষের পাশে থাকা, বিভিন্ন মানুষকে সহযোগিতা করা, বৃদ্ধাশ্রমে বৃদ্ধাদের বা বৃদ্ধ সহযোগিতা করা, সাহায্য করা, এবং সেই সময় দেখেছি আমি রক্তদান মধ্যে তারা কিন্তু বস্ত্রদান করেছেন, যারা গরিব মানুষ, যারা শীতে ঘরে তাদেরকে সহযোগিতা করেছেন। সামগ্রিকভাবে তারা বিভিন্ন আগেও স্বাস্থ্য ক্যাম্পের করেছে। মানে যার থেকে যত বলা যায়, তাদের যে মানসিকতা হচ্ছে মানুষের জন্য কিছু করা, এটা আমরা সবকিছু প্রয়োজন করি এখন সমাজে। যে আমরা প্রত্যেকে এখানে বলার চেষ্টা করি যে নিজেরা এটি নিয়ে ব্যস্ত আছি, তারপরও যে সমাজের প্রতি আমাদের কিছু করা উচিত, করা যায় বা করা হয়, সেটা কিন্তু দৃষ্টান্ত জাতীয় অনুষ্ঠানের মধ্যে বা এই ধরনের প্রোগ্রামের ক্ষেত্রে আমরা করেছি। তো আমি প্রথমে বলবো যে রক্তদান শিবিরের বিষয়ে আমরা অবহিত আছি। রক্তদানকে আমরা মহাদান করি এই কারণে যে রক্তের কোনো বিকল্প আমরা আজ অবধি আমাদের এই সারা পৃথিবীতে কেউ তৈরি করতে পারে। রক্তের বিকল্প হচ্ছে মানবতা। আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, আমি বলবো তার জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম বা শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম পালন করে এই রক্তদান মাধ্যমে। কারণ রক্তের আমরা গল্প বলি যে যারা আজকে রক্ত দিচ্ছেন, রক্ত দিয়ে নিজের একটা পরিবারকে, মুমূর্ষু পরিবারকে রক্ষা করার চেষ্টা করছেন। পাশাপাশি বলবো যারা রক্ত আজকে দিচ্ছে, দিয়েছে, তারা একজন নিজে কিন্তু আজকে জেনেছে তারা শারীরিক কতটা সুস্থ আছে। শুধু একটা পরিবারকে বাঁচানো, একটা ইউনিট থেকে একটা উপাদান মাধ্যমে অন্য রোগীরা বাঁচলো, তারা নিজেকেও সুরক্ষিত আছে না দেখার কিন্তু সুযোগ কিন্তু আজকে রক্তদানের মাধ্যমে আমরা পেয়ে গেলাম। Khoragolini simitni kokthum Chikhorang. Chasalo Jagan Mann Ki Baat leaflet twiwi Lal Bahadur amchaini lukurokno burum burum thai leaflet bakha Congress MLA Gopal Chandra Roy. এই শোনো, বের করলাম আমি। আর এক হয়ে 10 মিনিট লেগে যায়। মন কি বাত, আমরা জনগণের দিল কি বাত। Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi MLA Gopal Chandra Roy sakha, thani kisa sok swkang kaisa meeting o thangwi no bwtharnani bagwi damrok mung rwjakni hwnwi. Phiyaba a party mwrwgwi East thana o FIR khlaimani yagulo phano, ta phano mungsa sakthang naharjakya kho hai. Party mung rwgwi BJP hapangni phaising sejwi koklam sakha Gopal Chandra Roy. আমাদের meeting, word meeting এ 31 তারিখ, 31 নম্বর দুর্বৃত্তরা হামলা করে, আমাকে হত্যার হুমকি দিয়েছে। তাই আমরা আজকে 12 তারিখ এখন এই যে আমরা দিয়েছি ওই ইস্ট বিএসকে 12 তারিখ নম্বর ওয়ার্ডে, 13 তারিখ 22 নম্বর ওয়ার্ড, কারণ আমরা ল অ্যান্ড মানি। মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় বলছেন মানিক সাহেব কি ল অ্যান্ড ঠিক আছে, কিন্তু দুর্বৃত্তরা এখানে গিয়ে আমাদের মিটিংয়ে হামলা করছে। আমরা আইন মানি, কিন্তু আমি এখন অবধি আমার চিঠি কোনো উত্তর পাইনি। উনি ওসি সাহেব লিখেছেন, 9 তারিখ চিঠি দিয়েছি, 12 তারিখ আমাদের ডোর টু ডোর, আমাদের উপর, আমাদের একটা কর্মীর উপর হামলা হতে পারে, আমার উপর হতে পারে। সুতরাং আমি চিঠি দিয়েছি, এটা উনি রেফার করেছে এসডিপি, আমরা এসডিপি কপি দিয়েছি, এই তো seal number, seal আছে এসডিপি, কিন্তু টিল now আমাকে কোনো কমিউনিকেশন করা হয় নাই, যার জন্য আমার আসতে একটু দেরি হয়। আমি এসপি সাহেবের সঙ্গে কথা বলে, এসপি সাহেব বলেছে, এসডিপিও কথা বলছি, ওসি তখন ধরে না। লাস্টে এসপি সাহেব বললো, ঠিক আছে, আমাদের উইকেট ফোর্স নেই, মানে পর্যাপ্ত ফোর্স নেই। ফোর্স থাকবে কি করে? 7-8 হাজার মানে আপনার police vacant, vacant, তাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না। সুতরাং আমরা তো বিরাট ফোর্স হয়ে বেরিয়েছি। শোনো, আমি একটা কথা বলি, আমরা জনগণের দ্বারা নির্বাচিত, জনগণের নিয়ে আমরা চলছি, কিন্তু দুর্বৃত্তকারী এরা আছে, এরা যারা কেস করেছে, কেস রেজিস্টার হয়েছে। আপনি জানেন, আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল 7 তারিখ, আমরা এই 8 তারিখ এটা এনলিস্ট হয়েছে ইস্ট পিসে, কিন্তু এখন অবধি নন বেলেবল সেকশন আছে। আমি নটা সেকশন দিয়েছিলাম, পাঁচটা সেকশন তারা লিখেছে, কিন্তু এখন অবধি একজনকেও তারা অ্যারেস্ট করেনি বা কোর্টে সমর্পণ করেনি। আমরা ওই যে আমাদের উপর আক্রমণ হলো, এটা সমস্ত কংগ্রেসের উপর আক্রমণ, 31 নম্বর ওয়ার্ড নয়, আমরা এটা কন্ডেম করি। এখানে প্রশান্ত বলছেন, আমাদের জেনারেল সেক্রেটারি, আমাদের word president, working president আছে, ওয়ার্ড প্রেসিডেন্টরা আছে। Rajak Khagulini simi Amit Kokthum, Chini Khorang. Salo District Legal Service Authority luajimung bai khlaijakha Special Lok Adalat. Aswk kaibrwi branch achukjakha. Aswk 3922 case settle khlaijak hinwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. Tripura High Court e hasteni dal bidal hangkor bwkhak stok kaisa Lok Adalat achukjakmani koktwma. Aswk accident compensation, material disputes, loan issue tei civil tei criminal Tripura gambling case tongmani rokno settle khlaijakha hinwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. দেখুন, আজকে 12ই জুলাই, দ্বিতীয় শনিবার, আমরা বিশেষ লোক আদালত আয়োজন করেছি পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা আদালত প্রাঙ্গণে। এই আদালতে মূলত মোটর যে আইন সম্পর্কিত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরা পুলিশ আইন, ত্রিপুরা জুয়া আইন, আবগারি আইন সংক্রান্ত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, যেগুলো আপোষ মীমাংসার মাধ্যমে এই লোক আদালতে হয়। এখানে মূলত চারটি বেঞ্চ করা হয়েছে, অর্থাৎ চারজন অফিসার এই বেঞ্চে বসবেন। টোটাল মামলা 3922টি নেওয়া হয়েছে এই বিশেষ লোক আদালত। এবং আমরা এইবারের এই বিশেষ লোক আদালত নোটিশের মধ্যে পার্টিকে আমার অফিসের অ্যাড্রেস এবং ফোন নাম্বারও দিয়েছি, যাতে আপনি সরাসরি আমাদের সাথে যোগাযোগ করতে পারে। তো যারাই আমাদের এই বিশেষ লোক আদালত 2025 সনের এই নোটিশ পেয়েছেন, তারা এসে যোগাযোগ করতে পারেন। শুধু এই লোক আদালতের জন্য নয়, আগামীও আমাদের যেসব আদালত হবে, জাতীয় স্তরের লোক আদালত বা এই ধরনের বিশেষ লোক আদালত, সেসবের যদি সামন আপনারা পেয়ে থাকেন, নোটিশ পেয়ে থাকেন, তাহলে নিশ্চয়ই আমাদের এই দেওয়ার নাম্বারে যোগাযোগ করবেন, যেটা নোটিশের মধ্যে লেখা থাকে। তাছাড়া আমাদের অফিসে এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমাদের অফিস এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ও দায়রা জজ আদালত প্রাঙ্গণটা ফায়ার সার্ভিস চৌমুহনী আগরতলাতে রয়েছে, সেখানে আমাদের অফিস রয়েছে। কিন্তু নোটিশ পেয়ে আপনারা নিশ্চয়ই এটার জবাব দেওয়ার জন্য এটার কি হবে সেটাতে অংশগ্রহণ করবেন, এটা কে যাবেন না। Rajak Khagulini simi Pranamni Kokthum, Chini Khorang. Haino hai Chennai ni train malkhung bai khe nogo phirwi tongmani jorao kwmawi thangkha Habil Miya mungwi khoroksa borok tongthai Melagor amchaio. Patni koktwmani bising saimankha saltham salbrwi swkang Habil Miya tei bini buma ama Chennai simi train malkhung bai khe Tripura hasteo kiphilmani koktwma. Phiyaba train malkhung phaimani jorao train malkhungni kwmawi thangkha Habil Miya. Paithago Habil Miyano dal bidal naitokmani yagulo phano manjagwi eba nogo phiyogwi sokpaiyani bagwi kokthum bisingtwi chubachu sakha kwmajak Habil Miyani mama. Chennai থেকে আসার সময় মনে করেন দুজন একলা আইছে। কে? দুজন বলতে আপনি কে? হাবিল আর আব্দুল খালেক। কি লাগে আপনার? হ্যাঁ? হাবিল মিয়া কি লাগে আপনার? বাগিনা, আপন বাগিনা। আচ্ছা, কি হয়েছে আপনার? তাহলে আইছি মনে করো কলকাতা পর্যন্ত ভালোই আইছি। আইসে কলকাতা থেকে শিয়ালদা, হাওড়া থেকে শিয়ালদা আইছি। আইসে একটা ট্রেন উঠছি। উঠতে যেরকম মনে আমি সাত আটটা স্টেশন পার হয়ে গেছি। তারপর আমার ঘুম ধরে গেছে, আমি গেছি। তারপরে কোন সময় ফাঁকি দেওয়া গেছে আমি আর কইতাম পারি না। তারপর তো আমি খোঁজাখুঁজি করছি, অনেক পাইতেছি না তারে। আপনার নাম? আমার নাম আব্দুল খালেক। বাড়ি কোন জায়গা? আপনারা দুজনই কি একটা ট্রেনে ছিলেন? দুজনে একসাথে বলতে 3 নম্বর ডাব্বা না, আসলে 5 নম্বর। আচ্ছা। এর মধ্যে আপনার ট্রেনের জন্য যোগাযোগ ছিল না? যেহেতু টাকা নেওয়ার সময় যোগাযোগ ছিল, 500 টাকা নেওয়ার থেকে। এরপর টাকা নেওয়ার থেকে আর আমি তার পাইছি না। পরবর্তীকালে খোঁজ নিচ্ছেন নি? হ্যাঁ, পরবর্তীকালে আমি করছি। টিটি বা এখানকার হ্যাঁ, আমি টিটি লগে করছি, লামডিং যোগাযোগ করছি পুলিশ স্টেশনে। হ্যাঁ। আর মনে করেন গুয়াহাটি লামছি, রাত 3টার সময় লামাইছি। হ্যাঁ। রাতের সময় আমি খুঁজাখুঁজি করে না, তার দেহে পাইতেছি না। এটা কয় তারিখ ছিল? এটা হলো আপনার 11 তারিখ। 11 তারিখ। Bisingni simi jibonni kok chini khorang. Tini koktwma aswk jatwino teibo hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi tongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo haitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. প্রাণ energy drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. কোয়ালিটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and Geopolitical departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sekar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and Geopolitical departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. May I request Honorable Governor, sir, to In a recent reshuffle of the Tripura State Cabinet, newly inducted Cabinet Minister Kishore Barman has been entrusted with three key portfolios: Panchayat, Higher Education and General Administration Political. The portfolio allocation was announced today by the Chief Minister's office. The alliance government of tri-party IPFT, Tipra Motha and BJP has been trying to fill the 12 cabinet ministers of Tripura. To complete the cabinet comprises another two cabinet ministers because earlier there was only 10 cabinet ministers in the state. MLA Rampada Jamatia and MLA Kishore Barman was nominated to fill these two vacant cabinet. However, MLA Kishore Barman was appointed as cabinet minister on the last 3rd July and the oath-taking ceremony was held at Raj Bhavan. But MLA Rampada Jamatia was not appointed as a cabinet minister. Sources indicates that MLA Rampada Jamatia will be appointed as cabinet minister in the next session. The portfolios of the newly appointed cabinet minister was supposed to be assigned after 1 or 2 days of the oath-taking ceremony. However, the department was held for some times because there was disagreement happening between the state and the central government over the distributions of departments, which is why it took 8 working days to assign the portfolios to Cabinet Minister Kishore Barman. Finally, on Friday, through a government notification, the newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of the State Chief Minister. The departments of the minister with immediate effect is assigned to Panchayat, Higher Education and Geopolitical. With the latest reshuffle, the Tripura cabinet now comprises 11 cabinet ministers and one minister of state. Despite appointing cabinet minister to Kishore Barman, Brishaketu Debbarma was not appointed as cabinet minister and still remain hub minister with no portfolios or power vested in him. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. According to the incident, it was learned that Sanjit Biswas went for fishing along with his friends. Meanwhile, he got drowned in the pond. Sanjit's friend informed his family and the fire brigade was informed immediately. Sanjit Biswas was later taken out from the pond after searching and taken to Agartala GB Hospital by the fire brigade personnel. হ্যাঁ? জলে পড়া হইছে। জলে পড়ছিল। আচ্ছা, কোন জায়গাতে জলে পড়ছিল? ইয়া, বৈশ্যপাড়া। মানে, দেখি কোনো পুকুর আছিল? হ্যাঁ? পুকুর আছিল নাকি? পুকুর আছিল। কি কারণে গেছিল পুকুরে? কি কারণে গেছিল? তো বুঝিনি, বন্ধু বান্ধবের লগে ঘুরতে গেছে। কতজন, কতজন গেছিল? তিন চারজন। এরপরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? খবর ফায়ার সার্ভিস গেছে, তারপরে একটা পাশে হের লগে স্কুলে যাইতো। হ্যাঁ, স্কুলে যাইতে পরে হ্যাঁ খবর দিছে। দৌড়ে আইছে। দৌড়ে আইছে, এরা কইছে, "তোমার ছেলে জলের নিচে।" তো কতক্ষণ পরে আপনারা পাইছেন, মানে, ছেলের দেহ? মনে করেন 2টার সময় পড়ছে, তারপর যাইতে যাইতে 3টা বাজে গেছে, 3টা 10। যে সময় পাওয়া গেছে ছেলেরে, তখন কি জীবিত আছিল? এটা কইতো ফায়ার সার্ভিস আছে, ফায়ার সেটা তো পাওয়া গেছে। ছেলের নাম কি? সঞ্জিত বিশ্বাস। বয়স কত? 13-14। কোন স্কুলে পড়াশোনা করতো? সুকুমার স্কুল। আপনার নাম কি? আমার নাম নারায়ণ বিশ্বাস। ওই তো জলপড়া। জলপড়ে বলতে মানে কিভাবে হইছে বা কোন জায়গাতে গেছিল? চিনাই না থেকে জলে পড়ছে, এখন তো কিভাবে পড়ছে এটা তো আর আমরা দেখছি না। পোলাপানে বলছে জলে পড়ে গেছে গা। এটা কি কোনো পুকুরে আসলো না? পুকুরে। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? চিনাইনি। কার সঙ্গে গেছিল পুকুরে? এই তো পোলাপানের নাম বলতে পারতাম না। আচ্ছা, কতজন গেছিল? এমন ছিল নাই। হ্যাঁ। কতজন? ওই তো তারা তিনজন মনে আছে। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? তো এক বাচ্চারা খবর কইছে, তারপরে বাপ গেছে, ভাই গেছে। তা আপনারা গিয়ে কি অবস্থা দেখছেন? আমরা তো বিচারে পাইতাছি না। ওটা সময় সে বিচারে পাইতেছি। কতক্ষণ পরে পাইছেন আপনারা? তো মনে হয় আধা ঘন্টা বিছানার ভিতরে পাওয়া গেছে। তো অনেকে জীবিত আছিল? না। নাম কি ছেলেটার? সঞ্জিত। বয়স কত? 14 বছর। হ্যাঁ? 14 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? চিনাইনি। বাবার নাম কি? নারায়ণ বিশ্বাস। The doctor on duty declared the person dead after examining the body and later handed over to the family after postmortem. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. Speaking at the press meet, Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, said that the Power Ministry had recently said that any customer can install an old meter and a smart meter side by side if they want. He raised the question of why the old meter is being changed if both meters are correct. He also said that TSCL was a profit-making company. That organization has been converted into a non-profit organization. Currently, there is an attempt to privatize electricity by installing smart meters. It is being said that installing smart meters will not cost anything. In reality, the entire cost of installing smart meters will be collected from the customers in cash. আমরা ত্রিপুরা electricity consumer অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে রাজ্যে টিএসইসিএল এর পক্ষ থেকে জোর করে, ভুল বুঝিয়ে, ভয় দেখিয়ে মালিকের অনুপস্থিতিতে স্মার্ট মিটার লাগিয়ে দিচ্ছে। এই smart meter smartly গ্রাহকদের টাকা লুট করার একটা যন্ত্র। গত 8 তারিখে বিদ্যুৎ মন্ত্রী বলেছেন যে স্মার্ট মিটার এবং পুরনো ডিজিটাল মিটার পাশাপাশি বসাতে পারবে যদি কোনো গ্রাহক চায়। তাহলে দুটোই যদি সঠিক থাকে, ওইটাও যদি সঠিক থাকে, তাহলে স্মার্ট মিটারটা কেন? স্মার্ট মিটারটা হচ্ছে কর্পোরেট হাউসকে, আদানি, টাটা, টরেন্টো, এইরকম যে কর্পোরেট হাউসগুলি আছে, তাদের লক্ষ লক্ষ কোটি টাকা সারা দেশের এই বিদ্যুৎ গ্রাহকদের এই মিটার বাবদ তারা লাভ করবে, সেই লাভের জন্য এটা খুলে দিয়েছে। পাশাপাশি আমাদের টিএসইসিএল লাভজনক একটা সংস্থা, সেই সংস্থাকে ধীরে ধীরে ক্ষতির দিকে নিয়ে গিয়ে একটা অলাভজনক সংস্থায় পরিণত করেছে। করে এখন সেটাকে যাতে 1-2 বছরের মধ্যে এই স্মার্ট মিটার লাগিয়ে বেসরকারি মালিকের হাতে তুলে দেবে, এই পরিকল্পনার জন্য আজকে ত্রিপুরার 10.5 লক্ষ, প্রায় মানে 10,26,000 গ্রাহকদের জন্য যে মিটার, সেই মিটারে এক একটার দাম 8 থেকে 10 হাজার টাকা, গড়ে 10 হাজার টাকা ধরলে পরে হাজার কোটি টাকা লাগবে। সেই টাকাটা এখন গ্রাহকদের দিতে হচ্ছে না, কিন্তু এই টাকাটা বকলমে আমাদের কাছ থেকেই সমস্ত টাকা আদায় করবে। ফলে আমরা তার বিরোধিতা করছি। পাশাপাশি এই যে পাওয়ার পারচেজ অ্যাডজাস্টমেন্টের নামে প্রায় 11% বিদ্যুতের দাম বাড়িয়েছে, তার পাশাপাশি এই মাসের বিদ্যুতের মধ্যে ফুয়েল চার্জ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ধরনের চার্জ ঢুকিয়ে, সান্ড্রি charge, duty charge, এর নামে আরও বাড়তি টাকা আদায় করছে। ফলে গ্রাহকদের কাছে একটা যেন টাকা লুট করার একটা সুযোগ পেয়েছে। আমরা তার বিরোধিতা করছি। আবেদন করছি, সমস্ত গ্রাহকরা আপনারা এলাকায় এলাকায় ঐক্যবদ্ধ হয়ে আপনারা আন্দোলন গড়ে তুলুন। আমাদের কাছে যারা বিদ্যুতের স্মার্ট মিটার লাগাতে চান না, আমাদের কাছে অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম আছে, আপনারা নিয়ে নেবেন, সংগ্রহ করবেন আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে। আর যাদের লাগিয়ে ফেলেছে, তারাও যাতে এই মিটারটা খুলে নেওয়ার যে আবেদন, সেই আবেদনটাও আমাদের কাছে আছে এবং সেটাতে আইনের ধারা অনুসারেই আমরা এটা করেছি। আইন অনুসারে ইচ্ছার বিরুদ্ধে টিএসইসিএল কোনো মতেই স্মার্ট মিটার লাগাতে পারবে না এবং পারে না। এটা একটা স্কিমের মাধ্যমে কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছে, সেটা আইন নয়। Therefore, he called upon the consumers to take up agitation in their areas against this smart meter. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sekar Court, Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. In a tragic incident on Friday, a bike and a tipper vehicle collided. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Sekar Court, Dargabari area. The injured biker was later rescued by the fire brigade personnel and later taken to Hapania Hospital immediately after the accident. দেখলাম কি আমাদের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা সবাই এসে তারপর ওই রুগীটাকে গাড়ি দিয়ে তারপর হাপানিয়া হসপিটালে পাঠিয়েছি আর কি। তো ফায়ার সার্ভিস এসেছিলো, ফায়ার সার্ভিস একটু মানে রাস্তা তো লেট ছিল, তারপর রুগী এখন মানে একটু হালকা, একটু এত বেশি ইনজুর্ড হয়নি, হালকা বা একটু ইনজুর্ড হয়েছে। তো আমরা সবাই মিলে ওকে হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি আর কি। এই জায়গাটার নাম কি? শেখরপুর দারোগাবাড়ি। There was a sensation created in the area on this day due to the collision took place tragically. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. In the past few days, many people across the state started procession in different places on the same issue of smart meters. Allegation and complaints were made over the issue of smart meters. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. The common people allege that it is taking additional charges which is beyond the daily uses of the common people. As such situation created in the state, on this day, the officials of the Department of Tripura State Electrical Corporation Limited called a press conference regarding the burning issue of smart meters. The conference was organized to teach on the functioning of smart meters. The department officer gave detailed information regarding the press conference. আজকের মেইন যে বিষয়টা, ওটা স্মার্ট মিটার নিয়ে। তো সেই জন্য আমরা এটা একটা প্রেজেন্টেশনে রেখেছি, সো that আমরা যা বলবো এটা এভিডেন্স বেস হবে, সাথে সাথে আমরা এভিডেন্সও দেখাবো। তো সেই বিষয়টাতে যাওয়ার আগে একটা ভালো নিউজ আপনাদের শেয়ার করতে চাই। সেটা হচ্ছে, আমরা আগে বলেছিলাম ত্রিপুরাতে একটা পাম্প স্টোরেজের অপরচুনিটি আছে 800 মেগাওয়াট। তো আমরা এটা এনএইচপিসি কে দিয়েছিলাম, এনএইচপিসি পিএফআরও বানিয়ে জমা করেছে এটা। আর আমরা আপনাকে দেখাবো, এটা CEA, Central Electricity Authority has accepted it। এখন ইন্ডিয়ান পাওয়ার ম্যাপে ত্রিপুরাও এসে গেছে। আগরতলা আমরা পুরো স্মার্ট গ্রিড করতে যাচ্ছি এবং আমি আশা করি এই মাসেই আমরা ডিপিআর এর অর্ডার প্লেস করব। কেবলিং এখনো কিছু হয়নি। এটা তো আমি অনেক আগে থেকে, ছোট থেকে শুনে আসছি, ওই পাওয়ার হাউসের ওই জায়গাটা কেবল হচ্ছে এবং স্মার্ট স্যার, এটা করতে তো সময় লাগে। আগে টেন্ডার হয়েছে, tender review, tender evolution, তারপরে বোর্ডের অ্যাপ্রুভাল হবে, তারপরেই তো অর্ডার প্লেস করতে পারবো। এই মাসে করে দেবো আমরা। কোনটা এটা? আগরতলা smart grid, Agartala smart grid. Smart. What will be the facility with that? ওই তো ইন্টারাপশন কম হবে, ইন্টারাপশন কম হবে। আর এই যে রাস্তায় যে পোল, তো এগুলো থাকবে না, পুরো underground separate control room হবে এখানে স্ক্যাডা দিয়ে। The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and the other officials were present at the press conference. Metering presentation. Next page. এখন হয় কি, ইন্ডিয়াতে আপনারা জানেন যে কোনো Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. CSC Divas is a vibrant and inspiring annual celebration that honors the extraordinary achievements and unwavering dedication of village-level entrepreneurs who power the Common Service Centers, CSCs, across India. These grassroots digital pioneers are the backbone of India's digital transformation, bringing essential services to the doorsteps of rural citizens. In the state of Tripura, this vision has been realized with remarkable success. All 1,178 Gram Panchayats are now covered by CSCs, creating a robust digital infrastructure across the state. Today's celebration was inaugurated by AMC Mayor MLA Deepak Majumdar. He then later addressed his speech at the program. প্রাণবন্ত এবং অনুপ্রেরণাদায়ক বার্ষিক অনুষ্ঠান, যা ভারতের গ্রামাঞ্চলের সঙ্গে, গ্রামাঞ্চলে common service centre হিসাবে যেটা আমরা বলি, সে সাফল্যকে, ব্যতিক্রম সাফল্যকে তুলে ধরা হয়। এই ডিজিটাল পরিষেবা সেবকরা ভারতের ডিজিটাল রূপান্তরে মূল চালিকা শক্তি, যারা গ্রামীণ নাগরিকদের দোরগোড়ায় গুরুত্বপূর্ণ পরিষেবা পৌঁছে দিচ্ছেন। আমরা জানি আমাদের এই সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা কী কী পরিষেবা আমাদের এই ভারতবর্ষের নাগরিকরা গ্রহণ করে থাকি, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যেও। উনি বলার চেষ্টা করেছেন, এখানে যে রেকর্ড আছে যে আমাদের রাজ্যে CSC model সফলভাবে বাস্তবায়িত হয়েছে। রাজ্যের 1178 গ্রাম পঞ্চায়েত উদ্যোগে সিএসসির আওতায় এসেছে, যার ফলে একটি শক্তিশালী ডিজিটাল পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে। বর্তমানে রাজ্যে প্রায় 3000-রও বেশি সক্রিয় ভিএলই আছে, যারা জনগণের জন্য নানা প্রয়োজনীয় পরিষেবা প্রদান করে থাকে। তো আজকে এই দিনটাকে আমার বিশেষ ভালো লাগছে। আমাদের সিএসসি থেকে কী কী পরিষেবা পাই, এটা সম্বন্ধে আমাদের যারা আজকে এই সভায় উপস্থিত আছেন এবং আমরাও যারা আজকে মঞ্চে আছি, অনেকটা জানি যে সিএসসির মাধ্যমে রাজ্য ও কেন্দ্রীয় সরকারের বিভিন্ন পরিষেবা প্রদান করা, ব্যাংকিং, বীমা ও পেনশন সংক্রান্ত সেবা, দক্ষতা উন্নয়ন এবং শিক্ষা সংক্রান্ত পরিষেবা প্রদান, স্বাস্থ্য যেমন আয়ুষ্মান কার্ড, কৃষি সংক্রান্ত সেবা যেমন পিএম কিষাণ নিধি, এই ধরনের বিভিন্ন প্রকল্প সুবিধাগুলি আমরা সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে আমরা পেয়ে থাকি। আর আজকে যেটা নতুন সংযোজন হয়েছে, আমি খুব আনন্দিত আগরতলা পৌর নিগম মেয়র হিসেবে বা আগরতলা শহরবাসী পৌর নাগরিকদের সুন্দর নাগরিক পরিষেবা প্রদানের ক্ষেত্রে আধুনিক বিজ্ঞানসম্মতভাবে আমরা আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনকে আমাদের সরকার আসার পর আমরা তৈরি করার চেষ্টা করছি। তারই একটা ধাপ আজকে এগিয়ে গেছে, আমি বলবো যে এখানে দুটি বিষয় আজকে সিএসসি সেন্টারের মাধ্যমে যে পরিষেবা দেওয়া হবে, যারা পেনশনার তাদের আর লাইফ সার্টিফিকেট ওই আমরা অফিসে গিয়ে লাইন ধরে বা কোথাও গিয়ে কালেকশন করতে হবে না, তারা নিজেরাই ইচ্ছে করলে ঘরে বসে সেই সুযোগটা গ্রহণ করতে পারবেন। আর প্রপার্টি ট্যাক্সের ক্ষেত্রে যে আমাদের সম্পত্তি কর যেটা আমরা প্রদান করি বিভিন্নভাবে, সেটা এখন আর অফিসে সরাসরি যেতে হবে না, এটা ইচ্ছা করলে নিজেই সেন্টারের মাধ্যমে কিংবা ঘরে বসেই সেটা প্রদান করতে পারবেন। এটা নতুন একটা দিগন্ত আমি বলবো আগরতলা শহরবাসীর জন্য আমাদের এই দপ্তর। আমি সরকারকে ধন্যবাদ জানাই, যারা এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছে তাদেরকেও ধন্যবাদ জানাই। আমরা সার্বিকভাবে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষকে ডিজিটাল ইন্ডিয়া আমরা যেভাবে সমস্ত ব্যবস্থা অনলাইন সিস্টেম করা, আমাদের পৌর এলাকায় এবং পৌরসভায় বা পৌর নিগমেও আমরা চেষ্টা করছি প্রতিটি ক্ষেত্রেই। On this day, besides AMC Mayor MLA Deepak Majumder, Technology Department Secretary Kiran Gitte, including other prominent guests were present. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. Newly appointed Cabinet Minister Kishore Barman is assigned with departments by the Governor of Tripura on the advice of State Chief Minister after 8 days of the oath-taking ceremony as Cabinet Minister. New Cabinet Minister Kishore Barman takes charge of Panchayat, Higher Education and Geo-Political departments. However, there is an allegation against the ruling party for taking 8 long days to assign the portfolio to the minister. A 14 years old boy passed away after drowning in the pond. The deceased name is Sanjit Biswas. This incident took place in Sinaipara, Daspara. Later, the body was taken to GB Hospital. The Electricity Corporation is installing smart meters in the absence of consumers by misleading people, intimidating them, and forcing them to do so. Smart meters are a device for smartly robbing consumers of their money. Sanjay Chaudhary, convener of the Tripura Electricity Consumers Association, made this allegation at a press conference on Friday. A bike with registration number TR07B8199 collided with a tipper vehicle on Friday. The bike rider was seriously injured during the collision. Incident took place at Segarkot Dargabari area. The injured was later taken to Hapania Hospital by fire service. A press conference on smart meters was organized at Tripura State Electrical Corporation Limited office on Friday. The head of the department, including Swapan Debbarma, general manager, and other officials were present at the press conference. The 16th Common Service Center Day celebration was held at Sukanta Academy on Friday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar was invited as chief guest and Information and Technology Department Secretary Kiran Git, including other prominent guests, were present. Bringing to you the news of the day. Tribal Youth Federation has submitted a deputation to TRBT chairman proposing a four-point demands on Friday. YTF President GS Sujit Tripura and other members were present. On that day, the TYF members has submitted a deputation to the TRBT chairman, placing four major demands. The first among them was the regular conduct for the teacher eligibility test twice a year to provide more opportunities for aspiring candidates. while the second was to address the existing issues related to the STGT and PGT examination and to ensure timely conduct of these exams. The third demand was to prepare the Kokborok language question paper using the Roman script. The fourth demand was to set the ST category cutoff at 80% of the general cutoff, which is 50%. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটি পিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত, ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানের যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্ত করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini president borok kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini twi chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam bisibrum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. Dui number dabi tongo chini STGT plus PGT, ST PGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo. Jate omo khai songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khaiwi kaisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A thief was caught by locals while attempting to steal during the night. The police rushed to the scene after receiving such information. A young boy named Rahul Dev was caught on the hands of the villagers while trying to steal in Tomshabari village during the night. It was learned that Rahul Dev is addicted to drug abuse. After receiving information, the police rushed to the scene. Now let us wait and see action the police in this matter. সবাই দাবি যে যাতে প্রশাসনের দিকে দায় এবং প্রশাসন যাতে এটা পদক্ষেপ নেয়, এই আমরা দাবি সবার। বিশেষ করে এই কর্মকাণ্ডটা কেন হয়, কেন হইতে আছে? কারণটা কি নেশা? নেশা তো বিভিন্ন নেশা করতে, তারা নেশা করে তারা মানুষের বাড়ি ঢুকে চুরি করতেছে। কতদিন যাবত, কতদিন যাবত? আজকে 2 বছর যাবত তো এলাকা কিচ্ছু রাখতেছে না। আরো আগে থেকে এই কয়দিন আরো বেশি বাড়ছে, কয়দিন আরো বেশি বাড়ছে। যা পাইতেছে, জুতা, ভিসা, ওই যা পাইতেছে, সব আছে। তো আপনার এলাকাবাসী কি দাবি রয়েছে? আমি চাইতেছি এলাকাবাসী প্রশাসনের দৃষ্টি আয়োগ এবং সুষ্ঠু বিচার যাতে হয়, তার নেশা বন্ধ করো। আমার মা ডাকতেছে, গেছে কে সন্ধ্যা মঙ্গলবারে ঘরটা খাইয়া সব কিছু চেয়ে চুরি। গিয়া 7টার সময় পুলিশে কমপ্লেইন করছি, আজকে 7টা অবধি 24 ঘন্টা হইছে, একটা পুলিশ আইছে না। পুলিশে ফোন করে, একটা পুলিশ কিচ্ছু কইছে না। Bureau Report, Chini Khorang. Kishore Utkarsh Mancha was organized at Udaipur Rajarshi Kalakshetra on Friday. At the event, Finance Minister Prosenjit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majar and other members were present. Already come to the land to inaugurate today's program. On the day, speaking at the event, Finance Minister Prosenjit Singha Roy shared many points to students and the youths. At the event, Finance Minister Prosenjit Singha Roy, MLA Abhishek Debroy, MLA Jitan Majumdar, MLA Ranjit Das, Chairman of Udaipur Municipal Council Sheetal Chandra Majumdar, President of Gomati Zilla Parishad Dhaval Debroy, other members were present. Kishore উৎকর্ষ এই মঞ্চ আমরা বিগত বেশ কয়েক বছর যাবত প্রত্যেক বছরই এটা সরকারের পক্ষ থেকে, এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের পক্ষ থেকে আমরা এই করে ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ এই অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা সেই সকল ছাত্রীদেরকে যারা বিভিন্ন ভাবে তাদের পারদর্শিতা, যাদের মধ্যে গুণাগুণ আছে, সেগুলোকে চিহ্নিত করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ করে, স্টেট ওয়াইজে আমরা দিচ্ছি। স্বাভাবিকভাবেই এক প্রশ্ন তো জাগে যে দেশ তো স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। তো ওই সময় যদি, এত ডিটেল বলবো না, আমি সংক্ষেপে বলি, এখানে ভালো করে সুন্দর মতো ব্যাখ্যা করেছে দিদি দেববর্মন মহোদয়, আমাদের বিধায়ক রোহিত বাবু। তো একটা জিনিস পরিষ্কার যে দেশ স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে। একটা সময় আমাদের এই দেশ, বিশেষ করে ভারতবর্ষে মহিলাদের পর্দার আড়ালে থাকা, এই ছিল তাদের প্রচলিত। এবং তার থেকে বেরিয়ে আসার জন্য বা তাদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় তাদের সমাজের সঙ্গে সবকিছু এগিয়ে আসার জন্য আমাদের বহু মনীষীরা, বিবেকানন্দ, স্বামী বিবেকানন্দ থেকে শুরু করে অনেক সময় এটা বলে, অনেক এর ভিতরে অনেক ব্যাখ্যা আছে। Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. The traffic police recovered the stolen laptop and handed over to the rightful owner, which had stolen in the Siddha Ashram premises. The owner expressed gratitude for their prompt and honest action. Regarding the incident, information came that a person named Sukant Shah accidentally left his laptop bag behind while boarding into a vehicle. After the incident, he complained to the traffic unit. Immediately after the complaint, the traffic unit started searching and found the bag and later handed over the laptop bag to the rightful owner. বলতে পারেন আপনি। সম্পূর্ণ হারিয়ে যাওয়া জিনিসটাকে উনি দিয়ে দিয়েছেন। আমি যখন হারিয়ে, আমি গাড়ির নাম্বার না কিছু জানি না। আমি সঙ্গে সঙ্গে ইউনিটে এসেছি, এসে আমি ওনাকে কমপ্লেন করেছি, স্যারকে আমার প্রবলেমটা বলেছি এবং ট্রাফিক সবাই আমাকে যথেষ্ট পরিমাণে হেল্প করেছে এবং সঙ্গে সঙ্গে আমার সামনে ওরা সমস্ত ওনাদের ট্রাফিক কন্ট্রোল বা ইউনিট সবাইকে ইনফর্ম করেছে, আমার ফটোটা নিয়ে সবখানে পাঠানো হয়েছে, যেটা আমার সামনেই হয়েছে, যে ইমিডিয়েটলি খোঁজ করা যায়। ওই মিনিটসের মধ্যে আমার হারানোর যে জিনিসটা আছে ওটা পেয়ে গেছি। আমি কাস্টমারের যে, মানে, যার যে ছিল, ওটাও আমি নাম্বারও আমি সম্পূর্ণ পেয়ে গেছি ওটার। এবং এখন আমি সম্পূর্ণ এই জিনিস হ্যান্ড ওভার করছি। আমি অনেকটাই খুশি হয়েছি, এত কাজ করেছে ওরা। আমি আমার আজকে ট্রাফিকের পক্ষ থেকে এবং আমার কমিটির তরফ থেকে সব মিডিয়া ভাই বোনদেরকে স্বাগত এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে সকালে আনুমানিক 10:30টার সময় আমি যখন অফিসে বসে আছি, তখন একজন অপরিচিত ব্যক্তি, তার নাম সুকান্ত সাহা, ওনার বাড়ি। থেকে, তেপানিয়া থেকে ইকো গাড়িতে চড়ে উনি সিদ্ধাশ্রম আসেন। ইকো গাড়িটার নম্বর TR 03 S 427। উনি বাজাজ কোম্পানির মধ্যে ফাইন্যান্সে কাজ করে। সিদ্ধাশ্রম এসে নেমে তো 5-7-10 মিনিট হয়ে গেল, গাড়িটা চলে আসছে। তো হঠাৎ ওনার মনে হয়েছে যে ওনার ব্যাগ গাড়িতে রয়ে গেছে। তখন কি গাড়িটার নাম্বারও জানে না, শুধু বলতে পারে ইকো গাড়ি, থানায়ও যাননি উনি, ডাইরেক্ট আরটিও অফিসে প্রায় 7:45টার সময় চলে আসছে। এসে তিনি কাকে বললাম আমাকে, বললো, "আমি কি করে বের করব?" তখন আমি একটা জিনিস বললাম যে ওনার একটা স্ন্যাপ নিলাম, স্ন্যাপ নিয়ে আমাদের জিবিতে যে লাইভ ভবন আছে ওখানে পাঠালাম। বললাম যে 9:30টা থেকে 9:45টার মধ্যে এই ব্যক্তিটা কোন গাড়ি থেকে নেমেছে মার্ক করা, ট্রেস করা যায় কিনা। যথারীতি একটু পরে আমরা ট্রেস করতে পেরেছি। পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে এই গাড়িটাকে আমরা ছাড়তে ওই গাড়িটার সঙ্গে ট্রেন নাম্বারটা লিঙ্ক আছে, ওই নাম্বারটা লিঙ্ক করে উনি রিসিভ করেছেন, বলেছেন উনি যে বউবাজারে আছেন, কোথায় আছেন, আকাশ বাজারে আছেন, উনি দাঁড়ান। এই ঘটনার পরে উনি কি হয়েছে যে আমার কাছে রয়ে গেছে। তখন আমার স্টাফ হয়েছে যারা ওখানে যুক্ত ছিল তাদের ওখানে পাঠিয়ে টোটাল ভিডিও করে ওনার কাছ থেকে আমরা ল্যাপটপটা রেখেছি। তারপর এখন আপনারা জানেন, উনি যে অরিজিনাল যে মালিক, উনিও আসছেন, উনিকে ফোন করেছি, আপনার পাওয়া গিয়েছে, উনি আসুন অফিসে, উনিও আসছেন। এখন আপনাদের সামনে ওনার যে হারানো বা মিসিং যে ল্যাপটপ, ওনার ফিরিয়ে দেবো। ফিরে দিতে পেরে আমারটা খুশি হলো যে আমাদের যে সার্ভিস যে সিস্টেমটা, আগরতলা ম্যাক্সিমাম জায়গায় আমাদের কাজ আছে। Reported from Agartala, Chini. A tribute ceremony was held at Tripura Pradesh Congress Bhavan in remembrance of late Papai Saha on Friday. Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha and youth leader Nil Kamal Saha were present. Speaking to the media, State Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha said that there is no proper investigation held behind the mystery of Papai Saha, who was killed in the capital city of Agartala, which is why Pradesh Congress demanded the investigation of this case should be opened again. দুঃখ বেদনা মর্মাহত হওয়ার এই কর্মসূচি 2011 সালের 11 জুলাই প্রদেশ কংগ্রেসের ডাকা এক মিছিলে পুলিশের সাথে যে সংঘর্ষ, কংগ্রেস দলের নিরীহ নেতা কর্মীদের উপর পুলিশের গুলিচালনা, এই ঘটনায় কংগ্রেস সমর্থক আগরতলা শহরের ব্যবসায়ী পরিবারের ছেলে পাপাই সাহার এই মৃত্যুবরণ করে। এই ঘটনায় 14 বছর অতিক্রান্ত হয়েছে। পুলিশের বর্বরোচিত গুলিতে মৃত্যুবরণ করে এই পরিবার বিচারের আশায় পাপাই সাহার মৃত্যুর জন্য যা দায়ী তাদের শাস্তির দিকে চেয়ে দীর্ঘ সময় অতিবাহিত করার পর ক্ষোভের সঙ্গে আমরা তাদের পরিবারের যে প্রত্যাশা, এই প্রত্যাশা পূরণে ব্যর্থতা, যা দুইটি সরকার, এক সময় বামফ্রন্টের সরকার ছিল, পরবর্তী সময়ে বিজেপি সরকার, একটা দীর্ঘ সময় এই রাজ্যে বিজেপি সরকার, যা এক সময় এই পাপাই সাহার মৃত্যু দিবস পরে প্রতিশ্রুতি রেখেছিলেন। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Kishori Utkarsh Manch was commenced at Unakot Kalakshetra for 2 days in the presence of Minister Tinku Roy. Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Majumdar, Unakoti District SP Sudambik R and other officials were present. Students from many institutions participated and attended on this day at Kishori Utkarsh Manch organized at Unakoti Kalakshetra, which is organized for days. Present guests were Minister Tinku Roy, Unakoti District Magistrate Dr. Tamal Majumdar, Unakoti District Superintendent of Police Sudambik R, Vidyasagar Debbarma, Unakoti District Council President Amalen Das, Unakoti District Education Department Director Prasant Kilikdar, Kailashahar Municipal Council Chairperson Chapla Rani Debroy and others were present. আমাদের শিক্ষক যারা রয়েছে, আমরা সকলেই জানি আমাদের রাজ্য সরকার অনেকগুলো শিক্ষাকে পরিবর্তন এনেছে, যেখানে জাতীয় শিক্ষানীতি পরিবর্তন হয়েছে, যেখানে 2020 সালে NEP, national education policy, সেটাকে লাগু করা হয়। আমাদের রাজ্যে যে সরকারি স্কুল রয়েছে এবং বেসরকারি স্কুলগুলো রয়েছে, এখানে নতুন শিক্ষানীতি লাগু করা হয়েছে এবং এই নতুন শিক্ষানীতি আমাদেরকে নতুন করে আমাদের ভাবনা শিখিয়েছে। আমি একজন রাজ্য সরকারের মন্ত্রী হিসেবে বলতে পারি, আমাদের রাজ্যে যখনই আমরা দেখতাম আমাদের চাকরি বা বিভিন্ন সরকারি সুযোগ আসতো, সেখানে যেমন গ্রুপ ডিতে চাকরি আছে, সেখানে আমরা দেখি যে গ্রুপ ডিতে যে 2500 চাকরি হয়েছে, সেখানে প্রায় 500 থেকে 600 জন ছেলেমেয়েরা চাকরি পেয়েছেন, যারা মাস্টার ডিগ্রি করেছেন। তারা পিয়নের চাকরির জন্য একজন master degree holder ছেলে সেখানে ইন্টারভিউ দিয়েছে বা সেই জব পেয়েছে। এটা কোনো সম্মানজনক বা সেটাকে আত্মনির্ভরতা আমরা বলতে পারি না। তো আমরা চাই এখান থেকে বেরিয়ে আসা। অর্থাৎ তার জন্য নতুন এডুকেশন পলিসি বলছে যে আমাদেরকে স্কিল নিয়ে, অর্থাৎ আমাদের দক্ষতার উপরে জোর দিতে হবে। তো আমরা নতুন যে স্কুলগুলো আজকে যারা বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পে যে সমস্ত স্কুল নির্মাণ হয়েছে, তৈরি হয়েছে, সে সমস্ত স্কুলে নতুন করে সমস্ত স্কিল অর্থাৎ দক্ষতা বিকাশ পড়াশোনার জন্য কিন্তু ইউনিট চালু হয়েছে। এরকম আমরা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল যদি দেখি 120 খানা এবং 85 খানা যেগুলো আমাদের পিএমসি স্কুল রয়েছে, এই স্কুলগুলোকে নতুন করে নতুন রূপে সাজিয়ে তোলা হচ্ছে এবং এই স্কুলে আপগ্রেড করার জন্য বা সেগুলো উন্নতি করার জন্য প্রায় 750 কোটি টাকা বিগত 2 বছর, অর্থ বছরে প্রায় 750 কোটি টাকা সরকার বিভিন্ন খাতে সেগুলো খরচা করে তার পরিকাঠামোগত উন্নয়ন, আমাদের ছেলেমেয়েরা যে ভালো পরিবেশ, ভালো পরিকাঠামো তারা পড়াশোনা করতে পারে। Reported by Uttam Dev from Kailashahar, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boisote senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak chamo, joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewelry making charge o tei diamond jewelry making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewelry making charges o tei gemstone ni MRP off o, hwnkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewelry ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakam nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bono bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi lai thangnai 5th July salmarini simi Tripura do Delhi long march khlai lam rwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno chasalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei khobwi natongrok. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimung no twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Chasalo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailashahar amchaio. Swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khwai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswas no twlangjakha Khwai Hangkor sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Smallpox bemar manjagwi thwikha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni bororok Sayanno sakham nogo twlangyawi ochaini aro twlangwi bonaji bithi charwmani yagulo paithago phasalo o hayungno yakarwi thangkha Sayan Debbarma. Haino hai kusongskar ni tiyari o langma sachokha class 12 o poriwi tongnai khoroksa sikla, bini mung Sayan Debbarma. Buma bupha eba nokni bororokni saktharmung kwrwini bagwi jorani swkangno langma sachona nangkha Golaghati Dukhirai Kobra kamini class 12 o poriwi tongnai Sayan Debbarma. Koktwmano twiwi amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo sawi mankha, kisasuk sal swkango Sayanni bwsago bothrai thaimani koktwma. Aboni yagulo o bothrai Sayanni bwsak gwnangwi pungwi thangmani kok. Kamini lukurokni khakamung Sayan smallpox bemar manjakha hwnwi. Smallpox bemar chickenpox bemarno solnai kaisa sitra bemar. Smallpox bemar manjakha hwnkhe bwsak gwnangwi bothrai thaio tei balokha hwnkhe teibo bothrai torwi bwsak gwnangwi infection khlaio. Smallpox bemar wngkha variola virus ni attack. Phiyaba chickenpox bemar wngkha varicella zoster virus ni bagwi wngo. Phiyaba chickenpox bemar ni slai pho teibo kirimasingcha smallpox bemar. Nangmani jorao vaccination manya hwnkhe smallpox bemar manjaknai borok thwinaino thwinai. Phiyaba Sayan Debbarma smallpox bemar bai manjak thung eba manjakya thung, bini bwsago abo hai kirimasingcha bemar nukjakmani yagulo nokni bororok bono dakti dakti sakham nogo tubunani nangmani. Haiphano sakham nogo tubuya karwi Sayanno ochaini twi pora tei bonaji bithi charwmani yagulo Sayanni bwsago teibo domani naharwi attack khlaikha virus. Aboni yagulo phasalo chokha bini langma. Kamini lukurok tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk phaidi lukurok. Bo thwimani hinkhe to pula si kisa chikon samo omo hai mwkhango tei pula wngmani hoite no pula rok mungkha sukur laikha hwnkhe hai phano tam pula wngmani no tamo jani mokol rok nukya wngwi thangkha, totra rok mai twi laiya wng thangkha hwnkhe hothat khaino thwi thangkha, kaham khe se naisla bai malai liya ta saltam si sori hamya. Umor bwswk rok bini umor boyos rok? Boyos hwnkhe to bwswknai ko, 17 18 rok wngnai. Tak se class 12 o kadruk hwnkhe, tak le class 12 o kao. Bini tamo? Bini bumung khe Sayon Debbarma. Emni khe bo khe bo school pori? Bo school porima khai ang o, Jwraina phaikhe. Bo para mung tamo? Dukhiya Kutra para. Emne aswk sori to hamya wngna kok ya. Matro bini sako omo hai mwkhango pula kaisa kwbangma phaikha. Tei pula phaiwi bini nukhungni borok rok pula no sepkha ta. Pula no sebwi pula kwtwi rok bar khai rohorkha. Tei pula ni abo kom rok bo kokha. Aboni pore hwnkha khe bini abo infection wngkha ta. Kwrwi kwrwi infection wngwi mokol robon kha, mokol robon mani yagulo bokhorogo twi kakha, ama hai wngwi to bariwi omo hai wngwi langma sokha ta. Oh, emni khe bini umor bwswk wngkha na? Bini 17 bosor hai rok. Oh, bini bumung khe? Bini bumung Sayon Debbarma. Emni khe bo pori tong, bo class o pori? Tongo, tabuk 12 o Binapani school o pori tongo. Aji bono joma khe koijon koi bai tongo? Joma khoroknwi tongo, bini dara kwsani bo college o pori tongo, abo MBB o bo joining khaijak ta, abo hai. Buphani bumung khe Sukumar Debbarma ta. O para mung khe? Para omo hwnkha khe Dukhiya Kwbra Harung para hwnjago abo hai. Aji boni poribar rok tamo bahai rok bom twi? Poribar rok bo eko chukya no ta, kisa misa tangwi chalai tongo, gao chwrai bo rubber rok rajak jao, rubber rok rawi pori jao, omo hai rok ta, omo hai tongwi tongmani. Ang bagwi abo bo twma rogi wngkha, abo chwng chabwi manliya, doctor o talangkha. Khereng baro doctor talangma bo aro bo treatment kaham manliya, oxygen rok kaham ri manliya borok. Hwnkhe doi borok, doctor rok doi phai nailiya, amtwi rok wngkha ta hwnkhe, amo bagwi late wngkha hwnkhe, chwraino narwk manliya, abo hai wngkha. Hwnkhe doctor no horni 3ta 20 minute o bo langma sokha amtwi kha. Sori sak hamya wngya, matro a pula thwimani abo simi no. Ama hai kha. Abo twma rogi wngkha chwng sasukmaya abo. Paithago belai barimani yagulo se Khumulwng Kherengbar sakham nogo twlangwi thangkha bini nokni bororok. Phiyaba bono mwthangwi narwk manliya sakham nokni saknainairok. Amchaini lukurokni khakamung nangmani jorao Sayon Debbarmano sakhamni sepsak rwui mankhe thwinani nanglak khamu tini Sayon hwnwi. Sorgoni simi chibuni kokthum chini khorang. Greater Tipraland tei illegal migrants issue no twi laithangnai 5th July salmarini simi Tripura to Delhi long march khlai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Abo hai kheno chasalo a long march no chubachu rwnani bagwi Churaibari o thangwi sogwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Laithangnai 5th July salmarini simi chengjakmani historical ni march Tripura ni simi Delhi ni capital o thangnani bagwi atang bwtang chengjakmani Tipra Mothani youth ojama David Murasing ni twidulmung bai. Abo hai khe Rajakhor Agulini simi chengjakmani a long march chasalo thangwi sogwi kha North Hangkorni Churaibari Tripura tei Assam border o. Aswk David Murasing no lamsoknani bagwi thangwi sogwi kha Minister of State Brishaketu Debbarma, Raima Valley MLA Nandita Debbarma, Tripura Autonomous District Council Chairman Jagadish Debbarma, EM Ronald Debbarma, MDC Dhirendra Debbarma, MDC Sodagar Koloi, EM Komol Koloi. Abo hai kheno manjakha borokni tei kubun ojamarok. Aswk kok sanani thangwi Tipra Mothani youth ojama David Murasing sakha, lai thangnai tal 14 swkang Tipra Motha bodolni bwkhaktwi Greater Tipraland swnamnani bagwi sanlaimung tisalaikha. Aboni logi logino illegal migrants issue no twiwi kaisa memorandum yapharjakmani abo tabuk phano implement khlaijakya kho hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, Tripura ni Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Abo hai kheno teibo sakha, Tripura ni Bhumiputro rokni manthai sekjagwi tongkha. Aborokno kasuwi naharnani bagwi o long march hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha 2500 kimi himwi thangwi sogwinai Delhi o. Abo hai kheno lamao hasteni lukurokni kwbangma chubachu mankha hwnwi. पिछले 5 तारीख से ये जो अगरतला से दिल्ली तक का पैदल यात्रा, इसका मुहिम मैंने शुरुआत किया एक ही मकसद से। वो मकसद है, उसका सबसे बड़ा मकसद है हिंदुस्तान को हम लोग बचाना है। हिंदुस्तान का हर एक पार्ट, जैसे कि हम लोग का शरीर का हर एक अंग, जैसे कि अंग इम्पोर्टेंट है हम इंसान के लिए, ऐसे ही देश के लिए देश का हर एक नागरिक, हर एक जाति, हर एक भूमिपुत्र देश के लिए इम्पोर्टेंट है। और त्रिपुरा का इंडिजिनस लोग, भूमिपुत्र लोग इलीगल इन्फिल्ट्रेशन के कारण खतरे में है और आसाम भी खतरे में है, पूरा उत्तर पूर्व खतरे में है, अर्थात पूरा हिंदुस्तान ही खतरे में है। तो इसीलिए हम लोग आंदोलन कर रहे हैं पिछले 70-75 साल से, लेकिन महाराजा, त्रिपुरा का महाराजा, रॉयल सियन महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य, उन्होंने एक मुहिम चलाया। हम लोग का एक मुद्दा है ग्रेटर तिपरालैंड का। मोदी जी सपना देखते हैं कि अखंड भारत का, ये ग्रेटर तिपरालैंड भी अखंड भारत का ही एक हिस्सा होना चाहिए, उनका ही जो सपना का एक हिस्सा होना चाहिए। तो हम लोग अपने त्रिपुरा का समस्या के लिए हम लोग आंदोलन किए महाराजा के नेतृत्व में, और finally Honourable Home Minister of India, उन्होंने 18 महीने पहले एक तिपरासा अकॉर्ड साइन किया महाराजा के साथ। 6 महीने के अंदर हम लोगों का त्रिपुरा का जो समस्या है उसका समाधान करेंगे, ऐसा वायदा किया गया, लेकिन 18 महीने बीत गया। वायदा जो पूरा करने का बात किया गया था उसका कोई अता पता नहीं। उनका आंख बंद हो गया, शायद सरकार उनका कान बहरा हो गया। तो इसीलिए उनको ये याद दिलाने के लिए ही, उनका वायदा याद दिलाने के लिए ही हम त्रिपुरा वासियों का आंसू उन तक, उनका आंखों तक पहुंचाने के लिए ही, और हम त्रिपुरा वासियों का जो रोने का आवाज, समस्या का जो आवाज उनका कानों तक पहुंचाने के लिए ही एक त्रिपुरावासी होने के नाते और हिंदुस्तानी होने के नाते एक हिंदुस्तानी होने का फर्ज होम मिनिस्टर जी और केंद्रीय सरकार को याद दिलाने का, ये याद दिलाने का उनका जो वायदा याद दिलाने का फर्ज, ये पूरा करने के लिए ही ये पैदल यात्रा है। अगरतला टू दिल्ली का 2500 किलोमीटर का ये जो पैदल यात्रा, ये तो चौराईबारी आसाम का बॉर्डर है। तो आज ही थोड़ी देर बाद हम ये बॉर्डर क्रॉस करेंगे। और त्रिपुरा में आप लोगों ने शायद देखा होगा, बहुत सारे media, local medias के थ्रू और नॉर्थ ईस्ट का मीडिया भी कुछ प्रचार किए। जितना भी हम रास्ते में पैदल यात्रा शुरू किया है, रास्ते में जितना भी गांव, जितना भी पहाड़, जितना भी गांव गलियां मिले, किसी को हमने उनको रुपया देके, उनको ऑर्डर देके किसी को हमने बुलाया नहीं, लेकिन सब अपने आप ही हमारा साथ ये जो मेरा जो मुहिम है उसके साथ जुड़े और ये जो यात्रा और ये जो मुहिम ये सफल करने के लिए सभी लोग अपना सॉलिडारिटी और अपना समर्थन दिखाए। उससे यही चीज सामने उभर के आते हैं कि लोग बहुत परेशान हैं और लोग आजादी चाहते हैं। ये त्रिपुरा में जो समस्या है, उस समस्या से आजादी चाहते हैं और ये समस्या से आज़ादी दिलाने का वायदा जो गवर्नमेंट ने किया था, भारत सरकार ने किया था, वो वायदा पूरा नहीं कर रहे और लोग बहुत ही रुष्ट है और लोग बहुत ही नाराज है। A tang bwtango Tipra Motha bodolni joto lukurokni logi logi hasteni joto tong kosong lukurokno chubachu rwkha David Murasingno. Je amchaio thangwi sogwi o a amchaini lukurok bai baksa himwi chubachu rwlaikha. Abo hai kheno Churaibarini kuthumlaimung paimani yagulo Assam hasteni bagwi lam rwkha Tipra Mothani youth ojama David Murasing. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Belphang naka point no checking khlaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasal sanja jorao Belphang naka point no checking khlaimani jorao TR063651 marini kungsa auto malkhungo khoroknwi Bangladeshi no arrest khlaikha Baijalbari thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha Bangladesh ni 1000 cash rang tei mobile phone. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, khoroknwi Bangladeshi rok auto malkhung bai khe Mohanpur ni Khowai phaising thangwi tongmani koktwma. Patimungo borokno kok sungpringmani yagulo o khoroknwi siklano Bangladeshi hwnwi gosimung rwmani koktwma kasui phaikha. Borokni mung Khokon Sarkar tei Anik Sarkar. Tini nakao ani Sub Inspector Monojit Debbarma tongmani. Naka checking khlai phuro, naka checking khai phuro auto gari kaisa TR063651 gari nakao bathak riwi check khai phuru aro chwrai khoroknwi, o je chwng tabuk tubunai o chwrai khoroknwi no gari bisingo mankha. Bumung rok swngkha hwnkhe borok kisa gaurogwi bumung rok kaham khe saimaliya, para swngjak phuru khe borok kaham khe saimaliya. Aphuru khe ani officer kaham khe no borokno nokha riwi swngma pore borok saka, kaisa khe Khokon Sarkar tei kaisa khe Anik Sarkar hinwi sao, kaisa to Sylhet district ni tei kaisa to Brahmanbaria district ni. Khe borokni oro bag rok naiphuru mobile rok mankha tei Bangladesh ni rang 1000 borokni oro mankha. Khe jehetu borok sai se manliya hwnkhe chwng motamuti bono Bangladesh hinwi no romwi tubukha ta. Tabuk thana o tubujak, bad baki processing chwng chini je official procedure tongmani chwng abotwi kheno khainai. Patimungno rwgwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Phasal sanja jorao Nandanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khlainani thangkha Montri Shukla Charan Noatia. Asalo bini logio tongkha West Tripura ni DM Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Asole visit khlaimani yagulo Montri Shukla Charan Noatia saka hasteni juda juda thaini siklarok a center o phaiwi tongo hinwi. Borok joto dalbidal phekmungni manwi hamya sanairok hinwi. Aboni yagulono a rehab o tongnai lukurok bai sajakha koklam. Tei borokno swmai tang rwkha borokni langmano kaham khe tisawi tlangnani bagwi. Abo hai kheno joto beremni chubachu rwnani bagwi DM bai bo sajakha koklam hinwi. Abono karwi bo asolo Montri Shukla Charan Noatia teibo saka, rehabilitation no naikolnairokno kaisa kaham samung khlaiwi tongo, lama hamya himnairokno naikolwi kaham khlai rohornani. Aboni bagwi ang borokno appreciate khlaio hinwi saka Montri Shukla Charan Noatia. Belai khe hambai, tini kaisa spot o chwng phailaikha Agartala GB ni Nandanagar area bo. Oro kaisa chini Bethesda Rehabilitation Facility, abo kaisa trust ni bisingtwi borok last 3 years continue oro jagao jara drugs addicted borokno recovery khlainani bagwi, borokno hamrwnani bagwi different district, different subdivision, different block, different village ni hoite oro chwrairok tongo. Prai maximum no young age, 15 to 20 age ni bisingo Chwng tabuk borok bai malaikha prai 70 kacha kachi tongo borokni oro jagao, jara addicted wngjak drugs. Borokno chwng chini DM saheb, West District, tei chini BJP ni State Committee ni General Secretary Bipin Debbarma. Obo chwng thangnai 3 month ni swkango no kaisa visit khlainani hwnwi borokno chwng kok rijak tongo, oroni jara trust run khlainai Simon Debbarma tei koyekjon borokni oro jaga committee o tongo. Kai somoini karonwi chwng phailai maya, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe time jehetu mankha, jehetu scope mankha, chwng tini o phai visit khlailaikha. Tei borokni oro jagao jara rehab o tongnai chwrairok bai bo chwng kok salaikha, interaction khlaikha, borokno bo chwng counseling khlaikha, kok sakha je borok oroni hoite recovery wngwi thangkha hwnkhe, jate in future o tai obo hai samung hamya o jate, tamo hin gwdalyawi kaisa swmai tangwi nijini life no teibo standard upgradation khlaimanani bagwi jotono baino chwng motamuti kok salaikha. Ditiyoto wngkha hwnkhe borokni oroni rehab ni jagao bongni jara trust chaloknai rokno chwng bahai khe chini Podripur angle twi government ni scope mankha hwnkhe hwnkhe ba bibhinno department ni scope twi chwng borokno bahai khe different angle twi borokno chwng chubawi man, abono twino DM saheb bai bo kok salaikha. Chwng chesta khlainai borokno Podripur, tamo hin angle twi borokno chwng chubanani bagwi, jehetu abo private kaisa songstha ba privately babe borok abono run khlai tongo trust ni bisingtwi. So aboni bagwi tini phai visit khlai phaimani. Obo belai ang appreciate ma khlaio jara, tamo hin trust ni jara owner rokno je khoroksa life no recovery khlai rohormani abo chikonsa issue ya. Rang bai sob kisu khlai man hwnphano, kintu obo hai kaisa dedication borok prai 70% affected young age ni bisingo borokno oro month to month borokno aro jagao chanani, tongnani, thunani, bithi, Podripur borokno naikolnani abo belai too much tough. Abono phano borok tini obo hai khe khlai tongmani bagwi society ni bisingo belai khe ang appreciate khlaio. Abo hai kheno teibo sakha hasteni siklarok abo hai manwi hamya chamani bagwi sak sakni imangno swkamani logi logi buma buphani imangno bo swkamawi khibio hwnwi. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno kobongmung narwkha. Abo hai lama hamyani kiphilwi phainani bagwi tei Tripurano drugs free khlainani bagwi joto beremni chubachu khlainani bagwi. इन बच्चों को उसमें एनरोल करके उनका खाना पीना और वो सब इसमें से आ जाएगा और ये रिहेबिलिटेशन भी हो जाएगा। बिल्कुल सर, काम भी हो। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo SDM Bipul Das, DC Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha patimung Kailasahar amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, bituminous plant ni hoku hamya phaimani bagwi amchaini chwrairokno khobwi sakham nogo samung khlainairokni bisingo nukjakha dalbidal bemar. A patimungno rwgwi sakham nokni medical super Doctor Rohan Pal phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi samani, DM tei Pollution Control Board ni officers rok bai sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakliya hwnwi. Aboni yagulono paithago char salo SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, SDPO Jayanta Karmakar ni manjakmungo bituminous plant seize khlai rwjakha. প্রোডাকশনের যে বিটুমিনাস প্ল্যান্টটা বন্ধ করলেন, কি কারণে বন্ধ করলেন? ওইটা অ্যাকচুয়ালি পলিউশন বোর্ডের কোনো পারমিশন আমরা দেখতে পাইছি না। এটা ক্লোজার হিসেবে পলিউশন বোর্ড কয়ে দিছে যে এটা ক্লোজড, তার লাগি এটা আমরা সিল করে দিই। তো এই বিষয়ে কি যিনি এখানে মাহি কনস্ট্রাকশনের কর্ণধার আছেন, ওনাকে জানিয়েছিলেন আপনারা? না, না, উনিও জানেন বিষয়টা যে বিটুমিনাস প্লান্ট আমরা, ওরা যখন ভিজিট করে 1 বছর 2 মাস আগে, তখন থেকে আমরা বন্ধ করে দিয়েছি। তো আমি কালকেও বলেছি, 3 দিনের জন্য এখানে লোকাল এক কন্ট্রাক্টর ছোট কাজ করেন, উনি নিয়েছিল পঞ্চায়েতের সঙ্গে কথা বলে। আমি তখনও ওনাকে বলেছি এবং পরশু দিন 7 তারিখ যখন এসপি অফিসে আমাকে ডেকেছে, তখনও বলেছি, "স্যার, আমি 12 মাস কোনো প্ল্যান্ট চালাইনি, বা 14 মাস, 1 বছর 2 মাস।" তো এখন নতুন করে যে 3 দিনের জন্য নিয়েছে, উনি একটা কাগজ পঞ্চায়েতের সঙ্গে করেছে। তো আপনারা যদি পারমিশন দেন, উনি একদিন আধা দিন চালাবে। তো উনি কীভাবে একদিন চালিয়েছে, আধা দিন চালানোর পরে কালকে আমি কোনো কাগজ কিচ্ছু পাইনি। ওরা বলছে এই মাসের 1 তারিখ নাকি একটা অর্ডার করেছে যে ফুললি ক্লোজ। তো এই অর্ডারের কোনো কাগজ পাইনি, আজকে হঠাৎ করে এসডিএম বলছে। তা এটা তো আমি স্টোর হিসাবে ইউজ করছি। লাস্ট 1 ইয়ার্স আমার এখানে স্টাফ থাকে, অন্য মাল, ইট ফিট যা আছে যেগুলি construction. Aswk bituminous plant no seize khlaiwi rwmani bai sakham nokni workers rokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum Chini Khorang. Swkango khokjakmani khungtam bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Chasalo khokjakmani o manwi khwnwino Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Sal phaikha hwnkhe no sal borokno thakliya hasteni kaisa ya khe kaisa thaio sikokrokni bodol habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasai phaimani. Phiyaba patimungno rwgwi chaitugwi naitukmani yagulo swkango khokjakmani khungtham bike malkhung, kaitham mobile phone tei tangsa rangchakni chain naitugwi tikhlaikha NCC thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha NCC thanani police. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai talnwi swkang mobile kwmamanino rwgwi missing diary khlaijakmani hwnwi. Abo hai kheno khungtham bike malkhung tei rangchakni chain khokjakmanino rwgwino thanao GD entry khlai rwjakmani hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Paithago patimungno rwgwi chaitokmani yagulo naitugwi mankha o manwi khwnwi. 2025 সুখরাম দেববর্মা, উনি আমাদের থানাতে একটা অভিযোগ করেন যে উনি একটি বাইক চুরি হয়। তো এই বাইক চুরির তদন্তে গিয়ে আমরা মোট তিনটি বাইক রিকভারি করি এবং দুজন, তিনজন চোরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং তাদের কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। তো আজকে এই মাননীয় কোর্টের অনুমতি মূলে এই তিনটি বাইক অ্যাকচুয়াল ওনারের হাতে তুলে দেওয়া হবে এবং পরবর্তীতে আমাদের থানাতে একটি গোল্ড চেইন মিসিংয়ের ইনফরমেশন আসে। তো সেটা আমরা তদন্ত প্রক্রিয়ায় চেইনটি রিকভারি করি এবং গত কয়েকদিন ধরে আমাদের থানাতে কয়েকটি মোবাইল মিসিংয়ের কমপ্লেন আসে। তো সেটা আমরা সিডিআর অ্যানালাইজ করে মোবাইলগুলি ট্র্যাক করে রিকভারি করি। আজ এই bike, golden chain এবং মোবাইলগুলি তাদের সঠিক মালিকের হাতে তুলে দেওয়া হবে। বাইকটি কোন জায়গা থেকে আপনারা আটক করছেন? কয়টা? একটি আটক করি আমরা গুলবাজার থেকে, একটি আমরা সোনামুড়ার থেকে এবং আরেকটি নন্দননগর থেকে। চেইন আর মোবাইল? চেইনটি আমরা গোর্খাবস্তি থেকে উদ্ধার করি। মোবাইলটি এটা মিসিং হয় এবং পরবর্তী আমরা CDR, IMEI track করে রিকভারি করি। আজকে তাদের তুলে দেওয়া হবে। চেইনটি কার বাড়ি থেকে বা কোন জায়গা থেকে পাওয়া গেছে? এটা বাড়িতে বলতে এটা মিসিং হয়েছিল, একজন লোক পেয়েছিল আমাদের থানাতে, আমরা ট্র্যাক করে বের করেছি, তারপর আজকে দেওয়া হবে। না, না, চেইনটা কোন জায়গা থেকে? গোর্খাবস্তি একজন বাড়ি থেকে চুরি হয়েছে, মিসিং হয়েছে। অভিযুক্ত কি পাওয়া গেছে? না, অভিযুক্ত পাওয়া যায়নি। পূজা রানী পাল, উনি, ওনার বাড়িতে চেইনটা ছিল, হঠাৎ করে আর খুঁজে পাননি। পরবর্তীতে আমরা এটা রিকভারি করেছি। বাইকগুলোর মালিকের নাম? বাইকের মালিকের নাম অভিজিৎ ত্রিপুরা, লালেনপুই রাংখল এবং বিশ্বজিৎ বণিক। ওদের বাড়ি কোন জায়গায়? অভিজিৎ ত্রিপুরা বাড়ি আমাদের নন্দনগরই ভাড়া থাকে, লালেনপুই নন্দননগর, বিশ্বজিৎ বণিক বাড়ি বটদোয়ালি। Paithago khoroktham sikokno Hangko Dorbar nogo tisamani yagulo o manwi khwnwino nokphangrokni yago yapharwi rwjakha. Aswk kwmajak tongmani manwi khwnwi kiphilwi manmani bai nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Naimwthang bodolrokni abo hai kaham saktharmungno nugwi lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi programni kokthum Chini Khorang. Haino hai phasal horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranayan Biswas. Patimung Khowai Siknisora amchaio. Paithago Pranayan Biswasno twlangjakha Khowai Hangkor Sakham nogo. Uanamasingsa patimung patikha phasal horo Bishnu Robi Dasni nogo fan swnamnani thangwi chwngphrang kusupjagwi hao kwlai thangmani koktwma. Abo hai patimung patikha hwnkhe nokphang Pranayan Biswasno Khowai Hangkor Sakham nogo twlangjakha. Paithago koktwma rohorjakha Pranayan Biswasni nukhungni bororokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwikha nukhungni bororok. Phiyaba sakham nokni saknanirok Pranayan Biswasno thwikha hwnwi sakha. Bini tongthai Khowai Durganagar amchaio. যে মারা গেছে কি নাম? তাদের তো আমরা সব নাম জানি না, এমনি ডাকি বিশ্বাস করে ডাকছি আমরা। কিতা হয়েছিল ঘটনাটা? ঘটনা কিতা হয়েছে, কারেন্ট ফ্যান নষ্ট আর কি। তো কালকে আমি কাজে যাইবার সময় ফ্যানের লাগ পাইছি। আমি বলছি, "দাদা, আরো অনেক সময় ঠিক, আরো ঠিক করে দিয়েছে কারেন্ট বাড়ি।" তা কালকে আমি লাগ পাইছি পরে আমি বলি, "দাদা, আমি কারেন্টটা ঠিক করে দিতাম।" "ঠিক আছে, কালকে সন্ধ্যার সময় আমি যাই ঠিক করে দেবো না।" তো এই আজকে সন্ধ্যার সময় গেছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি সুন্দর 2 নম্বর। গিয়া কি আপনার বাড়িতে ফ্যান ঠিক করতে আসছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক করার পরে? ওই ঠিক করার পরে বাড়ি খাইছে, ঠিক করতে গিয়ে ওই। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? তানের বাড়ি সিঙ্গিছড়া। আপনার বাড়ি পাশে? না, না, তানের বাড়ি এখানে বেলতলি এখানে। আপনার বাড়ির লোককে খবর দিয়েছেন নি? খবর দেওয়া হয়েছে ওখানে, বুঝলেন কয়, অটো পাই না, গাড়ি পাই না, বাড়ি যাইছে, আমরা লইয়া বইয়া থাকতাম। আর তাদের বাড়ির ফোন নাম্বারটা আমরা জানি না, কিছু না, তো একজন আইতে গেলে তো সময় লাগবো। আপনি কি একাই নিয়ে আইছেন? না, না, আরো পোলাপান লইয়া আইছি আমি। আপনার কি নাম? আমার সুমা রুবিদাস। Abohai patimungno nukha hinkhe no nukhungni borokni bisingo nukjakha kha kamung. Patimungno nugwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Paithago Pranan Biswasni mang kwthwino nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গৃহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গৃহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গৃহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai sogo chini korok koktwmao. Haino hai phaidi naiphirano tinini koktwma bokhorok. Smallpox bemar manjak thwikha Golaghat Dukhirai Kobrak mini class 12 poriwi tongnai Sayan Debbarma. Nokni borok Sayanno saka o twlangyawi oini aro twlangwi bono jibita rwmani yagulo paithago phalo o hayungno yarwi thangkha Sayan Debbarma. Greater Tipraland illegal migrants no twi laithang 5th July salmari simi Tripura to Delhi long march khai lamrwmani Tipra Mothani youth ojama Abir Murasing. Abai kheno charsa a long march no wansuknani bagwi Raibari o thangwi kha Minister of State eba Tipra Mothani MLA Brishaketu Debbarma khobwi tei khobor natok. Haino hai Belnaka point no checking khaimani jorao khoroknwi Bangladeshi no arrest khaikha Baijali thanani police. Borokni mung Kon Sarkar tei Ani Sarkar. Mungno twiwi chegwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Baijalbari thanani police. Phatar sanja jorao Dharmanagar Bethesda Rehabilitation Facility Center visit khainani thangkha Montri Sukma Jamatia. Salo bini logio tongkha West Tripura ni Doctor Bishal Kumar tei State BJP ni General Secretary Bipin Debbarma. Charsalo SDM report, DC Montri Ranjan Debbarma, SDM Jayanta Karmakar ni hamjakmungo bituminous plants khlai rwjakha patimung Kailash amchaio. Swkango khokjakni khungtham bike malkhung kaitham mobile phone tei tangsa rangni chain naitugwi tikhlakha NC thanani police. Patimungo kwrwng khoroktham sikhok arrest khlaikha NC thanani police. Chasalo khokjakni o manwi khwnwino Dorbar nogo tisamani yagulo nokrokni yago yapharwi jakha. Haino hai Pharsa horo fan swnamnani thangwi chwngphrang kupjagwi thwikha khoroksa borok. Bini mung Pranay Biswas. Patimung khai Signisora amchaio. Paithak Pranay Biswas twlangjakha Khowai hor sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Charsal aichugo Subal Miya mungwi khoroksa borokni malkhungni battery khogwi twlangwi thangmani jorao amchaini lukurok nugwi chirik mokorok wnglaimani bai battery khibiwi patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Bishalgarh Raghunathpur amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Subal Miya mungwi khoroksa borok TR01N1764 marini khungsa. Ayang tei khaksa phaising Ripon Miya mungwi khoroksa malkhung garage ni nokphang samung phaiwi nogo thangmani hwnwi. Charsal aichugo TR01N1764 marini khungsa malkhungni battery khogwi twlangjakmani logi logi garage o sikok khamani koktwma kasui phaikha. Abai jorano amchaini lukurok a sikokrokno nugwi chirik mokorok wnglaimani yagulo battery patimung thaio khibiwi patimung thaini sikok kharwi thangmani koktwma kasui phaikha. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারি এটা লইয়া গেছে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাতো ভাই একজন, হ্যাঁ, দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলেরো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলেরো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক, রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, নিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ, ওয়ালিং এর দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang. Chasalo Lal Bahadur Youth Society ni bwkhaktwi Moitri Bondon panda khlaijakha. Manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Bujong Girls School ni rwngswrwngnairokno sati bakjakha. Aswkni pandao manjakha Headline Tripura ni Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma, Lal Bahadur Club ni Secretary Amal Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. যুবকরা মিলে মৈত্র বন্ধন নামে একটা সংস্থার মাধ্যমে আজকে যারা দুস্থরা আছেন, ওদের মধ্যে ছাতা বিতরণ করছে। আপনারা জানেন যে লাল বাহাদুর ক্লাব এলাকাতে প্রত্যেক বছর আমাদের এরকম কার্যক্রম চলে। কোভিড থেকে শুরু করে আমাদের যখন আমরা বস্ত্র বিতরণ, আমরা দুস্থ ছাত্রদের মধ্যে ব্যাগ বিতরণ, আপনারা জানেন আমাদের একটা হেলথ ক্যাম্প আছে, জিম আছে, আমাদের শববাহী গাড়ি আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। আমাদের সামাজিক কাজকর্ম সারা বছরই চলে। পাশাপাশি আমরা খেলাতে আছি, পূজাতে আছি, সব কিছু চলে। এলাকার সবাই মিলে, যেখানে সিনিয়ররা আছে, আমরা আছি, সবাই মিলে আমরা এই কাজটা করি। হিমানিদি আছেন এখানে, উনি তো councillor, mayor in council, তারপরেও উনি আমাদের সাথে, আমাদের ক্লাবের সাথে ওতপ্রোতভাবে জড়িত থাকেন। মঙ্গল দেববর্মা আছেন, বিশিষ্ট চিকিৎসক, তো আমাদের সেক্রেটারি আছেন ক্লাবের গৌতম দেববর্মা। তো সবাই মিলে আমরা একটা টিম করে কাজগুলো করি। তো আজকে এই প্রোগ্রাম ছাতা বিতরণের অনুষ্ঠান। তো এই ধরনের প্রোগ্রাম আমরা আগামী দিনে আরও চালিয়ে যাব এবং এলাকারবাসীর কোনো সমস্যা যদি পড়ে বা যখন কোনো সমস্যা হয়, তখন লাল বাহাদুর ক্লাব আমরা সবার পাশে থাকি, এখনও আছি, আগামী দিনে থাকবো। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo The Smile Foundation ni luajijakma bai health camp tei sak muchungwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Aswkni pandao kok sanani thangwi MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar thwirwmani busuk jora tei kaham abono tei dal bidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. Aswkni pandao manjakha MC ni Mayor MLA Dipak Majumdar, kwcham police officer BK Roy, Sopon Nandino khobwi tei kubun adongrok. দেখুন, টিটিপিসির উপরে smile foundation তার চতুর্থ বর্ষ পূর্তি উপলক্ষে 2021 সালে আমাদের রাজ্যে আমাদের সকলে কিছু তরুণ তরুণী যারা সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্যকে সামনে রেখে, সামাজিক দায়বদ্ধতাকে সামনে রেখে কাজ করার শুরু করেছিলেন, তার আজকে চতুর্থ বর্ষ পূর্তি। 21 থেকে যারা কাজ শুরু করেছেন, আমরা দেখেছি বিভিন্ন সময়, আজকে শুধু এই স্বাস্থ্য শিবির আয়োজন করা বা রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত করা নয়, আমরা বিভিন্ন সময় দেখেছি দুস্থ মানুষের পাশে থাকা, বিপন্ন মানুষকে সহযোগিতা করা, বৃদ্ধাশ্রমে গিয়ে বৃদ্ধাদের বা বৃদ্ধদের সহযোগিতা করা, সাহায্য করা, এবং শীতের সময় দেখেছি আমি, প্রচণ্ড শীতের মধ্যেও তারা কিন্তু বস্ত্রদান করেছেন। যারা গরিব অংশের মানুষ, যারা শীতে রাস্তায় বারে বাস করে, তাদেরকে সহযোগিতা করেছেন। সামগ্রিকভাবে তারা বিভিন্ন আগেও স্বাস্থ্য ক্যাম্প এরকম করেছে। মানে এটা থেকে প্রশ্ন হওয়ার নাই। তাদের যে মানসিকতা হচ্ছে মানুষের জন্য কিছু করা, যেটা আমরা সবচেয়ে বেশি প্রয়োজন বোধ করি এখন সমাজে। এতে আমরা প্রত্যেকেই এখানে বলার চেষ্টা করেছেন যে নিজেরা নিজেকে নিয়ে ব্যস্ত থাকি, কিন্তু তারপরও যে সমাজের প্রতি আমাদের কিছু করা উচিত বা করা যায় বা করা হয়, সেটা কিন্তু দৃষ্টান্ত স্মাইল ফাউন্ডেশন আজকের এই অনুষ্ঠানের মধ্যে বা এই ধরনের প্রোগ্রামের মধ্যে প্রমাণ করে। তো আমি প্রথমে বলবো যে রক্তদান শিবিরের বিষয়ে আমরা অবহিত আছি। রক্তদানকে আমরা মহান দান করি এই কারণে যে রক্তের কোনো বিকল্প আমরা আজ অবধি আমাদের এই সারা পৃথিবীতে কেউ তৈরি করতে পারে। রক্তের বিকল্প হচ্ছে মানবতা। আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, আমি বলবো তাদের জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম বা শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম পালন করছে এই রক্তদানের মাধ্যমে। কারণ রক্তের আমরা বিকল্প বলি এটাই, যারা আজকে রক্ত দিচ্ছেন, যেমন রক্ত দিয়ে নিজের একটা পরিবারকে, মুমূর্ষু পরিবারকে রক্ষা করার চেষ্টা করছেন, পাশাপাশি আমি বলবো যারা রক্ত আজকে দিচ্ছেন বা দিয়েছেন, তারা একটু নিজেরও কিন্তু আজকে জেনেছেন তারা শারীরিকভাবে কতটা সুস্থ আছে। শুধু একটা পরিবারকে বাঁচালাম, একটা ইউনিট থেকে একটা উপাদানের মাধ্যমে অন্যান্য রোগীরা বাঁচলো তা নয়, নিজেকেও সুরক্ষিত আছে কিনা দেখার কিছু সুযোগ কিন্তু আজকে রক্তদানের মাধ্যমে আমরা পেয়ে গেলাম। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Charsalo Jana Gana Mann Ki Baat ni leaflet twiwi Lal Bahadur amchaini lukurokno nok borom borom thangwi leaflet bakkha Congress MLA Gopal Chandra Roy. এই শোনো। বের করলাম আমি। আর রাগ হয়ে 10 মিনিটে লেগে যায়। মন কি বাত, আমরা হইলো জনগণের দিল কি বাত। Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi MLA Gopal Chandra Roy sakha, laithani kisasuk sal swkang kaisa meeting o thangwi bono bwtharnani bagwi damrokmung rwjakmani hwnwi. Phiyaba a patimungno rwgwi East thanao FIR khlaimani yagulo phano tabuk phano mungsa saktharmung naharjakya kho hwnwi. Patimungno rwgwi BJP haphangni phaising sejawi koklam sakha Gopal Chandra Roy. আমাদের মিটিংয়ে, ওয়ার্ড মিটিংয়ে 31 তারিখ, 31 নম্বর দুর্বৃত্তরা হামলা করেছে, আমাকে হত্যার হুমকি দিয়েছে। তাই আমরা আজকে 12 তারিখ, দেখুন, এই যে আমরা চিঠি দিয়েছি ওসি ইস্ট পিএসকে 12 তারিখ 21 নম্বর ওয়ার্ডে, 13 তারিখ 22 নম্বর ওয়ার্ডে, কারণ আমরা law and order মানি। মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় বলছেন, ডক্টর মানিক সাহা, কি law and order ঠিক আছে, কিন্তু দুর্বৃত্তরা এখানে গিয়ে আমাদের মিটিংয়ে হামলা করছে। আমরা আইন মানি, কিন্তু আমি এখন অবধি আমার চিঠির কোনো উত্তর পাইনি। উনি ওসি সাহেব লিখেছেন, 9 তারিখ চিঠি দিয়েছি, 12 তারিখ আমাদের door to door, আমাদের একটা কর্মীর উপর হামলা হতে পারে, আমার উপরে হতে পারে। সুতরাং আমি চিঠি দিয়েছি, এটা উনি রেফার করেছে এসডিপিওকে, আমরা এসডিপিওকে কপি দিয়েছি, এই তো seal number, seal আছে এসডিপিও, কিন্তু টিল now আমাকে কোনো কমিউনিকেশন করা হয় নাই, যার জন্য আমার আসতে একটু দেরি হয়েছে। আমি এসপি সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, এসপি সাহেব বলেছে, এসডিপিও কথা বলেছি, ওসি টেলিফোন ধরে না। লাস্টে এসপি সাহেব বললো, "ঠিক আছে, আমাদের এডিকুয়েট ফোর্স নেই, মানে পর্যাপ্ত ফোর্স নেই।" ফোর্স থাকবে কি করে? 7-8 হাজার মানে আপনার police vacant, vacant, তাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না। সুতরাং আমরা তো বিরাট ফোর্স লই বেরিয়েছি। শোনো, আমি একটা কথা বলি, আমরা জনগণের দ্বারা নির্বাচিত, জনগণের নিয়ে আমরা চলছি, কিন্তু দুর্বৃত্তকারী যেটা আছে, এরা যারা, আমি কেস করেছি, কেস রেজিস্টার হয়েছে, আপনারা জানেন, আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল 7 তারিখ, আমরা এই 8 তারিখ এটা এনলিস্টেড হয়েছে ইস্ট পিএসে, কিন্তু এখন অবধি নন বেলেবল সেকশন আছে। আমি নয়টা সেকশন দিয়েছিলাম, পাঁচটা সেকশন তারা লিখেছে, কিন্তু এখন অবধি একজনকেও তারা অ্যারেস্ট করেনি বা কোর্টে সমর্পণ করেনি। আমরা ওই যে আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল, এটা সমস্ত কংগ্রেসের উপর আক্রমণ, 31 নম্বর ওয়ার্ড নয়, আমরা এটা কন্ডেম করি। এখানে প্রশান্তবাবু আছেন, আমাদের জেনারেল সেক্রেটারি, আমাদের word president, working president আছে, ওয়ার্ড প্রেসিডেন্টরা আছে। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. এই তো শেষ। এটার নাম ছবি। এই তো Charsalo District Legal Service Authority ni luajimung bai khlaijakha Special Lok Adalat. Aswk kaibrwi branch aswk rwjakha. Aswk 3922 case settle khlaijakha hwnwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. Tripura High Court e hasteni dalbidal hangkor bwkhak steo kaisa Lok Adalat aswk rwjakmani koktwma. Aswk road accident compensation, material disputes, bank loan issue tei civil tei criminal Tripura Gambling Act case tongmani rokno settle khlaijakha hwnwi sakha District Legal Service Authority ni Secretary Amarjit De. দেখুন, আজকে 12ই জুলাই, দ্বিতীয় শনিবার, আমরা বিশেষ লোক আদালতের আয়োজন করেছি এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা আদালত প্রাঙ্গণে। এই আদালতে মূলত মোটরযান আইন সম্পর্কিত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে। ত্রিপুরা পুলিশ আইন, ত্রিপুরা জুয়া আইন, আবগারি আইন সংক্রান্ত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, যেগুলো আপোষ মীমাংসার মাধ্যমে এই লোক আদালতে শেষ হয়। এখানে মূলত চারটি বেঞ্চ করা হয়েছে, অর্থাৎ চারজন অফিসার এই বেঞ্চে বসবেন। টোটাল মামলা 3922টি নেওয়া হয়েছে এই বিশেষ লোক আদালতে। এবং আমরা এইবারের এই বিশেষ লোক আদালতের নোটিশের মধ্যে পার্টিকে আমাদের অফিসের অ্যাড্রেস এবং ফোন নাম্বারও দিয়েছি, যাতে পার্টি সরাসরি আমাদের সাথে যোগাযোগ করতে পারে। তো যারাই আমাদের এই বিশেষ লোক আদালত 2025 সনের এই নোটিশটা পেয়েছেন, তারা এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমি শুধু এই লোক আদালতের জন্য নয়, আগামীতেও আমাদের যেসব লোক আদালত হবে, জাতীয় স্তরের লোক আদালত বা এই ধরনের বিশেষ লোক আদালত, সেসবের যদি সামন আপনারা পেয়ে থাকেন, নোটিশ পেয়ে থাকেন, তাহলে নিশ্চয়ই আমাদের এই দেওয়া নাম্বারে যোগাযোগ করবেন, যেটা নোটিশের মধ্যে লেখা থাকে। তাছাড়া আমাদের অফিসে এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমাদের অফিস এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ও দায়রা জজ আদালত প্রাঙ্গণ, যেটা ফায়ার সার্ভিস চৌমুহনী আগরতলাতে রয়েছে, সেখানে আমাদের অফিস রয়েছে। কিন্তু নোটিশ পেয়ে আপনারা নিশ্চয়ই এটা জবাব দেওয়ার জন্য, এটার কি হবে সেটাতে অংশগ্রহণ করবেন, এটাকে এড়িয়ে যাবেন না। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai Chennai ni train malkhung bai khe nogo phirogwi tongmani jorao kwmawi thangkha Habil Miya mungwi khoroksa borok Tongthai Melagor amchaio. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha saltham salbrwi swkang Habil Miya tei bini buma ama Chennai ni simi train malkhung bai khe Tripura hasteo kiphilwi tongmani koktwma. Phiyaba train malkhung bai phaimani joraono train malkhungni kwmawi thangkha Habil Miya. Paithago Habil Miyano dal bidal thaio naitokmani yagulo phano manya wngwi eba nogo phirogwi sokpaiyani bagwi kokthumni bisingtwi chubachu sankha kwmajak Habil Miyani buma ama. Chennai থেকে আসার সময় মনে করেন দুজন এক লগে আইছি। কে দুজন বলতে আরেকজন কে? হাবিল মিয়া আর আব্দুল খালেক। কি লাগে আপনার? হ্যাঁ? হাবিল মিয়া কি লাগে আপনার? বাগিনা লাগে, আপন বাগিনা। আচ্ছা, কি হয়েছে আপনার? তো হেরে লইয়া আইছি, মনে করেন কলকাতা পর্যন্ত ভালো আইছি। হ্যাঁ। আইসে কলকাতাতে শিয়ালদা, হাওড়াতে শিয়ালদা আইছি। আইসে এক লগে ট্রেন উঠছি। উঠতে সেটা মনে করেন আমি সাত-আটটা স্টেশন পার হয়ে গেছি। এরপর মনে করেন আমার ঘুম ধরে গেছে, আমি ঘুমে গেছি। এরপরে হ্যাঁ কোন সময় ফাঁকিতে লামে গেছে আমি আর কইতাম পারি না। এরপর তো আমি খোঁজাখুঁজি করছি, অনেক পাইতাছি না তারে। আপনার কি নাম? আমার নাম আব্দুল খালেক। বাড়ি কোন জায়গা? উদয়পুর। আপনার দুজনে কি একসাথে ট্রেনে ছিলেন? দুজনে একসাথে বলতে আমি 3 নম্বর ডাব্বা ছিলাম, এ আসলে 5 নম্বর ডাব্বা। আচ্ছা, তার মধ্যে আপনার ট্রেনে দুজনের যোগাযোগ ছিল না? ওই তো টাকা নেওয়ার সময় যোগাযোগ হয়েছিল, 500 টাকা নিছে আমার থেকে। নিছে? এরপর টাকা নেওয়ার পর থেকে আর আমি তারে দেখা পাইছি না। টাকা নেওয়ার আগ পর্যন্ত মনে করেন একবার আইছিল আমার কাছে, হ্যাঁ। আইসে তার বগিতে আবার গেছে। পরবর্তীকালে আপনি খোঁজ নিচ্ছেন নি? হ্যাঁ, পরবর্তীকালে আমি খোঁজ করছি। হ্যাঁ, টিটি বা এখানকার টিটি? হ্যাঁ, আমি টিটির লগে যোগাযোগ করছি, লামডিং যোগাযোগ করছি পুলিশ স্টেশনে। হ্যাঁ। এরপরে মনে করেন গুয়াহাটি আইয়া লামছি, রাতের 3টার সময় এনে লামাইছে। হ্যাঁ। রাতের 3টার সময় আমি খোঁজাখুঁজি করছি অনেক, তার কোনো দেখা পাইতেছি না। এটা কয় তারিখ ছিল? এটা হলো আপনার 11 তারিখ। 11 তারিখ। হ্যাঁ। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo, joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewelry making charge o, tei diamond jewelry making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewelry making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hwnkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick khe ha, ta khe nang pho nangni pick khe di. Visit khlai di Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance, Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. An outbreak of smallpox disease in Golaghati Dukhirai Kobra village resulted in the death of Sayan Debbarma, a class 12 student. It was learned that the family of Sayan took him to the Hindu priest and applied various organic medication instead of taking him to the hospital. Young Sayan Debbarma passed away on Friday. David Murasing, youth leader of the Tipra Motha Party, has embarked on a long march to press the demand for the formation of Greater Tipraland in the state of Tripura and to strongly raise the issue of deportation of illegal immigrants to the central government. The historic march, which began on the 5th of this month from Agartala, the capital of Tripura, today entered Assam on foot, crossing Churaibari towards Delhi. Several top leaders of Tipra Motha and civilians were present to welcome the marcher David Murasing. Two Bangladeshi illegal immigrants were detained by the police of Baijalbari police station during a vehicle checking at Belphang Naka point on Saturday. The detained persons are Khukan Sarkar and Anil Sarkar. Bangladesh currency was also recovered from them after search. The police have started the procedure to take the legal action against the detained persons. Cabinet Minister Shukla Charan Noatia, BJP State General Secretary Bipin Debbarma, and West Tripura District Magistrate Dr. Vishal Kumar has visited Bethesda Rehabilitation Center on Friday, July 11, located in Nandanagar, Aguli. a bituminous plant located in Kailashahar, was seized on the government order on Saturday by SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma and SDPO Jayanta Karmakar. The police of Agartala NCC police station has recovered three stolen bikes, three mobile phones and a gold chain. All these properties has been handed over to its rightful owner on Saturday, 12 July, after presenting to the court and all legal procedures. The NCC police also arrested three thieves in relation to this theft. A person named Pranayan Biswas lost his life after getting electrocuted while repairing a ceiling fan on Friday night. This incident occurred at Singichara area. Later, the deceased body was taken to Khowai District Hospital. Bringing to you the news of the day. An outbreak of smallpox disease in Golaghati Dukhirai Kobra village resulted in the death of Sayan Debbarma, a class 12 student. It was learned that the family of Sayan took him to the Hindu priest and applied various organic medication instead of taking him to the hospital. Young Sayan Debbarma passed away on Friday. In a tragic incident, a class 12 student lost his life due to the family's blind belief in spiritual activities as medical treatment for deadly disease. The deceased young boy name is Sayan Debbarma. The innocent boy passed away because of the carelessness of the family. After interrogating with the public, it was learned that many symptoms typically appears in the body of Sayan with flu-like symptoms including fever, muscle aches, headache, fatigue and back pain, often followed by a rash that progresses from flat red spots to raised bumps, then fluid-filled blisters and finally scabs. The rash typically starts on the face and limbs and then spreads to the rest of the body. Smallpox is a deadly disease like chickenpox. Smallpox disease, also known as variola virus or a pox virus. Likewise, chickenpox disease is varicella zoster virus, a herpes virus. But smallpox disease is more dangerous and deadly disease than chickenpox. It is worth saying that Sayan Debbarma may or may not be infected with smallpox or chickenpox. However, his family should have taken him to the hospital immediately after flu-like symptoms appear in his body. Despite taking to hospital, Sayan parents took him to a Hindu priest with a belief in spiritual activity and provided him with some natural medication. Consequently, Sayan's health escalated even more after taking medication from the priest. As a consequence, Sayan Debbarma lost his life on Friday. Bo thwimani hinkhe to pula si kisa chikon samo omo hai mwkhango, tei pula wngmani hoite no pula rok mungkha sukur laikha, hwnkhe hai phano tam pula wngmani no tamo jani mokol rok nukya wngwi thangkha, totra rok mai twi laiya wng thangkha, hwnkhe hothat khaino thwi thangkha, kaham khe se naisla bai malai liya ta saltam si sori hamya. Umor bisi rok bini umor boyos rok? Boyos hwnkhe to bwswknai ko, 17 18 rok wngnai. Takswk class 12 o kadro hwnwi, takle class 12 o kao. Bini tamo? Bini bumung khe Sayon Debbarma. Emni khe bo khe bo school porijak? Bo school porima khe ayang o, Jorania phaikhe bo. Bo para mung tamo? Dukhiya Kutra para. Emne aswk sori to hamya wngna kok ya. Matro bini sago omo hai mwkhango pula kaisa chikonsa phaikha. Tei pula phaiwi bini nukhungni borok rok pula no sepkha ta. Pula no sebwi pula kwtwi rok tar khe rohorkha. Tei pula ni abo kom rok bo kokha. Aboni pore hwnkha khe bini abo infection wngkha ta. Kwrwng kwrwng infection wngwi mokol robon kha, mokol robon mani yagulo bokhorogo twi kakha, ama hai wngwi To bariwi omo hai langma sokha ta. Oh, emni khe bini omor bwswk wngkha na? Bini 17 bosor hai rok. Oh, bini bumung khe? Bini bumung Sayon Debbarma. Emni khe bo pori tong, bo class o pori? Tongo, tabuk 12 o Binapani school o pori tongo. Aji bono joma khe koijon koi bai tongo? Joma khoroknwi tongo, bini dara kwsani bo college o pori tongo, abo MBB o bo joining khaijak ta. Abo hai buphani bumung khe Sukumar Debbarma ta. O para mung khe? Para omo hwnkha khe Dukhiya Kwpra Harung para hwnjago abo hai. Aji boni poribar rok tamo bahai rok bomtwi? Poribar rok bo eko chukya no ta, kisa misa tangwi chalai tongo, to chwrai bo rubber rok rajak jao, rubber rok rawi pori jao, omo hai rok ta, omo hai tong tongmani. Ang bagwi abo bo twma rogi wngkha, abo chwng chabwi manliya, doctor o talangkha, Kherengbar o doctor talangma bo aro bo treatment kaham manliya, oxygen rok kaham ri manliya borok, doi borok, doctor rok doi phai nailiya, amtwi rok wngkha ta hwnkhe, amo bagwi late wngkha hwnkhe, chwraino narwk manliya, abo hai wngkha, hwnkhe o doctor no horni 3ta 20 minute o bo langma sokha amtwi khe. Iya na? Sorry, sak hamya wngya, ekmatro a kula thaimani abo simi no. Ama hai khe. Abo twma rogi wngkha chwng bo sasimaya abo. Lately, the family members took him to Kherengbar Hospital after Sayan's health escalated and become worse. The doctor sadly could not save his life. Villagers allegedly said Sayan Debbarma would have survived if he was taken to the hospital at the right time. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. David Murasing, youth leader of the Tipra Motha Party, has embarked on a long march to press the demand for the formation of Greater Tipraland in the state of Tripura and to strongly raise the issue of deportation of illegal immigrants to the central government. The historic march, which began on the 5th of this month from Agartala, the capital of Tripura, today entered Assam on foot, crossing Churaibari towards Delhi. Several top leaders of Tipra Motha and civilians were present to welcome the marcher David Murasing. The Tipra Motha's movement is strong, demanding Greater Tipraland and the expulsion of illegal immigrants. David Murasing, youth leader and zonal chairman of Tipra Motha Party, has embarked on a long march to press the demand for the formation of Greater Tipraland in the state of Tripura and to strongly raise the issue of deportation of illegal immigrants to the central government. The historic march, which begins on the 5th of this month from Agartala, the capital of Tripura, and ends in Delhi, the capital of India, aims to draw national attention to the rights of the people of Tripura through this movement. On Saturday, the march reached Churaibari area of North District, one of the important gateways to the Tripura-Assam borders. Several top leaders of Tipra Motha Party were present to welcome the marcher David Murasing. Among the leaders present were Minister of State Brishaketu Debbarma, MLA Nandita Debbarma, Tripura Autonomous District Council Chairman Jagadish Debbarma, EM Runal Debbarma, Dhirendra Debbarma, MDC Sodagar Koloi, EM Kamal Koloi. A large number of civilians and supporters also attended the event. After a brief ceremony in Churaibari, the procession proceeded towards the state of Assam. David Murasing said that about 18 months ago, the Tipra Motha Party had demanded the formation of a Greater Tipraland. In addition, the memorandum issued by the central government demanding the expulsion of illegal immigrants from India and the states of Tripura has not yet been implemented in the state. He also said that this march is to protect the rights of the child of Tripura and to achieve constitutional recognition. David Murasing will be reaching Delhi after covering a distance of about 2,500 kilometers. The immense cooperation and love of the common people along the way is further inspiring this march, said David Murasing. पिछले 5 तारीख से ये जो अगरतला से दिल्ली तक का पैदल यात्रा, इसका मुहिम मैंने शुरुआत किया। एक ही मकसद से, वो मकसद है, उसका सबसे बड़ा मकसद है हिंदुस्तान को हम लोग बचाना है। हिंदुस्तान का हर एक पार्ट, जैसे कि हम लोग का शरीर का हर एक अंग, जैसे कि अंग इम्पोर्टेंट है हम इंसान के लिए, ऐसे ही देश के लिए देश का हर एक नागरिक, हर एक जाति, हर एक भूमिपुत्र देश के लिए इम्पोर्टेंट है। और त्रिपुरा का इंडिजिनस लोग, भूमिपुत्र लोग इलीगल इन्फिल्ट्रेशन के कारण खतरे में है और आसाम भी खतरे में है, पूरा उत्तर पूर्व खतरे में है, अर्थात पूरा हिंदुस्तान ही खतरे में है। तो इसीलिए हम लोग आंदोलन कर रहे हैं पिछले 70-75 साल से, लेकिन महाराजा, त्रिपुरा का महाराजा, रॉयल सियन महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य, उन्होंने एक मुहिम चलाया। हम लोग का एक मुद्दा है ग्रेटर तिपरालैंड का। मोदी जी सपना देखते हैं कि अखंड भारत का, ये ग्रेटर तिपरालैंड भी अखंड भारत का ही एक हिस्सा होना चाहिए, उनका ही जो सपना का एक हिस्सा होना चाहिए। तो हम लोग अपने त्रिपुरा का समस्या के लिए हम लोग आंदोलन किए महाराजा के नेतृत्व में, और finally Honourable Home Minister of India, उन्होंने 18 महीने पहले एक तिपरासा एकॉर्ड साइन किया महाराजा के साथ। 6 महीने के अंदर हम लोगों का त्रिपुरा का जो समस्या है उसका समाधान करेंगे, ऐसा वायदा किया गया, लेकिन 18 महीने बीत गया। वायदा जो पूरा करने का बात किया गया था उसका कोई अता पता नहीं। उनका आंख बंद हो गया, शायद सरकार उनका कान बहरा हो गया। तो इसीलिए उनको ये याद दिलाने के लिए ही, उनका वायदा याद दिलाने के लिए ही हम त्रिपुरा वासियों का आंसू उन तक, उनका आंखों तक पहुंचाने के लिए ही, और हम त्रिपुरा वासियों का जो रोने का आवाज, समस्या का जो आवाज उनका कानों तक पहुंचाने के लिए ही एक त्रिपुरावासी होने के नाते और एक हिंदुस्तानी होने के नाते, एक हिंदुस्तानी होने का फर्ज होम मिनिस्टर जी और केंद्रीय सरकार को याद दिलाने का, ये याद दिलाने का उनका जो वायदा याद दिलाने का फर्ज, ये पूरा करने के लिए ही ये पैदल यात्रा है। अगरतला टू दिल्ली का 2500 किलोमीटर का ये जो पैदल यात्रा, ये तो चौराईबारी आसाम का बॉर्डर है। तो आज ही थोड़ी देर बाद हम ये बॉर्डर क्रॉस करेंगे। और त्रिपुरा में आप लोगों ने शायद देखा होगा, बहुत सारे media, local medias के थ्रू और नॉर्थ ईस्ट का मीडिया भी कुछ प्रचार किए। जितना भी हम रास्ते में पैदल यात्रा शुरू किया है, रास्ते में जितना भी गांव, जितना भी पहाड़, जितना भी गांव गलियां मिले, किसी को हमने उनको रुपया देके, उनको ऑर्डर देके किसी को हमने बुलाया नहीं, लेकिन सब अपने आप ही हमारा साथ ये जो मेरा जो मुहिम है उसके साथ जुड़े और ये जो यात्रा और ये जो मुहिम ये सफल करने के लिए सभी लोग अपना सॉलिडारिटी और अपना समर्थन दिखाए। उससे यही चीज सामने उभर के आते हैं कि लोग बहुत परेशान हैं और लोग आजादी चाहते हैं। ये त्रिपुरा में जो समस्या है, उस समस्या से आजादी चाहते हैं और ये समस्या से आजादी दिलाने का वायदा जो गवर्नमेंट ने किया था, भारत सरकार ने किया था, वो वायदा पूरा नहीं कर रहे और लोग बहुत ही रुष्ट है और लोग बहुत ही नाराज है। Analysts believe that this movement by Tipra Motha Party has added a new dimension to the political arena of the state. Only time will tell how much impact such a movement will have in the context of the upcoming elections. Bureau Report, Chini Khorang. Two Bangladeshi illegal immigrants were detained by the police of Baijalbari Police Station during a vehicle checking at Belphang Naka Point on Saturday. The detained persons are Khukan Sarkar and Anil Sarkar. Bangladesh currency was also recovered from them after search. The police have started the procedure to take the legal action against the detained persons. Tripura has been considered as the main corridor of illegal immigrants coming from Bangladesh. Thousands of Bangladeshi citizens has entered India through the Tripura borders from over more than three decades. Officially, it is noticeable that the social demography of Tripura state has changed. Indigenous people of Tripura has become minority in their own state, whereas the outsiders has become the majority, which is sad but bitter truth. Many illegal migrants are still entering India through Tripura borders even today by holding the hands of brokers. As such, based on the police report, another two Bangladeshi illegal immigrants were detained by the police of Baijalbari police station during a vehicle checking at Belphang Naka point on Saturday. The detained persons are Khukon Sarkar and Anik Sarkar. Bangladesh currency was also recovered from them after search. It was learned that they were heading towards Mohanpur in an auto with registration number TR063651. The two detained persons has admitted themselves as Bangladeshi and has entered the state illegally without any legal papers. Tini Nakao ani Sub Inspector Monojit Debbarma tongmani. Naka checking khlai phuro, naka checking khai phuro auto gari kaisa TR063651 gari nakao bathak riwi check khai phuru aro chwrai khoroknwi, o je chwng tabuk tubunai o chwrai khoroknwi no gari bisingo mankha. Bumung rok swngkha hwnkhe borok kisa gaurogwi bumung rok kaham khe saimaliya, para swngjak phuru khe borok kaham khe saimaliya. Aphuru khe ani officer kaham khe no borokno nokha riwi swngma pore borok sakha, kaisa khe Khokon Sarkar tei kaisa khe Onik Sarkar hinwi sao, kaisa to Sylhet district ni tei kaisa to Brahmanbaria district ni. Khe borokni oro bag rok naiphuru mobile rok mankha tei Bangladesh ni rang 1000 borokni oro mankha. Khe jehetu borok sai se manliya hwnkhe chwng motamuti bono Bangladesh hinwi no romwi tubukha ta. Tabuk thana o tubujak, bad baki processing chwng chini je official procedure tongmani chwng obotwi kheno khainai. The police have started the procedure to take legal action against the detained persons. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. Cabinet Minister Shukla Charan Noatia, BJP State General Secretary Bipin Debbarma, and West Tripura District Magistrate Dr. Vishal Kumar has visited Bethesda Rehabilitation Center on Friday, July 11, located in Nandanagar, Aguli. On this day, during his visit, Cabinet Minister Shukla Charan Noatia said that many drug abused youths from different parts of the state has come to the Bethesda Rehabilitation Facilities Center with the hope and courage to recover from drug addiction. The minister talked to the youth present at the rehab center and made them promise to be a better person in future after leaving the rehab center and start a new living. He also said that they will be provided with all the necessary needs and that has been discussed with the DM Vishal Kumar. Belai khe hambai, tini kaisa spot o chwng phailaikha Agartala GB ni Nandanagar area bo. Oro kaisa chini Bethesda Rehabilitation Facility, abo kaisa trust ni bisingtwi borok last 3 years continue oro jagao jara drugs addicted borokno recovery khlainani bagwi, borokno hamrwnani bagwi different district, different subdivision, different block, different village ni hoite oro chwrairok tongo. Prai maximum no young age, 15 to 20 age ni bisingo chwng tabuk borok bai malaikha, prai 70 kacha kachi tongo borokni oro jagao jara addicted wngjak drugs. Borokno chwng chini DM saheb West District tei chini BJP ni State Committee ni General Secretary Bipin Debbarma. Obo chwng thangnai 3 month ni swkango no kaisa visit khlainani hwnwi borokno chwng kok rijak tongo, oroni jara trust run khlainai Simon Debbarma tei koyekjon borokni oro jaga committee o tongo. Kai somoini karonwi chwng phailai maya, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe time jehetu mankha, jehetu scope mankha, chwng tini o phai visit khlailaikha. Borokni oro jagao jara rehab o tongnai, Chwrairok bai bo chwng kok salaikha, interaction khlaikha, borokno bo chwng counseling khlaikha, kok sakha je borok oroni hoite recovery wngwi thangkha hwnkhe, jate in future o tei obo hai samung hamya o jate, tamo hin gwdal yaui kaisa swmai tangwi nijini life no teibo standard upgradation khlaimanani bagwi jotono baino chwng motamuti kok salaikha. Ditiyoto wngkha hwnkhe borokni oroni rehab ni jagao bongni jara trust chaloknai rokno chwng bahai khe chini Podripur angle twi government ni scope mankha hwnkhe ba bibhinno department ni scope twi chwng borokno bahai khe different angle twi borokno chwng chubaui man, abono twino DM saheb bai bo kok salaikha. Chwng chesta khlainai borokno Podripur, tamo hin angle twi borokno chwng chubanani bagwi, jehetu abo private kaisa songstha ba privately babe borok abono run khlai tongo trust ni bisingtwi. So aboni bagwi tini phai visit khlai phaimani. Obo belai ang appreciate ma khlaio jara, tamo hin trust ni jara owner rokno je khoroksa life no recovery khlai rohormani abo chikonsa issue ya. Rang bai sob kisu khlai man phano, kintu obo hai kaisa dedication borok prai 70% affected young age ni bisingo borokno oro month to month borokno aro jagao chanani, tongnani, thunani, bithi, Podripur borokno naikolnani abo belai too much tough. Abono phano borok tini obo hai khe khlai tongmani bagwi society ni bisingo belai khe ang appreciate khlaio. The minister further urged everyone to not indulge in any kind of narcotics abuse. The minister was also accompanied by BJP State General Secretary Bipin Debbarma and West Tripura District Magistrate Dr. Bishal Kumar. इन बच्चों को उसमें एनरोल करके उनका खाना पीना और वो सब इसमें से आ जाएगा और ये रिहेबिलिटेशन भी हो जाएगा। बिल्कुल सर, काम भी हो। Bureau Report, Chini Khorang. A bituminous plant located in Kailashahar was seized on the government order on Saturday by SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma and SDPO Jayanta Karmakar. A bituminous plant, also known as asphalt plant, is a facility that produces bituminous mixtures for road constructions and other paving applications. It was learned that the bituminous plant located in Kailashahar is causing harm to the children in the area because of the toxic air substances spreading from the plant. Medical Super Dr. Rohan Pal, DM and Pollution Control Board officers had given a notification to the concerned plant to take initiatives over these issues. However, no initiative was taken. Consequently, the bituminous plant located in Kailashahar was seized on the government order on Saturday by SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma and SDPO Jayanta Karmakar. কনস্ট্রাকশনের যে বিটুমিনাস প্ল্যান্টটা বন্ধ করলেন, কি কারণে বন্ধ করলেন? ওইটা অ্যাকচুয়ালি পলিউশন বোর্ডের কোনো পারমিশন আমরা দেখতে পাইছি না। এটা ক্লোজার হিসেবে পলিউশন বোর্ড কয়ে দিছে যে এটা ক্লোজড, তার লাগি এটা আমরা সিল করে দিই। তো এই বিষয়ে কি যিনি এখানে মাহি কনস্ট্রাকশনের কর্ণধার আছেন, ওনাকে জানিয়েছিলেন আপনারা? না, না, উনিও জানেন বিষয়টা যে বিটুমিনাস প্লান্ট আমরা, ওরা যখন ভিজিট করে 1 বছর 2 মাস আগে, তখন থেকে আমরা বন্ধ করে দিয়েছি। তো আমি কালকেও বলেছি, 3 দিনের জন্য এখানে লোকাল এক কন্ট্রাক্টর ছোট কাজ করেন, উনি নিয়েছিল পঞ্চায়েতের সঙ্গে কথা বলে। আমি তখনও ওনাকে বলেছি এবং পরশু দিন 7 তারিখ যখন এসপি অফিসে আমাকে ডেকেছে, তখনও বলেছি, "স্যার, আমি 12 মাস কোনো প্ল্যান্ট চালাইনি, বা 14 মাস, 1 বছর 2 মাস।" তো এখন নতুন করে যে 3 দিনের জন্য নিয়েছে, উনি একটা কাগজ পঞ্চায়েতের সঙ্গে করেছে। তো আপনারা যদি পারমিশন দেন, উনি একদিন আধা দিন চালাবে। তো উনি কীভাবে একদিন চালিয়েছে, আধা দিন চালানোর পরে কালকে আমি কোনো কাগজ কিচ্ছু পাইনি। ওরা বলছে এই মাসের 1 তারিখ নাকি একটা অর্ডার করেছে যে ফুললি ক্লোজ। তো এই অর্ডারের কোনো কাগজ পাইনি। আজকে হঠাৎ করে এসডিএম বলছে, তা এটা তো আমি স্টোর হিসাবে ইউজ করছি। লাস্ট 1 ইয়ার্স আমার এখানে স্টাফ থাকে, অন্য মাল, ইট ফিট যা আছে যেগুলি construction. Reported by Uttam Dev from Kailashahar, Chini Khorang. The police of Agartala NCC police station has recovered three stolen bikes, three mobile phones and a gold chain. All these properties has been handed over to its rightful owner on Saturday, 12 July, after presenting to the court and all legal procedures. The NCC police also arrested three thieves in relation to this theft. Crimes increasing day by day as incidents of theft and the acts of thieves continue to occur. According to the police report, it was seen that the theft victims approached the police station and made complaint about mobile phone, gold chain and three bikes stolen few days ago. Throughout the police investigation to these complaints, the police of Agartala NCC police station has recovered three stolen bikes, three mobile phones and a gold chain. All these property has been handed over to its rightful owner on Saturday, 12 July, after presenting to the court and all legal procedures. The NCC police also arrested three thieves in relation to theft. 2025 Sukhram Debbarma আমাদের থানাতে অভিযোগ করেন যে উনি একটি বাইক চুরি হয়। এই বাইক চুরির তদন্তে গিয়ে আমরা মোট তিনটি বাইক রিকভারি করি এবং তিনজন চোরকে অ্যারেস্ট করি এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করি। তো আজকে এই মাননীয় কোর্টের অনুমতি মূলে এই তিনটি বাইক অ্যাকচুয়াল ওনারদের তুলে দেওয়া হবে এবং পরবর্তীতে আমাদের থানা থেকে চেইন মিসিং এর ইনফরমেশন আসে, তো সেটা আমরা তদন্ত প্রক্রিয়ায় রিকভারি করি এবং গত কয়েকদিন ধরে আমাদের থানাতে কয়েক মোবাইল মিসিং এর কমপ্লেন আসে, তো সেটা আমরা সিডিআর অ্যানালাইজ করে মোবাইলগুলো ট্র্যাক রিকভারি করি। আজ এই bike, golden chain এবং মোবাইল তাদের সঠিক মালিকের হাতে তুলে দেওয়া হবে। বাইকটি কোন জায়গায় আপনারা আটক করছেন? কয়টা? একটি আটক করা গুলবাজার থেকে, একটি আমরা সোনামুড়া থেকে এবং একটি নন্দননগর থেকে। Chain, mobile? Chain আমরা দুর্গাবস্তি থেকে উদ্ধার করি। মোবাইলটি মিসিং হয় এবং পরবর্তীতে আমরা CDR IMEI track করে রিকভারি করি। আজকে তাদের তুলে দেওয়া হবে। চেইনটি কার বাড়ি থেকে পাওয়া গেছে? বাড়িতে বলতে মিসিং হয়েছিল, একজন পেয়েছিল, আমাদের হাতে, আমরা ট্র্যাক করে করেছি, তারপরে দেওয়া হবে। না, না, চেইনটা কোন জায়গা থেকে? দুর্গাবস্তি একজন বাড়ি চলে গেছে। অভিযুক্ত পাওয়া গেছে? অভিযুক্ত পাওয়া যায়নি। পূজা রানী পাল, উনি, ওনার বাড়ির চেইনটা ছিল, ওটা আর খুঁজে পাননি। পরবর্তীতে তাদের রিকভারি করেছি। বাইক মালিকের নাম? বাইকের মালিকের নাম অভিজিৎ ত্রিপুরা, লালেন কুয়াঙ্খল এবং বিশ্বজিৎ বণিক। অভিজিৎ ত্রিপুরার এই আমার নন্দননগরে ভাড়া থাকে, লালেন নন্দননগর, বিশ্বজিৎ বণিক বাড়ি বটদ্বওয়াল। Later, three accused were taken to the district and also hand over the belongings to the owner. The locals expressed their gratitude towards their honest action. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A person named Pranayan Biswas lost his life after getting electrocuted while repairing a ceiling fan on Friday night. This incident occurred at Silchera area. Later, the deceased body was taken to Khowai District Hospital. An incident occurred at Bishnu Robi House where Pranayan Biswas, a resident of Khowai Durga Nagar area, passed away after getting electrocuted while repairing a ceiling fan. Immediately after the incident, Pranayan Biswas was taken to Khowai District Hospital. The family member was informed and rushed to the scene. The doctor of hospital declared him dead after examining his body. মারা গেছে কি নাম? তারা তো আমরা নাম জানি না, আমরা ডাকি বিশ্বদা ডাকি। কি হয়েছিল ঘটনা? ঘটনা যে কারেন্ট ফ্যান নষ্ট আর কি। কালকে আমি কাজে যাইবো, তাই লাগ করিয়ে। বুঝলে দাদা, অনেক সময় ঠিক আরো বেড়েছে কারেন্ট করে। কালকে আমি কইছি, "বুড়া, আমি দাদা, কারেন্টটা ঠিক করে দেবো।" ঠিক আছে, কালকে সন্ধ্যার সময় আমি যাই ঠিক করে দেবো। ওই একটা সন্ধ্যার সময় গেছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি সুরতপুর। গিয়ে কি আপনার বাড়ি ফ্যান ঠিক করতে আসছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক করার পরে? ওই করার পরে বাড়ি গেছে, ঠিক করতে গিয়ে ওই। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? তাই না সিঙ্গি করা। কোম্পানির পাশে? না, না, তার বাড়ি গেল, বেলতলি। আপনার বাড়ির লোক খবর দিয়েছেন উনি? আবার খবর দেওয়া হয়েছে অনেক, কি জানি কয়, ও তো আইনা গাড়ি ফাইনা বাইরে আছে, আমরা লইয়া বসে থাকতাম। আর তার বাড়ির ফোন নাম্বারটা আমার জানি না। তো না, তো একজন থেকে তো সময় লাগবে। আপনি কি একা নিয়ে আইছেন? না, আরো লোক লইয়া আইছি আমি। আপনার কি নাম? আমার সুমন। The family member were shocked and saddened by this tragic incident. Later, body was handed over to the family member. Reported by Bipul from Khowai, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. An outbreak of smallpox disease in Golaghati Dukhirai Kobra village resulted in the death of Sayan Debbarma, a class 12 student. It was learned that the family of Sayan took him to the Hindu priest and applied various organic medication instead of taking him to the hospital. Young Sayan Debbarma passed away on Friday. David Murasing, youth leader of the Tipra Motha Party, has embarked on a long march to press the demand for the formation of Greater Tipraland in the state of Tripura and to strongly raise the issue of deportation of illegal immigrants to the central government. The historic march, which began on the 5th of this month from Agartala, the capital of Tripura, today entered Assam on foot, crossing Churaibari towards Delhi. Several top leaders of Tipra Motha and civilians were present to welcome the marcher David Murasing. Two Bangladeshi illegal immigrants were detained by the police of Baijalbari police station during a vehicle checking at Belphang Naka point on Saturday. The detained persons are Khukan Sarkar and Anil Sarkar. Bangladesh currency was also recovered from them after search. The police have started the procedure to take the legal action against the detained persons. Cabinet Minister Shukla Charan Noatia, BJP State General Secretary Bipin Debbarma, and West Tripura District Magistrate Dr. Vishal Kumar has visited Bethesda Rehabilitation Center on Friday, July 11, located in Nandanagar, Aguli. A bituminous plant located in Kailashahar was seized on the government order on Saturday by SDM Bipul Das, DCM Motiranjan Debbarma, and SDPO Jayanta Karmakar. The police of Agartala NCC police station has recovered three stolen bikes, three mobile phones and a gold chain. All these properties has been handed over to its rightful owner on Saturday, 12 July, after presenting to the court and all legal procedures. The NCC police also arrested three thieves in relation to this theft. A person named Pranayan Biswas lost his life after getting electrocuted while repairing a ceiling fan on Friday night. This incident occurred at Singichara area. Later, the deceased body was taken to Khowai District Hospital. Bringing to you the news of the day. On Saturday early morning, villagers spotted a thief trying to steal a battery from the bike of Subal Mia. The thief fled from the scene, leaving the battery behind after hearing the screams of the villagers. This is an incident of Vishalgarh area. The increase of theft, robbery and smuggling has been a major issues in the state, happening almost every day across the state in one place or the other, costing the lives of common people. As such, on Saturday early morning, villagers spotted a thief trying to steal a battery from the bike of Subal Mia in Bishalgarh area. The thief fled from the scene, leaving the battery after hearing the screams of the villagers. আরে, আমার গাড়ির ব্যাটারি এটা লইয়া আছে চুরে। কি ব্যাটারি? গাড়ি? গাড়ির ব্যাটারি। কোনখান থেকে নিছে? গাড়ির ভিতর থেকে। কোন সময় নিছে? এটা সম্ভবত 3টা, 3:30টার দিকে। 3টা, 3:30। পাইছেন ব্যাটারি? ব্যাটারি পাইছি বলতে লইয়া নদীর পার গেছে গা। তখন আমার মুসাত্তো ভাই একজন, হ্যাঁ। এ দেখে লাইছে, দেখে দৌড়ান দিয়ে অনেক ব্যাটারিটা ফালাই দিয়ে গেছে। চুররে চিনতে পারছেন নি? চুর চিনতে পারছি না। কোনখানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা হয়তো নদীর পার। মানে জায়গাটার নাম? রঘুনাথপুর। রঘুনাথপুর। আপনার কি গাড়ি? আমার টাটা এস গাড়ি। টাটা এস গাড়ি। আগে আর চুরি হয়েছে না এখানে? না, না, আগে কোনো চুরি হয়েছে না। কোনখানে কোনখানে চুরি হয়েছে? আর কোনখানে চুরি হয়েছে? আর এখানে চুরি হয়েছে, আমার ভাইয়ের একটা বোলারো গাড়ি আছিল, হ্যাঁ। বোলারো গাড়ির থেকে জ্যাক ট্যাক রেঞ্চপত্র সব লইয়া গেছে। এখানে কি দোকানে দোকানে চুরি হয়েছে কখনো? দোকান থেকে মাল টাল লইছে কিছু, নিতে পারছে না। কি দোকান এটা? এটা ওই গ্যারেজ ওয়ালিং এর দোকান। দোকান। এই জায়গাটার নাম কি? রঘুনাথপুর। The Bishalgarh police rushed to the scene after receiving such information. The police are actively searching related to the case. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. Maitri Bandhan was organized by Lal Bahadur Yuva Samaj on Saturday. At the event, Headline Tripura Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma and other members were present. On that day, an umbrella was also distributed to the students of Bojong Girls School. Beside Headline Tripura Chief Editor Pranab Sarkar, School Principal Uttam Debbarma, Lal Bahadur Club Secretary Amal Debbarma and other members were present. যুবকরা মিলে মৈত্র বন্ধন নামে একটা সংস্থার মাধ্যমে আজকে যারা দুস্থ রা আছেন, ওদের মধ্যে ছাতা বিতরণ করছে। আপনারা জানেন যে লাল বাহাদুর ক্লাব এলাকাতে প্রত্যেক বছর আমাদের এরকম কার্যক্রম চলে। কোভিড থেকে শুরু করে আমাদের যখন আমরা বস্ত্র বিতরণ, আমরা দুস্থ ছাত্রদের মধ্যে ব্যাগ বিতরণ, আপনারা জানেন আমাদের একটা হেলথ ক্যাম্প আছে, জিম আছে, আমাদের শববাহী গাড়ি আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। আমাদের সামাজিক কাজকর্ম সারা বছরই চলে। পাশাপাশি আমরা খেলাতে আছি, পূজাতে আছি, সব কিছু চলে। এলাকার সবাই মিলে, যেখানে সিনিয়ররা আছে, আমরা আছি, সবাই মিলে আমরা এই কাজটা করি। হিমানিদি আছেন এখানে, উনি তো কাউন্সিলর, মেয়রিং কাউন্সিল, তারপরেও উনি আমাদের সাথে, আমাদের ক্লাবের সাথে ওতপ্রোতভাবে জড়িত থাকেন। মঙ্গল দেববর্মা আছেন, বিশিষ্ট চিকিৎসক, তো আমাদের সেক্রেটারি আছেন ক্লাবের গৌতম দেববর্মা। তো সবাই মিলে আমরা একটা টিম করে কাজগুলো করি। তো আজকে এই প্রোগ্রাম ছাতা বিতরণের অনুষ্ঠান, তো এই ধরনের প্রোগ্রাম আমরা আগামী দিনে আরও চালিয়ে যাব এবং এলাকাবাসীর কোনো সমস্যা যদি পড়ে বা যখন কোনো সমস্যা হয়, তখন লাল বাহাদুর ক্লাব আমরা সবাই পাশে থাকি, এখনও আছি, আগামী দিনে থাকবো। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Health checkup and blood donation camp was organized by the Smile Foundation on Saturday. AMC Mayor MLA Deepak Majumdar and other members were present. At the event, AMC Mayor MLA Deepak Majumdar said donating blood is good for the donor and shared necessary points. Present were AMC Mayor MLA Deepak Majumdar, Police Officer BK Roy, prominent painter of the state Swapan Nandi and other members. দেখুন, পিটিপিসির উপরে smile foundation তার চতুর্থ বর্ষ পূর্তি উপলক্ষে 2021 সালে আমাদের রাজ্যে আমাদের সকলের কিছু তরুণ তরুণী যারা সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্যকে সামনে রেখে, সামাজিক দায়বদ্ধতাকে সামনে রেখে কাজ করার শুরু করেছিলেন, তার আজকে চতুর্থ বর্ষ পূর্তি। 21 থেকে যারা কাজ শুরু করেছেন, আমরা দেখেছি বিভিন্ন সময় আজকে শুধু এই স্বাস্থ্য শিবির আয়োজন করা বা রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত করা নয়, আমরা বিভিন্ন সময় দেখেছি দুস্থ মানুষের পাশে থাকা, বিপন্ন মানুষকে সহযোগিতা করা, বৃদ্ধাশ্রমে গিয়ে বৃদ্ধাদের বা বৃদ্ধদের সহযোগিতা করা, সাহায্য করা, এবং শীতের সময় দেখেছি আমি, প্রচণ্ড শীতের মধ্যেও তারা কিন্তু বস্ত্রদান করেছেন। যারা গরিব অংশের মানুষ, যারা শীতে রাস্তায় বারে বাস করে, তাদেরকে সহযোগিতা করেছেন। সামগ্রিকভাবে তারা বিভিন্ন আগেও স্বাস্থ্য ক্যাম্প এরকম করেছে। মানে এটা থেকে প্রশ্ন হওয়ার নাই, তাদের যে মানসিকতা হচ্ছে মানুষের জন্য কিছু করা, যেটা আমরা সবচেয়ে বেশি প্রয়োজন বোধ করি এখন সমাজে। এতে আমরা প্রত্যেকেই এখানে বলার চেষ্টা করেছেন যে নিজেরা নিজেকে নিয়ে ব্যস্ত থাকি, কিন্তু তারপরও যে সমাজের প্রতি আমাদের কিছু করা উচিত বা করা যায় বা করা হয়, সেটা কিন্তু এই দৃষ্টান্ত স্মাইল ফাউন্ডেশন আজকের এই অনুষ্ঠানের মধ্যে বা এই ধরনের প্রোগ্রামের মধ্যে প্রমাণ করে। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The Congress MLA Gopal Chandra Roy visited each house and distributed leaflet on the premise of Jana Gan Man Ki Baat to the locals of Lal Bahadur on Saturday. বের করলাম আমি। আর রাগ হয়ে 10 মিনিটে লেগে যায়। মন কি বাত, আমরা হইলো জনগণের দিল কি বাত। On that day, MLA Gopal Chandra Roy said that he was threatened to be killed by someone and an FIR was subsequently filed at East Police Station regarding the incident, but no action has been taken. আমাদের মিটিংয়ে, ওয়ার্ড মিটিংয়ে 31 তারিখ, 31 নম্বর দুর্বৃত্তরা হামলা করেছে, আমাকে হত্যার হুমকি দিয়েছে। তাই আমরা আজকে 12 তারিখ, দেখুন, এই যে আমরা চিঠি দিয়েছি ওসি ইস্ট পিএসকে 12 তারিখ 21 নম্বর ওয়ার্ডে, 13 তারিখ 22 নম্বর ওয়ার্ডে, কারণ আমরা law and order মানি। মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় বলছেন, ডক্টর মানিক সাহেব, কি law and order ঠিক আছে, কিন্তু দুর্বৃত্তরা এখানে গিয়ে আমাদের মিটিংয়ে হামলা করছে। আমরা আইন মানি, কিন্তু আমি এখন অবধি আমার চিঠির কোনো উত্তর পাইনি। উনি ওসি সাহেব লিখেছেন, 9 তারিখ চিঠি দিয়েছি, 12 তারিখ আমাদের door to door, আমাদের উপর, আমাদের একটা কর্মীর উপর হামলা হতে পারে, আমার উপর হতে পারে। সুতরাং আমি চিঠি দিয়েছি, এটা উনি রেফার করেছে এসডিপিওকে, আমরা এসডিপিওকে কপি দিয়েছি, এই তো seal number, seal আছে এসডিপিও, কিন্তু টিল now আমাকে কোনো কমিউনিকেশন করা হয় নাই, যার জন্য আমার আসতে একটু দেরি হয়েছে। আমি এসপি সাহেবের সঙ্গে কথা বলেছি, এসপি সাহেব বলেছে, এসডিপিও কথা বলেছি, ওসি টেলিফোন ধরে না। লাস্টে এসপি সাহেব বললো, "ঠিক আছে, আমাদের এডিকুয়েট ফোর্স নেই, মানে পর্যাপ্ত ফোর্স নেই। ফোর্স থাকবে কি করে? 7-8 হাজার মানে আপনার police vacant, vacant, তাদের নিয়োগ করা হচ্ছে না। সুতরাং আমরা তো বিরাট ফোর্স লই বেরিয়েছি। শোনো, আমি একটা কথা বলি, আমরা জনগণের দ্বারা নির্বাচিত, জনগণের নিয়ে আমরা চলছি, কিন্তু দুর্বৃত্তকারী যেটা আছে, এরা যারা, আমি কেস করেছি, কেস রেজিস্টার হয়েছে, আপনারা জানেন, আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল। 7 তারিখ আমরা কেস, 8 তারিখ এটা এনলিস্টেড হয়েছে ইস্ট পিএসে, কিন্তু এখন অবধি নন বেলেবল সেকশন আছে। আমি নয়টা সেকশন দিয়েছিলাম, পাঁচটা সেকশন তারা লিখেছে, কিন্তু এখন অবধি একজনকেও তারা অ্যারেস্ট করেনি বা কোর্টে সমর্পণ করেনি। আমরা ওই যে আমাদের উপর আক্রমণ হয়েছিল, এটা সমস্ত কংগ্রেসের উপর আক্রমণ, 31 নম্বর ওয়ার্ড নয়। আমরা এটা কন্ডেম করি। এখানে প্রশান্তবাবু আছেন, আমাদের জেনারেল সেক্রেটারি, আমাদের word president, working president আছে, ওয়ার্ড প্রেসিডেন্টরা আছে। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. এই তো শেষ। এটার নাম ছবি। এই তো শেষ। Special Lok Adalat 2025 was organized by District Legal Service Authority on Saturday. It is a forum where disputes or cases pending in the court of laws or at pre-litigative stages are settled or compromised amicably. Mr. Amarjit Dey, District Secretary of West Tripura District Legal Service Authority, gave the detailed information regarding the Special Lok Adalat through the media. Lok Adalat means People's Court. It is a forum where disputes or cases pending in court of laws or at pre-litigative stages are settled or compromised amicably. On Saturday, a special Lok Adalat was held under the initiative of the District Legal Service Authority. This Lok Adalat was held simultaneously in the Tripura High Court and other district and sub-division courts of the state. This court deals with motor accident compensation, marital disputes, bank loan issues and other civil and criminal cases. দেখুন, আজকে 12ই জুলাই, দ্বিতীয় শনিবার, আমরা বিশেষ লোক আদালতের আয়োজন করেছি এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা আদালত প্রাঙ্গণে। এই আদালতে মূলত মোটরযান আইন সম্পর্কিত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরা পুলিশ আইন, ত্রিপুরা জুয়া আইন, আবগারি আইন সংক্রান্ত মামলাগুলো নেওয়া হয়েছে, যেগুলো আপোষ মীমাংসার মাধ্যমে এই লোক আদালতে শেষ হয়। এখানে মূলত চারটি বেঞ্চ করা হয়েছে, অর্থাৎ চারজন অফিসার এই বেঞ্চে বসবেন। টোটাল মামলা 3922টি নেওয়া হয়েছে এই বিশেষ লোক আদালতে। এবং আমরা এইবারের এই বিশেষ লোক আদালতের নোটিশের মধ্যে পার্টিকে আমাদের অফিসের অ্যাড্রেস এবং ফোন নাম্বারও দিয়েছি, যাতে পার্টি সরাসরি আমাদের সাথে যোগাযোগ করতে পারে। তো যারাই আমাদের এই বিশেষ লোক আদালত 2025 সনের এই নোটিশটা পেয়েছেন, তারা এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমি শুধু এই লোক আদালতের জন্য নয়, আগামীতেও আমাদের যেসব লোক আদালত হবে, জাতীয় স্তরের লোক আদালত বা এই ধরনের বিশেষ লোক আদালত, সেসবের যদি সামন আপনারা পেয়ে থাকেন, নোটিশ পেয়ে থাকেন, তাহলে নিশ্চয়ই আমাদের এই দেওয়া নাম্বারে যোগাযোগ করবেন, যেটা নোটিশের মধ্যে লেখা থাকে। তাছাড়া আমাদের অফিসে এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আমাদের অফিস এই পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা ও দায়রা জজ আদালত প্রাঙ্গণ, যেটা ফায়ার সার্ভিস চৌমুহনী আগরতলাতে রয়েছে, সেখানে আমাদের অফিস রয়েছে। কিন্তু নোটিশ পেয়ে আপনারা নিশ্চয়ই এটার জবাব দেওয়ার জন্য, এটার কি হবে সেটাতে অংশগ্রহণ করবেন, এটাকে এড়িয়ে যাবেন না। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Habil Mia, a resident of Melaghar area, reported missing while returning home from Chennai by train. Later, when family members were unable to find Habil Mia, his mother approached the authorities for help. Chennai থেকে আসার সময় মনে করেন দুজন এক লগে আইছি। কে দুজন বলতে আরেকজন কে? হাবিল মিয়া আর আব্দুল খালেক। কি লাগে আপনার? হ্যাঁ? হাবিল মিয়া কি লাগে আপনার? বাগিনা লাগে, আপন বাগিনা। আচ্ছা, কি হয়েছে আপনার? তো হেরে লই আইছি, মনে করেন কলকাতা পর্যন্ত ভালো আইছি। আইসে কলকাতা থেকে শিয়ালদা, হাওড়া থেকে শিয়ালদা আইছি। আইসে এক লগে ট্রেন উঠছি। উঠতে সেটা মনে করেন আমি সাত-আটটা স্টেশন পার হয়ে গেছি। এরপর মনে করেন আমার ঘুম ধরে গেছে, আমি ঘুমে গেছি। এরপরে হ্যাঁ কোন সময় ফাঁকিতে লামে গেছে আমি আর কইতাম পারি না। এরপর তো আমি খোঁজাখুঁজি করছি অনেক, পাইতাছি না তারে। আপনার কি নাম? আমার নাম আব্দুল খালেক। বাড়ি কোন জায়গা? উদয়পুর। আপনার দুজনে কি একসাথে ট্রেনে ছিলেন? দুজনে একসাথে বলতে আমি 3 নম্বর ডাব্বাতে ছিলাম, এ আসলে 5 নম্বর ডাব্বা। আচ্ছা। তার মানে আপনার ট্রেনে দুজন যোগাযোগ ছিল না? এই তো টাকা নেওয়ার সময় যোগাযোগ হয়েছিল, 500 টাকা নিছে আমার থেকে। নিছে। এরপর টাকা নেওয়ার পর থেকে আর আমি তারে দেখা পাইছি না। টাকা নেওয়ার আগ পর্যন্ত মনে করেন একবার আইছিল আমার কাছে, হ্যাঁ। আইসে তার বগিতে আবার গেছে। পরবর্তীকালে আপনি খোঁজ নিচ্ছেন নি? হ্যাঁ, পরবর্তীকালে আমি খোঁজ করছি। টিটি বা এখানকার টিটি? হ্যাঁ, আমি টিটির লগে যোগাযোগ করছি, লামডিং যোগাযোগ করছি পুলিশ স্টেশনে। হ্যাঁ। এরপরে মনে করেন গুয়াহাটি আইয়া লামছি, রাতের 3টার সময় এনে লামাইছে। হ্যাঁ। রাতের 3টার সময় আমি খোঁজাখুঁজি করছি অনেক, তার কোনো দেখাই পাইতেছি না। এটা কয় তারিখ ছিল? এটা হলো আপনার 11 তারিখ। 11 তারিখ। হ্যাঁ। Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brang ni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায় mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি। সব মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Prime Lychee Drink, রোদে সেপে লিচির স্বাদে হয়ে যাও refresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling.